Ok. Nýtt umsjónarstjórnir getur stutt rásina sína á enn fleiri vegu. Loka. Ok. Er þetta komið? I'm losing my mind, Emma. Ég er losing my mind. Ok. Er þetta í gangi? Shut up, maður. 10 mínútur. Já. Herðu. We got it. Let's freaking go. Ok, herru. Ég ætla að senda linkinn í Mentis-tjatið og þú ætlar að opna í your phone og þú ætlar að við ætlum að checka hvernig það kemur út. Skilurðu, án að við setjum eitthvað story strax, sko. Herðu. We got it. Ég ætla að mjúta hérna. Hvað er the code? Lára leggur af stað eftir smá. Hún er að leggja af stað. Er hún af stað? Já, hún sagði fyrir kortri. Fer að leggja af stað. Svo stressað. Já. Bitnaði mér. Þú fær bara mestan afslætti. Slaka þú á. Nei. Eða þetta bitna mest á þér. I don't know. Ég veit ekki dýra mikið nekkar. Þú veist, það er bara flengt og svipað og... Shit. Já. Skilur stressir. Ok. Hvað? We're live. Virkar þetta? Við. Prófa að segja eitthvað. Kemur ekki hljóð. Ekki? Það heyrist í tölunni minni. Ertu með hljóð í gangi? Hey, ég geti kommenta! Djús veistla. Ok. Veitur það með. Video capture device. Ok. Vá, mér leiðir svo ég sé svona kennari sem kann ekki að We will not be keeping that in. My calendar. We will not be keeping that in. Herðu, nú þarf að finna Minecraft. Boom, Minecraft er komið. Af hverju er ég alltaf að reyna að catcha upp? Það eru 2 að horfa. Er það þú? Einhver í Mentisinu, sko. Það er það vesen, Minecraft er ekki nóg stórt. Af hverju er Minecraft ekki nóg stórt? Þetta komur Minecraft er ekki nóg stórt. En erum við ekki að fara að setja okkar hérna á milli? Svo það sjáist, þú veist, í það sem við ætlum að gera. Þú á Minecraft glugga. 3 Minecraft glugga og þau erum 3 að spila. Sko, ég held að þetta sé bráðabera svona, svo það er annarkvort eitthvað að googla á meðan við erum að gera eitthvað svo til þess að við, þú veist, svo sé eitthvað í gangi. Já. Ég er alveg hræðileg með allt svona tæknivesen, sko. Nei, það er bara, þú er bara ChatGPT, sko. Já. Sjá hvað hann hefur að segja. Núna Of course. Núna vill ekki Minecraftið myndavélin tengjast. Ég glemdi hnífapörum. Ég með skeið sem ég tók daginn og glemdi hérna. Ég ætla reyndar að nota hann í skýrið mitt. Já. Það hlýtur að vera hægt að komast einhver staðar í skeiðar, sko.
Já, samt ekki. Ég hef alveg verið inn í kvöldi og það verður bara pínu bara borð með putum, sko. Ég dæmi ekki. Ert þú ennþá með hérna relmið í gangi? Já. Við þurfum, erum við ekki að fara að resetta það, bara búið nýtt eða eitthvað? Jú, sko, við getum, jú, þá þurfum við eiginlega að vera komin með, þú veist, alla skjái og okkur svona í gang. Og þegar við getum Það eru líkur að það sé ekki hægt, sko. Þannig að við þurfum að hafa það í huga, sko. Það er vildi... Gerðu svona hendunum. Sko, já. Það verður bara svo... Hvað? Svo mikið þörf á því, sko. Hvað? Svo leiðilegt að horfa bara ef það er einn, sko. Ég veit það, en þú veist, það er mögulega hægt, sko. Þú veist, ef þú vilt vita kontekstu af þetta sem er í gangi. Chat gaf mér alveg 3 hluti sem voru hægt að gera, sko, en bara sumir aðeim þá þurftum við bara svona einhvern búnað sem að skilur RÚV er að nota í útsendingu eða eitthvað shit, sko. Well. En ok, hvað heitir þessi forrit sem þú ert að tala um? Valla YouTube og svo... Býtu, hvað ætlar hann að gera? Spura chat. On YouTube. Af hverju er Minecraft svona blurry? Shit. Rachel er komið, maður. What's up, Rachel? Við erum að vinna í þessu. Virkaðu, maður. Come on, virkaðu. Nei, hvað er þetta? Nei, ég ekki gera þetta. Nei, ekki gera 2. Gaur. Hvað er það að gera? Nú eru 2 ég á skjánum. Ó. Get out of here. Get out of here. Ég veit ekki hvað sem spurja chat og Hvað vitleysi. ertu að spurja hann? Hver er... You stream from the MacBook and the 2 Lenovo laptops send their Minecraft screens over the network to the Mac. OBS on the Mac combines them into one YouTube stream. Hvað er þetta? Já, ok, við erum öll á Eduron. OBS Studio. OBS NDI plugin, bro. Fuck. Allow. Allowed it. Ok. Trust. Þarna. Wow. Ok. Nú voru að koma svolítið hingað, Emma. Já, ég er bara... Ég á eftir að taka tegin á hárinu, ég var kannski til að gera það fyrst. Nei. Það var bara núna. Begin. Getting into the mainframe. Ertu getting into the mainframe? Get your bitch ass on this side. Þetta er komið, sko. Ok. Við erum bara að tengja þetta smá. Þannig að opna live aftur. Yeah. Já. What up? What's up? Er þetta eitthvað greið? Hvað er þetta? Heyrðu. Tengja þetta smá. Þannig að opna live aftur. Ok. Hanna.
Incoming call. Það gengur ekki, ég get ekki svarað síma núna. Ég locked in, sko. Nei, núna er síminn fastur hérna, sko. Ég fæ ekki þurr í síman the rest of the night, sko. Bara for the next 24 hours, sko. Sko. Incoming call. Það gengur ekki, ég get ekki svarað síma núna. Ég locked in, sko. Óra mitt hræðilegt, ég sagði bara. Ég fæ ekki þurr í síman the rest of the night. Ok, það eru... Já, ég á að koma þín megin. Já. Hvað hérst þið að tala um? Ég bara... hafði ekki hugmynd. Ok. Hversu pixla og ljótt er Minecraftið? Þetta er fyrir þessu. Ok, Fínt. Oh, shit. ég þarf að færa svolítið til. En... Ok. Ég er að pæla það sem að chat er að segja er... Chat? Já. Chat segir bang frá Rakel. Haha. Hvar er formaðurinn? Allir í chatinu. Allir on stream, sko. Kannir? Ég veit ekki, sko, ég er á öng fyrir þetta sem allir að segja. Ég veit ekki hvað kannir er, sko. Hello. Hvað er það? Ég er að googla. Sko, kæru fylgjendur og viewers, þá, hérna, þá er ennþá að reyna að græja þetta setup. Já. Þetta er allt í vinnslu, ég ætti að setja Við erum að... drasli í ískápinn meira að segja. Þú veist, ég er með skýr. Ég er lurking. Já, það er gott að setja lurking, gamli. I love the viewers. Endilega kottum með eitthvað challenges sem eru raunhæf. Já, við viljum ekki óraunhæf. Já, þú ert retired. Það er ég. Hérna... Býtu, kom ég ekki með meira þetta? Þetta endist mér ekki nóg. Þetta er bara korter. Counter-Strike, já, ok, ég er með Counter-Strike. Hérna... Bara ekki í makkaranum, ha? Ætlar þú að fara að hleypa Lára inn eftir 3 mínútur? Já, djók. Ég sé ekkert hvað gengur í chatinu í síma, Nei, ég skal láta vita. Er hún að segja eitthvað? Já. Ok, já, látt mig vita, ég hleyp. Far líka hinum með við, svo ég geta interacta með the stream. Fortnite? Sko, við erum ekki með gaming PCs, guys. Við getum ekkert verið að hendi í Fortaran eða... Oh, shit. Já, við erum basically bara með Minecraft. Ok, veistu hvað OBS er? Ég er að nota það. Ó, Ég er að nota það, sko. Ég og Óli getum downloadað OBS. Ok. Og við getum þá fengið eitthvað plugin. Ég ætla að reyna að gera allað admin. Og þá getum við screensharað inn á þitt án þess að basically vera eitthvað að skipta með meira af, eða þú veist, það er ekkert audio þá frá mér en eitthvað miskil. Ok, download. Allir admin núna. Ég var ekki að hlusta, sorry, ég var að gera allað admin. Ég er núna fastur inn í chatinu, sko. Hvernig minka hérna glugga? Installer, fuck, ég er ekki með neitt pláss í tölunni, sko, ég vona þetta, sko. Það er bara eitthvað sem kemur bara jafnt óðum, sko. Fyrsta mál á dagskrá var alltaf að reyna að fá bara streamið að fara í gang og það er greinilega í gangi og við erum með mjög virka fylgjendur í chatinu sem er að segja ykkur bara að spila Fortnite og Ok, ég er með nóg mikið pláss, ég veit ekki hvað hefur komið fyrir. Ertu ekki bara með hellinga ykkur kattamyndum? Hvað var það? Ég veit það ekki. Hvað það er? Herru, já þú verður að koma hérna, láta mig vita þegar Lára kemur og þú verður að resetta serverinn því audience eru hungry, sko, ég skynja á þeim, sko. Restart Minecraft, gauð, hvað, af hverju? Ég þarf að slökka á Minecraft, afsækið stream. Ég byrst forláts, ég þurfti að slökka á Minecraftinu. Af hverju ertu að gera það? Því að það vildi ekki fara með mig inn í The Realms. Hverju var ég með ennið það? Hversu gali væri það ef við myndum lendi í svona server shutdown eins og við lendum í daginn? Núna. Það væri galið. Það væri fucking hræðilegt.
Ég er ennþá eiginlega bara að jafna mig. Þetta var svo hræðileg Ertu ennþá að jafna þig? Ég var svo chronically í Minecraft. Já. En ég sko tjekka, þetta var allir dagar og bara ónýttur. Ég vissi ekki hvað þetta gerði. Það var þetta crazy hvað það var crazy hvað við vorum bara locked inn í Minecraft og bara það bara mátti ekki vera Minecraft, ég var down. Nei, þetta var neyðarástand sko. Þetta var neyðarástand. Ég var í alveg bara að tjekka á updates bara á grínust kortis og þetta var bara, já, þetta var ekki hot sko. Og þetta var líka einmitt í lokaprófum sko. Svo beintar að lokaprófum voru búin að þá hættum við í þessu geisli. Danni hleypur niður, sendir bara hvenar, yes takk. Hún segir yes takk. Ég þarf að restarta Minecraft aftur, það vill ekki hleypa mér í þetta. Er þetta down núna? Ég bara... Er hún komin? Ég skil ekki. Ó já, betur. Það var ekki minn senda næst sko. Hún sagði yes takk bara. Já. Guess we'll see. Ég er lendi í þessu núna sko. Yes, we'll see. Ég er lendi í invalid session sko. Ok, prófa það að restart. Ég var að því. Ok. Ég var að því. Og nú get ég ekki séð kommentin. Ég elska að horfa á kommentin. Já, við verðum að geta að segja. Svo þurfum við líka að græna link. Veistu, við erum allt niður um Linkurinn er kominn. Hann er að drasli sem sendi inn í Mentes sko. Hann er kominn. Og ég er að tala um linkurinn fyrir Píeta samtökin. Já, Atli sendir það væntanlega á Mentes Instagramið eða eitthvað. Skilur við þannig að... Við ætlum að setja það mástu sem að Rúna var að tala um. Setja það í stream. Já, það er... Ég held ég veit ekki hvað að gera. Ég þarf bara að fá gluggan aftur upp það sem getur séð chati. Ég get pinna komment greinilega. Þannig að þið þurfum bara að pinna eitthvað komment og það er komið sko. Ok, Minecraft er ekki að hlýða mér. Ég þarf að... Restart the launcher. Ok. Ég þarf bara að updata smá Minecraftið. Service. Við erum að lenda í technical difficulties. Shit, þetta er galin byrjun. Við erum 5 mínútur með eftir áallum. Þetta er hræðilegt, en veistu? Hvað? Við finnum út úr því. Hvað á ég að... Nei. Ég er búinn að segja þetta. YouTube. Estimate bitrate with bandwidth test. Nei, takk. Next. Nei. Ok, cancel, bara whatever, auto configuration. Skiptir ekki máli. Núna verður þú eiginlega að vinna með þetta OBS dæmi sko. Ég er með það. Það er það sem ég er að nota. Já, þú veist bara þú verður að tengja okkur saman skilur. Já, ég þarf Ef á að kanta. fylgja chat-leitarníkunum. Er ekki neginn HDMI snúra hérna? Hvað er sjónvarpið? Örugglega HDMI. Yes. Aha. Found at last. Ok, ég veit ekki hvað það nokta hérna. Ég hef ekki átt að fara í eitthvað hárkrullu mission. Hárigræslu. Nei, ég reyndi að fara í eitthvað krullur hérna á mjög óhefnilega tíma. Já, Atli var að segja þeir eru frábært, gangi ykkur vel, við checkum inn eftir a good night's sleep. Helvítis. Það er verið að Good night's sleep. Flex sleep bonus. Já, það er helsta flexi sem fólk getur hent á okkur núna, sko, er að fá svefn, sko, því að við fáum engan svefn hinni fram. Já. Veitu, hvað er hinni? Takmarkaðan. Ha? Þarna? Já, Það er bara, vissir ekki hvað hún það var. er bara hægri vinstri. Þegar ég bara fattaði ekki að það væri 2 myndavélar, sko. Það er góði dagur. Ef við ekki að setja linkinn í story eða eitthvað? Jú, ég bara þori ekki alveg að gera það strax út af því að... Nei, pínlega er þetta fólk að túnir og eitthvað, guys. Út af því að Minecraft er ekki þessu, sko, við erum eftir að gera allt, sko. Hörru, yes, nú er það komið. Hey. Þannig er það. The setup. Crazy setup. Hvað er þessi gæði að gera? Hver er að horfa? Ég og einhver einn í bótt. Engin.
Það er enginn að horfa. Það er öllum sama. Það er öllum sama okkur. Ok. Ok, þú voru allan að geta Minecraft server going, sko, svo sé allan eitthvað að fara að gerast. Ok. Það er ekki að kveikja á skjánum, kannski. Alright. Af hverju virkar þessi gæði ekki? I don't know. Takk fyrir Rúnar, fyrir hann að falla að skjá. Ó, Lara er komin. Ha? Lara komin? Run. Já, hún er komin. Ok. Hvað er alltaf að kíkja þangað? Bílina? Já. Alltaf leið. Jæja. Þá erum við hér. Já. Við erum með hana, ok, hérna. Ég get ekki séð hver er að horfa. Ég er að horfa og einhver annar. Halló. Skrýta að geta séð mig sjálf svona frá tveimur sjónarhornum. Það sést inn í hárið mitt. Ok, whatever. Skrýta ekki máli, en allavega. Ég er að reyna að koma, sem sagt, sleep mode on. Allavega, ég er að reyna að koma Minecraftinn af stað núna. Við erum að reyna að gera þannig að við sjáum skjá. Nei, skjá. Og þau erum 3. Þannig að það sem við erum að reyna að gera núna. Við erum að downloada ykkur software og eitthvað. Pínu stress. Út af því að bara við finnum það. Við erum eitthvað svona að reyna að tengja þetta. En við allavega komum servernum að stað. Þá getum við svona farið að allavega að byrja og svo bara getum við tengt saman og gert það pínu skemmtilegt. En já, eins og við sjáum það var ákveðið hár ástand á mér eins og er loksins kemur þessi tilfinning sem ég finn. Ok. Við ætlum að gera nýjan heim. Guð minn almáttugur, eitthvað sem við erum ekki búin að vinna með nú þegar. Og hann verður, ég vona að heyrist í mér, hann verður alltaf að það að byrja bara alveg frá byrjun. Og við ætlum bara að speedrunna Minecraft basically. Það verður bara, já, það verður fun. Þarna kemur Miss President. Og dagur. Ég langar eiginlega pínu bara. Vá, það er bara eins og ég sé að fara í fjallgöngu. Mentes. Live stream. Survival. Normal. Vá, þetta er alveg settur. Það ekki. Þetta er allt að gerast. Ok, þú tók ég stólið hérna. Hvað er í gangi? Tókstu stólið minn? Nei, hvað þú hann? Það er sveitt lappir. Nei, það var þegar við mættum. Já, við glemdum kannski. Sem að hjálpa málunum ekki neitt, sko. Nei, ekki að. Hvað er akkur hótið þetta? Emma, Já, sorry. hvað er þetta? My fault, my bad. Ætlar að reyna að læra núna? Já. Byrju, litar augabrúnina aftur? Já. Oh my goodness! Hvað er að gerast þetta? Það er svona ray of sunshine stemming. Mér finnst þetta geggjað, sko. Það er strax betur fyrir mig. Ég á með sko blockchain og núna í kópatíma. Ég var bara að gefa konunum eftir kynna sér á borgin. Þetta er mjög flott samt. Þetta er mjög svona, ég veit ekki, þetta passar rosa mikið við your features, fattar ég. Þetta er good on you, sko. Embrace it. You are beautiful. Embrace it, girl. Þetta er bara fullt af drasli. Hvaða drasl tókstu með? Þannig að þetta er ekki heim. Hvað, ertu að pæla að sofa hérna með okkur? Nei, allir þetta dót þannig ég get allir það meira. Núna? Hey, Ha? það er fallegt. Afbrutun on stream. Það er bara fun. Það er fullt af make-upi. Ok. Við afblutum. Strákana. Heyrðu, mér finnst það gegn hjá mér.
Heyrðu þetta dagar? Hvað? Nei, alltaf. Það er bara, við ætlum bara að hafa gett skemmtilegt stream. Hvað skýta ruggli þetta? Hverju vill þessi tálveiki tengjast? Þetta er ekkert þekktur. Ha, þetta er ekki slögt. Þetta er skemmtilegt. Já, það er alltaf góð. Já. Þetta er samt í gangi. Ok. Æði. Herri, this guy is not helping in any way, sko. Það kannski bara þarf einhver Windows 12 að vera tengt þessu. Hvað er þetta? Rúna sagði bara, það er ný skjárina fyrir ykkur, þið mjög nota. Og ég bara, ok, nice. Svo vill hann ekkert gera neitt þessi skjár, þannig að ég held að þetta sé bara fyrir Windows 12, ekki hérna Já, ok. makkara. Þú með makka. Já, og ég er með al 12-una, sko. Þetta horfa á þetta? Þú hver er á live-inu? Þú og ég er grann á live-inu. I'm watching now. Bara þú. Það er, já. Þetta er bara stemming. Ég veit ekki hvað gerpi var hann undan okkur. Hann var búinn að menga þetta í spað. Menga hvað? Herbergið? Já, það var mjög fint flott við röpum minn. Ég bara, ok. Ger ég start streamið eða eitthvað? Start streamið? Ég veit ekki, Emma. You will only be outputting a black screen. Já, þú ert ekki búinn að velja neitt til að taka upp, skilur. Þetta er það sem þarna velur eitthvað sem þú tekur upp, sko. En við þurfum eitthvað að finna leið til að tengja þinnan gæði við minn gæði, skilur. Click right here to add one. The fuck? Þarna. Þetta er eins og þetta, ok. Max preference. Get ég gert game capture? Ég þá að vera hægt en ég nota alltaf display capture, sagði? Ok, veit ég. Ítti á þetta og gerðu display capture. Hana? Nei, hana, já. Þetta er bara svona heitir. Og svo gerðu hérna display. Nei, þetta er capture method. Windows. Já, örugglega. Primary, já hana. Hana ítti OK. Nú ertu að taka upp, þannig, ef þú myndir ítti að taka upp takkan, þá ertu að taka upp bara svona share á skjánum. Ok. En hvernig getur tengt það við þig? Þú ert að lesa eitthvað sem chat er að segja við þig, ég veit það ekki. Ég loka glugganum, andskotunum. Lokaður glugganum. Chat glugganum sem ég var að nota. OK. Óli er að koma. Það kemur ekki tilbaka. Aha. Við erum ekki sér byrjuð. Þetta er allt. Nei, æ. Ok. Ég er að reyna. Don't worry. Hvað er málið? I got this. Ég reyndar, það er vandamáli. Ég veit ekki hvað er máli, sko. Nei, ok. Streaming. Já. Mm. YouTube. 1, 2. Tekur liveið upp þannig að við getum skilja að skoða eitthvað eftir á. Ég veit það ekki reyndar. Það var í stemming Ég að held geta að gert sé á það. YouTube, þá er þetta þannig að þú getur haldið, já. Og ég er líka ógeðslega flekkjótt, sko. Ég er bara svona alls staðar, þetta er ekki gott. Svona sem maður leðurhúr. En, allavega. Já, ég held að sé þannig á YouTube að þú getur valið að svona keep the live, skilju. Þannig að þú ert að livestream og svo getur þú postað í sem vídeói. Jafnvel bara privately ef við viljum eiga það bara við. Já. Og getur svo bara klippað það eitthvað. En að finna það út líka, reytari. Á meðan ég er að reyna að finna út þetta. Two on a separate Lenovo on separate computers. Okay, vorum að chatta, skilji. Got it. This is a classic multi-PC stream setup question. I do not care, sko. This is really a good question. Basically want one master streaming, já.
skilur. NDI. Network Display Interface. Ok. OBS NDI plugin, OBS NDI. Plugin download. Ok. Þú þarft eiginlega að gera þetta líka. Hvað þarf ég að gera? Hvað þarf ég að gera? Downloada Allow you to use both NDI. displays, Þetta er or skrítið. you can close the MacBook and just use OBS likely has NDI plugin. PC to HD. Vá, byrju, what kind of We have our external monitor on closing your Mac and Þú Fatapóker. þarft eiginlega að gera þetta. Ragnar segði Fortnite. Hvað þarf ég að gera? Já, ég bað Atla um að gefa okkur... Hvað er formaðurinn? Ég er bara right here. Ég bað Atla um að koma með góð suggestions fyrir okkur. Vandamál ég sé þau ekki lengur sko, því að ég loka úr glugganum og kann ekki fá hann aftur. Oh my god, ég er með þetta. Ertu með þetta? Ok, þetta er lost cause, ég ætla ekki að fikta í þessu þá. Ok, mér er alls saman hvað NDI er. GitHub. Download the latest. Ok. Er það ekki bara þetta? Nei. What the fuck? Ég veit ekki hvað búin að koma þér út í. Það er download einhvern virus. Ég veit það. COVID-19 virus. Af hverju er þetta ekki einfaldara? Ég skil ekki af hverju þetta er ekki gert einfaldara heldur en þetta. Linux, ég er farin að, já, ok. Hóli. Halló? Hæ. Þau eru örugglega bara á, þarna hjá plötuspilaranum að þar. Á öðru hvort af. Nei, þetta er svona dolla. Það stendur ESOPRAM. Kensen, töskuna. Nei, það er alveg óþarfi, en bara ef þú getur komið með eina hættupissa það verður að gegja. Ég fór í sturtu áður en ég kom, þannig að það er ekkert mál. Alrighty, arigato gozaimasu. Ok, takk. Sjáumst á eftir. Halló? Maður skellti á mig. Hann sagði fatapóker, já. Já, ok. Fatapóker? Já. Strippóker? Já. Ok, já, hérna. Ef þú myndir kommenta eitthvað núna, eins og til dæmis linkin, þá getur ég gert festa skilaboð og þá eru þau locked in þannig að allir geta séð það. Segðu það. Donation linkurinn, skilur við. Já. Ef þú farð hann, það eina sem þú þátt að gera er bara kommenta hann hérna og ég get pinnað hann, skilur við. Já, ok. Þannig að það fer ekki neitt og þá geta allir séð það, skilur við. Æði, má ég segja, how to add NDI plugin. Framtíð Íslands á ekki að byggjast á úreltri tækni. Sendin athugasemdir frumvarp. Ekki hlusta á þetta, þeir vilja kvótan okkar. For another tutorial, today I will show you how to add NDI plugin on your OBS Studio. So I'm assuming that you have already downloaded and installed OBS Studio. So let's get straight into downloading the plugin. So first go to Google and type NDI plugin OBS. After that, scroll down a little bit and here you will find this. Network audio video. Link. It's the obsproject.com resources. So click on it, and here you will find this button. Go to download. Getur þú ekki byrjað að So spila? click on this button. Send you to Jú. the project. Ég ætlaði bara að reyna að tengja þennan gæja til þess að ég geti séð hvað er að gerast í upptökuforritinu. En það er eitthvað í algjöru rugli, þannig að I guess ég byrja bara, eða hvað, varstu búin að gera eitthvað í öðru almið?
að það komið? Já, Hvað er ég að tengjast? ég gerði nýjan heim, en byrju, ég skal sjá. Á ég ekki bara að gera play hérna, þá er ég allavega að skilja. En ef við ekki að bíða samt eftir með að byrja á speedrunna þangað til Óli kemur. Ég heldur sem þurfum ekkert að flýta okkur að klára hellis leik sko, við höfum nógan tíma. Já, þetta er Þannig að það might as well bara byrja en það kannski fínt að Hei, þú getur farið inn á gamla, já, ok. Já, þannig að þetta skóla tilbaka. Þú getur farið inn á gamla serverina með hann og þau verðum ekkert að speedrunna þar, skilju. Og þú getur bara sýnt fólkinu. Ef það er eitthvað spennandi. Er þetta ekki svolítið blurry, sant? Nei, þetta er bara fínt. Þetta er Ef heldur. það sést hvað er í gangi, þá prófaðu bara aftur að fara inn á Mendes. Ég er bara, Ert þú að horfa á þetta? Er Minecraft blurry? A little bit, and here you will find this spider. Þetta er smá blurry. ok. Þetta er smá öðruvísi. Here, this tool have 6.1.1. It's Windows x64 installer.exe. Það er ekki að lesa á hérna textan. Það er ok. Sko, já, Ég held að þú ég gæti ættir að verið tengjast þessum gæja seinna til þess að geta lesið chati sko. Já, það er skemmtilegt að geta lesið chatið, sko. Þannig að Ef þú þetta var þarft að svona þú átt lengi. heiðurinn þá að fá stóra skjáinn. Vá. Fyrst að þú ert eini lúðin með ekki makkara. Óli er reyndar ekki Óli er makkara líka- heldur. Actually, 2 lúðar og bárum mosso. Fylgni, segðu mér líkunar. orsaka samband. Segðu mér líkunar. Fylgnir ekki að sama orsakasamband. Í þessu tilfelli er það. Þú ert tilbúin í prófið, greinilega. Downloads, betur, Hvar er Hvor ég? er þetta? Hvar er ég? Hvaða fucking hús er þetta? Þú ert ekki búin að spila svo lengi og veist ekki hvað þetta Ég veit ekki hvað ég hætti að spila. Er ég inn í húsinu mínu? Hvað er að gerast hérna? Þetta hús er Óla. Hvað ég byrstist næstu inn í vagnum sko, ég geta dáið. Það er stór hættulegt. Já, ég er með netherite, alveg rétt. Viltu ekki hérna, Dráböndu viltu drákan. ekki skella link á Instagram svo fólk getur byrjað að horfa á það? Jú, þú ert, það er your department sko. Ok. Ok. Sett í mig. Já, ég ger 0,5. Það sést mjög óskýrt. Já, ok. Er þetta alltaf leið? Proof. Já, þetta er bara klikkuð mynd. Það er svona crazy sko að þeir eru búin að hafa allan tíma og húsið mitt er ennþá coolast húsið þarna sko. Ég minnst það svolítið legt af hann sko. Ég bjóstu meira frá okkur, sko. Ertu að tala já, ok, ég held að vera að tala The Farmhouse. Já, það er líka, það er top 2 sko. Ok. Þið nýttir tíman eitthvað grannlega ekki nógu vel sko. Það er ekki alveg, það er bara sérst alveg að daggarinn hætti að skipta sér af ykkur hérna sko. Daggarinn. Hvað, Já, ok. Pétur hérna, Nei. Patrick úr SpongeBob. Akkur er bara eitthvað grjóti hérna. Hvað ógeðslega bygging er þetta? Hvað er þetta? Almáttu minn. Hvað er þetta? Það er ógeðslega hús. Það er svo eitthvað brunnin brauðleifur eða eitthvað shit. Jesus Christ. Ok. Þannig að prófa að senda Rúna með hlekkinn. Já. Oh shit. Það er eitthvað bara Tjekkum hvort þetta sé réttur linkur sem ég setti. Það er tónlist. Nei, þetta er búið sko. Það er enginn að fara að horfa á þetta sko. Ég þarf að setja aftur, sko. Engin linkur, ekkert gaman. Þetta er búið. Þannig. Þetta er ekki að vera ekki með tónlist, sko. Boring. Hvað er wither? Hvað er Wither? Já, Það er er- eitthvað já. skrýmsli í Minecraft. Okkur. þetta er mannski búin að segja ykkur að drepa hana. Aha! Það er þetta geggi hugmynd. Dragan og wither. Hver sagði það? Mónisnæðin og svo eitthvað sveit.
actually. Ha? Sem father dragon with her og svo sagði Guardian of Warden. Má ég sjá. Já, við þurfum að drepa Warden. Það einhvern veginn þurfum við að gera. Hvað er Warden? Það er Ég veit ekki alveg. Það er gerpi skrimsli sem er einhverjum hellu hana sem að drepa mann. Það heyrir bara í manni, það sér ekki og Já, það. Já, Þannig já. að spooky dæmi. já, Ok. sem Emma er ekki hrædd við en samt er hrædd við. Ég er bara ekki neitt hrædd við að þeir alltaf. En mennir eru komin leið á mig á meðan. Shut up. Ég er svo hræddur. Þú lendir síðan sjálf í þessu og þú skildir alveg hvað Ég er bara með vandamálið var. survival instinct, skilur. Ég er ekkert að fara að labba þarna ef hann er að labba fram hjá mér. En ég er ekki að fara að pissa á mig bara við að sjá svæði sem hann býr á, skilur. Já, þetta er það sem við köllum í bransanum hérna Aðstæðabundið. já, Aðstæðabundið hvað? skilning. What are you watching now, guys? Er það máli? Þetta er allt búin. Já, það skellur að við erum ekki komin inn í the shit samt, sko. Við erum ennþá, Þið eru búin að lofa að spila Minecraft í 12 tíma. Þannig að þið eru það að fylla þann tíma. já, við erum allan að spila núna, skilur. Við erum að spila núna. Ég gerir bara svona í 20 klukkutíma straight, bara lappa í hringi hérna, hliða saman hliðar. Og svo hring. Emma, ertu búin að deyja 43 sinnum? Shit, maður. Þetta er ekki gott, sko. Jesus Christ, það er í danna. Sko, Viltu ekki hlaða tölvuna hérna líka? Hún er ekki í sambandi, sko. ég er bara alveg. Alls ekki í sambandi, sko. Bara alls ekki í sambandi. Má í sambandi. Ok. Herru, Herru, ok. Read more, eitthvað, reject. Prófum þetta. Ey, ok, þetta virkar. Og það komið inn á story. ok. Allt of easy. Erum uppi. Ok. Shit, það fucking drikja ráðast á hverjum. Okay, so just go to browse, and then browse Ah. download it. It doesn't matter, Yeah. just leave it. And then once you have it, just go to finish right here. Open the folders. Folders. Ok. Þetta er bara eins og þessi geimvísindi, sko. Wait a minute. Ég stakk í samband gegn þínu vilja. Á. Ekki læg, sko. Go to wherever you downloaded to your OBS, and here you will find these files. Open. Ok. Nuve og Norm. Af hverju gerir skjáningin eitt? Ok, OBS Studio. Nei. Hvað er ég að gera, guys? Ég bara er engu nær. OBS Studio. Sko, þessi skjár er ekki að gefa. Hann er bara svartur. Hvað skjár? Þessi. Hann er í sambandi og allt. Bara nóga rammagni to go around. Já. Breyttist ekkert í tölvunniðinni þegar ég stakk þessi í samband. Já, það kom svona njú og svo kom eftir. Nú! Má ég sjá. And search for wherever you downloaded your Oh, executable þarna. file. And then once you have found your file, click on it Set once, and here you will find these two folders. Ok. Þannig að prófa að færa einhvern flipa til hliðar. Draga einhvern flipa til hliðar. Draga einhver flipa til hliðar, segir Já, því þetta er svona hliðarskjár, skilur við. Já, nei. Nothing. Ok, þá er þetta bara eitthvað vandamál fyrir Óla til að leysa. Já, veist það góð mér. Já, ég er bara með installerin hér. Einmitt.
Ok, ég held sem hún fuck shit. Af hverju? Fuck shit. Sjáu hvað er margir að horfa? Who watching now? Var Lára grannar þá. Ok, já, ég veit ekkert hvert ég sett þetta sko. Settu hvað? Eitthvað fæl. Já, er það ekki bara downloads? Nei, þá er ég bara með installer sko. Ok, og hvað? Íttar installerinn og drast kom úr installerinn. Og ég man ekki hvað það heitir. Og það er bara einhvers stað týnt í tölunum minni, skilur. Það eru örugglega á desktopinu. Jöp. Tjekka á desktopi. Desktop. Já. Desktop, Þarna. Windows, desktop, einmitt. Bara Discord á desktopinu. Er það tómt? Sjá hvert það er Discord. Það er ekki inn á Discord, sko. Já, nei, vissulega ekki. Prófum þá bara að fara inn í downloader hérna. Installer. Yes. Ok. Þú vorst að installa OBS, varst ekki búin að því? Jú. Já, þú vart ekki að installa aftur þá. Nei, en af hverju? Oh god. Íttu á þetta. Yes. Vítu, stoppaðu, fór tilbaka. Program data. Þú Eða get ég kannski bara veldu nýjan stað bara fyrir þetta, veldu bara desktopið, þá finnur þetta easily. Ég hef aldrei náð að gera þetta sko. Ég samt eiginlega veit ekki alveg hvað desktop er sko. Ha? Skrolla efstu. Nei, það var ekki eftir. Þú veist. Þetta var easy win. Er það bara nokkuð allavega sem að geta búið til podcast og einhverju námsefni? Ég held að það getur verið að sé eitthvað annað líka. Ég hef ekki heyrt Ég það. hef byrjað chat og hann gaf mér bara handrit. Ha? Bara eins og ég ætti að lesa það. Sett þetta inn á hérna. Setja bara inn á... Já, núna, Og sko, það er hérna, sérðu. já, við getum, OBS Studio. þú þarft að íta á Windows. þannig gæja. Byrju. Þetta er inn í þessum gæja. OBS Studio. Ok, prófum að skoða þetta. Og svo plugins, eða OBS eða eitthvað. Það er ekkert OBS hérna. Kannski fyrir inn á User. Program Files. Ok. Já, þetta er ekki gott. Þú getur líka leitað uppi, eða maður hvað þetta heitir. Skrifa OBS uppi, þá getur þú kannski farið bara að fundið fælið sem að, OBS-fælið sem þetta er inn í. Kom 10 ár fyrir Obsidian. Nei, þetta er ekki það, sko. Observer. Af hverju er mér svona mikið Obsidian? Þetta er Minecraft bara, þetta eru files úr Minecraft. Þetta er bara textureið inn í Minecraft. Ja. OBS en I don't know what we are working with hérna. Sko, vandamálið er að hérna, þessi heimur er alveg búinn, hann er alveg kláraður. Program data, ok. Hér Þannig að sé þetta. ég held að við þurftum bara að leyfa Ólafi að koma að græta með þér. Já. Svo ég geti entertained the people á meðan. Já, gerðu það. Ég Ég ætla bara eitthvað að dúlla mér að þessu þangað til, sko. Og því ég geti voru lítið annað gert. En ég er bara fastur í leiðilega Minecraftinu sem þeir eru búið með, En þú skilur. getur sýnt þeim. Að ég sína þeim. Ég veit ekki hvað fólk er að segja, skilur. Ég er alveg týndur, Af skilur. hverju getur ekki séð kommentin samt? Því ég þarf að fara hérna. What happened? Ég veit það, það er reyndar enginn að kommenta, skilur. Það er öllum drullu saman. Það er einhver, þú veist, einn að horfa núna, sko. Það voru 4. Þetta er svo demoralizing að checka og það er enginn að horfa, skilur. Og svo veit ég hvort það sé ykkur að horfa. Það er hægt að, þú veist, skrolla tilbaka, skilja, ég get sé hvað er í gangi fyrir tímundum. Já. Program data. Ég þarf að checka hvernig að save YouTube stream. How to save YouTube
YouTube stream. Head to your YouTube studio and click content left side and time. Check out the 3 dots. Next to the stream you want to download, click down. OBS Studio, oh my god. Oh. Fann þetta. Okay. Right. So just select them both right here, and then move them to the OBS Studio file. Wait a damn. You can download, ok, þannig að þú veist, þessi stream mun saveast á YouTube mitt, þetta er búið, þannig að við getum hort á þetta. Þetta er algjört ævintýri, þetta er algjöra ævintýri sem við erum komið með hérna. Við erum bara, já, þetta er frábært. Ég kom líka með svona uppmaska, svona... Nei. Ok. Hvað er það? Skal sína þér? Viska. Viska. Ég er að lára viska. Ég er að læra viska. Hvað? Ég kom með allt til að afnita þér. Ég kom með svona Olaflex til að recover my eyebrows. Oh my god, I love it. Deyja. Hvað ætlar að vera hérna lengi, Laura? Ég kom bara með allt til öryggis, þannig að ef ég fer ekki heim þá er ég ready. Ef þú fer ekki heim? Þetta er fyrir uppmaskana. Já, þetta er alltaf, já, ég sé þetta aður, ég veit samt ekki, hvað gerir þetta? Gold Gel Crystal Collagen Powder Eye Mask. Fiskiafurð, kollagen. Gullið álitið með brúnu letri, þetta er bara lesa þetta. Emma, Emma. OBS Studio plugins. Emma. Já. Ertu að ná einhverjum skrefum í þessu verkefniðinu? Ég held það. Ég held ekki, ég held að Óli geti græði þetta að núleitni Hefur ekki trúið mér. og ég svona takmarka. Ég segi sko frekar að við byrjum, skilur núna, og þegar ég byrjar að mæna og gera leðilegt shit, þá getur, þú veist, það getur Óli spýtarinn þetta, skilur, þannig liprar á tölvu, skilur, og komið þessu bing bing í gangi á ykkur og þá sjá allir hvað er að gerast, skilur. Já. En er ekki gaman þegar við spýtunum og við tökum tíman? Ready, set, go. Og svo byrjum við. Og sjáum hversu lengi við erum að defeata. En svo spýtur hann þetta og er búinn á 40 mín. En þá ert þú bara að fá þjófstart. Hvað er að gera eftir það? Á hverju viltu klára þennan leik svona mikið þeim? Því að þú veist, þá eru 23 klukkunar eftir af engu. Erum við puttastríð restina af þessum tíma? Nei, verður það spila Minecraft. Þá gæti hann svo að lappa í ringi, skil. Nei, þá bara byggjum við og við gerum villager farm og eitthvað. Þú veist, við höfum spilað, hversu mikið vorum við að spila bara á dag, skilur. Þá voru ekki að spýta hann, þá voru bara svona að vinna í áttina Nei, ég er ekki að tala um að spýta hann, ég er bara að tala um hversu lengi erum við að... Ok, ég skil alveg your point. Skilur það? Já, ég sé það núna. Ég er bara að reyna að hafa sem mest til að gera, skilur við. Hafa sem mest til að gera... Það þetta út, svo við séum ekki alveg bara... Því leið að við erum búin að missa eitthvað mission og eitthvað goal, þá er að fara að vera demoralized og hérna bara sofna standandi. Ef til vill deyja, jafnvel. Það geti gerst. Þarna náður mér. Hvað? Að deyja? Já. Ég held að þú þurfa að fá monster hérna sopa. Mér langar mjög lítið í monster sopa. Þetta er svo miso sopa eða eitthvað. Oh my god, já. Má bjóða þér. Kottu, Lára, fá þér smá meðal. Jú. Er þetta gross? Þetta er bara mjög heillandi. Ok. Ég er að Þetta er svo súpa. skamta mér monster. Djöfull, þetta er gott. Ég er að pæla að drekka alla mína drykki hérna frá svona smá skamtunartaktík. Þeir segja sko að Japanar eru mjög grannir út af þeir skamta sér svo mikið. Já, þeir svona eru... Þú veist, allur matur er mjög lítill og skamtaður og þeir borða bara nægilega mikið. Ekki of mikið, bara nægilega mikið Bara svona nóg. af hrísgrónum og einhverju slíku til þess að verði ekki fjórar, já það er 4 að horfa á mig skamta mig monster. Ég ef til vill betra bragði með að skamta sér monster. Þetta er mindful eating. Já, Prófum þetta bara. Eða drinking. Mindful Windows update distro þetta var ekki mindful, sulla góð. Ég held ég sé að ná þessu.
En ég finn að það er meiri kikkur í monsternum þegar ég geri þetta jafnvel, sko. Þetta er svona eins og að borða pítsu með puttunum versus með hnífapörum. Þú finnur miklu meira bragðið þegar þú ert með puttunum. Þetta er örugglega það. Ef þú drekkur monster með hnífapörum og þá finnur þú meira bragð. What the fuck? Er þetta... Var þetta grænn villager? Er ég trippið? Ég er bara að fá monster. Takk fyrir. Bara fyrir monster. Já, ég ætla að fá mér einn sopa monster í viðbót. Og svo þurfa að drulla sig í gang, skilur. Já, ég er að... Þegar ég bara horfa á kistur hérna, skilur. Þetta er fuck, ég man ekki sem hvað ég gerði. Oh no, ok. Hér kemur enn annar sopinn. For the good of mankind. Og þessi er aðeins svo veglegur. Já, ég gerði add-ins. Hann er dafling. Ætli ég lifa hann af. Mindful drinking, sko. Hér kemur það. I love it. Og svona á maður að gera þetta. Núna, hérna, núna leiðist mér, sko, því að mér finnst, hérna, Byrja þú bara einn. ég get það ekki, því að Emma stjórnar þetta serverinn, hún er holding me hostage, sko. Hún er svo áköfa, hún er með server. Farði í single player þangað til. Æ, fara einn í single player. Ég gera bara mjög oft for your information. Ok, þá byrjaði ég bara einn í single player, ég bý til nýjan heim, ég skýr hann hérna. Ég er að ná þessu, sko. Já, eða já. Ég bara sverða. Heyrðu, ok. Þetta er alltaf að gera. Mentos 24-hour challenge, Veitu, easy mode, ok. Er hérna megin? því ég er góður í Minecraft, creating world. Í OBS. Please, gerðu það. Tjekka ég hvað. Emma, Tjekka ég hvað. Takka þessu. you goon, Ó. you drooling boob. Aha. Halló Stína, velkomin í Minecraft. Nú ætla ég að klára Minecraft. Watch me. Þetta voru straight 5 mínútur. Þetta mun taka mig 5 mínútur að klára þetta Minecraft. Easy dub. Byrjum að trénu. Við förum ekki eins og allt tréð, við hendum fyrir crafting. Crafting table. Crafting table. Hendum þessu í gang. Continue. Nú erum við komið prik, við veitum alltaf hvað að gera prik. Prik og smá timbur, við erum komið pickaxe, boom, easy mode, easy difficulty, þetta er easy. Nú klórum við okkur niður í moldina. Erum við reynda með eitthvað gott shit í kring? Ok, hvað er þetta samt að... Okay. Ég sé ekki neitt. Frá fyrsta stöðurinn aftur, það er saman líkin. Það er það sem er... Þetta er bara sami linkurinn á Mentis. Bara já, ef þetta er ná streamina líka, þá er bara linkurinn á vefsíðuna. Sko, ég veit ekki alveg hvort að það sem ég var að gera gerði eitthvað. Nei, ég hafði ágjör af því, sko. Núna er ég komið stone. Bara strax í einastegi búið með leikinn, sko. Wow. Þetta er bara... Somebody slow this man down. Já, þú veist, þeir ætti að sekta mig fyrir að vera svona fljótur, sko. Ég er að fara hraðasækt hérna. Þú ert að hugsa Akkurru... minjónin á hoverboardinu. Ha? Æ. Já, þú voru að eitthvað hemmja, sko. Ég veit ekki alveg hvað reference það er, sko. Finna þetta. Ég á ekki verið í einhversu tampúlu núna, sko, við finnum alveg að... Ha? Þessi. Þú ert eins og þessi þegar... Hvað í fokkan er þetta? Þú ert þessi núna þegar þú ert að segja... Þú er að gefa þér hraðasækt. Og við erum svo fljótur. Það er málið. Það er málið. Þessi fucking minn. Ég var að downloada þetta. Emma, Já, sorry. þú er komin í deep shit hérna með dótið þitt, sko. Hörru, application audio capture audio? Þú ert að capture audio nú þegar, held ég, sko. Bara gennum mikrofónun og tálunni henni, sko.
En það gæti verið að þurfa að sleppa því að það gæti verið svona bergmál ef að við erum með alla tólunar að gangi að taka upp hljóð og það díla á milli ykkar og mína. Það er bara myrkur hérna, þetta er ekkert gaman. Mér finnst það bara mjög leiðilegt. Það er bara ekkert kól, ekki neitt. Game capture. Ok. Enable OBS. Hvað? OBS tools. Ok. Greg Monster, criminal behavior. Já! Hverju fokkan sagði það? Awesome gameplay. Hvað er ég er bara þystu við tilhugsunina. Skammta mér enn annan drykk, sko. Ekki yfir tölvuna. Ég er ekkert yfir tólinu. Veitum við líklega bara. Another one. Ég fæ svo mikið kick úr þessu. Það er svona 1.000.000 milligram af koffín í þessu. Þetta er nóg til að drepa hest. Ég er mjög ljóst að Stjána bláa núna, sko. Það er komin spínati. Nú ert eins og hérna Minionið. Nei. Minionin er eitthvað nonchalant að þessu stupid hoverboardi, sko. Ég er út úr víraður. Út úr víraður. Sko, speedrun er komin á blússandi siglingu. Ég er komin í mineshaft. Output set. Sko, hérna eru alltaf að fara að finna allt lúti, sko. Hérna getum við fundið ender pearls, hérna getum við fundið Prófum bara aftur. Hvað getum við fundið meira hérna? OBI. Let's see. Ok, Það fór. þá hringi ég. Hello. Já, ertu ekki með kortið? Af hverju enginn eitthvað með kort? Þú ert með kortið mig. Já, ég skil það. Þessi tveir haugar er ekki með kort eða neitt, sko. Þetta mindset er ekki giving, það er ekki einn stakasta kyrta hérna. Ég geti bara tínast innan skams. Kristín ætlaði að koma klukkan 8. Klukkan 8? Í fyrramáli? Ég býstu því. Það make sense. Já. Já, ok, nú er þetta komið, sko. Við erum komið með golden apple. Við erum komið með 3 brauð. Og við erum komið með beetroot seed. Eins og Dwight Schrute var alltaf að vinna með. Og við erum komið með iron. Og hérna... Við veitum alltaf hvað getur gert við iron. Veist þú það? Iron. Já. Það er hægt að bræða það og gera eitthvað. Eitthvað? Armor. Meðal annars. Ok. Ég veit ekki. Það er hægt að gera pickaxe. Já, verkfæri og slíkt. Sverð. Hvernig það erum við hérna að gera það bara úr stein? Það er bara endist lengur og það gerir meira damage, skilur við. Það er bara betra á alla vegu. Hvað ertu að horfa á? Ég var hérna stórið hildi. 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 Nú, hvað hann að gera? Það er bara stikað Trump. Gamli góður Trump. Raskin Trump. Gamli góður Trump. Green Monster, ég þetta bannan einstakling, sko. Dissa Monster drikkjuna mína. Þetta er secretly ég. Er þetta secretly þú? Nei, þetta er bara eitthvað besti, ég veit ekki hver það er. Ég er alveg mjög sammála. Þetta er bara fólk, hérna, dæmir hann að prófa, skilur við. Þú ættir að bara skilja það allra manna best. Ég er bara að prófa Green Monster og ég er bara komast að þeirra neðast að hann er vondur. Þetta er acquired taste. Eins og bjór. Hann er ekki góður fyrst. Já. Jú. Velkomin Ólafur. Alright. Ég sver að ég er að fara ná þessu. Þannig að bulli emmu ég kveikja á serverinu svo við getum byrjað. Hún vill ekki gera það. Hvað? Hún vill ekki kveikja á serverinum. Ég er bara fastur í singleplayinu svo halvvitið. Sko, Já, bara skipta á nýjan server. En heitir þetta OBI? OBS. OBI. Já. Það er kannski útskrift. Veitu hvað á ég...
Ha? Hvað? Akkur er ekki á serverinu? Hún veit svo mikið Ég held að þetta væri... Ó, má ég switcha yfir núna? Ég er ekki inn á því, þannig að ég mátt gera það. Sko, Ég held að ég væri bara enga stund að ná, þú veist, að... Hún vil tengja þetta yfir þetta, þannig að þetta sjá gameplay hjá öllum á saman tíma. Og það er aðeins flóknara mission og hérna ég held að einhver tæknifræðingur svo þú getur gert það fljótar. Ég? Já. Ég held að það sé bara set og því ég er kona, Ert þú ekki meiri tæknisérfræðingur? Jú, ég bara, streamið er bara í gangi á mér, skilja. Ég get ekki skilja eftir bara eitthvað pause menu á meðan ég er eitthvað svona, Já, ok, já. íta þennan. Því við erum nú þegar búin að vera að tapa, við erum að tapa viewers, hægri og vinstri, Er sko. ekki að horfa? Það er enginn að Það er horfa. nú bara Nema Lára. fríka út, sko. Nú hendum við annan Monster Challenge. Svo kemur skapturinn. Úff. Ok. Spurningin er mun ég sulla þessum dýrmæta monster sem ég er búinn að skammta en hún í skeiðina. Sko, ég held að, já, þú mátt endalega kíkja hvort það sé hægt. Ég myndi alveg hana og ég verið að gera. Já, þú þarft til að vera hérna með. Þessi skjár er fyrir þig að Emmu, annarkvært. Hún tengist ekki við minn gæja og Emmu gæja heldur ekki skiluð þannig að ég Minn veit ekki alveg. tengist ekki þannig að þú getur prófað Þetta að er ekki. Ég veit það ekki sko. Þetta er, tómurugli. ég var að meina að hafa hann skjá til þess að geta séð chatið sko. Erum við Anal Beats? No way, þetta er three-way. Fyrir okkur öll? Já. Við erum interconnected. Sorry, Lára. Þetta er gaming beats. Þetta er gaming. Þetta að horfa. No way. Welcome to the, welcome. er heldur. Þetta er vel Hildur vinkona þig? Já, ég held það. Ég er ekki inn í chatinu. Ég sé ekki neitt sko. Þetta ég var að taka, það er ógst að fylgi, ég var að fara að stóðja. Ég sendi henni link að draslinu sko. Þegar þú sagðir. María Arnars, jú, þetta er Já, welcome to the stream. Welcome. Það er ekkert að Þekkir gerast. þú Hildi? Ég er lost in the mines. Ég hef bara einu sinni. Þær eru skuggalega sameiginlegar. Ég var að báða svo vók eitthvað. Já! Það sem ég er að segja. sko. Another one. Another one. Another one. Dear Lord, ég er trapped in the mines. Þetta er ekki gott gameplay. Dagur er einhver vegan segull, sko. Ég laði að mér alls konar típur sko. Nema Alls konar- people of color. Það vill engin people of color vera með mér í liði sko. Ég sagði þetta í Það beinni. er bara... Þetta sagði ég í beinni útsendingu. Djöfull er ég sniður. Það er verið að passa þér, sko. Já, ég er með þetta. Þótt þú setjast að spila Minecraft, sko, það flýgur ekki allt. Ok, þú veist, á þetta bara að vera ógstlega leðilegt að... Nei, þetta Nei, verður þú smá mátt fyndistrim. Herru, Óli, prófa að tengja þig Þetta verður smá fyndist þig. við þennan skjá. Já, má ég... Ertu með einhverja peysu því ég er F4? Já. Það er í grænu töskunni hana. Ég skal slaka að pissa líka leðina á hann. Æ, hvað, Hildur er að grilla mig inn í kommentunum. Þetta er ekki gott. Hildur, þú getur ekki verið hann að grilla mig, sko. Það gengur ekki að setja að grilla mig hérna, þá þarfst að fara, sko. Þetta er staðar sem að við megum gera mistök. Ég ætla ekki að gera það aftur, ég er ekki að segja, ég ætla ekki að gera það aftur, sko, en hérna... Þessi strímið dagur mennsku. Er ég mennskur? Já, I don't know. Ég er að spá bara til þess að halda okkur gangandi hvort þetta með prófa kókain. Heyrðu, það er einhvern tímann, það er annars. Ertu með? Er ég með? Ég er Já. að taka ekki. Bara með allir hátíðir. Ég er með sóbrís. Já, ég var að... Nei, í alvegni. Já. Má ég fá? Ég veit ekki hvort það ég er fá, sko. Ég ætla bara eitthvað að taka mig niður, sko. Akkur er? Má ég fá sobril? Ég er að fara í kviðkasta eftir, sko. Nei, það er bara tvö, sko. Ég þarf að meta hvort að ég vil fá þetta, sko. Þú getur alltaf fengið unlimited supply að Emmu, sko. Nei, hún er fucking tref með þetta, sko. Ég þarf bara... Og það er bara vel gert að... Þetta er donut. Ég vil tæta þetta til dag að borða það. I love it. Akkur þú veist... Ég veit ekki hvað er á þessu skjá, sko. Hann hérna... Ég held að það sé líka bara glænýr, sko. Hann var bara unopened, sko. Brotin hérna. Átt þú hann, eða? Nei, Rúnar sagði bara, hann er skjár fyrir ykkur, þið megin nota hann. Ég bara, yes, let's go. En svo vill hann ekki virka hjá mér eða hjá Emmu. Og ég veit ekki hvort að þú þurfa að, hvort sé nýtt dæmi, nýtt update sem þetta fíkt í eða eitthvað. Windows er alltaf ykkur rugli, sko. Ég er aldrei inn að því, sko. Það er hér. Nei. Extend. Nei, þetta er nú ekki það, sko. What the hell?
Hildur sagði að ég vil aldrei grilla þig. Þú varst að því, bro. Hvað menn, hún var víst að því. Hún grillar ekki kjöt. Það er þetta geggja að þú getur vaktað hérna chati, sko. Þá getum við, verið meðvituð þetta. Ok, þú veist. Hún í sambandi, sko. Hún kveikt. Það eru takkarinn undir sem ég er búinn að reyna að íta á hérna og það gerist ekki neitt. Okay. Ég prófa að googla en ég er búinn að googla nóg í dag. Ég er búinn að googla yfir mig. Já, þú er búin að standa vel í þessu. Það ekki? Skráma upp. Er þetta skræðir í vinnuna? Jöp. Í fjarska, fyrir þá sem er ennþá að horfa á streamið, þá sé ég hérna Village og partur af hérna speedrunninu er að finna Village sem fyrst, sko, því þar getur lengst einhver verðmæti. Ó, er þetta speedrun? Já, svona til að skemmta fólkinu eða eitthvað, skilur. Skemmta fólkinu? Nei, er þetta, þú veist... Ég held að sviðið var að stöðra. Fannar Halldór. Akkur buðu honum ekki með? Er þetta að byrja? Kjell. Oh my god! Hvað? Við verðum að segja að Bríett að fá hann næsta mentas ásáttíð, sko. Fannar Halldór og skemmta fólkinu hér. Sem kynnir, það var insane. Akkur gerðum við það ekki? Ég held að sko mikið af fólki myndi ekki tengja við þetta, sko. Þetta er before their time. Nei, það tengi allir við þetta. Heldur það? Heldur 05 og 06 tengi við Fannar Halldór? Já. Okay. Ég var allan að vinna með einhverjum í Norðurál sem var mentalist að tjóka um þetta. Ok. Að fuck with. Þú veist hver Egill Spegill er það ekki? Jú, ég þekki hann ekki. Nei, en þú veist hver hann er? Já. Þú þekki hann að segja það? Nei. Nei, já. Hann er mjög ljótur gaur bara, sko. Ég hef bara heyrt um hann alltaf mikið. En akkur, hvað er það? Sæði við Emmi, Egill Spegill er þarna. Þegar við varum á átta og hún bara, hver er það? Egill Spegill? Já, ok. Hún er á annari kynslu. Legendary Village chest pool guys. Við erum lengst uppi. Við erum komið, við erum skó og iron og við erum Akkur ég tjóka með þetta. stokklaðin. Þetta er verra fyrir mig. Stokklaðin. Þetta er komið í hús að Creeper. Kalla mér inn og sofa. Næstu í þeirra, sko, áður en að það kom nýtt. There are monsters nearby. Helvitis Creeper er með mig hérna í siktinu, sko. En ég get ekki. Það er burt frá húsinu, Creeper, ógeð. En ég meina hugmynd. Hann springur. Þetta er ekki bara hugmynd frá strax. Hver er hugmyndin mín? Og því það er náttúrulega enginn að fara að horfa í nótt. Allavega tölvöld færri. Já, Þannig ég er að pæla í hvort að við núna bara byrjum að spila já. og það sést bara í þinn skjá og svo í nótt að mér allir eru sofandi og enginn enn að horfa. Þá getum við reynt að finna út úr hvernig við setjum okkar skjá. Já. Þegar það er lægð, sko, þegar það er lægð. Já, einmitt. Og þegar nú er allt náttúrulega búið, sko. Já, við erum með 4 view. 5 watching! Eru 5 Það er speedrun, sko. God damn. Við erum ekki byrjuð alvöru Minecraftinu, sko, því að, hérna, ég er að drepa tímann því að, hérna, Ólafur var, hérna, í tippalengingar aðgerð. Gaur. 1000 jórstöður í myndavéla. Ekki 1000 jórstöður. Þetta er leyndamál, ekki segja neinu. Það er eins og gym. No Þú ert way. actually með myndavél til þess að horfa í. Er þessi skjár bara mökkaður? Það er spennandi. Nei, hvað það þið maður? Hvað er að, hérna, Já, við erum í byrni. hvað er að þessi skjá? Hæ? Akkur þessi skjár bilaðir, Ég er bara að beila hann að skjá, sko. Gaur, þetta hefði verið svo gott að vera með second setup, það eru svo alvöru gamers með the second screen. Feed the beast. Já, það væri alltaf geggjað að geta að lesa kommentir, sko. Já, það hefur verið geggjað, sko. Bara svona svo við vitum. Þú verður bara að vera í símaninu virk ef að Lára er ekki að geta donuts og hún er að læra eitthvað. Ok. Þegar ég kom líka með. Við erum að taka nepp og við erum að speedrunna nepp. Ég myndi segja sko eina neppa, sko, við getum ekki öll verið að því. Ég var að taka töflu bara á leiðinni. Já, geggjað, þú ert locked in þá. Ég ætla bara að give my heart a challenge, sko. Já, I love it. No bitch can fuck with my heart like I do, sko. Hvað gerður við hérna? Það er eitthvað að snerta mér í Minecraft. Þetta er Villager. Shit, hvað mér brá. Það kemur ljós. Kemur í ljós. Tippalengingarlíf. Veitu, hvað er ég að spila? Ertu í reynmunu? Ok. Ég var að kommenta, Óli, það er racist að vera með blackface. Hver? Þetta er racist Minecraft. Herru, við erum locked in. Við erum byrjuð, Emma. Sko, Líka munir. við erum ekki, býtu, ha? Ólafur. Hvar ertu? Þannig ertu, ég sé þig. Við erum komin í... Shit, hvað þetta óþægilegur.
Þetta er svo creepy skinningur. Ég dör hættu við þig. Drull, farið í annað tré. Stáltu þessi tré. Þetta berja hann. Já, hann er Smurfy Murphy hann, sko. Já, er þetta speedrun? Nei, þá er, sko, ég var að pæla í á hann. Ef við speedrunum þá er búið með missionu okkar, skilur. Hvað mission? Bara, þú veist, Minecraftið. Nei, við erum bara að reynum að bæta okkur alltaf með tíman, skilur við. Erum að byrja aftur upp á nýtt. Já, og svo erum við, speedrunum, og svo erum við náttúrulega að drepa, hold your horses, byrju hvað heitir Býtu, hvað var þeim relmin okkar? Við skiptum Hann bara. er ennþá, sko, hann er þá til, en ég bara bjóð til þennan því annars erum við bara að fara að landa um í hringi, skilur allan tíma. Hvað heitir hann? Ég er búinn að skammta mér enn öðru monster. The Warden. The Warden, já. Þá getum við drepið Warden, getum við drepið Wither. Sko, það er mjög flókin leið til þess að drepa Warden. Stinga prikinu upp í rassinn á honum. Já, stinga prikið í raskatið á honum. Ég reyndi það, en svo var ég á hrættur og diskan hætti Og það er bara mjög Skal valið. við ranna með ykkur núna? Og mjög valið, sko. Við erum alltaf. Þetta var lélegt pull í spáninu, sko, að lenda í snjónum, sko. Hræðilega. Nei, við fáum fullt af sprúslags. Já, en við erum bara, þetta er skýta bæjum, skilur, þetta er bara snjór. Veitu, hvað ætlum við að gera? Herri líkur á Herobrine spáni. Erum við bara start from the beginning? Erum við ekki bara að byrja á hérna, já, erum við ekki bara að byrja á að reyna að drepa Ender Dragon? Það er speedrun. Já, það er svona þessu. Rást, viljið þið ekki gera það? Þú veist, jú, fuck it. Vá, hvað ég líkt út fyrir að stærðið báðir. Aha. Sviðið var aðeins stærra. Gælda tippið var hans stærra. Það er ekki fyndið. Ekki? Nei. Heyrðu. Vá, músarhæðið er mjög hræður. Ég vil gera að laga þetta. Já. Þetta er svona bara. Ætli ekki að drepa Ender Dragon? Jú. Hver er að spyrja? Hildur Marja. Jú, Hildur, við ætlum að drepa The Ender Dragon. Já, Vonandi við gerum allt. Fyrst. Ef var að setja eitthvað markmið það. Ég ætla að setja scoreboard. Já, I love it. Scoreboardið er must. I love it. Já, það. Æ, það er ekki gott fyrir mig. Ha, nei, það er það sem er svo fyndið, skilur, að sjá einhvern lendi í leðjunni, sko, og deyja reglulega. Nei, veit ég, Hvað? Hvernig gerir þetta? Players. Ég er búinn að steingleyma þessu, sko. Ég þarf að læra Minecraft upp á nýtt, sko. Varst ekki að segja að vera svo hraðir að þú veist þetta hoverboard Það veit enginn hvað þetta hoverboard minion er nema þú, sko. Ég hef aldrei heyrt um þetta áður. Hvað? Nei, hún Veistu hvað er að tala um? er líka með eitthvað hoverboard minion eitthvað, ég veit ekki hvað það gæti verið, sko. Ég hef ekki grænan grun, Lítur sko. einhver að vita hvað er að tala um? Þetta er minion. Já, ask the chat, sko, ask the chat. Chat. Hvað gremlin er þetta? Ó, þetta er þú. Ég sá eitthvað græna fígúri. Á hoverboardi með svona skóltörsku. Svona gett cool. Þeir veit ekki hvað er að tala um. Alltaf. Hvað? Ekkert. Ó, gaur, fail. Búin að tapa leiknum, sko. Þetta er búið. Hvað er ég að gera? Af hverju er ég bara mousepadinu? Ég er svo góður í Minecraft, ég er bara búin að mousepadinu allan tíman. Damn. Ég veit þér eru rugglaður. Tókstu mousepad með þér? Já, ég er bara... Sniðugur. Ég er bara var svo- ekki svona snið. Ég er bara svo góður í fingrunum, ég er svo mikið fingrasegin hérna. Pause. Hvað er það? Pause. Ertu í... Nei. Ég var að kæla henni, sko. Ah! Gaur! Það er með tölvutek. Sko, það meikar engan sens, það er ekki hægt að borða mushrooms, sko. Tölvutek Star Wars, músamotta. Nei. Jú. Nei. Skemmtum fyrir alla fjölskylduna. Nei. Jú. Hvað heitir þetta aftur? Þetta er Gameskip, The Apollo 11 held ég. Ó, ég held að vera eitthvað svona gett frækt. eða svona- Nei, þetta er ekkert frætt, Gameskip. Apollo 11. Já, hérna. Ég sé þetta svo oft. eitthvað. Oh my god. Shit, hvað þetta tapa hellinga orða hana. Nei, ég genuinely vildi þetta. Gameskip er þetta eiginlega? Ég er alltaf að sjá þetta. Veistu alveg hvað þetta er? Já, ég veit Greinilega úr hvað, er þetta ekki úr númer 5?
Oh my god. Fjögur. Jesus, hætti bara að tala. Sko. Æ, karamba. Herru, Hvað þýðir Alcoramba? Ég er enn að byrja svar. bara, þetta er svipað og Hakuna Matata. Ég man ekki hvað það þýðir. Já, eitthvað þannig. Ég ætla að skópa og finna góðan stað til að byggja gott hús. Hérna hellir, ertu búinn að skoða hana helli? Shit, titturinn, ég fann Iron, gauð, ég þarf að vinna í því, sko. Iron fyrir kjellinn. Ég er strax bara komið leið á Minecraft, sko. Vá, þetta verður mjög erfiðir sólar. Já, við hendum í kannerinn á eftir. Hæ? Þetta er eitthvað lingo sem allir kom með, kannerinn. Kanneri? Counter-Strike. Sagði kanneri? Hann sagði kannerinn í chati, ég bara hvað, Allavega ekki í þessu. ég held ég var on Þetta er bara mjög smá .is, sko, ég skildi ekki hvað það þýddi, Þetta er sko. versta ljós í heimi sem er hérna bara. Já. Ég vil aldrei eins og sjá þig. Ég lendi í þessu, sko, þegar ég fætti til ömmu og afa, þar er eitthvað lyfta með bara svona lýsingu eins og maður sé bara inn á eins og líknadildinni eða eitthvað, sko, bara. Mér langar ekki að fara heim til ömmu og afa þegar ég fyrir þessa lyftu, sko, ég bara, oh my god, það er gúl í lyftunni eða eitthvað, shit. Afturganga, nei, þetta er ég. Crazy. Afturganga. Liggur við, sko. Þannig að maður væri sem ghost hann, sko. Ég var í spreytanum líka, sko, og það hjálpa ekki neitt. Lyftu lýsingin. Ég er svo gangster, sko. Já, ekki verið það. Can't take me anywhere. Hvað er við erum í ruglinu? Þetta er allt snjór. Emma, hvað hefur þið gert? Þetta er eitthvað smelly snjóar skóur hérna. Ég fekk engu umræðið með þetta. Jó, en það er eitthvað að maður gera. Góður gestir, þá hendum You við just can't prove it. í eitt gott hérna skógarhöggsmission. Og þurfum að rýma skóginn hérna smá til að geta gert pláss fyrir smá byggingar. Ég þarf alltaf að vera hæst uppi, sko. Ég er lengst uppi, þannig að húsið mitt þarf að vera upp á fjalli líka. Myndir þú segja að þetta væri alltaf easy? Liggur við, sko, þetta sé alltaf easy. Ég bara, þetta er leikur einn. Þetta er leikur einn fyrir dagarinn. Easy. Hvernig daggar eða diggar því... Hvað er ekki að segja það? Nei, ekki. Þú vilt ekki segja það á förnum vegi, sko. Það er ekki gott. Oh my god. Heyrðu, hvað er spjúr? Ekki hef ég Það er spjót. Já, heyrðu, ég hef eftir að prófa það. Mér sýnist að gera voðalega lítið damage með að við sverðið, sko. Þetta er eitthvað, sko, að þú getur launchað svona TNT með þessu eitthvað. Hæ? Byrju, Ertu komin í lava og leiti? Stone Axe er með 9 attack damage og Stone Sword er með 5 attack damage. Já, það er hægara samt, Emma. Cooldownið, Það er hægara að berja með action, þannig að þú notar það. Þú ert alveg ekki streets ahead, sko. Þegar ég segja. In the sewers. Ok. Ninja Turtle type guy, sko. Ég veit ekki hvað átt þið að fara. Ég fór upp á fjalli, Já. sko. Hvað er mikið? Hvað er e-mail þetta? Bara M.5. Ertu með það? Ég aldrei setja að mér Við erum komin í gólið! Ó, þetta er komið! Þetta er komið. Þess að bara inn á PowerPoint glæfanum, skilur við. Já, megum við ekki líka fara inn á glærunar og I must away. Ég held það, mér skildist að þetta væri, þú veist, að við megum nota allt nema, þú veist, þetta á í rauninni bara að vera bókin og glærun og glósur. Já, Ég man ekki hvort þau glærur, en ekki gerflun. já, mér finnst það alveg fair og bara ekki Google og eitthvað. Já. Sjokk. Make sense. Pretty fair to me. Heyrðu, ég er matarlaus. Þetta byrjar ekki vel, sko. Já, Ég það er matarlaus vesenið og það er bara snjórið langt á auga eigir. Það er vesenið við að lenda í snjónum, sko. Það er engin dýr hérna. Við erum literally bara í gúlaginni hérna að svelta, sko. Já. Þetta er alltaf, höldum í vonuna. Við bara, þetta er rough. Við getum dottið í þetta Minecraft famine og þetta drepa okkur til að fylla þetta life og health bar. Akkur myndir samt drepa það en ekki reyna allavega að halda það ljóti.
því að það er gagnslaust að labba bara svangur og geta ekki springt hann eitt, skilur við, þannig að maður hoppar frá með kletti til að fá eitt líf tilbaka. Já, ég meina með matinn, það er endur ógstæðlega. Ok, ég verð að passa þessi djók sem ég segi, sko. Já, nú erum við on footage, sko, þannig að... Og það er þetta að spóla tilbaka líka, sko, þannig að... Fuck maður, ég verð ekki þessi. Þetta, Maggi er í chattinu, sko, hann er... Allt sem er sagt hérna inni endurspeglar ekki Mattis. Já, það er kannski gott að hafa það. Einhver leyti, sko, einhver leyti. Núna. Ég er andlitið á Mattis, þannig... Við öllu gríni fylgis með alvara. Ekki segja þetta. Það er rétt. Það gerur bara verra að þið segja eitthvað slæmt. Það er djókið nú. Baby zombie, og ég get ekki hlaupið. Baby Dagur, sjáu hvað ég fann bara í náttúrunni. Herru, hold up, shit. Ég held ég hef ekki fundið svona gæja on my own, sko. Hérna, oh my god. Ertu bara búin að ráfa eitthvað burt, Óli? Óli. Ætlar það geta komið tilbaka? Óli, Nei. getur þú teleportað mig til þín úr því að það er zombie baby sem Nei, er að Óli, ráðast ekki, við erum ekki að byrja þessu. Við erum raw, I'm gonna die. Þú ætti ekki að hendi í TP strax, við erum búin að vera 5 mínútur að spila. Óli Chill. tók típi bara rétt á. En alltaf. Ég bara, veit það. TPPP. Ó, ok, ég var ekki svona að Þessu tippi. Það er engin dýr hérna. Við byrjum ándurs bara að byrja nýjan heim. Þetta er bara að gefast upp. Þetta er svillis. Við erum overcoming hardships. Það er reynda vel mikil skellur að reyna að koma einhverjum farm í gang, sko. Ef vatnið frýs alltaf, sko. Sko, við þurfum bara náttúrulega að koma okkur úr þessum bæjum, sko. Er að ditsa spawnið? Það er iglú hana. Ætlum að skoða það? Sem ekki sagt þér bara með það. Já, þannig. Er baby zombie reynd? Það getur verið kallar í því og eitthvað loot. Og zombie villager og eitthvað sér. Zombie Villager? Já, það er oft kallari í iglú. Ég er með 3 mat. Til að kenna manni að breyta sem... Nei, það er ekki matur hérna. Tjekka undir mottuna. Já, vill ekki sendast yfir það? Í miðjunni. Vill ekki sendast yfir? Nei, þetta fyrir bara eitthvað outbox. Ég skal prófa að senda það bara út. Ok, þú ert kannski bara með lélegt. Ó, Iglú. hérna. Jú, hann er það, já. Það er Golden Apple eða eitthvað. Þetta er verið að kenna þér hvernig að konverta zombie villager í venjulega villager. Nei, í alvörunni. Já. Já. Geggjað. Ó nei, ég er að detta. Ég er í með ykkur, ég er á blúsandi siglingu. Þetta gæti ekki gengið betur hjá mér. Ég er í fínustu málu, Aha. má segja. Nema það sé eitthvað nábyrna neyri. Það er zombie villager, já, og venjulega villager eða eitthvað. Það eru Nei, tveir jú, baby hana. zombies aftur mér. Nei, þeir að ná mér. Og potions, alveg rétt. Já, Ég get ekki For hlaupið. gore. Já. ok. Og in theory Svo geti beygir. gert núna konverta villagerinn, sko. Ok, ég maður. Já, þetta kom ekki. Thank Hvernig you so á ég að much. konverta? Þetta er hann kastar eitthvað potion of weakness á hann og golden apple röglið. Herru dagur, tíminn er að renna út. Hvað er tími? Ég bara, I'm just a messenger. Spýturinnið. Hver er að segja það? Á ég svo að kasta góðbjörn Ha? Pítur Haldarsson. Nei, broskallinn. Pítur. Þetta er broskallinn í chattinu. Ó nei. The one Woo! Það er bara the man, the myth, the legend. Damn. I'm being killed. Svara honum for the camera. Það er plot. Hello. Heyrðu, já, býðu, á ég að konverta zombie villaginum í venjulega? Hann er samt svo, þú veist, villagerinn er fastur hann niður, skilju. Oh Við my það getur god, gert við þá, sko. ég outsmartaði the baby villagers. Let's freaking go. We are svelting, sko. Ég bara líka. Ég bara Wow, aðeins þetta er að eitthvað komast skrítið maður. Þetta er eitthvað stúfið. Er það hendi í þetta? Það er eitthvað svona veik. Þú kastar í hann epli síðan. Ég var að því. Nú. Hann er bara trippið núna. Já, hann að titra, já. It's happening. Þetta er fucking broskallinn. Já. Hvað er broskallinn að segja? Broskall er líka að spila það. Hann er að horfa á strímið. Á ég... Hann er ekki að Það spila. er Resident Evil 6. Hvernig er það að spila það? Ah, nei! Við tækifæri þegar ég er ekki upptekinn. Við tækifæri. Já. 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 Þeir eru ekki upptekinn.
Hvað Ég er að byggja kastala eins og þið sjáðu sko. Ég er king of the snow núna. Þetta er my kingdom. Akkur er hann ekki turning? Hann Hvað er, segirðu? ég veit það ekki. Þú þarfst að googla hann og gera þetta. Whatever. Hvað er kvikindið að segja? Já. Hvað ert þú að gera þessum fína kvöldi? Ertu bara að horfa á dag? Já, mætti alveg. Hefur hann eitthvað betra að gera? Hann má ekki Já. Sjámli. Hann er on me. Er Matti að hafa líka? Já, let's go! Nei, ok. Nú, hann er ekki að horfa. Nei. Á, feil. Já, 24 tímar. Sko, Heyrðu, það- já, heyrðu, ég er með rúm. Vil ég lífa það? Byrjaði fyrir 89 Já, mínútum. við lífum svo getur gefa okkur sólina. Ég er líka með bara geggja spónfinn. Já, gerðu það. Let's go! Þú ert samt ekki nálægt á Hérna. mér, sko. Hvað? Við erum alltaf búin að lífa. Næs. Já, það komum við aftur. Ó, Þú mútt, sorry. Ok, nú hendur ég annan monster. Pítur sér eitthvað á morgun. Hann er það, Það er maður skamta eitt góða monster. þið geta hlusta. Hann kemur á morgun. Já. Hlusta og Það er að mæti í skólan. Nei, bara túnin. er eitthvað búinn að kommenta hvort að Lovely. Creeper kemst í gegnum trapdóra? Creeper kemst ekki inn krapdór. Trapdór. Veit ekki, Er eitthvað búinn að kommenta? veit ekki. Nei. Laura er the comment master. Eða Emma. Ég held að það er enginn búin að koma það en það styttist öll. Þess Hvað að er- einhver ekki týnast í snjónum, hann segir ekki neitt. Hver eru margir? Fjórar er að fara á hana. Já, Hver er að horfa á þetta, skilur? þetta er við erum með gott bandir. Málið er bara við erum í versta bæjóminni til að vera með. Það er einn kinn. Þetta er djúvöldast hátt uppi, what the Hvað þýðir fuck? þetta? Alltaf easy. Erum uppi. Hver er það? Leðið hippislegar að joina serverinn. Hver er hippislega? Það er broskall. Nei! Já, Ekki séns! akkur ekki. Bara. Broskallin kemur með eitthvað svaka comedy. Hann er að gera eitthvað skemmtilegt sko. Nei. Nei, sorry, hérna, broskall. Hérna, your beef is with Óli sko. Hann vill ekki fá þau. Þú veist. Þið getið hýst í einhverju á eitthvað bílastæði og við streamum það bara, slagsmál. Nei, Óli. Er þetta ekki eitthvað svona rock lemmy skæði? Jú, vissulega. Hann er algjör rockara lemmi gæði sko. Já, ok. Þá er hann bara eitthvað, þú veist, með heroin sprautu nálar í eðanum og eitthvað. Fann eitthvað. Hvað fannst þið? Village! Snow Village. Herru, ég ætla að labba í einhverja átt og hérna reyna að finna eitthvað fémætt að finna. Er þetta Village? Er þetta Pillager dæmi? Þetta er bara eitthvað Snow Village sýnist mér. Ég hef aldrei séð það. Þetta er insane. Galið sem ég er með POV-ið þitt í gangi sko. What? Það er smá feil. Og það er fucking portalina líka. No way. What? Ég er að finna sko kanínur, ég er með pínu samskonar að vera að drepa allar en ég bara... Ætti ég Bara að reyna times að- are tough sko, við getum ekki verið vegan núna. Use my, hérna. Ég veit Við erum það. svelta Ertu sko. að reyna að vera vegan? Ég er ekki að reyna að vera vegan. Bara guð, við gætum ekki ef við vildum, skiljum bara us or them núna sko. Hvað er einhver að segja að Creeper getur dottið í gegnum trapdoor en ekki opna? Já, hvað segir Hver er þið? að segja þetta? Það er bara, Snarky Jam. ég stiði þetta comment sko. Ég, Getur, hæ? Creeper er ekki með hendur, hvernig á hann að geta opnað það trapdoor og come on. Hann Hvað Kemst hann undir trapdoor, skilur við? maður er undir það? Hann kemst, það Út af hann er ekki í 2 blokks, skilur við? Hann er 1,5 eða eitthvað. Creeper? Já. Já. Þannig að ég kemst Þetta er undir ekki- trapdoor. Já, Eins og labba það trapdoorið hérna og hann labbi. Já, villages komast ekki. Hann getur labbað í gegnum það. Hann er Já, ekki með það er fett það head. sem ég er að Já, segja. af hverju sagðir það ekki Ég fyrr? var að segja þetta! Falli í vitlisinguðin. Við erum búin 1 klukkutíma sko. Þetta er bara... Ég hef með hund. Bröskallar er sem þetta. Já, hann er reiður. Hann vill vera með. Þetta er brjálæði. Við vorum að setja á Eru spíkur þið eða komið eitthvað með ull eða? sko. Nei, ég er með hund samt. Fabulous dog með mér hérna. Hefur það Forest Fire? Hvernig ætlar að gera það? Þeir eru ekki boðið. Tí. The real life beef hérna. Vá. Hæ? Fyrst að leiður hljómar eins og þetta fertur, sko. Ég veit ekki hvað þú ert að gera að tala um, sko.
Ég tek ekki þátt í þessu, þeir eru 2 metra gauðra sko, þeir megi bara kræta sjálfur ykkar að milli sko. Það eru 2 metrar líka. Bróðskallinn, hann kortir í 3 metra sko, Oh shit. you got yourself a fight sko. Hann er bara Iron Golem. Já, líka við hans ég 1 stykki Iron Golem í leðurjakka sko. Já, þú kannski lefur að koma eftir. Eftir vinnu á morgun. Hvenær ertu búinn? Hálf 5. Hvar ertu að vinna? Það var ég að deila á mig. Ég held ég náður. Herðu, þá sé ég það eftir. Á bílastæðinu í HR eftir vinnu. Ok, ég tjóði ykkur á rústæðri one-on-one eftir vinnu. Ok, bring it. Þú það er ekki hægt að gera þetta Óli sko, því að morgun ertu vansveftur og hann er refreshed eftir vinnuna sko. Það er mér strulla saman sko. Hann er fertugur sko, ég veit ekki á mig. Það var hingæn, þessi gaur er ekki fertugur. Það var hingæði. Já, það var þessi smelli vinnuna sem að koma upp og hann var fertugur eða eitthvað. Sæla segja hann bara. Hvað, er þetta eitthvað er ég sloppin úr snjónum? Þetta er monumental guys, ég er komin í venjulegt Minecraft dæmi núna. Vil ég bara koma hingað? Það er gras hérna og það er blóm og ég er bara glaður loksins sko. Bara, shit, Vá, haminginn er hellast inn, það er hundur hérna. vá, ég sé hvað þetta er þér. Já. Herru, þetta er ísbjörn! Það er að ráðast á mig. Shit, Það er að ráðast á mig. þetta er galið. Já, nei. Þetta er galið maður, hann er, Það er að ráðast á mig. Oh my god, það gerir mikið. já, back away sko, slowly. Play dead. Nei. Jú, þá heldur hann sér döður, hann lætur þið vera. True story. Ég er búinn að abandona baseið mitt. Er þetta að teima ísbjörn? Gíti að vera að koma þetta Óli on my hit list. Ha? Hey, I'm buy watching. me a drink first. Guys, ef við ekki að settle down hérna, sjáðu ég er búinn að finna Fabulous Valley hérna. Þeir geta Þetta alveg er stærk. beautiful, en ég má alltaf ekki teleporta til þín, sko. Nei, þeir bara kemur á hnittin mín. 530, 81. Fuck. Hvað? Ég get ekki teima polar bear maður. 530. Já, God damn. Ég fann- Ég þetta er- lengst út í burtu. þetta er eins og þegar Moses slapp úr eyðimörkinni með gyðingana eftir að vera búinn að fastra hann í 10 ár. Þau sluppu úr eyðimörkinni, fundu The Promised Land Hefur talað ekki sem er umtalað að vera ekki, það er reyndar ekki alveg The Promised Land lengur sko. Hvað? Nei. Eru að detti Nei. í The Promised Land talið núna kannski? Seinna bara. Nei. Eða þú veist, ég veit það ekki, skilur við. Nei, ég veit það ekki heldur sko. Ég er búinn að tapa hérna 8 iron. Er það nóg kindum fyrir alla hérna? Er þetta mínus 500? Nei, þetta er 530, 86. Ertu með rúm eða? Ég ætla að fara á klóstið. Nei, Ólafur er með rúmið. Ég ætla að reyna að setja upp camp hérna. Við getum búið til kindabæli og kindastíu. Sko, ég er með rúm bara ef ég á að fara að sofa og þú lífar, skilur, þá getur við fengið dag eftir. Ertu með rúm? Ég er með í rúm, skilur. Dóttin, hæ? Hvað er það? Ertu að skoða annar manna pillur? Já, The black pill. Ó, það er ekki. já, ég líka bara, já, ég veit ekki. Ertu sleeping? Nice. Ég vil áhuga pillur, sko. Hvað er þetta? Pilla. Monster time. Ekki bucket list, fyrir... Skömmtum einum góðum monsterina. Óli, Vil þú bjóra? bjóðu. Fyrir eftir hvernig stíl. Ekki bucket list. Þú getur ég bara komin á sjansinn. Já, Hvað er þetta? Ship? Peter and the Crush. Ég sé hvað þetta sko. Þetta er gott ship. Þetta. Óli X Peter, the smiling man. Smæli. The smiling man. Bring it. Hann sagði bring it. Ég fann döðan fisk. Veit Þú ekki. ert í 500 Ég er okkar. ennþá. Please, bara teleporta til.
Þetta er svo hægt. Ég var með að laga síman á hann, þú þurfti bara að bíða og mínútu eftir að sjá hvort ég verið búin að laga það. Er þetta hægt? Eða er þetta bara langt á eftir á? Það er langt Þetta eftir. er svo, ég er enda að sitja með hennar. Já, afsakið það maður, góða streymi. Við erum ekki að fara að meðtaka skilabóðin ykkar á réttum tíma, en þá bara þurfum að horfa. Til þess að sjá hvort við svörum skilabóðinum ykkar. Það hljómaði svo með nýttbilitur. Það bara fyrir að horfa. Svona er þetta bara. Ábyrði, Svona er þetta bara. Ó. Ég var ekki bara að fá hvað Óli er kjör. Já, þetta er frosið á þér, þetta er ekki frosið á Emmu. Þá erum við ekkert langt á eftir heldur, sko. Nennur að vera kyrr bara því ég er að reyna að finna það hérna. Farðu bara miða við 680. Já, þú ert á góðri leið. Þú ert bara að hlaupa frá og ég Nú voru komið þetta room ASAP samt, sko. Ég þarf að geta sett spawn hérna, sko. komin í the happy biome, guys. Þetta er aðeins dabraður hjá þér. Já, Þetta er tölvöld skemmtilega að vera hér. þetta er samt ekki screen á hjá mér. Það er bara cirka 2 mínútur leið. Ok! Er þetta matti eða? Ég veit það ekki. Snarkchat. Já, það verður gaman að vita hver er að horfa. Hvað eru margir? 4 núna? Engin. Já, við erum náttúrulega 2. Það er engin að horfa. Glemst. Já, þeir eru 2. Við erum inflating the numbers. Það er bara 2 legit viewers og einn er bara einhver miðaldra rockari. Sem er hérna bara Þessi vinsældi sem við erum að safna. crush á Óla. Endilega verið duglega að dæla inn hérna donations in the chat, like og subscribe og allt það hérna good stuff og hérna koma með challenges. Óli er æstur í að gera challenges, hann þarf að gera challenges. Hannes hérna fer hann í ennþá svartara spraytan og verður örugglega cancelled for real this time. Þið viljið það ekki. Nei, það vill það enginn sko, þannig að hann þarf að gera challenges sem kom í chatið. Látið hann gera challenges. Já. Minecraft tengt. Ég get ekki gert neinn challenges því að ég er fastur í Minecraft Farming Challenge. Það þarf ekki að tengjast Minecraft sko. Nei, það þarf ekki að Það má tengt vera Minecraft. hvað sem er. Hvað með great? Ég var með búin að segja Ég veit það ekki. tók make-up með mig þannig að Ó, jæj. ég get málað það. Mála okkur. Já. Ok, slæg. Ég, Ó, svo geggja að geta hort í myndalina eftir svona mála. Þetta er geggja. og það er actually myndavél þarna. Það er ekki að horfa upp út í tómarúmi. Já, það er actually, ég er alltaf að gera þetta að horfa bara myndalina. Það er ekki myndalina. In your mind. Nú fæ ég actually myndalina. Ég þarf eiginlega bara að vera streamer, sko. Þetta er bara geggjum vinna. kommentin. Hvað link? Hvað er næstu myndalina? Í skapnum bara. En ég var að Eru- pæla í að við smökkum ekki strax að það biskopdæmi. Við leiðum því að vera í Bæjó. skapnum. Við svo gerðum gríska jógurt í biskop, TikTok trend, Sumi, fyrir að reyna, eða fyrir að prófa. Það er ekki að dæma þig. Akkur er zoom. Það er allir eitthvað. ó, Það ég er get enginn að ekki dæma þig sko. Ég held samt að þetta var að venja. Dagur, Ég sagði ekki neitt Nei, sko. nei, nei. Ég sagði ekki neitt Gunnar maður. sagði þetta til dæmis. Hvað veit Gunna. Gunnar. Gunnar? Já, Gunnar. Ditta. Fokk, ég klúraði þessu alveg. Já, alveg. Heyrðu, ég kom með eitthvað village. Sett í chati ef við höfum að segja ennúrið. Nei. Nei, Óli. Ég er að skoða þetta. Ok. Óli! Þetta er Stopp! þetta er Stopp! Ekki segja ennúrið, nei. Please, ekki. Ég heyrði samt að Tvíinn sagði ennur að sínu streymi og þá komu bara fleiri að horfa á það ef eitthvað sko. Okay, the autism shining through. Holy moly. Það var bara að flokka matinn á leikti. Já, ég Þetta er var að reyna að gera svakalegt. eitthvað aesthetic hérna. Í beinni. Is that it? Hvað er hérna? Já, næstu mitt var líka svona en það var bara ekki... Ég get gert það. Má ég fá linkinn, Lára? Ertu með linkinn að draslinu? Ég get sett það í Hvað bæjó. vantar Óli? Já, Nei, ok. Hvar er linkinn? Chicken. Ég setti það í Chicken. comments, þú getur kopiað. Ó, er það í comment? Já. Hold your horses. I'm holding them. Sko, ég er ekki á mér hósta. Be stable. Ég er að fá mér fyrir bræðið. Þú stjórnir lifari og dag. Hvað? Ætlar að hérna... Mér finnst bragðið gott á Monster. Hvað er að gera þetta? Þið er alltaf að krampa. Jólasvein. Ég er svona frá þessu ennúrið. Svona. Ég er búinn að vera microdose ennórið. Ok, hérna... Microdose ennúrið. Ég er búinn að vera að segja þið pörtum. Og ég er búinn að vera að hvísla þið. Nei, fuck, ég er vitlaus um leið. Wow. Man.
Ok, já, Nei. við hérna tökum það kannski einmitt mjög skýrt fram. Þetta er bara við. Þetta er okkar eigin spýtum, þetta er okkar veg. Snöggt Ha? bara að koma þetta, er mækin ekki í miðjutölvunni? Pump up the jam, maður, hvað ertu að Svo ef segja? þið talið nær hópkamerunni þá heyrist minna, smá tips. Ha? Hvað sagði hann? Hvað byrju? Hver er að gefa Er okkur til? mækin ekki í miðjutölvunni? Jú. Svo ef þið talið nær hópkamerunni þá heyrist minna, smá tips. Jú, það er þarna í miðjunni. Byrju, heyrist eitthvað illa í okkur? Eða er eitthvað svona, Tjekkaði bara í símanniðinum. ó já, Gún. hvað sé? Já, heyrðu. Hvernig kemst ég á streamið? Þetta er enda heyrst bara mjög vel í þér, Óli. Þetta er enda gott. Þetta er gott. Ok, það heyrist bara fint í okkur. Byrju, en ef ég stend þarna, heyrist ég mér segja N-orðið? Ef ég er út í hotni? Hvar er Ætla- þetta ætla komment að hjá reyna- þér, ætla að Óla? Ég checka. finn það ekki. Ég held þess að lóta það myndi örgulega heyrast. Það eru trilljón kommentina sem ég er að sikta í gernum. Þetta er bara næst. Hæ? Inn á streaminu? Snuggy Jam bara að tala um mækin og það. Og svo Snuggy Það Jam. var bara beint Bíddu, af hverju ert þú svona mikið á beint fyrir ofan það? Já, ég veit ekki, ég er alveg bara að Lára, þú ert eitthvað ekstra mikið eftir á, sko. Já. Það er ekki inni hjá, Það fari ekki bara í eftir chatinu, síma og sko. eitthvað. Pröfa það. Ok, Pröfa hvað? Ég er Að hægt sé N-orðið. Æ, ég ætla að hlusta á hérna Counting Stars 5 sinnum og sjá hvernig mér liður. Alltaf Counting Stars. Bara 5 sinnum og sjá hvernig mér liður. Bara 5 sinum. Bara 5 sinnum. Ekki... Og sjá hvernig mér liður. Já, og sjá hvernig mér liður, þetta. Veitu hvað er Counting Stars? Counting... Hver? Ég er sendað þér á Messenger. Já, það er Ég góður. kannski bara heyra það, þá veit ég hvað er. Probably. Ég er að fara að smörka svona örgulega 100 eða... Copy link. Ég er búinn að smörka svona 10 sinnum. Ég er búin að vera bara að smörka allan tíma. Þetta er ekki gott. Vista. Ok, núna gæti þetta verið loksins komið. Ég var einu sinni, sko, Já, það komið. hérna, þegar Counting Stars var vinsæll, þá var ég alltaf að hlusta á Counting Stars þegar ég var að spila Minecraft. Ah. Minecraft. Þetta var 2013. Vá. Þetta er gamalt stöf. Mikið akkur, sko. Það heyrist alveg sér gamalt Ég stöf, sko. var nýbúinn að discovera mods í Minecraft og var alltaf að hlusta á Counting Stars. Varstu að spila með Minecraft 6 mods eða eitthvað? Hvað er mod? Það er Minecraft svona Sex Edition. umbreyting á Minecraft heiminum. Það er þegar einhver þriðji Það er aðili sem er betri. ótengdur leiknum er búinn að bæta við einhverju stöfi í leiknum. Já, þú veist, þegar hún bæta við, skilur, Marge Simpson eða eitthvað, skilur. Eða þú veist, bara eitthvað svona getur með Bara Minecraft hvað sem er. kæristu eða eitthvað, skilur. Það er svona, já, ákveður tölfræðum. Flestir, hérna, 12 ára strákar. Ef þú skoðar þetta bara sjálf. Flesti 12 ára strákar, hvað? Hvað eru þeir að gera? Bara sjálf. Eru þeir að microdose N-orðið? Hvað? Ég er með smá, bara komið leið á þessu leik, sko. Hei! Sko, heldur að Kaisenat... Gerum eitthvað, maður! Heldur að... Já, komdu til mín, gaur! Þú ert út í raskati, maður! Kaisenat á Mansion, skilur, þú veist hvað? Já, með það þykjast hafa gaman að horfa einhver skýta vídeo á YouTube og segja Chat, that's crazy. Give me $100,000 now. Já. Ég ætla að microdose... Hvað þetta? Leggin 10 ásta píeta ef þú segir það. Ef ég segi ennórið. Þetta er það sem Hú, heyrðu, Gerðu það. ok. Við Góð byrjum bit. áskorun. Þetta er það sem að Því og Vanu er alltaf að tala um, að gera uppboð. Já, ef þið komist upp í 100 skall fyrir píeta, þá skal Dagur segja ennórið on stream. Við erum komin langt fyrir ofan 100 skall, sko. Ha. Ef að við Eða bætist við auka 100 skall núna. Eða bætist við auka 100 skall, ef við fáum donations 100 skall, þá skal Þá Dagur segir segja Óli ennórið. N-orðið. Við segjum öll í sammenningu Já, ennórið við höldum sér hendur á miðri sólinni, í miðjum skólanum, segjum R-orðið og við getum ekki sagt af hverju. Við meðum ekkert afsaka það, við bara segjum það og svo förum við og við erum líka smög. Ef við fáum 150 skall þá er smög á meðan við erum að gera það. Þetta er fyrir píeta. Þetta verður píra. Það er insane. Píra samtökin. Píra. Píra samtökin. Píra. The horses here, Píra. Píra. The horses here. W in the chat. Hvað var þetta? Akkur, hvað tvöfalt var? Þetta kom til mín bara. Kom þetta til þín? Ok. Gott og vel. Ó, það er nótt.
Veitir, ég er að fara. Ó, Hvað hundur er það? Já, disconnecta. Hundur, já, ég á hann hund. Ég fann hann út í the wild. Ég er að fara. Já. Pítur vill sjá okkur með Burger King kórunu. Við erum ekki með þannig. Ég held að þú eigir þannig, þannig að ef þú getur komið enga með hana, þá mögulega getum við sagt ennórið. Komdu með hana í bílastæðahúsið á Laugaveginum. Já, við Þjóðleikhúsið. Við Þjóðleikhúsið. Yes. Það er þig. Þú gerir það fyrir að hann sé það. Mig hvað? Ég bara sagði þig. Þig? Gæði okkur kontekst, læra að skrifa maður. Shit, hvað er brá? Hundurinn. Hann er harassing me in the cave. Ég skil að vera hundar í Minecraft. Þetta eru úlfar. Teknilega séð. actually, það er bara úlfar, ekki hundar. Actually, the horses here, peanut. Þetta er alveg gott. What the fuck, akkur að fara við? What? Hvað meina, hann er taminn, hann eldi mig. Hann ræðst á allt sem ég ræðst á og svo get ég láta hann sitja. Herra, ok, já, ef við ekki að fara að finna einhver stað til þess að búa til bara pínu base. Ég er búinn að finna the sacred Emma, þú valley. ert að hækka kortisol framlýsluna í líkamannum mínum. Við erum bara aðeins að slaka á. Pítur getur komið með því eftir vinna. Ok, slay, takk fyrir að plugga í Óli sé ennorðið ef hann fær kórnuna. Hérna, Ný. þetta er ekki snið. Það er að hringja eftir. Maður er óstöðan. Gera live maður, þetta hrella okkur. Hvað er að þér? Hann er að hrella okkur. Ábyrðið hann hundur hringja. Já, he learned his lesson, sko. Kista. Kista er mikilvægt verkfæri í Og ég er að koma inn í heiminum. þetta með mjög mikla vöðabólgu sem er kannski ekki mjög snöð. Æi. Já, sem betur fyrir þarf ekki að nota marga vöðu Minecraft. Það eru bara puttanir. Puttanir úlið sem þarf hérna, sko. The party. Pítur vill fara með tilbaka svo. Já, skilaði kúrigatanu mínu þá, helvítið þitt. Hann kostaði 15 skall, þannig að we're even. 15 skall? Nei, Lára, Já. hann bara segja orð. Nei, ég reyndar ekki að bulla með það, sko. Af hverju keyptir þú kúrika hatt á 15 sko? Ég var að fara í eitthvað bústæðjam og ég var meðvirkur, ok? Ég bara vissi ekki hvað hann kostaði hatturinn fyrir ég var komin á counterið. Og þú vilt ekki kaupa þér, þú veist, að borða í krambúðinni? Þetta var in my younger days, ok? Ég var jafngamall á Emma þá og ég var vittlaus, skilur. Ég var meðvirkari. Þú veist, ég hafði ekki í mér að segja nei, en Getur núna... ekki gert það einhverju þeng að gera grína hvað Emma er ung, skilur, þú veist, það er bara... Þú ert eina manneskið sem er á móti. Já, ég er eina manneskjara á móti, skilur. Já, þú veist, microdose er bara monster og hafði smá gaman á þessu, skilur. Þú bara, þú veist, child parent, allar þú fáður. Live on camera og letla microdose monster. Tilbúin. Takk fyrir að... Anna. Takk fyrir. Ó, þetta fór tölvuna! Nei, hún er sticky! Ekki tölva, þetta er makku. Þetta bara, þið hafði getað séð þetta fyrir sko. Ekki verið eitthvað leiðið bók hérna. En allavega. Ha? Hvað erst þú jæfnir? Þetta, já. Mér hægt að snæri ykkur. Snæri? Erstu með snæri? Ertu að... Það er nær okkur. Hérna... Ég treysti í að þetta sé vel stillt upp Ef ég er eitthvað hjá að þér. hlæja tilhörfnislaust að það þarf ekki að koma svo út. Hvað er hérna, hvað er ég að gera? Já, scoreboard, Þú ert kom. Nú sést ekki til Óla. death Ég er freaking out right now sko. counter, Minecraft. Þú voru að snúa henni aðeins svona. Má Ég meiti beini, ok, stopp. Þetta er gott hana. Má ég teleporta til herra Dagur. Hvert ertu farin, Emma? Ég don't know. Oh my god. Þetta er farið. Þetta far. Maður bara haga þér. Yes. Thank you. Eina skipti sem að þú fær teleport og ekki aftur. Settu henni rúmið þetta og settu spánið. Svo við þurfum ekki að díla við þetta rugl aftur. Áðan ég drepti þig. Smá. I'm not kidding around. Hvað ert þú að gera? Sko. Það er eitt hálfi skjárið en Minecraft. Og einn skjárið sjór. Já, hvað sjór er þetta? Þetta Ég kyrrahafið. fæ alltaf bara random lock screen, skilur, þú veist. Gerlótið diska. Random lock screen. Mér finnst þetta æðislegu staði til að chilla, sko. Það er svo grænt og vibrant hérna og Já, akkur er með grid, samt. myndavélin er bara mjög fín, sko.
Hvað er þetta leið? Já. Ég ætla að býða þig bara... Ok, Við sjáum þetta í clear beinni, hjá þér. sko. Hæ? Já, þú ert svolítið eftir á í streaminu, ég myndi refresha það. Mér finnst ekki að það sjá svo yfirgnæfandi mig, það er eins og ég sé svona tvöfalt stærri en þig. Já, Má ég... ég Já, sjá það aftur? er það sem ég er að reyna... Já, nei. Oh god. Ég ætla að hérna eftir þetta tala. Af hverju? Bara út í villa. Ertu í villa? Kæsa natt. Það er það geggjað með eitthvað person behind the camera dæmi. Það lukkar eins og séum svona professional. Ég ætla að færa það aðeins nær ykkur en að gefa Það er eitthvað svona random rödd að tala við okkur hérna. Getur notað fáin líf sem ódýrt eldsneyti fyrir börn. Heyrðu, Það er rétt! let's go. Shit, ég hef aldrei Hver sagði það? Snarky Champ. Snarky Champ er með þetta. Djöfisins meistari. Barely superior to Pit. Ég þarf útskýringu á því af hverju Vá, það er hvað betra. Líflítar er fucking gott hérna fuel. Já, ég hef komið 2 Og það er stacks auðvitað næstu það því, sko. mikið, sko. Já. Snarky Champ, ég vil fá frekar útskýringu af hverju barrels eru betra en chests. Ég hef ekki alveg náð því hæpi ennþá. Já, ég skil það ekki alveg. En ég elska að þú komst með leaf litter pælinguna. Ha? Hvernig hvað er það? Það er eitthvað... Fyrir helmingurinn af tímanum er tími þar sem hann er að fara yfir það sem er til prófs. Og svo setjum við hlutin af tímanum er prófið. Og þetta er setjum tíman, þannig að byrjar 12:40 og þá væntanlega svona 50 minútum eftir það að byrja prófið. Geturðu mögulega allar í hennar tíma? Já, ég það. Geturðu mögulega sent á mig þegar hann er búinn? Býtu, Emma, hvaðan fékkst þetta mat? Ég er bara búinn að vera walking around. Drafstu killing animals. kindurnar inn í grændinni? Ha? Drafstu kindurnar sem voru inn á hliðina á? Nei, þetta er bara... Það er eins gott fyrir því, því það eru mikilvæg fyrir the long term plan, sko. Og Já. kýrna líka. Hún er að halda á maður. Já, það er svona að segja, skilur. Er hún búin að drepa alla kindurnar hliðina á okkur? Það var alveg 5 hana. Nei, ég er ekki búinn að drepa neitt hér. Ég trúi þér ekki. Þetta er allt frá sko 400 blocks away. Ég er eins gott fyrir því, annars ert þú að fara að leita að kindum og okkur hendur þess ekki, okkur þetta jánka. Okkur þetta, settu matinn í, kúka allan að mat, við erum að svelta, ég er að svelta. I'm svelting right here. Þessar barrel er einu sinum einn og getur stækkað, en chest getur ekki verið með blokk fyrir ofan sig því þá opnast hann ekki. En akkur þarftu svona? En, Ó, ég en dýrka þetta bara. chest getur verið fyrir ofan chest. Underrated storage Maður er aldrei að nota, þú veist, thing. alla meggin til að geima chesti. Það er alltaf einhvern að fara að vera eitt blokk fyrir ofan sem maður er tómur. En ég skil pælinguna, sko. Já, Til að spara pláss. Ég ætla að vinna með, ég ætla að taka þetta undir hjá Snarky Champ. Ég ætla að prófa að vera með barrels hérna í smá. Ég hef aldrei prófað að Hent vinna þú í svona barrel hraðan experiment. Hvað ætlar að geima your barrels? Ég veit ekki. Veldu barrel pláss núna. Ég vil, Gerða bara hana hjá the furnace. slaka á, ég er að gera smá hús hérna. Er ykkur matur í ofninum? Kjellin. I ain't hungry no more. Oj. Fyndin lykt af þessu. Ekki skrítin lykt af vatninu mínu. Þetta er smá eins og bara, Kökudeg. ef maður lappar inn í, þú veist, Freyjuverksmiðjuna, skilur við. Mjólkurlykt. Gæti verið að mygla. Þú veist, minnst þetta ekki samt svona myglulykt, þetta er meira bara svona, bara eins og að lappa inn í Sko, Freyjuverksmiðjuna. ég verð, sko, fundið skýr inn í þessu. Langt eftir að ég var búinn að borða skýr seinast. That's what she said. That's what she said. Ha? Það meikar ekki sens. Nei, hérna, þú veist, ég er alltaf að borða skýr, skilur, svo fæ ég mér vatn. Svo hef ég fundið bara skýrin inn í. Pæli hvort að skýri sé eitthvað locked inn í brúsanum að mygla eða eitthvað. Hvað er svona fyndið? Ég er að Microsoft skýr samt, skilur, það er bara gott fyrir mig. Það er Ég bara get fínt. ekki hægt að hlæja, ég veit ekki. Er Emma í mani? Hvað Iron er það? Ég á þetta. Ég er að lokka held hérna. ég. Já. Getum við farið í eitthvað annað en Minecraft, eða? Ólafur, vorum að byrja bókstaf. Það er ekki eins og klukkutími liðið. Hvað annað hættu að spila? Kann er hann?
Counter-Strike. Kann er hann, já. Nei. Svo sem Club Penguin. Ég var hakkaður út á Club Penguin, sko, þannig að ég þóra ekkert að fara í það, sko. Þeir komist í playóið mitt. Akkur með grittið, þú svaraði mér aldrei. Ég var að nota þetta til að finna, hérna, Netherite einhvern veginn daginn og það greinlega var bara í gangi. Fyrirgefið þig, hérna, kæru einn fylgjandi sem er að horfa, Snarky Champ. Grid... Actually, það eru 6 að horfa. Það er samt Emma og Lára með... Já, það er 4 aðrir. Peter Rocker og Snarky Champ. Hérna griddið, ég glemdi griddin í gangi, það er örugglega mjög ljótt að horfa á Minecraftið þegar það er í gangi. En núna er það farið, Emma, ertu byrja að smíða? Já. Hversu, ef þið dónitið 5 skall núna að kveiki í húsinu Emmu. Ef þið hendið í linkin sem ég er búinn að pinna í YouTube-inu þá og dónitið 5 skall þá mun ég kveiki í húsinu Emmu og sjá til þess að það brennir til kaldra kola. Er þetta mitt, eða? Ég veit það ekki. Já. Já. Þetta er maður. Ég hik ekki að kveiki í húsinu einu. Taste test á protein snack, þetta voru afslætti í krónunni. Ég smakkaði Þannig þetta. þetta er örugglega ekki gott út að þetta voru afslætti. Sem þýðir að enginn vill kaupa þetta. Og það er mjög mikið í markaðssetningu nú til dags að bara bæta fyrir framann einhverju vöru protein og selja það sem holt. En kannski er þetta ekkert endilega holt. That's what she said, sko. Það er allir heldur bara að betra þau síðan. Ready to see. Afsakið þetta road rage. Shit, hvað stakk lykt af þessu. Mjólar. Það er sour cream, sko. Þetta er þetta lykt. Eins og með grunaði, þetta er ekki gott. Ekki. Má ég fá Alveg svo einn grunn. sour cream bita hérna. Ég næmur ekki saman í alveg. Þetta er samt, ég held að sé búið til úr linsubönum. Það lyktar eins og graslaugur. Það er, Málið er það. Það er bara mjög fínt. 79% linsuböna snakk, Já, linsuböna hveiti. já. Gefa mér. Þetta er bara alvöru dæmi, kannski. Nei, ég var ekki að gera þetta voru pickaxe, sko. Ég veit ekki alveg hvað hann Er getur. þetta hálft? Eða þú veist, er þetta lífrænt eða eitthvað? Það er repjúolja. Rape-olja En ekki hvað. í snakkinu. Þú með 2 $2. Já. Ég fór ekki að hlæja að þessu. Nei, það er ekki hægt. Fyndið við. Sko, ekki taka marga mér, ég vil fara að hlæja öllu veina, sko. Já. Þetta er bara mjög fínt snakk. Ég skil ekki af hverju það var afslætti. Hvað ertu prótein? Hvað sagðirðu? Ertu prótein? Prótein sem ertir. Veldu kláða. Shit, ég datt í kelli. Æmi, mann. Æ, getum við samt farið í Minecraft með eitthvað objective, skilju? Ég nenni ekki bara eitthvað Það er survival. báðið Ender Dragon. Erum við í speedrun? Já! Þá ætlum við að spila þetta allt öðruvísi. Akkur eru þið eitthvað að fara í, þú veist, Býtu, akkur eru að þetta þarf ekki að vera speedrun, gaur. Þetta er bara, við erum að koma okkur hægt og rólega að því að drepa enderdragonin. En við gerum það ekki á tómum maga, Ólafur. Og erum við að tala skilju, við ætlum að gera það í loks streymisins. Já, Nei, bara þegar við náum því, þá náum við því, skilur. Og þá bara, þú veist, reyna að finna eitthvað annað. Þá getur Maja kemur og heldur sögunar sínar. Þannig að, já, þegar hún er með hana tíið sitt. Hérna, hvað heitir það? Ég má að gleyma hvað heitir. Það er með Reddit eða eitthvað. Hún ætla að vera með Reddit eða og hérna beauty tips. Er beauty tips með hérna, svona MIS-ól og eitthvað? Liggur Já, við. mjög oft. Oh, nice. Þannig að Emma ætlar að vera hérna on stream að þylja upp hérna beauty tips sögur. Ég? Maja. Maja ætlar að gera. Tipton. Tipton. Stína kemur líka við tækifæri. Og hérna... Ég er í alvörni í Af hverju ferða það? Það er eins og þú sért í einhverjum öðru dimension, sko. The end dimension. Þetta er hérna... This is the... Þú skil... Þetta er... Ok. Það er þetta geggja að vera með POV hjá þér, sko, að við náum því einhvern tímann, sko. Já. Slain by zombie. Hvað ertu, 5 ára? Þetta var embarrassing.
Emma, coolest Emma ever. Hann líka bara, hann bara gaði koss á kinnan og dóst, sko. Hann snertiði valla. Varstu með ekkert líf? Hún var bara ekki búin að borða nóg. Nei, nákvæmlega, ég við erum var ekki bara fara- ekki á varðbergi. Við erum ekki að defeata vekna á tómum Fuck maga, around, skilur bara- við. Þetta bannar með anorexia í Við þurfum Minecraft. egos. Anorexíu, já. I don't know. Herra, þetta er ömulegt gameplay hjá mér í myrkrinu hérna. Ég Sko, þetta byggst suckar hjá mér. Ég er alveg fyrirgefningar. sammála Óla, við þurfum að fara að spila þetta eitthvað öðruvísi. Þetta er leiðilegt. Hvað meinar við? Við erum að vinna í áttina að markmiðinu, skiljum við. Það var enginn að biðja um að búa til eitthvað viðkvæmt timburhús. Er einhver búinn að svara í chatinu? Já. Nennið að fara að sofa, það eru zombíur þetta ráðast á mér, veistu. Bara, you have to learn to fend for yourself. Annars er vekna að fara að vinna, skiljum við. This is back. Dingur Downer, nennir að gera svo vel að fara out. Disconnectaði bara hana. Og, þú veist, Komdu bara að spila seinna þegar þú ert tilbúin, skiljum við. Bara fáðu break. Gain your strength, Næs skiljum að við. geta horft í myndar. Það er skiljanlegt að vera overwhelmed. Þetta er þannig leikur, sko, þannig að ég skilji alveg 100%. Herri, á rétt hjá Snorky Champ, við getum farið í fullt dæmindarmið, það getum við stoppið á. það er bara keppni í dæmdum. Oh, I like that. Ó, þeir eru að gang upp á mig. Það voru að byrja bara nýtt. Þeir eru 5. Nei. Ok, við getum alveg byrjað bara. Nei. Það gerum við ekki. The viewers nenni ekki að horfa okkur byrja bara nýtt aftur. Við erum basically nýbyrjuð, sko. Láttu Snarky Champ ákveða. Ok, hann fór að ákveða. Hann er með deciding vote, sko. Snarky Champ, viltu að við byrjum upp á nýtt og förum í full diamond armor race og höldum svo áfram? Eða eigum við að vera í þessum heimi ennþá, sem er pínleiðilegur? Hann er ekkert leiðilegur. Ekki reyna, hérna, ekki gefa hann leiðandi svar, skilur. Þannig að ef SFH er að horfa þá ætla ég að pynta ykkur með að nota túspennan hérna. Við getum útskýrt einhverjar samsæriskenningar á þessu túsborti seinna, ef okkur leiðist. The moon landing, But eitthvað his stíkt. little farm. Fresh start. SFH Hvað sagði hann? Yes. Hvað sagði hann? Champ, hann sagði fresh start. Af hverju? Af hverju? Það er bara skemmtilega. Þetta sé skotin í hann. His will of farm, já, hvað með my farm, skilur? Ég er nýbyrjar að... Nei, ég var nú bara að djóka með að byrja nýjan heim, sko. Við erum, hvað sem er nýbyrjuð, byrjum Emma, bara nýtt. nei, hvað? Snarky er búinn að segja ykkur að byrja bara nýtt, ég trúi þess ekki upp að ykkur. Ég var svo invested í Ó, já, farminu. við vorum bara Við búin að setja settum þetta þetta í á. hendur hans, sko. Þannig að við þurfum bara að standa og falla með því, sko. Ok, Takk, Snorky. já, ok. Dun, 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 dun. Veldu þá seed í guðna bænum, eða eitthvað. Við getum ekki byrjað í snjónum aftur, sko. Það er criminal. Þú World- braust rúmið líka. Ef ég dey þá er ég að fara að spána raskati. Hvað ég? Veist rúmið? Já, Emma braut rúmið, þannig að hún er búin að screw me over. Ég er fastur inn í... Herra, ok. Server Let's see what happens. Herra, nei. Þetta sést ekki. Creeper, oh man. Þú voru að gera þetta dekkar eða eitthvað, það sést ekki á streaminu. Hvað stend? Racist. This is back. Veitu, hvað er þetta að referensa? Ha? Hvað er þetta að referensa? Oh my god. Þetta ekki planið alltaf. Horfður ekki að Star Wars? Dancing, this is where you come in. Jú, Ha? she gets it, sko. Já, þú að tala um vekna, ég held að þú að tala um þetta. This is Ég er vekna. að tala um þetta. This is Veitu, the hvað er- upside down. Ég er að tala um þetta. Já, bara, Creeper, oh man. þú ert one of the boys, þú ættir að skilja þetta. Emma, þú getur ekki verið one of the boys en skilja þetta, sko. Við ætlum að nota tækið á þig og hérna, scramble your brains. Shit, það brotnaði. Vel gert. Hann er brautur. Brjóst. Það er ekki bara að vera með þetta svo. Brjóstinn. Ertu að kveikja á The Realm? Heyri, við getum bara, ok, við erum inn í 24 tíma, ég get alveg sýnt þér þetta reference, kannski. Við þurfum að skemmta Snarky að meðan hann ennir að horfa á okkur, sko. Hann er our loyal viewer, sko. Ok. Hann er eina sem er að halda okkar gangandi hérna. Ok. Já, ég er warming up to him, sko. Herru, sjáu þetta? Herðu, ok. Þetta er bara Já, geggjað bæjum til þess að I byrja, love ok? it. Óli, þú ert Það að er svona missa þetta hellis lagoon. Ó, er keppni? Ó, Það er shit. Það er engin fucking keppning. Ég skil Jú, þessi þetta árætt. er dæmendalmakeppni. Ég hata Þú bara fucking heldur áfram, tapa. Ég er svo skilur. tapsár. Ég skil, ég geta það ekki. Hvað, ert þú í þessu tré?
Ég fekk ekki neitt timbur úr þessu tré. Anskotin. Byrji kettir og þjóðfast. Þú þurftir endilega að skrifa eitthvað á töfluna af algjör óþarfa. Túlípaninn. Ég er bara að reyna að hafa þetta smá skemmtilegt. Við erum með enga bakgrunn. Já, ég skil það. Það er mjög gott. Ég fíla fyrir hvað þetta hann er góðan bakgrunn. Takk. Það er góðu. Ég vil endilega heyra samsæriskenningar hvernig dagur er í rúminu. Já. Ef vilja henda Nú þeim mín aðan. Nei, ég Bara- er það ekki, sko. Að ég að fara að tjekka hvort ég finni betri penna. Hvert ætlar að hreyta penna? Í allar stofunar í skólanum. Ok. Tjekka inn í SFR. Við spánum in a flower field. Ha. Þá getum við valið svona þema, kannski við viljum hafa þema svona lit á húsi og eitthvað. Við valið það. Ég ætlar að vera með stream í gangi á meðan þú ferð. Við lofum að baktala þig. Hvað ætlar að vera lengur? Það er sko, þá heyri ég það. Herri, getur verið að þið vitið hvað er hægt að fá gafla og hnífa í þessu byggingu þegar að málið og Brótast inn í galið lokar? kaffeteríuna. Já, það er bara, þú veist, þú brýst bara inn í kaffi og það er eina. En Já. the viewers munu snitcha þið, sko. Snarki er lagafylgjandi einstaklingur, sko. Ég finna á mér. Og það er bara ekkert af því. Já, það er bara flott. Við viljum sko, eins og ég fylgi lögum sem ég vil vera svona uppi, nei, hvað segir maður, upstanding citizen. Þú, Bara svona- náttúrulega, þú- Framúrskarandi bæjarbúi. Þú tekur svo langt, sko, út að þú dreipir ekki eins og kónguló. Það er ekki... Það er ekki út af því að ég vil fylgja lögum, ég veit að það sé löglegt en mér finnst það bara óþarfi. Finnst þér að siðferðslega rátt? Já. Eða þú veist, þær eru ekkert fyrir mér, þær eru ekki að fara að drepa mig. Segðu mér ykkar skoðun, finnst ykkur siðferðslega rátt að drepa kónguló? Ég vil endilega fá umræðum þetta í chatinu, sko. Drepa kóngular, yay or Er nay? það öðruvísi að drepa kónguló og flugu? Já. Þess má, það er góð pæling, sko. Hvað segir Eðli lýðurinn? drápsins er kannski öðruvísi en þú eðli drápsins? Eðli morðsins er öðruvísi. En þú veist samt að, þú veist, drepa skordýr. Gust of wind coming in. Og ég er ekkert eitthvað, what the fuck? Þetta er creepy. Þetta er draugurinn að blása á okkur. Oh my god, ég er svo mikil galsa, sko. En hérna, Can't take me. Klukkan orðin 1. Við erum á góðri leið. bara 22 tíma. Nei, hvenær byrjuðu við? Það var ekki 11:30. Já, þú veist, streamið byrjaði held ég 5 mínútur yfir 11 eða eitthvað. Já, þá... En það var ekki released to the public samt fyrir held ég sko hálf 11. Nei, ha? Já, við erum eftir áallin sko. Fuck off. En þú varst samt alveg seinna á ferðinni, þannig að þú þarft að vera hérna lengur við hemma. Við byrjum út þér. Nei, þið bara byrjuðu undan, skilur við, þú veist, ég... Hver einstaklingur er með eigin tíma sko. Þannig að þú þarft að chilla inn í hálftíma lengur en við sko. Við erum að gunna lega tíminn er búinn hjá okkur sko. Þetta berja mig. Við erum bara saman Helvítis kvikti. Nei, ha? Avatar looking ass motherfucker hérna. Æ, akkur að byrja bara nýtt, ég nenni ekki að... Þú vildir það! Er ekki lægi með þig? Ég á mótfalli, ég á komið með fínasta staðana, sko. Gengur ekki lengur. Það er svo leta reynstu það. Oh my god. Liggur við. Ég get ekki gera eitthvað með þetta. Vá. Krakkar, ég get ekki hægt að hlæja. Æ, mig Þegar veim. þú fyndin. Þú ætti að segja þetta á þess að hlæða. Hvað? Sko, Hvað segir hún? það er mest ekkert betur en Óli, ekki samsæriskenning, það er staðreind. Hvað? Þetta var crazy. Hvað sá? Bara, Shit, ha? hvað bara? Býttu, akkur var allt í hennu bara skjóð? What do you say fuck me for? Hvað sá? Fuck á Úli. What do you say fuck me? Yeah, I love the support, takk fyrir. I love all my fans. Þetta... Bara out of nowhere, sko. Ég vissi ekki að vera að bífa þig hinn. Æ, sorry. It's begun. It's begun. Ég held ég þurfi bara að fara að kasta köldu vatni framan í mig inn á baði, sko.
Can't take me Það er anywhere. bara mjög gaman í galsa, ég veit ekki af hverju þú vilt en að losa þig við hann svona En ég ræði ekki bráðnauðsynlega. við hlátur minn. og ræður ekki við hlátur. Þú ert að tala venjulega, skilur. Þú ert að segja venjulega settingar. Þú ert ekki sárar hrjáð af einhverju sjúkdómi en þetta er bara eðlilegt og gaman að hlæja sko. Já, skilur, þú veist, bara skemmtu, bara skemmtu. Þetta er ekki kortur í líknadeildina sko, hafðu engar áhyggjur af því. Það er aldrei að vita. Stay tuned, ég og Dagur ætlum að taka sóbrill saman á okkur. Megu taka sóbril ef við erum hérna, Við bara feikum að vera í kjöðakastu eða eitthvað. en nei ég er að tala ef við erum búin að fá okkur orkudrykki. Orkudrykki? Já, orkudrykki. Megum við Þú þá- hljómar þess að Emma núna, sko. Ég bara, þú veist, Ef ég tók D-vitamin í morgun, má ég þá taka þessa ég vil bara vera örugg. Ef einhver Já, tíma sem ég veistu- nenni ekki að fá mig hjartaáfall, það er það núna sko. Því ég held að þið, ef við erum komin 15 tíma inn skilur þá held ég að þið nenni ekki að keyra mig upp á Oh my spítala God. skilur. Ég er búin að skuldbinda í 24 tíma, sko. Já, Ég er bara að deyja hefðið. Ég ætla ekki að kollapsa hérna sko. Það væri frekar, ok, Þetta er fyrir píða maður. já, ég veit, ég ætla ekki Þetta er fyrir djóka í kringum píra. það, sko. Ég bara passa mig. Píra samtökin. Ég er strax alveg... Þetta sound design í Minecraft. Hvað ætlar að skuldbinda lengi hennar á því? Klukkan er alveg orðin 1.000.000 sko. Hún vill bara vera Hvað með. er hann að láta hann bara heim? Nei, ég bara, ætla ég að mæta í tíma. Nei. Okkur hatar hana. Ég reynilega hattar hana. Það sést alveg langa leiðir. Hún er bara virkilega að þykja vænti. Það sést Nei, bara langar ég- leiðir. Nei, já. Nei, sorry, ég var að svara henni. Hérna... Mér líður bara vel, sko. Þannig að... Hvernig er tíminn? 10? Það er... Líklega til 10, já. Mér finnst það valið. Já, ok. Það er gott að hafa Prófið það, þá í próffræði eftir hádegi. Ok, næst, þá getur við fengið mér lunch, þá get ég aðeins verið replenished. Akkur, ég held ég hef aldrei heyrt að segja hádegismat. Þú segir alltaf lunch. Ég þú veit Það ég er hvað svona það er skemmtileg sko. pæling, skilur við. Það er svona glassbreaking Manns dæmi. busy sko. Það er rétt hér. Það færi lunch. Skemmtileg staðreind, þú getur one-hitað kindur með steinöxi. Sjáðu hvað hárið mitt kom vel út samt. Já, mér finnst það slegin sko. Tímið að Það er fylgja slegin. spítalaferðinni. Býtu, spítalaferðin. Akkur litar ekki hárið þetta bara. Óf, það er... Ef við dónum til 50 skall þá aflutast ég. Aflutu á mig hárið í heild sinni. Og ég drap hest for nothing. Ólafur. No way. Pillager outpost. Wow. We're never leaving this world. We're never leaving this world. I'm never leaving this world. Let's play in this world forever, guys. Ég elskar svona að sjá svona TikTok af bara eitthvað svona, þú veist, það er bara eitthvað krakki, bara eitthvað svona Verða með það shit á haust. tala um bara Sitt á hausnum. Sjá það. Hvað? Tingi vingi lúkan eða sérna. Hún er verið með stúpid drasli á haustnum allan tíma. Ég held þetta var. Já, þegar ég er að sjá eitthvað svona, Fortnite er komið aftur, ég reyndar er bara að kvóta eitthvað sem ég sá bara fyrir mörgum árum síðan. kannski. Já, komið fucking office í... Ákveðum með 14 og portshop og 20. Það má að drepa þessi dýrin aftur. Við þurfum dýrin Ég er bara walking fyrir around. sustainable mat. Ef Ég er þú walking drepur þetta án around. sem fjölga þá eru búin að klára upp allt Ég er ecosystemið. walking around, hvað annað á ég að gera? Það er enda rétt hjá hann, við vorum að hugsa ecosystem. Það ecosystem í kringum base okkar, við nennum ekki að labba marga kílómetra að leita að næstu Við kinn. erum ekki að fara að gera base. Hæ? Hæ? Ekki strax. Jú, we're Jú. never leaving this world. Hvað meinaru? Hvað viltu frá okkur? Eru að lifa rónalífstílum í Minecraft líka? Ég skil ekki hvað það vilt frá Við mér. erum not surviving. Við erum ekki með bónusboka Líka mótið Lára einn fer, stolt þá er sko. þetta siðferðið farin, skilur. Þú veist hvað? Það var enginn að stoppa okkur. Það var enginn að því! Það var bara dagur. Sorry, ég var ekki eftir þessu auðvitað. Ég var að sína tillitssemi fyrir það beauty sleep. Já. Að því ég er svo ljóta. Mér finnst þú bara, þú veist, bara allt í lagi, skilur. Hver á reynspýta? Það er ekki ekki. Ég náði því nú alveg mjög vel á hann. Já, ok.
Ég er með einu. Ég ert út af nýja. Æ, karamba. Akkur ætla ekki bóli beis? What? Bara bóli beis? Akkur ætla ekki bóli beis? Akkur talaðu sjálf að þið, skilju, þú veist. Þetta er alltaf læg. Survival of the fittest var ekki keppni að komast í Diamond Armor, ekki Farm Simulator 2.0. Það er enginn að farma ennþá. Við erum að gera, við getum gert bæði á sama tíma. Við þurfum einhvern veginn að geta borða mat á meðan við erum að reyna. Farðu úr tunnelinu mínu, hvað er að gera? Hvað meina við? Þetta er mín, þetta er mitt tunnel að leita diamond, skilur við. Já. Ef þú finnir diamonds á nóni, þá á ég þá, sko. Jú, þannig virka lögmálin of the craft. Já, við erum að The Minecraft. Þetta er Minecraft, sko. Ég er ekki að gera eitthvað tax returns og eitthvað, sko. Nei, það er bara, þú veist. Ertu nokkuð með hérna svarta, brúna eða hvíta ull? Já, býtu. Nei, ok. Jú, býtu. Nei, ég er ekki með hann. Sko, það sem ég gæti gert, það er svo pirrandi að það er alltaf sama litin, en ég gæti... Þarft alltaf, ég held að þurftir ekki saman litin. En ég gæti bara litað þetta hvíta í svart. Þess að ég bara taka smá cobblestone. Cobblestone. Hva? Þetta er eiginlega mest cartoony entrance sem ég séð. So slippery floor. Slippery out. Slippery spice. Slippery out. Jú. Ok. Oh my god. Nei. Þú verður að hendi inn death countinn aftur, sko. Maður byrja aftur. Já, Að deyja. nennir þú að gera það? Þú fannst út í því síðast, ég veit ekki hvernig að gera. Ég? Já. Já. Fucking hell, af hverju tók ég ekki? Oh my god, ok. Mættið þú í senstu tíman í prófræði? Nope. Ég mætti bara í hann eina. Númer tvö. Akkur er svolítið að sveppum hana. Joey 2, sagði það? Ok. Joey 2 náði þér. Joey 2! Það er ekki, sko. Þetta er næstu í búinn! Þetta er að klárast. Já. Such a silly goose. Darn it. Hvað er fastur líka? Hvað er fast einhverjum sveppahelli? Alls laus. Vopnalaus, hvað er hverju bjós? Hann séu rögglis. Hann var ekki eins hérna flippaður og þú er búinn að lýsa honum, sko. Oh, just you wait. Just you wait! Ég elska hann með að við lýsingarnar á honum, sko. Ég vil sjá þann dúdda, sko. Hver? Her father. Oh. Þú ert að sjá þetta á hann, ég labbaði inn, svo kom hann, what are you doing with my daughter? Krista mér hendina. Nei, alveg. Nei. Bara mjög rólegur, sko. Sjófanum í iPadum. Halló, ég er bara gamli kallinn. Rosa dúllulegur. Innis iPad. Hann helli. Já, ég þurfti að selja iPad-um minn. Sad moment, sko. Þetta er iPad. Þurftur að selja, það hljóma mjög eitthvað svona desperate times dæmi. Þetta er musical.ly. Þetta er bara... Að selja iPadin. Í alveg. Ég bara, já. Byrju Óla að kaupa nýjan. Óli, viltu kaupa nýjan iPad? Hann er fisk í gólfinu, sko, hann er nú til. Spyrja pappa. Svo mikið golddigger. Viltu kaupa nýjan iPad fyrir mig, please? Guð, það er guðskjáletunnan á mér. Hverju er ekki farin að sjá? Glom, hann er með mig. Ok. Stop saying cuss words, guys. Oh my god, Emma. Inappropriate and violent. Sorry, ég bara... Ef við meðum ekki blóta á þessu streami, what are we doing, sko? Það er bara...
Við þurfum eitthvað til að halda okkur Svo gang. minjónin hann, veistu þú hvað er það? Þetta er ekki minjónlegt sem ég er að segja núna, sko. Hún er líka með eitthvað nonchalant minjón á hoverboardi. Ég næ ekki þessu, ég var aldrei að setja á þér. Sýndu stríminu. Má sjá. Akkur það hlæja svona mikið að þessu. Já, hefur ekki séð þetta? Nei. Hvað? Þetta er ekki neitt Við líkt megum degi ekki samt, sko. blóta á Ég þessu veit alveg hvað Það get ekki blóta hvað er fólkur að vera að gera. Jú, ok. Jú, ok. Oh no. Já, veist ekki. Ef ég fæ ekki að blóta og drekka Monster. Oh my god, ok. Sem minnir mig á, sko. Ég þarf að loka inn, sko. Spoonful of sugar makes the medicine go down. Ég ætla að vera með þess að mynd bara tilbúna. Má ég setja á Endless Night? Nei. Það er svindl. Já. Það er svindl. Það er svindl. Ekki gera það. Það er bannað. Við erum ill í maðan, sko. Æ, nei. Það er illt í maður. Túrverkir í Minecraft streymi. Minecraft túrverkir mod. Nei, ekki í meltingarkerfinu. Einu sinni í mánuði. Einu sinni Minecraft mánuði. Já, einu sinni í Minecraft God mánuði. damn, það er off. Við verðum að gera það. Nei. Nei. Hvað að gera það? Fara á túr á 30 daga, eða 28 daga Minecraft fresti. Þú veist, you're the expert, skilur. Opportunity að gefa strákunum Pain Simulator. Hvað er alltaf... Fokk, neina einhver að græja á morgun þegar við erum inn til kvöld. Akkur gerum við það ekki í góðgerðarveikunni? Hvað er það finnanlegt á Íslandi? Sendu bara beauty tips. Ég er mjög til í það, sko. Getum við sendt þér á beauty tips á einhver þetta... Easy dub. My cave is giving. My case is giving. Nei, ég er ekki með fucking kól. Oh, brother. Þess vegna eru að gera speedrun tactics. Ég get loksins gert Anonymous. Ekki að gera Anonymous. Anonymous? Getur þú verið að kommenta Anonymous? The hackers. Ég bara hef aldrei getað verið Anonymous á Facebook. Núna byrjar við bara allt í henni er eitthvað mystery person. Það er það geggja að vera anonymous og hendinni ammalis kveðju. Fyrir það mikið með ammalis. Anonymous. Veitu, hæ? Hlakkar til að hitta Hver á mig. ammali eiginlega? Anonymously. Emma. Það er ekki það sem hún er að tala um, Emma. Það er ekki Til bara... að vera gamla á Facebooki hjá okkur nema að vera Anonymous. Já. Oh my god. Ég hef þekkt því síðan barnæsku. Já, það er Anonymous. Þú veist alveg, þú mátt ekki. Ég er basically búinn að vinna þetta challenge, sko. Ég kom með 2 diamonds. Já, ok. Hvaða armor ertu með? Ég er með... Ég er ekki ennþá komið með armorinn, sýnist mér. En hann er í... Tæknilega sé er ég með armor. Ég er með annan diamond skóinn. Þannig að... Hann er með 1 skó. Já, ég er með 1 diamond skó. Diamantaskó, þú ert bara Cinderella. Já, the slipper. Já. Þannig að við getum hugsanlega sagt að ég sé komið hérna 1 skó. Þetta er beint á resell marketið. Það er alveg að hjálpa mér að vera með þessa myndavél. Þetta er alltaf að minna mig á að vera með gott pásu. Aha. Segðu mér líkurnar. Ertu að fucking grínast? Hvað gerist? Akkur sem falskur. Hæ? Æ, sorry, það er monsterinn minn. Oh, no way. Þetta er að testanir mín eru að droppa svo mikið að nótt. Ég þarf að viðhalda þeim með að drekka monster og Já, shit. gleymist að það er Don't þú fór sér mjölk og bara að sofa, sko. Er ég 7 ára? Emma? Hún er 7 ára, já. Man, ekki vera þessu. Betur, ég held sér að labba í hringi. Ég er að labba í hringi, sko, persónulega. Ég er að labba í hringi þetta. Ég er ekki að græða neitt á þessu labberíi mínu. Get me out of here. Labberíi mínu. Get me Ég er alltaf home. bara að herma eftir ykkur um að gera eitthvað sviki þetta. Hæ?
Never mind. Ætlum við svo að fara yfir þetta og gera svona compilation eða? Ég með langar mjög mikið að gera. Það því mér að klippa eitthvað ógíslegt brúðkaupsvídeó sem að ég er búinn að skuldbinda mig í. Hvað sagðirðu? Ég þarf að klippa eitthvað brúðkaupsvídeó. Fyrir get ég ekki gert Brúðkaupsvídeó. Er fólk á þínum aldrei að gifta sig bara? Já, því miður. Svona Fólk á gaman. mínum aldrei að gifta sig, kallar mín. That's crazy. That's crazy. Crazy and lazy. Hvað er þetta að henda mót? Þetta spurjast fyrir að beauty tips. Já. Ó, nei. Það er geðveikt. Spurjast fyrir. Já, Það er insane. hún spyrst fyrir Insane. skaðvaldstækið sitt. Skaðvaldstækið? Yes! Ok, ég er matalaus. Sem er ekki Haha, þú Farðu og fyrirbyggja wrangla þannig. upp nokkar kindur, hendu þeim inn í Ég var svo sannarlega ekki matalaus, en svo dó ég þarna Já, á dag. hendu nokkrum Á, í Minecraft. Já, nei, ég er með fullt af mat hér. Já. Það vantar ekki upp á það. Er einhver að horfa það? Eru tveir að horfa sem er ekki við? Já, okkar maður, eða kona. Snarky Champ. Snuggy Við Champ, vitum ekkert hver Snarky Champ er, sko. mættu The man or woman, mættu the í gulri myth, peysu á morgun relic. svo við vitum hver ert Snuggy Champ og við hérna gefum þér high five. Gul peysa, þá vitum við Skal Snarky gefa þér Champ, ekki þá aðeins bara mun high five eða vill. Wow. With Óli er í consent. stuði. With condom. With condom, without condom. Nei, ég vil ekki with condom. Billy Boy condoms. Billy Boy Condom. Billy Boy condoms, þeir eru seldir í mélabúðinni. Já, Billy Boy condoms. Já. Ég bara nota það engöngu. Ah. Ég og Dagur mælum með Billy Boy condoms. Not sponsored. Hún er ekki sponsored. Not Billy sponsored Boy. even, sko. Segir til hversu góður þeir eru. Já, greinilega mjög góður ef Segir að það. þeir eru ekki eins og fá borga Þau fyrir. borguðu okkur ekstra mikið fyrir að segja að það væri ekki sponsor. Þetta er ekki gott footage hérna sko. Ég Ég held að vilja ekkert fyrirtæki vera associated with this. Þess vegna ég myndi segja fyrir mig ekki. Jú, Þess má líka geta að Snorri Dominos Másson. er að sponsora þetta. Dominos og Egilsöll. Hver var aftur á góðgerðarvikunni? Ölgerðin, segir ég. Reynda, við erum liable ef við segjum eitthvað móðgandi þá gætu við mist sponsorið Ég fyrir fíla SFHR. þetta power síðan. Þetta er eins og við erum bara með sama hérna, responsibility og alvöru streamers. Já, ég segi við 10 sem ennur bara. Ég held að tvíundur löngu búin að segja ennórið sko. Þeir sögðu örglu streaminu sinni, þeir mistu örglu út úr sér hann í spilavídeónu sinni sko. Ég fann stöfið mitt. Ég sá þig drepa kuna! Emma, hætti þessu! Ég er ekki fara að búið Það þurfa að vera lifandi til að gera fjölga sér. Oh my god. Ertu ekki að fara að gera hvað? Þið eru svo stúpid, það kunni ekki Minecraft. Hvað meina, kunnum ekki fucking Minecraft? Ég trú ekki að stelpa að segja þetta við þessu. Svo gaman, sko. Við þurfum, við klárum matar byrðinar ef þú drepur oss sem að Ef ég er gengur. að labba í gegn mörg 100 blocks og ég drep dýr á leiðinni, það er ekki frá að minnka fjölgunina Hversu langt í burtu ertu frá beisunum okkar? Við erum ekki að gera base, Dagur. Bara svona hálfpartin að einhver leiti, skilur við. Við erum ekki fara að taka okkur tíma að búa til eitthvað, þú veist, Óla villu hérna, skilur við. Við erum að fara að gera eitthvað, skilur við. Þurfum að geta fengið okkur sustenance, skilur við. Ég ætla ekki að svelta bara hérna við the end portal. Ég er bara með ákveð plan og þú ætlar ekki Hey guys, ég held að ég klári ekki þetta run. Ég er svolítið svangur. Ég er bara að hætta. Sko, mér finnst hérna, Yes, let's mér go. finnst þið bæði vera svolítið bara unreasonable, skilur við. Nei. Mér finnst Emma svolítið unreasonable. Já. What do you say fuck me for? Nei, ég er að tjóka, þetta er hérna, er þetta svona mikið mál að, er ekki bara allir vinnur í hálsískói eða? Af hverju ertu að vera sátt á mig? Var Mikki Rifur racist? Leave a comment. Var hver mikið reyður? Já. Já. Hvað Var sagðirðu? meistarinn að kommenta eftir? Já. Bólur með Winnie the Pooh? Þá veitu ykkur Snuggy Champ er, skilur við. Nei. Snuggy Champ, Heyrðu, já. endilega kíktu við á streama á morgun þegar þú ert komin í skólan. M206. Segðu hæ, já það er örugglega búið að reka okkur út þá samt. Ó já. Lögrétta.
Kemur rauk okkur út. Nei. Þeir bróku okkur. Oh my god. Talandum. Hvað varstu að fara að segja? Ég gerði það ekki. Við erum öll vinir hérna. Já. Þau bróku okkur samt á leiðinu út og ruglega sko. Lögrétt. Já. Já, þau búlja. Já. Ég var fyrir skoti. Hvað? Það verðum að passa okkur. Þetta er gult spjál. Já. Ég meinti þetta ekki þannig, ég meinti bara almennt Já, sé, skilu. já. Ef að tvíunda markaðsráð var líka, þá myndi ég segja að þau myndi mögulega bróka okkur. Já, þetta er bra. Það er allir bara vinnir. En Ég er bara að spyrja. þú, já, Snarky Champ, þú verður að tjekka bara á liveið þegar þú mætir í skólan. Hvar verðum Eru þau við? upp í stofu, eru þau í sólinni, where are they? Þá getur þú komið til okkar. Aldrei að vita nefnum við sem er orkudrykk fyrir þig eitthvað. Já, Never know. það er góð líkur á því. Við getum gert giveaway fyrir þig, fyrir að vera loyal Já. viewer. Giveaway to Snarky Champ. Þetta er viewer challenge. Sá viewer sem endist lengst fær einn hérna bleikan Red Bull eða collab. Eða næstu eina emmu. Fyrir eftir hvað er til, skilur. Eftir nóttina. Það verður ekkert til eftir, jú, örgulega þetta. Ég veit ekki hvað það endist lengi á hann, ég fer beint í sósuna sem er inn í ískáp. Hvað er þetta brauðstangasósa eða eitthvað? Það eru 4 Já. sko. Þetta er alveg sustenance sko. Já. Hvað er þetta? Ég er ekki að fara Þú út í reisina, sko. tekur hana með heim, skilur, þú tekur hana með heim. Ég á ekkert heimili, ég er heimilslaus, ég er ráfandi. Hún var að selja iPad-ið sinni. Ég var að selja iPad-ið mitt, sko. Varst að selja iPad-ið. In this economy, in Big 26. Já, ég hafði ekki að það. Hvað ætlaði ég að gera? Já, ég þarf mat Það er líka. because Á hann ekki farið að of- splanka meira. I need food. Food for my belly to play Minecraft. Þetta er ekkert eða creepy tabla hérna. Start time, hringir kring sólina. 375 Já, við ætlum hringir. alls ekki að styrka þetta út og því þetta er alveg iconic, sko. Þetta er iconic. Þetta er mjög Við vel. ætlum ekki að eðilega þetta. Vel gert hjá þeim að hlaupa. Mjög. Nei, labba Shout meina. out. Hjá hverjum? Shout out to them. Ég veit ekki, var þetta ekki verið pragmagæjar sem að löpuðu hringina? Philip og Frank eða eitthvað. Philip og Frank. Já, þeir hann að pragmagæjarnir. Þeir heita það alveg definitely ekki. Einn er með hérna gat í naflanum og einn Voru með ekki gat að í tippinu. labba marathóni kring sóluna? Jú, Það er alveg góð hugmynd. þeir eru góði vinir, skilst mér. Sko, tökum Já. það fram, allt sem að Dagur segir, takið því with a grain of salt, sko, ég er pínur rétt. Þá fáið Fólk sódíum þarf að eitrun. trúa Salt and pepper, sko. salt and pepper. Það er, já, And pepper. I'm Pepper. Dr. Pepper. Dr. Pepper. Dr. Pepper, good and nice. Oh my god. Diddle-doo, diddle-doo. Hell yeah. Ok, það verður allavega... Hvað ætti að gera? Ertu að senda inn pistirinn? Fundramargun. Já, þau eru homies, sko. Þau með bara vera með ef þau vilja. Hverjir? Markaðsráð. Ekki eins og þessi fyrir að passa næst. Það er í hátteginu. Já, við erum ekki tröfla neitt, sko. Ha? Við förum það bara í sólina. Nei, við förum í máli í lunch. Sko, ég er að pæla í hvort þú hendum upp í confession camera. Þá láttu þennan gæja. Ó, já. Reality TV. Já, við setjum upp enn annan síma. Já. Látum hann vera að snúa frá okkur þegar við sitjum við eitthvað bara í sólinu. Svo kemur bara eitthvað random dude á meðan við erum hérna locked in, dauð á því skilur, og hann kemur inn og segir, já, ég fór inn í svona, hérna, fór í 5 sleika inn í svona 9 skilur, og þetta var reynda frænka mín. Ó, bara actually confession. Nei, veist, ég veit ekki, bara fer eftir hvað fólk er í stöðu fyrir. Herri, það er bara pillager outpost hliðin á húsinu okkar. Er þetta búin að skoða þetta? Hlýra húsin, ég trú ekki að sé mjög fyrir. Ég er ekki með hús, bara innan gæsalappa hús. Þetta er eitt crafting table, a furnace. Oh my god, ok. Please. Yes! Hvað er iron? Wow. Ég er ekki ennþá búinn að fá iron, sko. Ég leaks ahead of you, baby. Losers. Ég er The með streets ahead! Ég er með Fuck. diamond skó, gaur. Diamond Jordan. Diamond Herri, já, Converse. ef að taka moment til þess að kunna metta að við unnum leikir í dag, já. Hvað unnum leik? Já. Ha? Já. Ég var að horfa Þú á ert ekki Marty trailer, ég Suprema horfði á- meðan já. við unnum leikinn, sko. Ég sá þetta. Hvernig? Ekki Nei, spoila. ekki segja mér. Það var mjög skemmtilega. Á, fuck off!
Hvað? Ekki Ég sagði þér ekki spoila maður. Það er ekkert spoil. Jú, ég vissi ekki hvort það var góð eða ekki. Nú er ég að fara að búast við hans í góð. Nei, veist ég hversu góð, sko. Ha, jú, ég Það veit er samt ekki með að það á... Þá er ég að búast við þessu léleg. Sagði ég ekki að hann var góð við þig? Hvað sagði ég við þig? Ó nei, zombies killing me. Hvað sagði ég við þig, Lára? Já, Nei, þetta spoilaði þig. Það hef ég heyrt. Gott, manstu En ekki segja í The meira. Phantom Menace þegar þeir lendu inn í hérna The Trade Federation skipinu og þeir eru að gasa á? Nenni að fara, Já. Alveg nenni að eins. lífa, nenni að lífa. ha, Já. það var ekki svona stressful. You'll understand when you watch the movie, sko. Nenni að Þetta lífa. random setting eða er þetta byggt á einu reynslu? Ég var ekki að lenda í The Trade Federation skipi, skilu. The Jedi voru að því, sko. Ég veit ekki hvað það Með gasi, jú, Óli, nenni að jú, jú, lífa. jú. Þeir skildi eftir the conference room, sko. Ólafur. Reynda að gasa Qui-Gon og Obi, sko. Ólafur. Heyrðu! Hvað? Það er ananas hérna. Nenni að lífa. Eru við með þetta? Já. Emma. Af hverju? Og þið mér langaði ananas. Dósa ananas. Ég lífa því. Snakk. Ólafur. Ha, já, við erum í keppni, ég er bara að reyna að sabotasa. Nei. Það er ekkert keppni, hún er búin. Ég er búin að vinna. Nei, þú veist ekki búin að vinna nefnilega. Leiðu tímanum að líða, guðan að Ég er bæja. að djóka, ég get alveg lífað, skilur, slagi á. Fara að sofa. Farðu að sofa, Emma. Ég ætla að koma að snakka. Þetta er hour 2. 2. Hour 2. Við erum basically að lifa okkur inn í 24. Mútt fara að tóka snakka. Jack Bauer gæti mætt á hverri sekundu. Jack Bauer? Já. Hann er í 24. Nei. 24. Það eru þættir það sem að Jack Bauer er einhver lögga eða eitthvað og það er alltaf eitthvað hryðjuverk. Ég er bara Jack, ekki Jeff. Jack Bauer. Já, Öll serían gerist á 24 klukkutímum, pælið því. Bara einn þáttur, 1 klukkutími. 24 Þannig að bara horfa á þættir. sólarhring. Já, Jack Bauer, það er alltaf mikið að gerist hjá honum á þessum 24 klukkutími, sko. Gæði með pakkaða dagskrá. Þú er svo krútlegur að vera svona nördalega þetta. Þétt dagskrá, það ekki? Gæði verið alltaf mikið að gera. Hann er bara með þétta dagskrá, gæðin er að stoppa hryðjuverk, hægri vinstri á 24 klukkutímum. Ég get valla, þú veist, mætti ég 1 tíma í skólanum á 24 klukkutímum, sko. Ég var bara láttu mig þekkja. Og ég var ekki... Segðu mig líka þar. Er ykkur að svara beauty tips? Heyrðu. Það var eitthvað djúpið sem ykkur svara núna á þessum tíma. Já, ég er með svona tæki heima hjá mér. Komdu endilega að sækja. Komdu að sætta það núna, ef til vill. Ef til vill. Í breiðholtinu við ég. Ef til vill, það er ekkert. Klakka til að sjá þig. Anonymous. Anonymous hippo. Við kynum testa það Já, saman. það kemur alltaf eitthvað svona anonymous Bunny eitthvað. Anonymous elephant. Hvað er þetta? Tala um Kahoot bara eða? Nei, bara beauty tips sko. Mjög dýrjum. Það er engi búin að svo... Fórstu það undir nafni eða? Það var bara fyrsta Hvað eru margir mannskjörnur að viewers? gera það beauty tips bara í 5 ára eða eitthvað. Já. Stráng heiðalegt. Hvað eru margir viewers? Það eru 4 en 2 hér, þannig að 2 fyrir svona okkur. Snarky, Þetta okkar er maður Snarky Snarky. Champ for sure. Og einhver annar, ég er mjög forðin hverju að horfa líka. Fjórði aðili fyrir utan Snarky. Endilega geðu þið fram svo við getum ávarpað þig. Snarky, please getur þú gefa okkur merki um lífs... Sko, Maggi var áðan. Maggi er auðvitað með þetta kveikt og fór svo í FM og bara glimti sér. FM? Nei, er það Hildur kannski? Hvað er FM? Er það Hildur? Footballmenn. Football Manager? Æ, caramba. Akkur er ekki strímað það frekar? Football Manager? Það er miklu skemmtara. Nei. Hérna, ef við að ræða það rigningu hérna, nei, þeir eru Já, náttúrulega... ræða það eitthvað. Já, ef að ræða veðrið. Hvernig líst ykkur það? Það var bara fíðun aðeins að miður þegar ég labbaði Ég er inn. bara að tala um rigninguna sem er í einmitt bæjóminu sem ég er í, sko. Já, ok. Já, ég er líka í þessu og Við þessi megum rigning- ekki slökka veðrinu, sko. Við ætlum bara að reyna að Nei, sleppa nei, því nei. að svindla. Þetta er stráng Ég ætla heiðalegt. ekki að svindla þig, sko. Við erum á mörkunum með því að lífa þegar eitt fyrir að sofa, sko. Fólk Nei, er að horfa á okkur og lítur upp til okkar Já, sem við ætlum spilar. ekki að vera svo Theo Van og nýta plattformin til þess að ná Trump í embætti, sko. Fuck Nei, that við erum Theo vissulega Von ekki að guy. fara Hérna, fyrir gengi all. Nei. Óþarfi að Komið með ykkar gagnrýna skoðan á pólitík í chati endilega. Hvort eru þið meira fyrir vinstri eða hægri? Borgarlínan, já eða nei? Já, Fiska, Já. veldið þarna. ég verður til í borgarlínuna og Sko, hugmyndin finnst mér geðveik. Ég held að fólk sé mótfallið af einhverja annar ástæð heldur en þessi leiðindapóka samt. Hæ?
Já, bara þetta kostar pening, skilur. Það er ekki Já. gaman að taka strætó á Íslandi. Það er bara, þú veist, það er rok, þú ert að bíða eftir þessu strætóskíli. Það er rok og rigning á slitta og eitthvað kjaftaði. Þetta er ekki hentugt. Maður er alltaf að taka auka hringum hverfið á maður kemst á stoppinu sínu. Algjörlega. Og það er kannski að fara, þú veist, Já. það er blautt inn í strætó, það er kalt annað, þú veist, maður kannski mæti í skólan, það er maður klukkan 6 morgun, einhvern janúar, mánudags morgun, þetta er ekki gaman að chilla í þessu strætó, þú veist, þessi að dæla svona miklum peningi í bara strætó sem er með sér strætó akrein og ein brú hérna svo við komumst yfir í HR frá Kársnesinu með strætó. I don't like. Please. Búið bara til fleiri stæði. Please, ég elska stæði, ég elska að keyra bíl. Bara ekki pláss fyrir nóg stæðum. Jú, það er pláss sko. Svo eru stæði sem bara brekki í borginna. Það þarf ekki að þétta hana svo mikið. Það þarf ekki að byggja hvernig einasta grasflöt. Droppið eitthvað skoðan í kommentunum. Ég hef rétt fyrir mig samt sko. Veistu, ég er bara sammála öllu sem þú segja. Takk, Gaur, takk. En við vorum satt í Kvennó, skilu, þannig við erum siðferðislega rétt fyrir okkur. Þannig. Fólki strax eru þreytt. Við erum morally superior. Við erum morally superior, fyrir utan það að við erum að segja að við séum morally superior. Já. Það var að fara í sko. Nei, það er ekki farið, það er bara aðeins minkað. Já. En það er bara út að vera svo silly eitthvað. Já, það er enginn að kommenta hjá okkur. Þið með endilega kommenta bara eitthvað. Gæti verið að okkar til Júsi dáinn undir stýri sko. Let your silly side shine through. Við gætum að vera fyrsta strími en history að drepa einhvern úr leiðindum sko. Það er bara engin vakandi. First time for everything sko. First time for everything. Hérna er safe space to be silly. Hvernig svona livestreams fáið þið á TikTok? Og það kemur svona randomly eitthvað livestream sem maður horfur aldrei á. Seinasta livestream sem ég fekk og Lára var með, þá var einhver kona að þykjast deep-throat einhvern eða eitthvað. Hvað stættir því? Það er seinasta streami sem ég fekk. Var það svona NPC? Algoritmi sko. Svona... Ég veit það ekki, ég var... Þú varst bara svona í bara eitthvað svona, skilu. Hún var bara... Já, ok. Svo er ég ekki búinn að fá livestream heil lengi eftir það, eða fyrir það. Þetta var bara eitt... Hann er strapped! Hann er on me, maður! Wow, var þetta annað TikTok livestream? Þetta er Pillager. Hæ? Hann er strapped, hann er on me. Það er Pillager að elda mig. Hann er að elda mig. Hann er að drepa mig. Ó nei, hjálp, hann er með mig í siktinu. Ég er alveg snacky sko. Nah, bitch, no. Nei! Hvað er spawnið? Erum við með rúm? Óli, gerð svona. Óli. Gerð svona. Óli farinn. Gerð svona. Svona. Þetta var ekki gott. Við vorum ekki að heimilisofbeldi on livestream. Tæknilega sér þetta í heimilisofbeldi því við erum í skólanum en ekki heima í öður. Ofbeldi á Það sem að geta húsið er samt jafn stórt og HR sko. Algengum miskilningur. Já, Hann er hérna sko. maður peysunum mér. Þú meina þetta er hýró mín. Þetta er að klárast! Joey 2! Það er að klárast. Ég veit ekki. Á, bara Bara Óli á þróttum hérna. Alveg var það búið. Þetta er að klárast. Dráfum við andum. Það er gaur með crossbow að kampa hérna við útgangin og ég þarf að komast út til að borða eitthvað. Ég er fastur sko. Hvað er spónið okkar? Er það hliðina á þessu sem við erum í núna? Þú með sverð, þannig að koma tilbaka og hjálpa mér. Ekki sá fræðum og væri svo verið uppskerinn. Hann er að hendi sko, come out, we won't hurt you sko. Hann er bara að skjóta mig þegar ég kem út sko. Ok. Já, þá þarf ég bara að byrja upp á nýtt. Hvernig, af hverju, oh my god, what the fuck? Þetta er pillagerinn. Þetta er pillagerinn. Já, just dreftu. Ég er að skemmta mér konunglegina sko. Þannig Þetta við erum er lengi að bara- drepa þig. Do it. Er spánið bara byndur á hann? Já, ok. Já, hann er bara hana. Ég skal drepa hann. Ég tek þetta á mig. Það er mjög dullur. Hvað er þetta Skal kvikindi? drepa fyrir. Ég er bara einhver sólamissun hérna sko. Það er náttúrulega keppnið að gleymast. Hann er bara að elda hann í vatnið. Heyrðu, það er 5 að horfa. Þú getur þetta ekki, Ólafur. Hvað ertu að gera? Þú ert að svindla í beinni Hvað, útsendingu. ertu Brynjólfur eða? Slaka á. Er ég Ólafur. Brynjólfur gæti verið að horfa, hann gæti annars verið hérna
Snarky champ, sko. Það geti annars verið Brynjólfur in the chat, sko. Ólafur, þú erum í keppni, sko. Þú getur ekki verið eitthvað spectator Ég var bara að djóka með Yes. það. God is Þú ert ennþá í spectator Ég var bara að djóka. Þú ert ennþá í spectator. Ég var bara að Ólafur! djóka. Ég ætla að segja Brynjólfur, sko. 100p. Óli, Brynjóli, Óli. ég bara ég Hann er farin að ná í flamethrower og snæper og þú skjóta ert þig, ekki sko. hluti af... Þú ert ekki hluti af Þú keppninu. ert í dauðans matur. Ok, fæn, ég skal hætta. Já, þegar Brynjólfur kemst að þessi, sko, þá er hann ekki að vera leit. He ain't playing around, sko. Þú ert dauðan. Þess maður geta Brynjólfur er bróðurinn að Bríetar. Þess má geta. Hann er 10 ára og hann á flamethrower og snæper og hann ætlar að skjóta Hann sá mig Óla í ekki hausinn. fara í spectator mót og var byrjaður, það er djóki. En hérna, ég skal fara bara upp á Nei, þú ert dottir um leik, sko. Ha, nei, ég getur- gerði ekki neitt! Þú ert samt veist hvar diamonds eru. Já, Hvað það, meinarðu? rauðspjald, þú getur ekki til það. Nú er það bara ég og Emma í keppni um að ná Diamonds á undan og við vitum alveg hvenær því að undan. Þá fer ég bara heim, skilu, hvað meinur ég? Heim? Nei. Þú mátt bara ekki fara í spectator, þú ert fljúandi um. Ennþá í spekt. Stranglega bannað. Hvað Ég er ennþá að í spekt? fara tilbaka á spánið, maður. Ég ætla Farðu ná- bara í kannerangur. Farðu bara í kanneran. Hendi 1 dust 2 hérna, sko. Þetta er alltaf leið. Ég er búin að skipta um skoðan. Hvað skoðum og svo skiptum? Þetta er alltaf góð. Ég sá hann að smurf hlaupandanum. Ég sé hann. Já, ég var að snúa mig tilbaka út af þeir voru svo pyrruð, skilur. Og þegar þú ert ekki verið í spectator móti við erum að keppa. Mjög, Þá getur þú séð hvað demandandir eru og þá Ok. ertu komið með forskot. Ok, þú veist, en... Hvað mér séð hvar demantarnir eru? Þeir eru augljóslega niðri, skilur. Þú veist, þú ferð niður á mínus 56 og þá Þeir eru eru niðri. demantar. Ég veit það. Þetta er Þeir ekki eru flókið. augljóslega niður í. Þú veist alveg hvað ég. Veist alveg hvað þú meina ykkur. Nei, út af þetta er frekar stúpid. Á ég að fyrir spectator móti núna og fara ofan í the ground og sjá hvar Nei, en demandandir ég eru. endaði ekki niðri. Ég ætlaði að ná í lútum mitt aftur. En svo sleppti ég því og það gleymdi að vera með keppni. Og ég fór aftur on the surface, skilur, og er að byrja upp á nýtt. Og mér finnst það bara mjög valid. Mér finnst það Ég bara elska það. Þetta er gott. Þú veist, þannig ég skil ekki alveg hvað vandamál Þú er. sneri við blaðinu. Það er ekkert vandamál. Þú sneri við blaðinu og þú bara stendur þig príðilega núna. Já, Þú ert góðum nótum. Þetta er ekki á hálum ís lengur. þeir eru bunch of bitches. Heyrðu nú mig. Þetta er óþarfi. Æ, Our beef is Þeir eru with koma- broskallin, þeir ekki with each other, sko. Þetta er það sem maður vill, sko, hann að snúa okkur gegn hvort öðru. Fyrir the coming battle á bílastæðinu. Já, hann vill ekki að við segjum að styðja hvort annað. Já, hann er hann að sundra hópnum og hann að strikes. Goes in for the kill, Ólafur, skilju. við getum ekki leitt að gera, sko. sjá til. Ég held að þetta bara er veinir að maður. Æ, karamba. Mér langar ótrúlega mikið að fá mér frábæri. Já, ok. Ekki að. In real life and Minecraft. Hvað? Septum piercing. Ertu með eitthvað úrval? Fá mér septum piercing. Ég er bara með brauðmjöld pella og halvan piercing. En En betur, ég er bara búin að vera að borða eitthvað brauð og snöðingin. Ég er með súrmjólk. Lítra súrmjólk. nei, þú ert með abi. Lítra. Hvernig er súrmjólk? Actually, þú ert með abi. Abimjólk, það er rétt. Hvernig er Hreina abimjólk? abi mjölk. Nei, hún er ekki hrein. Ég held að það sé bara venjuleg, sko. Hold up. Það er ekkert eitthvað rosa góð makrós í abimjólk. samt. Það er Nei, mjög mér góð- finnst bara þetta er létt mikið að góð kyngja þig, gerðum sko. fyrir magaflóruna, sko. Það er gott. Fyrir maga. Magaflóran sveik mig, sko, daginn þegar hann er í Þetta bæ. er mjög Þannig gott ég þarf á fyrir flóruna, góðri flóra að halda, sko. Ha? Bara zoom í fyrir að Það er hugsa mjög vel um stór flóruna mína, skilur. Við erum ekki öll með eitthvað flóru sem nærist bara bjór og hérna weed, sko. Við þurfum að hirða okkur, Ólafur. Wow. Ég, Get along this Þetta bara guy. var rosalegt. sko, ég veit ekki hvað það er að tala um. Ég hef aldrei reykt weed. Og þú hefur reykt 1 eða 2 weed á þér. Nei. Ég sé það sést á þér. Var Eitt eða marijuana? 2 stykki weed. Hef ég reykt í lífið mínu. 1 marijuana, please. One weed, please. Það sem ég segja aftur það. Ég hef keft eiturlyf með að segja, get ég fengið 1 stykki eiturlyf, takk. Það er þetta að gera. Það er mjög gaman. Búin að drepa mitt fyrsta mob í öllu No þessu way. rally, sko.
Þetta er alltaf komið upp hjá þér. Þetta er bara coming up in the world, sko. Sko, ef ég myndi ekki þurfa að vera þarna, þá væri ég búinn að reitskvita, sko. Ég er actually bara nálægt í að fara að gráta. Snarky segir, var þetta random setting Hvað eða er þetta byggt á eigin reynslu? Þetta er bara, þetta er fyrir löngu, sko. Hvað er Snarky að tala Where are you? Þetta var fyrir löngu dagur og þá var lesið þetta upp og svaraði þessari spurningu. Ó, ég held að, og var það sem Lára var að segja, ég held að þetta var bara Lára að segja eitthvað. Ég vissi ekki að þetta var Snarky að tala. Þú ert komin á aldur. Mér fannst þetta kunnuleg setning. Lára með þegin fyrir eldri karlmennu, við vissum það. Emma líka, ég veit ekki hvað hótt. Já, fuck off. Hvort er í gröfuna með hana, sko. Ég hefði gett að byrja þessu með degi, sko. Já, ég veit ekki. Það er ekki. The witty king, sko, hann er witty. Ég á mín moment. Eitt stakt epli. Hann á sína stundir. 2 epli fyrir kjellin. Hann á sínu augnablik, það má segja. Hann á sína stundir. Heyrðu, ok. Herru, getur eitthvað farið að sofa, kannski? No, I'm sorry. Við erum með miklum... Hver er með rúm? Nei, Kókuló! Þú með svo mikið af mat, getur... Já, nefnir að gefa mig mat í guðana bænum. Ég er bara langt í burtu frá þér og ég er bara með einn mission að ég vil ekki á sett með. Hvað? Ég lífað á Á hverju að smelta stón, Emma? Á hverju er það þessu? Það er ekkert notagildi á þessu stóni. Dagur. Er einhver in the chat bara sem leiðin sagt að mér vinna hvað gott til við að þess að, smelta 3 stone láta henni liða betur. þegar þú ert in the mines? Ég veit það ekki. Af hverju hann Það sagði... er vísbending, það er líka opn í inventorinu mínu. Hæ? Hvað? Vísbending? Ég er að gefa chatinu vísbendingu ef að þau vilja svara fyrst. Þegar þú ert að vera clueless right now. Já, ég skil ekki af hverju það 3 stone. Hvað er það að reyna að gera við 3 smooth stone? Snarky veit þetta. Ég held að Snarky sé löngu farinn að sofa. Þetta er mjög skynsamlegur einstaklingur og vill örugglega bara sofa á venjulegum tíma. Skynsamlegur einstaklingur? Já. Broskallinn? Þetta er ekki broskallinn. Ok. Broskallinn er langt frá að vera mjög skynsamlegur einstaklingur. Ég er fastur í náminu. Þetta er ömurlegt hérna footage. Sko, mér finnst þetta bara, getur við breytt í dag eða? Ég er hér. Hér er ég. Ég veit ekki hvað meira á frá mér. Já, ég fatt það. Fattar þau? Ég er bara eitthvað að drepa tíma og get ekki fengið mat í kerfið mitt. Sko, þú færði bara að redda þeim. Þú ert að hálfa. Ég veit það! Ef einhvern nerrar á mig þegar ég er dáinn! Nei! Nei! Ég vil ekki deyja núna! He's on my head! Ég get drepa hann. Ég get það. Ekki nota ör! Já, Ég með axe of death. Nei! Got my ass. Man. Bit mín að dikki á hana. Stengdi drepinn, sko. Já, þetta er enda bara blessing in disguise, sko, því að núna er ég með hennar full líf, full mat. Hann er komin aftur. He strikes again. And now ready to strike back. You bite the fry bites back. Hanna. Eins og hver annars bítarinn myndi gera, þá hjó ég á hann hausinn. Heimska kónguló. Já. Er einhver on the live sem Líkt á Aragog í Harry Potter, þá liggur þessi kónguló steindu út í skógi. Já, byrju hvað sagðirðu, hvað er spellið aftur? Spellið? Já. Til að drepa Aragog. Nei, Aragog. Kóngulón í Harry Potter sem er ógeðslega. Já. Chamber of Secrets, það sem var chillandi út í skógi og... Ég var að hugsa um hana, Alltaf drepa bara... Blast Furnace. Nei, það var Crucio. Já! Snarky strikes again. Blast Furnace. Er Snarky lifandi? Er þetta hendi Blast Furnace? Nei, já, það er það sem ég þurfti the stone for. En þú með Furnace nú þegar? Blast Furnace finnst mér vera svo mikil... bara svona slavery with extra steps, dæmi. Rick and Morty. Já, alveg rétt. Rick and Morty. Nei, ég sko... Þetta er bara til þess að spara mig tíma, sko. Getið þið fara að My sofa? time is precious. Come on! Þetta er 24-hour challenge, Ólafur. Við getum ekki fara að sofa. Já, ég fór að Ég lífa... skal lífa. Ég lífaði á þann, Ég er ekki með svo rúm. þið getið fara að sofa. Ert þú með rúm? Þar. Nei. Þið fór að sofa á þann. Annarkvort ykkar? En þá var ég uppi, sko. Lengst niðri núna. Tókst ekki rúmi með þér? Hún er ekki uppi lengur. Nei, Oh my god.
Ég sver tvíund lendi ekki í svona vesen held ég sko. Þeir voru bara gambling og hafa gaman held ég. Þetta var miklu léttar við tvíund, þau fekk að gera mismunandi hluti sko. Þeir voru Við búin í megum bara nefið gera á einu tímapunkti, mismunandi það hluti, lúkkaði sko. bara mjög gaman hjá þeim sko. Ég er að skemmta með konu Þetta er alveg okkar að Akkur er bara 10 skall á milli skilur, þetta hefði alveg getað verið 200 skall, þetta er Minecraft allan tíman. Við getum eflaust skipta eitthvað, hvað myndir þú gera í staðan fyrir Minecraft í 20 klukkutíma? Horfa á fótbolta? Mentis-orgy eða eitthvað skilur. Liverpool, eitthvað top 10 Liverpool moments í fótbolta. Það vil ekki horfa á það, Ólafur. Það væri geggjað. Nei, það var ekki geggjað. Ég ætla að segja ykkur top 10 Liverpool moments. Nei. Nei. Ekki gera. Top, Akkur er það svo miklu mútu, hvað? förum í top 3. Nei. Top 3. Hvað þegar, þú veist, þegar einhver, Johnny Johnson skaut og skoraði í markið. Þú búin að brenna þér af Nei. Þú ert ekki búin að brenna þar af. síður. Við Aha. byrjum á... Já. Núna. Akkur er alltaf að leika þér að lita augabrúnirnar þá, skilur. Þið er bara, það er bara, kemur fyrir. let Þú veist, her bara- live. Nei, þú veist, ef hún er að væli þig núna, skilur, þú veist, það er bara afleiðingar við hlutunum sem þú gerir, skilur. Það er ekki hvert aðeins. Man oppressing woman caught on TV. Man oppressing woman. Ekki í lagi. My bad, 2006. guys. In the big 2026. Ólafur Már Ægjesson, cancel his ass. Hann er með fisk í gólfinu og eitthvað shit. Bang Ólafsson, hljóðkerfi og eitthvað kjaftaði. Bang Það er Olsen. miklu eftir bólir. Takk. Ekki mál. Bara Svo reyna. þessu kemur Lara with the peace, sko. Þetta er það sem við þurfum. The peace. Já. Það er fyrir heim að sofa. Já, hvað, sko, þá skal ég vera peacekeeper. Nei. Peacekeeper. Já. The beekeeper. Hér er ég, the beekeeper. Hello bees. Það eru beautiful bees inni í the beehive. Hei, það er komið dagur. Svo mikið. Sko, við getum gert helling á þessu strími, skilu. Seinna meir getum við farið yfir top 10 conspiracies og reynt að debunka þau á töflunni hérna. Já. Og við getum... Það er fun. Nei, Mæja við kemur verðum beauty að vera tips. í Minecraft, skilur, við getum gert þetta. Draw my life. Við getum gert drama live Það á var ég- töflunni. Drama Brútal dumpum einelti. á live. Það er insanely góð. Við getum hægt í það, þú veist, Mæja kemur beauty tips dótið og Stína kemur Bíddu, örugglega með Dag- jewelry showcase eða eitthvað. Dagur, Já. hefur þú verið lagður í einhelti eða? Já. Það fá allir eitt gott eineltismoment í lífi sínu, sko. Var þetta einhelti eða var þetta bara svona, eitthvað svona smá sem var þér að kenna það? Er það victimblema? Já, herru, er það viktimlega með mig? Nei, Ég er bara að spyrja. ég er bara að spurja. Þetta er ekki skilja Við erum það. sem sagt- við erum að Það var allir lendi í einhverjum sveppagrunn. krakka sem að, þú veist, átti eitthvað bátt og tók það út á öðrum, skilur, þú veist, einelti eða ekki einelti, Já, skilur. en áttur Free iron, I like it. Varst þú að taka út á öðrum eða? Ég var ekki að búlja henni, ég var aldrei búlja henni, myndi aldrei búlja henni. Hildur, ertu henni chat eða? Ég held að Hildur svo lung fann að sofa, sko. Ok. Það getur ekki verið á Ég þessu. held að Hildur myndi alveg cancelaði líka. Hildur myndi ekki cancela mig og Hildur myndi aldrei segja ég var að búlja einhvern tíma. Ég hef aldrei gert það, myndi aldrei gera. Af hverju er farmið mitt svo lengi að... Sko, ég held að það er engi bulli sem segir já, ég hef bullið eða eitthvað, skilur við. Jú, eða ekki. Jú, ok, alveg ykkur, en það eru mjög Arnar Ragnars. 100% búlja. Hann hefur definitíð bullið eitthvað. Glottandi eitthvað. Hann hefur oft bullið Hvernig finnst þér að bróka þér, bitch? Ég er að drepa öll svínin inn í bænum. Hvað, bænum? Já. Hvað bæ? Bara hérna hjá spáninu. Af hverju ertu að drepa ykkur? Við getum renewable food source. Já. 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 Ég hef takk eftir að hristist allt og lifur í borðu. Myndavélinn líka. Mhm. Það sýnir hversu reyður ég er. Mhm. Ég er furious. Mhm. Ég er að senda skjálta hérna út um allt. Já. Jarðskjálfti, reiðis jarðskjálfti. Æ, getum við búið til pól. Hversu heitt Ó, er það? bug. Ha? Þegar dagur lemur í Þegar borðu. dagur er reyður. Hvað, bara 0 upp í 10? Já. Bara pól á Instagram? Já. Sko... Lára, Þetta er öllum saman sko. hvað ertu að gera? Nice. Ertu að gera það? Hver í óskipanum myndi svara því? Jólanda. Já. Hún er með bestu... Hún er með besta viewið af my reyði, Jólanda. Já. My Ég er alltaf reyði. reyður í kringum hana. Kolruglaður. Það bara vill svo til. Ekki neitt annað að gera. Ég bara vill svo elska til. hérna... Ég er með glósur hérna frá einhverjum svona setningu. Er þetta, skilur, verður þetta að posta? Wow, sjá hvað þetta er cool. Já, það er eitthvað svona... Já, þetta verður bara á Creative. YouTube in its entirety, sko. Ok. Já. Fokk, ég þarf að byrja að passa mig með Þetta þetta. er YouTube channel. Veitu, þú veist, ef ég er að sækja um vinnu, skilur, verður þetta bara hægt að horfa á þetta þá? Já, I Ah, guess. þegar að... Og Þegar ætlum ég- við ekki bara í þetta?
Já, ég held að bara... Ég get haft þetta Jú, unlisted kannski eða... eftir á. Annars byrja ég alveg að haga mér, sko. En út af því að eins og núna, það er hægt að spóla bara tilbaka hvenær sem er í livestreaminu, skilur, síðan það byrjaði. En svo kannski eftir að livestreaminu er búið þá getum við haft það fyrir okkur til þess að klippa það og eitthvað svona, eða til þess að reyna að finna eitthvað skemmtilega klippur og eitthvað. Viltu tala íslensku frekar? Ég nota svona slettur. Hvað var ég að sletta mikið það? Já, það er klippur og svona. Að klippa Já, hvernig vídeó. klippur það tala um? Eitthvað garðklippur eða... Þetta var ekki svona fyndið. Það er djókið að maður. Það var actually bara mjög fyndið, sko. Þið bara skilja Pínu ekki handbragðist. húmorinn, sko, er ekki nógu gáður. Nei, þetta var fyrir ekki þetta er. Já, alltaf góður klippaðing. Ég er þessi krakki sem búið líðaði þig. Og þetta er svona eins og í Friends, þar sem að þau fatta að Phoebe ég ætla að fyrst að Mugga Ross. Já. Og það, oh, it was you? Já. Ég er þessi You? 2 ára yngri krakki sem búið líðaði þegar það var slítið. Kom sérstaklega bara from the nethers of Mosó til að... From the nethers. Ég er að drepa allar kindurnar. Af hverju? Þetta grafa undan okkur öllum sem Minecraft samfélag. Sem Mendes samfélag. Þú ert mjög svona mikið eugenics og svona dagur. Það er líka purebred. Hann er purebred Ari og hann vill halda því þannig. Já, hann hefur sagt það svona, sko. Ég veit Nei, hvað? Alltaf að tala. Hvað ertu að segja? Það er rétt að vona að Hildur sé ekki að horfa. Já, þú ert með blá augu og ljóst hár. Ég er að tapa helling á þessu strími, sko. Snarky segir That's til crazy. að farmið það gengur hraðar þá getur það breytt beinum í bóni og notað það sem ábyrg. Það er rétt, Er Snarky. hægt að breyta beinum í bóni? Snarkingur er þetta. Ég er þetta með bones. Ég veit ekki alveg Nota það sem pældi ekki. áburð er crazy. Ég veit ekki af hverju ég var ekki að nota helvítis bónmíli, sko. Hvernig dag... Shit, út í creepy cave, maður. Já, ég er terrified. Þetta er búið. Þetta er búið. Þetta er að klárast. Dagur, ef þú Trúi ekki. væri í Bandaríkjunum, hefðirðu kosið Trump á sínum tíma? Nei. Ég hef kosið Kanye. Hæ? Oh my god. Kosið Same looms bara Ég svona held upp á... að sé- Kosið Kanye? Ég er að grínast, ég er að grínast. Ég held að Kanye væri low-key skárra. Hættur það? Já. Þetta verður ekki mikið verða heldur en þetta. Ég var til að sjá hvernig það myndi lukka, en ég Bara- myndi ekki vilja að kjósa það. Hot take, skilur, ég held að Kanye væri betri fórsetið en Trump, sko. Yay for press. Já, já. Ég veit ekki... Hvaða goofy shit myndi Kanye gera svona, sko? Ah, Það er já. sem ég er svo forvitin að ekki vita. þessu bullshiti, skilju. Ok, það er reyndar að hann myndi gera eitthvað meira goofy. Ég held að hann myndi allan ekki styðja Ísrael, sko. Ha, Kanye? Já. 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 Ég held að við getum átt okkur á því, sko. En þá myndi hann aldrei vera fórsetið, skilur. Svo Þá er myndi það ekkert leyfa það. Já, rétt. Það er rétt. Heyrðu, yes, Silly. ok. Thank God, ég held að vera först bara í einhverjum endalausum. Oh Nei. boy. Er ég... Nei. Bíddu. Er ég komin út? Nei. Hver veit. En maður, ég geti reynt að finna út úr sameinuðu skjánum núna, kannski. Já, gera það. Fyrst að Nei, the stream er það- gone on the way, sko. Nei, fólk, það er alveg 5 viewers, sko. Já, en þú veist, það er alltaf, ég er að gera stuff, skilur, það... Ég er líka bara í keppni við ykkur, sko, ég ætla ekki að... Við erum ekkert í kepp. Jú, Við erum ekki í kepp. Hún er löngu búin, ég vann ykkur. Nei. Þetta er, ok, Jú. þetta er samt ekkert eitthvað svona complete race, fattur. Við erum ekki... Snarky A Champ. steel ball Við run. vorum búin að segja ég Snarky veit Champ að- lagði ok. þetta til og við gerðum nýjan server. Við til þess erum að í gera þessa race, keppni. skilur, en þetta er meira svona... Bara svona... Þetta er ekki race to the finish line, þetta er meira bara svona... Wow, sjá hennar cave sem ég fann. Journey. Já, the Wow, journey. er það sjá hennar cave? Wow. Hann er svo aesthetic. Þetta er enda beautiful, sko. Hann er svo eitthvað stungi sverði og hann í yðjar jarðarinnar. Já, kekja. Wow, plánetan blæður. Wow. Blóði lekur á jörðinni, móður jörð. Gæja. You wanna get it. You should have been there, sko. Já, þetta er eitthvað eins og jókið fyrir Lára.
Mamma henn veit líka eitthvað þetta. What? Já, prófa að spyrja hann. Hvað? Ég bara free as a bird hérna með öllum hestunum. My people. The horses. Þetta eru tveir zombíar. The horses Ég er full armor. Full armor. The horses here. Var það Lewis? Lewis my Hamilton. God. Lewis Hamilton sagði þetta rétt Ég er inni í fyrir the popular quote, sko. Popular. The Crow. Svo mikill öngula maður. Nei, hún er auðvitað með á nótunum. Hún er með þetta minion meme shit sem að... Já, reyndar, já. Já. Það var alveg smá öngul move hjá þér. Yes. Já. Nei. Jú, það hafa allir séð the minion on the hoverboard. Nei. Gerir ég ráð fyrir. Það er bara ekki Já. en Lewis og já. Lára, það er líka, þú veist, það er ekki að gera grína þér fyrir að vera öngul og það er bara erta, skilur, og það er bara part of your charm, skilur. Hvað er þetta? Mér langar endur að taka bæði prjóna. Það er eitthvað sem ég langar að læra. Já, það er gaman. Ég er bara hræðileg í að prjóna. Já, ég líka. Ég hef alveg reynt áður svona í texti. Mér langar svolítið að koma mér í það sauma. Mér langar að þekkja gauð sem heitir Grjóni. Same. Oh! There we go! Now we're talking, Það er ekki gauð sem heitir Grjóni. Nei, ok, þú veist, Ég er að heita Grjóna og prjóna. Nei, ok, genuinely, ég er bara completely 100% agree, sko. Varst þú að dæma Emma fyrir að klappa? Ég er completely 100%. Completely 100%. Æ, Þú ert hræsnari. Lára, hann skal bara sofa, Heljarinn að hræsnari. þú þarft alveg beauty sleep, sko. Fuck you. Fuck's that supposed to mean? Þú sem dagur eftir. Það er með bakið. Dagur er ekki að vera að lemja einninni, en hann er að fara að gera grína mér eins og máfættur ef ég er eitthvað að þessa máli. Það er bara ofbeldi rófæmi þegar þú getur beitt einhverjum Andlega ofbeldi. Já, Hann fær en það finnst ég. Líkamlegt ofbeldi fyrir stupid people. Hæ? En hvað, ok, komið sér nefnir. Hvað sagði, hvað ert að gera? Þetta beauty tips að redda einhverju pyntingatæki. Laura er being kidnapped. Já. Myndirðu bara, hey, þarna, stop guys, it's not cool. Ef ekki að ræða þessu herran. Já, myndirðu gera það eða myndirðu throw fists? Ef þið vilja ekki hérna reyna að komast að einhverju sameiginlegu samkomulagi sem að þau ræna einhverjum öðrum í staðinn. Það er einhver að kidnappa Laura og þú myndir ekki, ok guys. Ég er komin inn í bílinn. Ræðum þetta rólega og fallega. Já. Finnum lausn á þessu máli. Ég hleyp fyrir fram bílinn og kemur hérna, hei, stoppið bílinn aðeins. Já. Óli á ógeðslega stórt hús og það er fiskar í gólfinu, Ok. ræni honum frekar, þá getur fengið rausnarlegt lustargjald. Ég greiði ekkert á því að ræna mér. Ég er leiður, pyrrandi. Ég, þú veist, vegan. Ég er ekki að borða matinn sem það gefur. Ég er bara að svelta. Ándjóks. Ég á engan pening. Ég greiði ekkert á því. Bara skiptir augabrúnir eins og skiptir karlmenn, Já. skilur við, bara búið saman. What the hell? Já, það fyrir að gera. Damn! Æ, caramba. Æ, caramba! Ó nei. Þeir eru að elda mig. Mennir. Hvað ætlaði ég að gera? Redda einhverju pyntingatæki. Gera eitthvað pól. Gerðu þau pól? Þetta er í Close Friends sinni. Hver er í því? Arnar Ragnars og Robby? Hver er í Close Friends á menn? Mér fannst bara ólega að setja þetta á því. Þetta hægt. Gerðir þetta í álfurinu? Ó. Æ, caramba. Það er bara svona drægur, skilur. Hvað er þetta? Ó, kannski er þetta alltaf. Hversu hátt er að dagur veiður? Já, er eitthvað búinn að svara því? Nei, ekki. Lára, svara þú því. Ég veit ekki skjúður og svo. Skjúnis og kurtósi. Am I right? Dagur myndi ekki skjúna. Rís og skekkja. Rís og skekkja. Dagur þekki það nú. Ha. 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 Halló? Hvað? Þú veist það einhverju stund. Hvað ætlaði ég að gera? Actually, að gera. Mér finnst leiðilegt að við sem samfélag getum ekki nota orðið actually lengur.
Nei, Ég þú er getur, alveg sammála. getur kent eitthvað nerds það, sko. Já. Oh my god, það hef ekki séð hana, Hvað er það séð? nei, hana dating nerds, eitthvað, is the best. Oh my god, já, ég sé það. That's what we've been trying to tell you. Gæi með grímuna. Us nerds have a lot That's of what redeeming we've been trying to qualities. tell you. Ég elska kommentinu öll líka Hann líka bara ytti að kantinu sínu. Nenni að fara Þú finnur ekki original vídeo, sko. Nenni að lífa. Það koma allir saman og segja bara Hell no! Ha? Shut your bitch ass up, Lífa sko. serverinn maður, við þurfum að deila. Jú maður! Ég Ég var þurfti ekki að með bíða. rúm. Ég var ekki með rúm. Hell no. Ég er með rúm núna. Takk, Ólafur. Þetta er komið. Oh my god, þessi gæi. Jesus Christ. Sýndu myndið alveg. Show the people on stream what's happening. Hann er líka ekkert að grínast, sko. Hann er ekkert að grínast. Það er hann að grafa. Annar stað. Veistu, ég held að þetta er bara maður sem er sáttur að loksins yfir að hlusta hann, sko. Já, en þú veist, það var enginn að tala um svona nörda. Það var, þú veist, það var allir að segja í kommentarinn líka. Skilur þú veist, þú veist, she's not talking about you, buddy. Það er svo sett að hann var ekki að fatta það. Já. Ég er bara að reyna að keep the peace hérna. Hvað pís? Svo sem ekki að búlið hann að mann á netinu sem að er aldrei að fara að sjá þetta Hann stream. eyddi ekki einu sinni bara vídjónu, hann eyddi akkántinum sínum, skilur þú. Ef hann er að gera eitthvað svona vídjó, hlýtur hann að hafa verið með eitthvað vídjó. Hann er sko klálega ekki með survival of the fittest instinct Bullying á works, internetinu sko. guys. Það er ákveðið svona survival instinct sem þú ætti að vera með á netinu og þetta var ekki það sko. Ef þú Nei, postar já, eitthvað svona cringy sko, þú þá átt ertu bara búin að, bara social suicide. Þú mátt bara læra af þessu. Hann er núna bara nördin sem að hélt að gælur voru að fara hérna hit him up því hann er með einhverja grímu sem glóir í myrkrinu. Þú veist, líka augun hreyfast á þessari grímu, sástu það? Já. Þetta er svona anime augun. Nei, þetta er reyndar, ég veit hvað, þetta er gríma úr Watch Dogs 2. Oh my god, og Dagur, þú ert alveg eins og þessi gæi, sko. Ég? Já, what? That's what we've been trying to tell you! Greiði gaurinn sko. Ó, já. Já, ég vorkin honum smá. Já, er þetta Watch Dogs? En er þetta svona cringy anime augu eitthvað? Já, það er svona duddi í Watch Dogs 2 sem að Það? öllum finnst það ógeðslega töff en mér finnst það svona cringe, saman svona gadda á outfitinu sínu, galla vesti og eitthvað shit. Já. Ég spilaði aldrei Watch Dogs. Nei, ekki heldur, mér finnst það ekki cool. Nei. Ég hata Ó, Ubisoft. ég er hacker, skilur, þetta var þannig væri. Já, gæði mér andlitsgrími eitthvað með síman sinni, eitthvað derhú eitthvað, ég er töffasta sem til er. Ég ætla að slökkva á ljósanum inn í húsinu og hakka þig. Ég ætla að kveikja á, ég ætla að setja grænljós í gang á gatnamótunum. Umferðarslys er cool, ég er hakkari. Já, svolítið þannig. Ég get ekki fungerað nema ég sem er nettengingu, því ég kann ekki að bjarga mig sem manneskja. Ég er hakkari. Þetta er svo Goggi... Nei, Goggi Mega. Goggi Mega. Siggi hakkari. Ég segi alltaf Goggi Mega. Nei, Goggi Gagnavagn. Ertu búin að lesa frá Goggi Snarki? gagnaver! Hvað snarki ég að segja? Speak quickly. By default þá hefur þú 5 mín til að sækja itemin sem þú varst með að Lára, Já, ég veit það er- ekkert hvað það er. ég kastaði tyggjá í Sko, ruslið en ég hitti Snarky ekki inn að champ. henda því. Ég vildi að ég geti gert það. Ó, ég er en ekki búist að myndir actually gera. Ég bara... Ég hef ekki Mommy. hugmyndu hver ég var. Jú, það bleit að koma Þannig ég ætla bara- Ó, Látum hafa þetta. Ég tek þetta L. En við bara byrjum aftur, við rísum aftur. Never give up. Never back down, never what? Jinx. Wow, þetta var beautiful moment, guys. Takk fyrir. Þetta var ekki trós, þetta var bara... That's what we've been trying to tell you. Hvað er það að gera? Hvað er í gangi? Actually leave me hanging. Hvað er það að gera? Jinxaði hana. Ég sagði ekki Jinx. Ó, Nei, sagði það. Jinx. Gerði það. Stream. Það veitir. Nei, byrju, Já, Byrja streamið. gef mér 5 og segja nafnið. Já, almennilegt. Cool, takk. Ó, Sagði ég Jinx? Ég man ekki eftir því, sko. já. Ó, ok. þú sagði Jinx. Þannig nú er...
Epstein Island. Það er bara hver sem sko. Er það ekki bara hver sem Ég veit það ekki. Guys, let us know in the comments. Snarky, láta okkur vita hvernig Jinxið virkar svo að Epstein geti fengið að tala aftur. Googla, wow hvað þetta er boring stream, við erum að googla hvernig Jinx virkar. Mér finnst þetta örugglega að vera geggja riveting stream sko. Endilega látið okkur vita hversu ánægilegt þetta stream er frá 1 upp í 10 og hvað við getum gert til að bæta það. Já, og þið gert það megið betra. endilega sleppa því að vera brutally honest og bara ljúga á Við elskum gott feedback, þannig funkar öll góð fyrirtæki á heiðalegu feedbacki frá neytendum. Dominos, Við erum besta samt pizzan. ekki fyrirtæki, við erum hérna, Við erum með kennitölu, við erum menti sem er kennitölu. nefnd, sósíalíska nefnd HR Við græðum pening. Mentis. Við erum ekki gróðarsamt hins vegar. Og við erum að reyna að fjármagna Mentas-bíl, þannig að ef þið viljið donata frekar í Mentas frekar en Pieta þá megið ég gera það svo við getum fengið Mentas-bíl. Já, Og sendið haft gaman á lífinu. eironbríet@gmail.com fyrir fleiri upplýsingar. Og ef að þið fjármagnið Mentas-bílinn þá eru þið herra í röðinni á sækjunarlistan okkur. Þið fáið forgangi að vera sótt á djammið. Já. Eiron Bríet er búin að Og taka á ef þið sig að gera gera ekki þá eru Mentas-bílinn. þið actively að styðja Ísrael. Er það ekki rétt? Epstein. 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 Já, The já, Files. heyrðu. Hún má ekki tala. A brown one. I found a A brown one. report in 1973 described that the leadership 73. remained silent until they were freed by the winner. Oh, by the winner. Oh. Það er galið að 1973 var liðið hendi Jinx þá sko. Hvað er það hvað er hann deyr? There's also version where... Taktu bæði sópulinn og tjökka orkunni. There's also a version where the name of the Jinxie has to be uttered to free the Jinxie. En það stendur ekki að the Jinxer þurfa að gera það. Æ, Dær, ég ætla að vera með smá quiz fyrir þig. Hefur ekki hort á Friends? Ok. Dr. Ross. Hvað starfar Ross við? A paleontologist. Ok. Fine. Hvað season byrjuðu Monica og Chandler saman? Ég veit það ekki sko. Ég hef aldrei pælt í seasonum kannski ég alveg að spyrja seasons. Hvaða hvaða tungumál þarf Joey að læra sem Phoebe reynir að kenna hana? Frönsku. Hvað heitir dóttir Ross og Rachel? Ég veit að Oh my hún god. heitir Epstein. Fuck, ég ætla að ná það. Ég var búinn að kalla það. Ég vissi að það. Vissir að ég myndi gera það? Ég sagði dóttir Ross og Rachel. Já. My mistake. Ég veit ekki hvað maður gerir með þetta. Jú, ég skal leipa þér úr Jinxinu og gefa mér veglegt high five. Ertu til í það? Ok, þú þarft ekki að gera það, skilur, þá bara situr í þögn og Veglegt high five. veglegt high five, sko. Getur ekki gert það? Til í það? Banna að væla. Ok. Þú getur ekki bara verið kjörð, skilur, það á móti, skilur. Vel gert, Emma. Yay! Ég ætla ekki að Þetta var ekki nógu veglegt samt, sko, for my taste. Veglegt high five sko. Já, ég gerst veglegri, sko. Ég er með svona ströym í hendur. Dagur er svo sterkur, sko. Ég er bara dauðar. Hann hefur gert veglegt. Lófanir mínir er svo hrjúfur og dauðir að, ég finn ekki til þar. Ég með týndi kindinni. Ok. Mér er actually illt í hendinni. Aha, fyrirgæðu. Það er ekki fallegt. Tjóður eru kindunar vittlausar, komdinga. Oh, fuck, ég fann Ancient City. Það voru það! Ó, nei! Oh, það er svona ekki. Protein. Hvenær mætti ég drekka næsta monsterið minn?
Sko, ætli að, já. Það er mættir. Já, annars að drepa, skilur, því að þetta var þriðji minn á. Þriðji? Ég drakk einn í bíó, skilur. Og svo drakk einn í morgun. Er einhver með sóbrilega? Já. Já. 2 stykki. Ég get líka bara heyrt í plög. Heldur að við getum fengið að Ragnars að koma henni meðan nótt ef við nöldrum nóg mikið í honum. Ringjum í hans bara trekk í trekk. Já. Heldur að náum að gabba hann til að vera hérna bara. Honestly, já. Í alvöru? En ekki nógu hérna svona mikið heilsufrík. Hæ? Bara ég sé svo mikið fyrir mér að þau Nei, ekki spyrjast hann er orðinn alveg bad boy, sko. Hann er byrjað að drakka Monster. Hann er kolruglar að drakka Monster! Shit, hann er töff, en að blóta líka. Nefnilega, Og ég er ennþá að reyna að vera quiet. af og til, sko. Strákar, fucking Af tussu og bitch, ég er svo fucking til ég fucking góðan tussu mellu Monster. It's gamer time. Ha? Æ, það er rétt, jöfullin, mér er drull saman endur vinna, ég er svo fucking töff. Ef þið sína okkur kvittun fyrir 100.000 laðaninn á Píota, þá byrja ég og Emma að taka í vörun aftur. Ég held að þið gætu crackað núna á þessu strími, sko. Ég var að hugsa að, þú Nei. veist, það verður fucking erfitt að Ég er með $2 á mér, sko, Já, sikkvar styrkleikurinn, sko. Sko, við erum búin að fá nóga challenges þetta og við erum bara góð. Ok. Ég hef actually engar áhuga. Við, sko, síðan við hættu þá erum við ekki búin að relapsa einu sinni, sko. Nei. Það er galið. Setjum við búin að reyna að hætta eitthvað 3 ára eða eitthvað. Hún er weak. Já, það. Það var svo létt að gefa henni lögum. Þetta fyrsta skeitt sem ég hætti, þá bara var ég hérna fíkill að spila Dark Souls. Ég hérna var bara læstur inni í Dark Souls, þannig að ég bara hætti öllu. Það virkaði Já, fyrir mig, þeir sko. eru hættir. Já, í fyrsta skeitt sem ég hætti, Já, sko. þetta er svona, þú veist, það þarf að vera mismunandi með aðstæður, sko. En svo fann ég veip einhvers staðar bak Já. við barinn á Dublinir og stalði og byrjaði aftur. Ói. Vá, þú Þú þurftir ert að ekki með bara þessu. sárasótt eftir það. Já. Nei, ég fekk ekki sárasótt, sko. Og Ég þú núna? er bara mjög heppinn. Nenni að lífa eða eitthvað, einhver fyrir rúm. Guð, Nei. ég vil vera með, akkur má ég vera með? Já, Bara byrja mér um að þú í rúm, lífa. skilurðu? Ha? Far þú í rúm. Ég á ekki rúm. Hvað er búin að vera hætt lengi? Meiri mánuð. Damn. Vitum að sjá. Thank Það var skoða. Call a fuss. Ef að sjá hversu mikið pening við erum búin að spara. Takk þessu sem inspiration. Nei, Hættu að þetta taka í er vöruna. eitthvað bjagar tölu. Við- Þið grættu 50 skall á viku, það getur ekki verið, sko. Nei, Það var eitthvað galinn tala, sko. 10.000 kall. Sjá, þetta var, ég sá numberið þegar sýndu mér þetta einhvern veginn. Já, Þetta var ekki, þarna, 34 dagar, 38 skall. Á mann. Þetta er miðað við Á doll á dag sem ég var að gera. ha? Já. Það er dolla á dag. Ég var líka að fá Já, þetta alltaf dag. ok, væntanlega What the fuck? Ok, en hálf doll á dag, þú voru ennþá, þú veist, Já. 17 skall eða eitthvað. Mikið. Ég fyrir ekki doll á viku, sko. Veitu hvað er Ertu í dollu á viku? Já, Já, Ná, það er geðveikt. þið er eitthvað skrítin, sko. Já. Jesus Ég- Christ. Já. Hvað er margar í einni dollu? 21. What the fuck? Engin fyrir að þið þurftu að hætta, þið voru bara á leiðina í the slums með þessu áframaldi, Það sko. var ekki eðlilega erfitt að hætta, sko. Dag, þetta kitt í mér. Það er crazy. Ertu ekki að kynna mig, eða? Nenni einhver að fara í rúm. Halda á ketti. Jesus Christ. Strákar, nenni að hætta frolic around. Nenni að fara að Frolic sofa around? eða fara á serverinu. Bara, Hvað ertu að tala um? Ég tek ekki mál þannig að Hvað er þetta á tunglinu? Hvað er þetta? Á hverju ekkert í kringu þig? Það er fullt af mobs í kring. Er þetta Gaza? Ég skil. Moment of silence. Eftir þetta djók. Já. Oh my god. Nenni, please. Please. Hverju? Hvað viltu? Að fara. Þú ert bara að læra þennan leksi ekki fýblast einhverju disputed territory núna miðanótt, sko. Þú ert bara að vera nálægt okkar svæði. Já, ertu upp í rúmið, þú veist, þegar ég sé bara sleeping, hérna, eitthvað one Ég player er ekki með sleeping. rúm. Já. Ég er að... Ég er ekki með rúm. Ég er með að melda þetta doll og dag koncept, sko. Það er klikkað, sko. Það er ekki eitthvað. Það er bara mjög eðlilegt. 34 kall mögulega fyrir dollur á bara ári hjá mér, sko. Nei. Víst. Ok, ég ætla bara aðeins að Það byrja. eru orðnar svo dýrar, sko. Já, ég er ekki að eða svo miklum pening, sko. Nei. Þetta er galið. En Mér er samt svona að bara, dreyma að ég takk í veruna. samt bara the health líka, sko. Gómurinn er búinn að hýla. Hann hýlar aldrei. Já, Hann hýlar aldrei. með hann Nei, vex ekki the tilbaka en irritation. það sárið er farið, skilju.
Hann er með sár, ég er með eitt sár. Nei, ok. Þú þurft ekki að taka þetta alltaf dag. Það kemur ekki tilbaka en það er allavega, þú Ég er veist, neitt. já. Allavega meira healthy. Er komin dagsbyrta, mögulega? Ég er að hugsa hvort að ég fá mér eitthvað að borða, kannski. Það er activity on chat. Bæti, ok. Nei, það er ekkert eitthvað. Ég skil ekki hvernig þú getur verið með dollu og bara fengið þér Já, 3 ára á dag eða eitthvað. Ég bara Það er crazy. er ekki, hérna, rugglaður. Impeccable self-control, sko. Já, ég. það Ég bara kjafst á. Lemarpinu þrauta inn. Ég kjafst á. Já. Það má segja. Fuck. Come on in, the water's fine, en það er ekkert í gangi hérna. Engin mobs, ekki neitt, bara gaman. Ég er ekki á þínum stað, sko. Happy, happy Herra, ok, Lily það var Day. einhver að koma. Happy, Ei, happy ei. Lily Day. Já, Emma, þú ætti að gera eitthvað svona goofy Fortnite-dans. Æ, ég fattar þetta ekki. Er þetta eitthvað að hafa með til maður? Já. Þetta er svo rann. Hvað get ég sagt? Ég er bara slempi úr takk. A glimpse into my twisted mind. Glimpse into my dark and twisted mind. A glimpse into my Lily Day mind. Það bölvuðu kindur eru ekki að borða, það er að svelta viljandi svo. Já, heyrðu, ég ætla að hlusta á Counting Stars. Why? Gaur, þetta er bara hugmynd sem ég fekk, skilur. Bara hlusta á Counting Stars 5 sinnum og sjá hvernig mér líður. Report back to the stream, skilur. Chat, ættu að banna Óla. Já, nei. Overwhelming. Yes, from the stream. Já, Snarky segir ban Óli at once. Og allir bara. Já. Ben. Já, Ragnar sagði þetta líka, hann er kominn. Allir tveir? Nei. Þeir eru 3, sko. Já. Nei, þeir eru 15 sko, hann bara bætti sæll bara bekka við sko. Er ekki að koma dagur? Nei, við erum bara rugla. Bara ruggla eitthvað á ég. Þetta verður exhausting. Jesus Christ. Hvað? Er ég að þessu? Hvað heitir það læginu? Hlusta á þetta 5 sinnum. Ertu illa gefið? Þú ert að gera þetta sjálfur, sann. Þetta er illa gefið koncept að hlusta Counting Stars. Þetta ég bara sagðist þetta að gera það, skilur. Þú veist bara. Ég er hlustaði í hlustinni. Hvað ætlaði þetta slengi áður við fáum okkur 7-up? Ég bara spyr. Eða fá okkur, ég er bara spyr. Ég er bara að spyrja. Eða fá okkur sóbrilla. Nei. Akkur vill ekki deila með mér Ég sóbrilla? er vissum að þið séð að reynsbytta mig, Við sko. sopnum ekki, hefur þið tekið þetta á þér eða? Mhm. Trust me, ég hef stólið þessu frá Emmu 3 svar. What the fuck? Jöp. Ég er að tjóka, ég hef bara stólið frá henni einu sinni. Svo við vitum. Af hverju er Red Bull kjærinn tekinn á sambandum? Hvað er hægt að maður? Er komið dagur hjá okkur? Ég þarf að pissa. Skemmtiði fólkinu með. Ég ætla að skemmta fólkinu hér. Það er bara fínt á að tekinn á sambandi sem helvitis. Nei! Þetta er shopping. Á Asasinu. Ég var að prófa að versla á Sæder daginn. Hefur þú verslað það? Ég veit ekki Má við vatna maður? Ég var ekki eftir að þetta pizza. Má við vatna maður? Ég hef oft fengið sko, hæ? Má við vatna maður? Má ég fá vatna Fyrir maður? hvað? Má ég fá vatn? Bara fyrir the sake of water. Það er eiginlega ekkert. Ok, ég ætla að taka töflu. Sopra. Ég fyrir kannski að sækja bara vatn. Fyrst að það er ekki að koma dagur. Það er ekkert þetta sem ég tók sem er hægt að borða án hnífapara. Þetta er hnífapara laus. Það er ekki gott. Nei. Ok.
Skegg þetta upp á. Komið. Það var að vera alls okkur lík. Ég er ekkert síma með mér, fólk. Ég ætla kannski að fara í smá hnífaparaleið okkur. Þetta er heyrnartólum alltaf. Það var bara knúsi. Er hann hreinn? Hey! Æ, já, þetta er ömmu. Ah, Þú getur þrifið þetta með sápuð bara inn á baðið. já. Hvað er sápu? Handsápu? Handsápuð. No, thank you. Í með handspray. Þú getur borðað með höndunum líka. Það frekar sko. En ég ætla að fara að fylla vatnið mitt og leita af, ég ætla bara að fara að leita af nýjaböru í þessu stóra húsi. We could be... Hvað segir? Ég held að finna upp tré. Nei. Svona skrítið að sé ekki hægt að finna einhvers staðar. Þetta var einhvers staðar. Ég hef von fyrir þér. Hvað segir? Ég hef von Það er fyrir ekki. því. Bye. Góða guð. Guð var hemmu. Já. What the hell? Þú varst að fá komment. Ok, hvað? Ekki segir ekki kekka Óla. Hins vegar með að hafa mækinn svo að heyrist sveta í öllum eins góður No og more efnættaður counting og dollars, we yfirgnæfur become um stars. öllum Off! Ekki hægt að tala samt með winky face. Vá, takk fyrir Snarky. Ólafur ætti kannski bara að huga að því að tala hans herra. Hæ? Að þetta er að tala hans herra. Hver segði það? Snarky. Hefur hann ekki betra að gera það? Ég elska Snarky, mist Já, geggja. mér finnst það Ég skil geggjað. hann bara mjög vel að vilja fylgjast með ykkur. Þetta er mjög entertaining. Ah, Já, ert þú með vítni? Þú ert ég ekki með... gæti verið heima þannig að Já, takk fyrir að finnast þið skemmtilegir og entertaining. þetta sé að við hann eða Mér mig. finnst það frekar bara... Þegar þig. Og Snarky, skilur. Snarky, bara galið vel gert að menn að horfa á okkur, sko, samt. Í alvöru tala. Já... Ég dáist núna bara að þessum streamerinn sem sitja einir bara við tölvuna og ekkert í gangi nema bara eitthvað chat, sko. Ég er bara skiljaður. Þeir bara einhverja 8 tíma bara eitthvað að reyna að halda upp við samræði við text á skjánum, sko. Það er galið. Það er crazy. Það er galið. Ha, þessi dagur. Ó, heyrðu. Heldur betur. Yey. Ertu að blasta Counting Stars? Ég sagði, ég ætla að hlusta á 5 sinni. Ég er á... 5 sinnum? Gaur, þetta er bara, ég er bara að reyna að gera eitthvað skemmtilegt, skilju. Snarky, er þetta ekki góð hugmynd, eða? Mér finnst, Já, ég heyr ekki, það heyrst ekki nógu vel í mig. Já, Snarky, því miður þá eru við ekki með good shit mic, sko. Þannig að við erum bara að vinna með makranina. Take up money, watch it burn. Þetta syngja.
Þetta er akkurat á þessum part. Já. Suck Það on the vill svo heppilega lessons til. you learned. Þetta var hann að find out, sko. Já. What the fuck er að tala um? Ég ætla að kíkja tvíund hérna streamið að sjá hvað þeir voru að gera til að skemmta fólkinu. Ég sá hérna compilation að því. Var compilation gert? Já. No way, hvernig nefndi því? Ég veit það ekki. Svo stuttum tíma þeir líka. þeir gerðu compilation og það var hérna, þetta leit út fyrir að vera frekar skemmtilegt, sko. Þeir fekk að gera mismunandi hluti, þeir voru að gera fullt af hlutum. Við getum gert alveg allt, skilur, við þurfum ekki að vera í Minecraft allan tíma. Hvað langar þig? Hvað myndirðu vilja gera? Þetta er það sem við vorum að bjóða undir. Hvað myndirðu vilja gera frekar? Ha? Hvað myndirðu vilja gera frekar? Ég veit það ekki, skilur. En þú veist, ég Watch bara... it burn, Oh my god, þetta er... bestseller. Mjá. Ó, þú heyrir í þessu. Já, það heyrst mjög bara mjög vel, sko. Á. Ég heyri allan. Þetta var bara eins og að vera að syngja með, sko. Þetta var alveg... Númer 3. Takk fyrir að þessu. Þetta er bara, sko, throwback to simpler times, sko. Ég var alltaf að þessu þegar ég var lítill. 2013, þegar ég var 10 ára. Annual boy. Finnst þetta ekki cute fyrir þetta? Sem er það? Og Það er nú, svona sumt ógeðslega cute. ég tengi þetta lag bara við Minecraft, sko. Take that money, watch it burn. Hvar er þetta compilation að finna á Ég tvíund? fann ekki nýjaförn, ég fann Það var á Instagram. sjálfsala. Þannig að ég get borðað eitthvað. Yes, dinner is served. Sjálfsala matur. Þetta er ekki góð macro saman. Er þetta compilation á tvíund Instagraminu? Ég ætla að leifa mér að pæla eftir það macros bara Ég þegar var að maður gerir djóka, challenge. Emma. Ok, fyrir ekki. Aðlæg. Ég er að blasta. Ég vona kæru fylgjendur og áhorfendur að ykkur sé nógu skemmt til að horfa á okkur. Við erum að gera gott gig núna því að orkan okkar er núna há yfir nóttina Já. og svo þegar fólki byrja að streyma inn í skólan Já. þá fáum við endurnýja orku frá öllu fólkinu og það er líka dagur Já. og sólin úti þá fáum við endurnæringu fyrir the second wind Veistu, til að drífa inn í the endgame, skiljið. það er út alltaf svona gáðari eftir meira sem ég hef kringað þig, sko. Takk maður. Actually ekki það heimsku. Já, þú svona leynir á þér. Guð, það var galið að segja það. Ha, hefur heyrt á það? Já, Bríett sagði þetta. Ég bara það að halda aftur tárum, sko. Wow, það er crazy. Fyrir hvað sagði Bríett? Actually, ekki heimskóla að virðist vera. Klára hann að virðist vera. Það er galið. Það mun að gefa í skyn að ég lukki bara svo complete moron eða eitthvað. Það er ekki verið að taka sér nærri, bara að hlæja. Aha, lol. Nei, já, ég vil lukka smart, skilur. Ég vil ekki lukka fyrir að vera bara eitthvað skertur í grindavístölu, skilur. Ég veit ekki hvaða... Hvað morgur að tóta þetta í þér? Já. Nei, þú veist, þetta er skoðan að Bríett er eitthvað laglegt. Ég veit það ekki maður, ég bara leiðilegt ef ég er lappandi og fólki bara look at this dumbass. Já, þú ert bara Snarky smá dúsbag. with another one. Bara part of your Þeir charm. gerðu jóga, þeir reyndar byrjuðu strímið á að vera fullir sem að þeirra sögum voru mistök. Þeir fóru reyndar úr og ofan og reynda að syngja Mongolian throat singing. Hver? Ögla fínt, eða. Byrju, Snarky, horfður á strímið í heildsinni hjá þeim líka og ert að taka annað. Hver er Snarky? Snarky er þetta þá bara on a spree. Það er þetta sko 2 24 hour challenges hjá Snarky, sko. Snarky er að fara í prófum og hann er ekki að læra fyrir. Hver er Snarky? Við vitum ekki, þetta er einhver mysterious. Vitum við ekki hver Snarky er? Nei, Það er bróðskall. þetta er einhver Þetta er bara- algjör Vitum við ekki hver þetta er? Nei, Er þetta Ragnar? Einhver þetta er ekki Ragnar. Mér dætti í hug fyrst að þetta var Matti af því að hann var eitthvað að tala við Peter. Nei, Matti er lengur fann að svo, sko. Já, það make Hann er sense. ekki vakandi núna, sko. Hver er þetta? Ég veit það ekki. Er þetta Jólaf? Jólanda er ekki með svona inside knowledge um Minecraft, sko. Hún var að spila hana eitthvað light version á iPadinum sínu, sko. Er þetta Grímur? Það er Grimer sem ég með okkur, inspired. Nei, þeir væri búin að senda eitthvað á Ég held þessi bara mjög heilstætt. Okay. Heilstættur einstaklingur. Af hverju er þetta einhver sveppi, Emma? Hvar ert þú? Í hvaða vídd ert þú? Snarky, hvað þurfum við að gera til þess að vita hver þú ert? Snarky ætlar að mæta ykkur bánsímanból á morgun. Já, Svo við þetta getum er identifæða. Er þetta Bríett? Þetta er ekki Það Bríett. væri fucking good. Bríett veit ekkert um Já, hún myndi ekki vita bone meal og... Hún fyrir bara, ok, hún fyrir bara að halda hann í vakandi. Hver er að drepa þig ofan á sveppinum? Hvað er það að gera?
Þú veist að við meðum punch you on the balls 5 times og farðir sko. Þú sagðir já við því. Nei, slá mig. Nei, punch you on the balls. Ég sagði aldrei já. Kreftir hnefar, beint í Þannig ef þú pungin. gerir það, þá er það kynferðisbrot út að ég sagði ekki já við því. Jás við því. Jás. Hver hefur ekki sagt jás við kynlífi, sko? Hefur þú sagt jás við kynlífi, Óli? Hef ég sagt jás? Númer 4. Hef ég sagt jás við kynlífi? Já. Já. Oh my god, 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 oh my god. Oh my god. Ég hef aldrei séð svona mikið af zombies. Og hvað þið eru cool, maður. Sérðu þetta? Dagur. Ég fór þarna upp og það voru svona 10 zombies þarna uppi. Hvað er í gangi? They're on your ass, brother. Þetta er low-key bara XP farm, sko. Hvaðar vísur þið að raula fyrir okkur? Hvaða Oh lag? my god. Hvað er þetta? Ha? Duh. Ha? Oh Er my þetta ekki- god. Oh my god. Oh my god, hvað? Oh my god. Oh my god. Stelfur hætti þessu. Það er svo mikið kjánaprygg. Oh my god, þetta er bara höfum. Ég er sko casually bara röltum bara í mikill sveng hérna. Þetta er ekki alveg besta gameplayið. Ég er bara svo með svo mikla þráhyggju fyrir að vera með nóg mat til þess að halda áfram í ævintýrinu mínu. Ég er bara að verða hérna borða líkt og í alvöru lífi. Snýst alvöru lífið bara að fjölga sér og lifa af? Snarky getur kannski svarað eitthvað svona heimspekilegri Oh my god. pælingu sko. Snarky, hver er tilgangur lífsins? Endilega hendi kommentið. Ég held Og að þetta sé tilgangur lífsins. endilega kottum með hérna eitthvað sem getur bætt streami svo getum við verið eins cool og tvíund. Já, endilega kottum með pointers ef við að gera eitthvað, eitthvað, whatever. Nenni, The baby is on your ass. Ok, hann er slappinn. Everything, what the hell? Hvað var þetta samt? Það Var þetta spawner bara? það Já. er ekki ennþá komið rúm. Nei. Bygglein. Big line. Herra, ég get gert rúm bara inn í sekundi. Ég get gert Sears með Ég er öllu. að fara það núna. Herra, farið. Ég er að fá hausverk á þessu Það er lagi. einhver hundur í mér. Góða besta. Farið ekki að hérna... Býtt ekki í píkuna þér. Býttu ekki hvað? Ha? Snorky, hvað þurfum við að gera til að vita hver þú ert? Snarky vill vera nafnleindur einstaklingur. Við getum byrjað að hypothesize hvort þetta sé eitthvað sem við þekkjum ekki. Sko, ég held... Nei, er hann búinn að segja eitthvað svona insight, eitthvað information? Nei, þetta er ekki sko. Ok, förum við, hérna, Sherlock Osk, on the case. Sherlock Osk sem að rata valla heimdi sín. Ég held þessum ekki að fara að leyfa henni að komast í þetta mál. Watch me. Ég Snarky, hata nefnir hann að gefa part. mér Hver 2 vísbendingar. er Snorky, Ég gefa er okkur með 2 vísbendingar. Snarky? Er þú on this case, já? Við erum öll Ég on the ætla að case. gíska, sko, við getum sagt Ragnars. Mér grunar ekki Ragnars. Mér finnst þess að hann væri búinn að koma með einhver svona, eitthvað kvót, eitthvað svona geggjað línu eða eitthvað. Grímur. Þeir eru Já. bara, við erum bara að byrja vítt, Já, þetta er alls ekki Grímur, sko. Ok, þetta er ekki Grímur, ok, tökum hann að lista. Grímur var- Robbi. Nei. Nei, ekki Robbi. Robbi myndi ekki nenni að vera svona lengi hérna, sko. Grímur væri búinn að segja eitthvað, þú veist, að ég Hver nennir að vaka svo lengi, skilur? Þetta er nefnilega dedicated person, sko. Hann slags hún, slags hann er búinn að vera mjög lengi á þessu læfi. Óþekktur einstaklingur. Í valdarstöðu. Í valdarstöð. Þú Einhver ert í svona sjálfstæðisflokknum. Svona svo FBI gerir. Já. Hvað finnst ykkur sjálfstæðisflokkinn? Ha? Lára, hvað finnst þér sjálfstæðisflokkinn? Daniel. Ég er ekki... Þetta Daniel. Ok, númer 5. Finally. Ég veit ekki meira. Hvað finnst þér Ég sjálfstæðisflokk? hætti að segja 0-5. Loksins, Það maður. sést ekki hérna. Daniel. Já. Er þetta Daniel? Það er bara einn möguleiki, skilur?
Oh my god, þetta Ég? getur Daniel. Heiti ég Daniel? Já. Lára. Ætlaði Danni. Hann er Danni, ekki Daniel. Ég heiti það ekki neitt. Og hana nú. Óþekktur. Já. Óþekktur einstaklingur í valdstöðu. Það Saki, ekki að vera við valdast. værum ókslega til í tvær vísbendingar eða ef þú ert að vera sparsam þá máttu líka Amma, þarfst ekki að segja þetta. Jú, ég fílaði all inclusive, sko, því að við erum all about that hérna í Mentis og við elskum... Við höfum ekki tíma. Já, en Já. þú veist, við ég erum bara... að tega tíma fyrir öll fornöfni sko. Já, það er rétt. Þannig að ég veit ekki af hverju þú sem ekki að drífa þig en Æ, ég ég er bara- slög sko. Já. Þetta getur eitthvað Glub Zero. Hæ? Hvað þýðir það? Glub Zero, það er svona einhverja fígur úr Star Wars, skilur. Gaber Bings og Já, eitthvað, ég hef skilur. oft séð hann Æ, ég er alltaf þannig. að horfa Star Wars Gaber Bings og þetta gæti verið in the chat, sko. Gay. Eitthvað að ég vera gay, Lára. You know me. Stupid days. Sjokker. það er besti parturinn af þeim maður Herðu, þú kom með 6 diamonds, Óli, ég þarf að catch up, sko. Já, Óli er búinn að silently grind, hann er Nei, komið oh my god. Hvað er ég að gera? Diamond X. Ég ætla að gera Diamond X. Look at this clown. Diamond X. Insane. Hvað þykist hann vera? Það er ekki lægi, sko. það er enda fokk ekki Haha. Heyrur í okkur? Heyri ég? Já. Ég er að fá hausverk á þessu lagi. Ég er í fimmta skiptið, sko. En ég er bara með eitt eira. er þetta 5. skiptið? Ég er á fimmta skiptinu á þessu lagi og ég er að deyja, sko. Take That Money, Watch It Burn er örugglega versti partur í tónlistasögunni, sko. Hver er þetta? 21 Pilots? Ég veit ekki, örugglega. Nei, One Republic eða eitthvað. Já. Ó, ég gleymdi missioninu mínu Er þetta ekki bara One Hit Wonders eða? Voruð þið með eitthvað annað? Ég veit það ekki. Það er bara allir þetta nafn. Ég hef heyrt þetta því að þeir eru í Fortnite. Nei, í alvörunni? Já, í Guitar Hero dotinu, sko. það er í Fortnite þannig ég Ég missi veit ekki hvað Guitar Hero. Það er bara, Fortnite kefti Guitar Hero brandið, þannig að það er þannig minigame í Fortnite. Já, já. Hvað þetta endur taka sem ég segja á hlægið, þetta ég er bara að segja satt, þeir keftu brandið, þú getur keft Já. Fortnite Guitar Hero gítar út í búð. Það er, hún er bara bann. Hún er eitthvað skrítin. Þú ert eitthvað skrítin, Emma. Byrju, Þú veist, ekki vera rage Oh bait í my dag með God. barni. Hvað? ég fekk a clue við höfum heilsast í persónu Emma ég byrjaði Mendes á seinasta ári Byrjaðir í Nefndinni. Er þetta hérna, ég er með, á seinasta ári. Hvað meina byrja í Mendes? Bara Við höfum nefndinni. á heilsast. seinasta ári, þá, já í fyrra þetta passar ef Oh my þetta god, já. er mómsnaðinn. Múminsnæðin. Hver er það? Hann er í grunninum. Hver er það? Ha? heyrðu, Hann er já skörumættis. ok Ég talaði við hann líka reyndar en, jú, hann var hérna, hann var Talaðu aðra karlmenn, Lára. Hvað er að gera sem? hann leikur stertundu grunn Hver? for sure Múminsnaðinn maður. Heitir einhver múminsnæði? Fullu nafni. Heitirðu það? Skýrður Guðs... Ég fann demanta. sko Hvað mein... Það heitir enginn það. ég er bara að hugsa Má ég sjá. Gummi? en það að við höfum heilsast það þýðir ekki að við þurfum að hafa heilsast á seinasta ári við komum til að byrja í Mendes á seinasta ári Við höfum En heilsast það er líka, bara- Emma. við höfum heilsast í persónu þannig að kannski það er bara dag Svo Hvað veit hinn ég? sem að sendi inn á Instagram eitthvað 701. Sveinnalli. Nanny, watch it byrjaði burn. Mendes á seinasta 5, þetta er komið. Þetta er released from the prison. The One Republic prison. Oh my god, já. Fuck. Þetta var Þetta er sjötta ennþá á skiptið. Oh my listanum. god, þetta var awful. Akkur á stað þessu. Mæla ekki með þessu. Og þetta var bara skemmtileg hugmynd, skilu. Já, ég- Lára, shut your bitch ass up, sko. Hey! Ekkert svona animosity in the Vera Mendes svona boardroom. possessive kærasta típa. Heyrðu, what the hell are you saying, buddy? Er Dagur svona ógeðslega jealous típa? Hvað er að gera þetta? Þetta er sveit með hann í teknis. Já, er þetta svenska? Sannst. Sem að riggaði, sem svindlaði Hann riggaði ekki, hann mútaði. búningakemni. Já, þetta er svensk. Já, ok. big Já. difference pal Ég tjekka hvort það sé Mendes. Þetta er no way að sé hann, sko. Sigraði riggaði On búningakemni. case. Sherlock Ósk off the case ég er alveg on the case sko en ég bara er að reyna að hugsa Sherlock Ós gaf strax upp, sko.
Þú er ekki með gott track Sherlock record. Holmes er bara með 0 track record, sko. Það er bara ekkert Þannig að að- frétta, sko. Takið öllu sem ég segi með fyrirvara. Má ég segja my secret núna? Hvað secret? Já. Bróskallin. Já, hvað secret með broskallinn? Þú veist það. Ó, veit ég það? Ég er að spyrja þig. Hefur Nú, sofið? ok, ég veit ekki hvað secret það er, sko. Jú, já, ég held ég veit það. Já, mátt alveg segja það. Ég vissi hver bróskallin var þegar við bestuðum hann. Býttu, Dagur! Girl! Bara út að Dagur var skotinn í þér. Ertu að grína? Dagur! Ekki hættast. Sagður hún í göngutúr eða eitthvað kjaftaði? Var það sem gerist? I guess. I can't believe this. Ég man ekki hvað við vorum. Býttu, og spurður hann bara að hann var eitthvað... Ok, ég skal segja því Ok. en ekki segja neitt. Já. Já, ég vissi það. Þetta er leyndamáli okkar. Ekki ríða mér. Ekki rýta mér. Ég var að horfa á hann og fólksbræður þátt á hann. Og þetta er svo... Þetta er fyrsti þátturinn í fólksbræðinu. Er það? Já. Það er þetta crazy að henda í honum fyrsta þáttinn, sko. Já. Og þau voru líka með þarna, þú ert drekinn. Það var Fyrsta þætt? Það var fyrsta skiptið, bara í fyrsta þættinum. No, what? Nema þetta byrjaði kannski ekki á... No, what? Jú, ég held það. Hvað er þetta að horfa á þetta? Þetta var á Scene Plus. Þetta var bara í vinnu. Ok. Þetta var alltaf á YouTube, sko. Maður gæti alltaf að horta á einhvern einn og einn þátt sem einhver, þú veist, Gunnar og Hlíðar en það var búin að Það er upplóta. eitthvað snarkið champ á Reddit inn á Ísland. Oh my god, ok. Oh. What are prisons like in Iceland and why are there so few inmates? Því að það er ekki tekið alvarlega á nauðgunarmálum í Íslandi. Think there were like 2 or 3 persons. Ó, þetta var ég, ok. Hvað sem fyrir prumpa? Nei, ég var stressaði. You're working like a dog, just to keep my Það feelings er bara heiminn og hafa milli þess að vera með Stone Sword Híminn og haf, hver þykist þið vera? Halldór Kiljan Laxness? Yeah, that's what I'm saying, Don't sko. try Hún and er act alltaf að clever. leika svona, sko. Emma, we are on to you. Hún er líka bara stundum að leika sig með eitthvað sem hún veit ekkert hvað þýðir og ég er eitthvað, hvað þýðir þetta? Bara, ég er ekki alveg viss, þetta er crazy, sko. Á, þetta virðist vera opið buxnaklauf mál bara. Hvað meinar Emma? Ég veit ekki. Ég kann ekki á Reddit, en ég kann ekki henda. Nú, hvað? Ég er- Hvernig þá? að nota context clues. Ég kann á Reddit. Ég kann á Reddit og Reddit. Það er bara Karlmar að hjálpa þér, Laura. Hvað meinar þau? Hérna sem er snarkið champ. Já. Sko. Og svo, já. Ef ég íta á þetta finn ég ekki hvað. Býta nú við, má ég sjá. Herru, Snarky, Mr. eða Mrs. Snarky, ég er mjög til í að fá Hérna? aðra vísbendingu. Ég grátbið. No problem. Ég við að gera þetta því að var hægt að search in the comments og svo Ó. Þyktir ok, hvernig er hann? Eða hún er hann. Hann er á Our Battlefield. Valid. Ok. Og það er ekki svona svo Lord of the Rings. Já, Það var my ekki. god! Nær að jinx hann aftur, eða? Hvað svo er þið Battlefield eins og Lord of the Rings? Hvað er þetta að segja? Ertu viljandi að þessu? Emma, getur þú bara æfti í að hugsa áður en talast í? Never. Never, never, never. Það er alveg, hérna... Salatbarn í Hækjörkjör 99 krónu heila máltíð. Persónulega þá var ég einhverjum að borða fjölskyldumáltíð 1. Ekkert að því. Þetta er maður sem að geta borðað í. Ok, einn, Og það er the first múminsnarinn kefti kappáti. Hvað heitir múmisnar? Af hverju hann kendi við það? Múminsnarinn. Gummi er Gummi í mennti? Já, en hann er í grunnum. Háskóla grunnum? Já. Ok, I love it. Gummi, þú er champ Gummi, we love you. Takk fyrir að stick around svona lengi. En þú veist, eina sem ég hef verið að hann Hvað er gaman? sett inn á storyið, skilur, hvað er þetta að gera. Já, við fylgjum því. Ég man ekki hvað hann er gamall. Ég er ekki sem að ég sko hann. Af hverju heitir þú Múminsnáði? Kannski er það bara með, þú veist, mikið fascination múmin. Veitu, hvað er Múminsnáði? Hann er múminálunum. Já, er það bara í Múmináði? Hann og snorkstelpan eru sískinni eða og fucking. Snorkstelpan, ha? And
Mögulega, skilur, bara siblings or dating, eitthvað þannig dæmi. Býti and or. Þannig, já, ok. Og eða. Þriðja nafnið eftir mummi. Þannig að Er hvað? mummi Mummi. Hvað er fjórða nafnið hans? Býti, Gunnarsson. er mummi ekki nickname eða? Þess vegna er hann væntanlega einsnaði skilningur. Mummi Múminsnáði. 92 móðir. Mér finnst það að segja svolítið mikið um samfélagi að við mænum ekki kringum demanta lengur. Ég geri það. Já, það er bara svona gömul hefð. og Við það- grunnsamlegar kringumstæður þá mæni ég kringum dæmon. Já, auðvitað. Gerðu það ekki alltaf, bara svona just in case. Nei, og maður heyrir búblurnar sko, eða lafa. Já, maður sér það þegar lafað er í vændum sko, þá Já, heldur maður í maður þetta finnur sko. það á sér einhvern veginn. Maður fær fiðring í spöngina. Alveg. Maður fær fiðring í spöngina þegar hérna lafað er í vændum. Já. Hvað sagðirðu? Hæ? Ha. Þú verður bara að replaya það stream til að heyra hvað Daggarinn sagði. Þetta er alveg on stream, Hann skilur. sagði bingo! Aha, Hey! Hi! What's up? you did Ég it. get allt. Welcome, Gumster. Gumster! Það er ræðilegt. Gumster in the chat. Welcome to the Gumster. Listen to the Gummy Bear album Oh on my November God. 18th. Já. Hvað var ég? Já, Asos. Asos. Fyrstu þið að barna. Þetta leita að bussum og Asos. Oh my god, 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 oh my god. Ég kaupa buxur á Asos. Jú, Bussur og ég Asos. orkið buksur á Asos. Ég Já, kefti en Ed vil Hardy buksuna mínu á kaupa Asos. þröngabuxur, skilur gallabuxur. Ó, nei, þú vilt ekki kaupa Það er þrönga buksur á mjög- Asos. Já. Þú vilt það er gera mjög það bara vafasamt. in person, sko. Fara í weekday. Ef þú fer í weekday þegar Rakel er að vinna að fara afslátt. Buxurnar Er Rakel að vinna í weekday? Ekki Rakel hérna í mentaðis, Já. Rakel á fyrsta ári. Já, Á ok. fyrsta ári. Já. Sorry, ég var að hugsa Hvað er svo Rakel steina, að hafa? þetta var mega Nei, hún vinnur ekki heldur. What the hell? Rakel á fyrsta ári. Það eru bara engar, ég máta lágu upp buxur í hérna weekday og sko ég held ég að þurft að panta tími á sálfræðingi eftir það því að það nokkaði sjálfstörtum mig svo mikið niður, það lítur svo illa út af mér. Æi, Þetta er bara hræðilegt sko. Hvað það er? Ekkert. Dagur heyrði þetta, hann er byrjar þetta. þess að samstaka you-problem. Já, ok. Snitcha mig bara. Ég er bara svara. Ég elska skilur, snitch, Þegar sko. ég komið til þau, ég er bara skjátt hana niður. Má ekkert. Ég er bara... Býtti, hvað Ha? er ég? Ég skil ekki alveg. Ég veit það ekki. Ok. Það er Kardinómi bæjarsýning í leikfélaginu Mosfellsbæjar. Hæ? Já. Í leikfélagi Mosfellsbæjar? Börður bæjarstjórinn Bastian. Ég hef aldrei farið í leikhúsið þannig að... Bæjarfólketinn Ég hef aldrei Bastian. farið í það. Í alvöru. Whoa, take that money, watch Oh it my burn. god. Nei, Kannski ég fer með svimbi. lagið er búið, Lára. Lessons all learned. Nei, það er búið. Laura, þú ert að endurvekja trauma. Do not torture us with a song. Immigrant. Diamonds in the skies. Æ, þú veist, Laura, hefur ekki augabrúnið til að lita... Diamonds are forever. Nei, með hérna, með búið að hlæja mikið var ég þó ekki að gera Það vartu sig augabrúnið crazy, sko. Hvað er ég að gera? Það talaði um að Hey, víkingar Lára, hérna afleita þessu hárið til þess að drepa hérna lýs. Þannig að ef hún myndi afleita þessu augabrúnar þá myndi... Með hjálp Dr. Láru. Hell yeah. Þetta var reyndar 100% í. Þetta var bara allt þú sko. Ha, Dr. Lára. Maður sjá hann, hvernig lítur út. Við erum að skoða andlitið þitt. Þetta ég var að fá reaction, ekki comment á beauty tips. Hvað postaður? Fyrst bara Já, reaction. þetta var bara ég. Damn it, Emma. Ég postaði á einhver period pain simulator sem getur lánað eða veit hvað það best á Íslandi. Ó, býtu, Þetta er svo skrítið að posta þessu sko, bara spurja þetta klón 1 nótt eitthvað. Með Á bráða einhver núna! period pain. Er þetta momentsnaði? Er önnur myndaðan? Okkar maður. Glad to have you with us, Já. Gummi. For real. Takk hérlega fyrir. Gummi Gumstur. Vígalegt skegg. Mjög vikingalegur. Mjög vígalegt og vikingalegt. I love Það er it. líka slæmst maður, sko. Já, ég Aha. trúi því, hann lítur út fyrir það. Fótboltan Ó, vel gerst. og var í Ólympíuleikunni.
Já, bara í Ólympíu líka. Já, þú veist því líka. Ég var í því Þeir eru líka. bæði Já. on it. Já. Tjöfull er ég að pakka þér saman, Óli. Ég er búinn að finna alla dæmondana. Ég á mat. Hvað Já. kjánaskapur er Vel í gert, mér? maður. Ír mér. Á maður segja inn í kistunni hérna, maður. Þeir eru bara giving it out for free hérna. Já. Easy dub for the dagger. Afsakið. Hérna, ok. Tunglið er að detta niður. Tunglið var skemmtistaður á efstu hæðinni, þar sem að Hard Rock er núna, og það brandi kaldra kola, mögulega út af skattsviki. Bara fun fact fyrir ykkur. Ó, þetta var eitthvað svona sidechick hjá Sherlock sem hétt Dr. eitthvað. Já, takk fyrir. Ég var bara að fatta nú. Dr. Watson. Er þú my sidekick? Ég er Þó að ég sé aldrei sofið hann í case. Þess að Harry og Heimir. Varstu bara óvart að segja Dr. Laura? Oh my god, Harry og Heimir, Nei, maður. ég bara... Við erum að taka watch party, sko. Ángríð, Harry og Heimir listening party. Það var reynda geggjað að sjá okkur tvær hérna dressed up að solva mysteries. Sherlock Ósko, Dr. Laura, Það var Já. MD, Mad Big. Ó. Nei, tjók. MD fyrir hérna medical degree eða hvað sem það heitir. A medium dick. Nei. Eða Minecraft Dick. Eða, Ég er með hausverk. Er eitthvað með verkeftöfla? Herri, já, ég er no Hvað way. er það? Er það stert? Nei, þetta er bara 500 mg paracetamol og 50 mg koffein. Hvað er það að segja? Manstu að utan að hvað? Manstu það út? Þetta er bara 500 mg. Það er ekkert að muna utan, þetta er bara... Þetta er bara mjög basic. Já. Ég nenni ekki að muna hvað er í þessum lyfjum, sko. Ég er bara mann hvernig mér líður á þeim, sko. Og sækist í the thrill. Já. Nei, hörru, ég er með verkeftöfla, þetta er alltaf. Já, ok. Ég pæli að fá mér. Ég er það þess að fylgja. Já, ég er með fyrir þeirra. Ég er líka með parkotinn, sko. Nema að langar í 3 ára. En ertu ekki að fara að sofa bráðum með það? Eða þarf að vera með okkur bara? Ég veit það ekki. Gaus. Þetta er geggja, verður með allan tíman. Já, það er geggja að vera með someone behind the camera, sko. Það er geggjað. Það er ángríð. Þú veit, eina fyrir enn, týnd út í raskati að deyja í myrkrinu. Hvernig tekst þér að komast þér í þessar kringumstæður? Það er með að fara heim Ég er bara að lifa þetta og af, sko. vakna heldur en að vera bara hér. Ég bara skilur mjög vel, ég myndi gera það sama. Það er ekki að kúra þig. Ég meina þetta. Ég nefnir ekki. Nei. Fyrir þetta, ég get alveg svo að hann Er dagurlega ljósbrún það? Oh! Shit, you answered my question, sko. Æ, Það má skiptast á. Það má skiptast á. það er ekkert að því. Já. Það er ekkert að því. Við þessu livestreami. Ha, Það var mikið upplýsingar í þessu. Mér finnst Gummi eiga skilið að fá að vita eitthvað. já. Hann er að byrja í sálfræðinni. Það? Nei. Veitu, hvað er hann ekki í sálfræði? Nei, hann er í grunninum. Hann er í grunnnámi. Nei, ekki grunnnámi. Háskólagrunnum. Skilur. Er þetta í Það er bara menntun? svona fyrir stúdent. Já, Já, ég veit hvað það er. Já, Hvað? Þetta er fucking poison spider Já, ok. spawner, þetta er við erum eiga það. Já, þetta er bara pet peeve. Já, ég veit það, en ég nenni ekki að fá þessar Já, spiders. ég veit það. Ég brýti þetta alltaf þegar ég finn svona. Þú gerir þetta ekki Ok, dun... Þú veist, þú átt ekki að dun- bróta svona... Ok. Ekki það er dungeon. Viltu fá paracetamol? Já, það. Þetta er 650 Ég vil að brýta hjarta mitt og gerir þetta. Ok. Ég er að íhuga að opna næsta monsteri með núna, sko. Nei, Dagur, við hefum alltaf mikið eftir því að svo sérst að vera eitthvað... Krambúðin er innan samt hliðina, bara ripe for the taking, sko. Brjótumst inn. Konserta? Ertu með konserta? Nú er hann activation að degi. Ég er með Ertu með þetta í konserta? hátíð. Kom inn. Ég ætla að vera með mér í vatn. Já, ég líka reyndar. Alrighty. Ertu með vatni, mamma? Ég er með vatni. Ég veit ekki hvort að ég mætti vera að taka það, sko, með að ég er búinn að sulli með 3 monstera, sko. Já, nei, ég myndi ekki. Don't do it. Ertu búið með 3 monstera? Já. Guð blessi. Já. Vertu ekkert að vera að fáið meira. Hvað sé? Hvað sást á skjánnu sem að þú veit að fussum sveigja yfir? Hvað? Já, fussum svei, ég fyllist gremja sorg. Í kardimómuborg. Þetta mun vera svo
sannarlega í leikfélagi Mosfellssveitar. Leikfélagi Mosfellssveitar, er einhver að fylgjast með þeim? Kardimanbæri sýning, frumsýning núna helgina. Er þetta ekki bara samansafna einhverju pakki? Heyrðu, ég er bara að tala um mjög flott leikfélag sem að bara heldur mjög flotta sýningar. Ég er bara að spyrja. Ég ætla persónulega að fara á Kardimanbæi. Bara spyr. Já, viltu fara saman hana? Eða fara á Kardimanbæi? Já. Til ég. Já, með hjálp Dr. Láru, já það er rétt. Þetta er ekki date, sko. Nei, guði. Blessaður, ég er nú ekkert að segja það. Það er creeper on the way. Nei, blessaður verður minni. Akkur mátti ekki vera date. Það þrá ekki að þetta hjá ykkur. Það. Út í með Byrjaru, það er ekki til maður. Sko, þetta er vonlust þetta hann er enn. Nei, þetta er ekki vonlust. Ég var alltaf tíman í heimil basically. Já. Ég skal klára þetta. Já. Það er ekkert að drífa mig. Tíminn er ekki að þrótum, hann er langt í frá. Tíminn er nefnilega ekki á þrótum. Hann er bara vel þrunginn. Ég minn eini. Sko, ég trúi ekki þess að mæti þetta prófa á morgun. Ég er að pæla í lúmst að sleppa því. Þú ert ruggluð, Emma. Ekki, akkur myndir þú sleppa því? Þú veist, farðu bara á... Ef að Jokerinn var að spila með okkur, þá var hann ekki að rugglaðast í gæinn inni, sko. Veistu, mér finnst það ekki gaman. It's not ridiculous to say that. Og ég líka stundum ekki hægt að hlæja þannig að ég er eiginlega pílsvöldjörn. I'm the Joker, baby. Sko, ef þú ert að sleppa prófunu og fyrir 0. Já, en þá var ég viljandi að sleppa. Þetta er svona coping-mekanismi, ég vil ekki falla. Ok, þetta er bara þá... stupid mekanism, þetta er ekki, þetta er, þú veist, Hann sakar ekki að prófa það sakar eitthvað, ekki, þú veist, þú veist að þú myndir falla anyway, þannig þú veist, bara af hverju ekki. Þú veist, þú getur líka að bleima það á svefnleysi, skilur, í staðan fyrir bara mætingarleysi. Mætingarleysi. Þú veist, þetta var stupid. Já. Ég væntanlega bara... Þetta voru idiot. Ég bara... Það er ekki gott af þessu. Já. Herðu, okkar maður segir eitthvað. Annarkvort verður þetta Sober Monster Mix a high you've never had eða Spítalaferð. Gauð, akkur er að segja það? Nú er ég nájaður. Ég veit ekki hvort ég vilji henda... Mér finnst þetta hljóma bara meira spennandi núna. En við þurfum að entertain the crowd einhver veginn, skilur. Hvað finnar að væri ef ég var bara einhverju algjöru trippi hérna? Sko, þú ert ekki að fara að trippa. Heyrðu, þetta er svona góð leið til að styrkja píeta, skilur, bara eitthvað svona, fyrir fréttirnar, skilur. Hvað, maður reyndi að drepa sig til þess að styrkja píeta sem... 30 karlmaður endur upp á spítala í 30? Shut up, maður. Maður á 30 aldri, svo sannlega. Humbling, sko, þetta er galið. Þú ert líka á 30 aldri, Ólafur, ég veit ekki hvað þú ert að jeppa, sko. Ég sagði 30 maður, ekki 30. Þú ert á 30 aldri, samt. Þess maður geta. Þess maður geta. Nami. Nei, þú ert ekki bara bann. Gull og gersemi. Ég nærði að vera... Gull og gimsteinar fyrir kjellin. Ég nærði að vera 20 en 30. Já, ég líka. Nei, ekki þú. Víst. Þú ert alveg hana... Ég er ekki 25, þetta er rugglaður. Þú ert að vera 25. Þegar ég verð 25, þá er ég nærði að vera 30 heldur en 20. Já, as of right now, þá er hann alveg nærði að vera 20, sko. Já, ég... Shut your trap, bro. Shut your trap. Hey. Já. Ekki tala svona. Já. Ég vil ekki vera í skólan, mamma. These caves are dangerous. Ég vil líða mig vel eitthvað að Minds of Moria. Hvað heitir hann? Múminsnáðið sé að horfa bara með okkur, bara... Já, mér finnst það ekki að næst. Þú veist, mér finnst það ógeðslega næst, bara svona hlýð tilfinning eitthvað. Þú veist líka, hann er með alltaf hreinu einhver en hann getur sagt það til, sko. Þú veist, ef maður er að fá eitthvað brain fart, skilur, þá er hann eitthvað, hey, þú voru að nota beinamjöl. Þú voru bara að passa að fylgja chattinu. Þú veist, ef það væri einhver, sko, ég myndi sofa betur. Þú voru að vakta ef hann að segja eitthvað. Ég held ég myndi sofa betur ef múminsnáðið væri bara in the cock chair að horfa á mig, sko. The cock chair? Ertu ekki með cock chair í herbygginu? Jú. Hann er að segja eitthvað. High risk, high reward. Já, ég veit ekki. Ég er að báðum áttu með þetta cocktail mix. Sko, sko, high risk er alveg vandamálið, sko. Út af the risk getur verið, út af Sobril, eða svona overdose af benzos er alveg mjög hættulegt, sko. Og alveg svona nasty. Og líka, þú veist, þetta er ekki venjuleg overdose einkenni, þannig að maður sér það ekki í tæka tíð. Hvernig
myndi ég overdosa og þið myndi ekki taka eftir, er ég bara eitthvað, ég er Þú svo bara, þreytt. þú hagaðir eðlilega og svo bara dyrði í svefni, skilur. Gaman. My favorite. Þú hagaðir kannski ekki eðlilega en þú hagaðir aðeins öðru. En þú veist að jokes on you, skilur, þá þarf ég ekki að keyra heim eftir þetta. Það er bara þetta búið því lokka mig út in real life. Já, en Lára fyrir að gráta eða eitthvað. Já. Það er bummer. Nonchalant, sko. Æ. She cool about it. Hún er coolar en ég, sko. Mér finnst þess að Lára ætti bara að ráða í hvort það tekur sókn eða ekki. Já, Lára. Ég þarf að geta haft eitthvað að segja þetta líka, sko. Aha. I got some diamonds. Yo. Ég voru fótt. Ó nei. Þetta er búið. Þetta er búið. Þú ert búin að vinna. Ó nei. Þetta kláraðist. Joey 4. Joey. Þetta er löngu búið. Það var bara aldrei þetta, sko. Emma. Emma 5 business days eftir okkur. Þú ert búin að vera græntinu allan tíma. Ég er búin að deyja. Hver var fyrstur að finna diamond? Nei, að fá diamond armor og hún var að finna fyrstu diamondana núna og var eitthvað, heyrðu, ég er búin að finna diamond. Þetta var mjög fyndið. You're laughing now. Já. Hún er mjög mikið eftir það. 16 diamonds. Ekki með 16. Yes sir. Ha, ég er líka með 16. No way. Já. Hringjum við lögguna. Yes, No, don't do it. Been working like a dog to keep my family fed. Oh lordy, pick a bale of cotton. Já, my God, blowing my neck sweet. Hvað sagði það? Það er Been ennum. working like a dog to keep my Hvað heitir family gæinn fed. sem að leikur Terminator? Arnold Schwarzenegger. Hvað er það Terminator? Er ekki búin að gera svona skrýðum myndir? Hvað er það Oh Terminator? my God. Það er robot búinn til á Skynet. Hann er húðaður hérna mjög lifelike Skynet. Það er svona AI, evil AI sem tók yfir the world, bjóð til robots. Sendið aftur í tíman til þess að drepa, já, basically, chat gæti orðið Skynet, sko. Sendið robots aftur já, í tíman, Actually. drepa Sarah Connor, sko. Já, definitely. The Promised One, John Connor. Nei! The Spider! Shit, ég svelti. Græðgi mín er að fara með mig alveg lengst niður í iðjar jarðarinnar. Iðjar. Iðrar. Við heljan styr. Ég ligg þar við heljanstyr og græðgi mín er sickening. Sko, Sveinbjörn er búinn að púla 4 sinnum að bölva til sands og ösku. Heyrðu, Bara, my favorite. Nei, It's ekki my gera favorite. þetta, það verður að klára að taka fyrir tíma, það er mjög góð punktur. Já, það er rétt. Þú ert hver óvæs. sagði þetta? Snarki maður. Hver annar ætti að segja þetta? Ok, og ætlarðu bara ekki að hlusta á hann? eða? Ég er að hlusta á hann, ég ætla að klára þetta. Ég ætla ekki að drepast núna. Hversu margar diamonds þarf fyrir That's full dedication. armor? 22 held ég. Það er mjög með allana. Speak of the devil, ég ætla að gera það núna. Nei, Ólafur. BOOM, ég vann! BOOM! Ég hef ekki gert þetta langt BOOM! á þér. Oh my lord, þetta er ekki lægi. Bunch of bitches! Það er ekki nóg, sko. Þú sér það ekki, en í erminum mínum þá er báðir hneyrarnir mínum. Oh, it's so scary. Steve kreftir Það er, hennar. Oh. þeir eru á leiðinni, sko. BOOM! Ertu, má ég sjá? Show it to me. Guður þið bara leikur, sko, chillaði. Þetta er það sem ég sé, sko. Þetta er dauð, shot by skeleton. That's the difference. That's the difference. Ég vann, hvað fæ ég velun? Fæ ég sóbrill? Herra, nei. Þú færð hérna bara svona kinka kolli frá mér. Heyrðu, Fæ ég not of approval? Með eye contact? Nei, rugglar. Planið var að nýta streamið sem white noise en það var óskemmtilegt sem við langaði ekki að missa neinu. við erum svo skemmtileg, Ég greinilega. er alveg sammála. Þetta er our Takk best man fyrir. hérna, sko. Þetta er okkar aðal. Það er búið að vera markmið, Kannski sko. Við viljum erum vera við, sko, skemmtileg.
Þetta er líka sko, við erum svolítið censored út af myndavélinni sko. Ef við værum, sko, við værum alveg kolvilt. Ef við værum bak við luktar dyr sko. Við værum kolvilt sko. Já, einn fótinn upp á brick wall sko. Type shit. Bad to the bone. Ég gerði þetta, ég var að ná í eitthvað og svo glemdi ég að setja hann í. Æ, hvað Hann nú vanalega ekki í spurningu Já. Fannstu gaffar? Nei, þetta er bara búin. Já, þetta var Damn, getum við endurgreitt mumma Það liggur við, sko. áskriftin? Það liggur við, sko. Ég segi það. Ég bara spyr. Ég bara spyr. Býtu, ertu að fara að borða bara hráan ananas beint í dósinni live on stream? Chat, clip that shit, sko. Það er bara hendi í eitthvað diabolical stuff. Hvað ég gera núna? Moments now. Við erum búin að fá missioni, við erum að drepa the dragon og Wither, sko. Ég nenni ekki En ég segi, sko, mér langar að drepa Wither, sko, með smá handicap. Ég nenni ekki að vera fully enchantaður, sko, þegar við drepum hann. Mér finnst Ég fyndið. nenni ekki að drepa Wither, það tekur fokkin langa tíma. Nei, ég er að tala um bara þegar við erum alveg að deyja á leiðindu, þá bara spawnum við inn the Wither skull og svo hendum hann í gangi eða eitthvað. Ætlum við bara að gera það. Já, ég nenni ekki að reyna að reyta looting á eitthvað sverð og farma Withers. Já, það er það sem ég er að segja. Það er heila dött, rugl, sko. The diamonds are coming, they're coming in. Ooh, baby. Hvað rugl er þetta, maður? Varstu með nógu marga dementa til þess að gera annað? Nei, mér vantaði 2. Haha. En þeir eru hérna hliðina, sko, þannig að hefði ég flýtt mér að mæna. Strip mining for the win, sko. Strip mining er ekkert að vinna hérna, sko. Þetta var mjög mikið strip mining á móti cave digging og á móti... Ég er team cave exploring, sko. Já. Snarky, hvað finnst þér? Hvort finnst þér betra? Cave exploring fyrir diamonds eða strip mining? Þú byrjar á undan mér, þú veist, og ég dó Nei. í mittiltíðinni. Ég byrjaði ekkert undan þér. Ég held að þetta tala um þegar hann borðar tunguna. Það er allavega tilfengi sem ég er að fá. Borðað tunguna? Aha. Hvað borðað tungu? Tungun á kúnni? Ananas. Hver? Mamma sagði Ananas. nei, Borða maður tilbaka. Ég er með aftur inn. Nú. Hver sagði hvað? Hann hvernig sér aftur inn að endur. Oh, wow. Það er dedicated fan, sko. What a man. Ertu að... Neina að spyrja hann hvort það sé á lausu? Ég get spurt hann. Ertu á lausu? Hvað ætlar að gera þar upplýsingar? Ég bara finn ykkur vinkunum fyrir hann, skilju. Nú, Bríett? Nei, ég ætla ekki að gera hann það. Ég er búinn að setja Bríett upp með gæja hérna. Hún er að followa gæja í gær, sko, sem að ég var að stinga upp á, sko. Hver? Þetta er einhver fótbolta, hérna, golfgæji. Ragnars? Nei. Hann er reyndar, þekkir Ragnars alveg, sko. Þetta er hérna gráa, sko. Hvað er hann? Þetta er Andri. Hvað er gammal? Hann er 01. Töluvert aldrei. Þetta aldurspil er insane. Býttu, segi hver? Má ég nú bara spyrja? Já, það er djók. Ég er bara Ok. spurt. Ég er bara að byrja. Ég var líka bara smá að spyrja. Hvað var að frétta? Nei, kannski er það bara insane. Insane in my membrane. Má ég fá ananas? Síðast þegar ég fekk mér ananas, það var þetta Ragnarsbað með að borða ananas. Það var henni heilt. Baðandi, já. Okkur var Ragnar sem byrði nú bara... Ekki, nei. Til að það svara ekki. Af hverju ertu actually bara speedrunnaðan leik? Ég er ekkert að Þú er bara spýta. casually að búa til Obsidian, skilju. Hvað meinarðu að hann er bara stöpp á lafanum? Þú ert svo mikið núb, sko. Ég er ekki eitthvað að spýtruna frá Obsidian, ég bara nenni ekki að detta í lava. Það er þegar þú flýtir að klára leik, skilurðu, á sem fljótasta máta. Ég er líka með ananas juice, það er einhver ananas dagur hjá mér í dag. Annars dagur. Ói, ekki meira maður. Nei, gói, ói. Hvað ég þetta ananas? Bjöðu Láru ananas hann, sko. Ég er með borðað þetta ananas. Emanuel
Dagur 0, Óli 1, næsta áskorun, fyrstu til að finna netherite. Fuck, ég er strax búin að tapa. Er það svona, ok. Eru ekki að tala um ancient debris samt, eða? Eru að tala um netherite? Ég segi netherite, sko. Sko, þetta er bara over for me, sko. Ég er alls laus. Ég á ekki einu sinni mold. Bersuð út í moldinni? Já. Nei. Þetta er ekki gott. Nei. Ég er ekki að segja öll mods úti, en ég er ekki að fara að finna netherite og því Ég er ekki að degja núna. Ég veit ekkert hvað ég er. Inni, Emma. Jesus Christ, ég er alveg lost, sko. Oh my god, ég vil ekki týnast hérna og degja. Nei. Mér langar í smá að fá knús frá Múminsnóði. Er hann búinn að svara hvort það sé á lausu eða ekki? Nei, það verður að spyrja náttúrulega kannski, ég mista næ. Ertu á lausu, Múminsnóði? Ertu einhleypur? Hverra manna ertu líka? Hvað nú byðin ertu? Já, hvað byggðum ertu? Ertu hérna á höfuðborgarsvæðinu? Ertu utan á landi? Ertu með ættingja utan á landi? Hvert er kynstofniðin? Hvað hefur þú fengið marga kynsjúkdóma? Nei, við þurfum ekkert að byrja það. Já. Hann á rétt á því að halda því leyndu ef það svo vill. Já, ég er ekkert að neyða að svara, skiljur. Herru, hann breytti, jú, höfum það ancient debris, góð hugmynd. Já, ok. Já, það er vesena, þú veist, við viljum valla eitthvað að deila smithing tablets, skilju. Við getum ekki verið með 3 smithing tablets. Nákvæmlega. Mér finnst það stemming, sko. Ég er ekki bráðslega, fljótur á ferðinu, sko. Þú ert eitthvað hræddur, þannig að þú ert eitthvað flýtaður. Já, þetta er forvænilegt að sjá hver lendir í ancient debris undan, sko. Eru að gera það fyrir The Dragon samt? Er enginn? Það er einhver, annar líka. Það er alltaf búin að vera einhver annar mystery. Velkomin. Vorum við 3? Já, við vorum 3 alveg Komið búin niður í 2 sko aðan. Ha? Fór Snarky? Nei, Pissupása. þetta var Emma sem fór heldur. Nú, já, ok. Já, það var bara ég sem fór. Þú bara fór. Velkomin, sem var að koma. Já, velkomin. Viltu nafngreina þig? Segja okkur hvað heitir eða Fyrir svo berja þig. forvitinn alltaf. Við viljum ekki berja þig, en ég Við fáum ekki mikið af gestum inn á vumulega streymið okkar. Við erum ekki sko tvíund í jókanu og fyllirínu sínu, en við reynum okkar besta með það sem við höfum, sko. Með takmörkuðu greindin okkar og svona. Akkur er Lára bara inn að syngjandi? Má hún ekki neitt? Hún er bara með background music. Já, ok. Ná, ekkert það. Mér finnst þetta bara mjög gaman að hlusta á hann segja. Damn, my bad, skilju. Já, bara ég bad. Guð, hvaða maður er þetta? Þetta er þér enginn, félagi. Þetta er wait for my crops, bum. Já, Þú veist að bum er offensive. Svona móðum skilja að kalla ykkur bum. það er líka bara valid í sum tilfellum, sko. Þessi gæi var algjörð bum. Þráin er algjörð bum. Þráin? Hver er það? Þráin Tróndarsson. Miðflokksmaður. Já, ok. Nei, sjálfstæðismaður. We working like a dog just to keep my food. Ok, þetta er ekki að fara að virka langt tíma, sko. Ég glemt að stunda með mig. Ferskt loft. Timestamp fyrir að segja eitthvað skemmtilegt, þannig við getum svona farað tilbaka, spóla tilbaka, skilja og fundið eftir það. Hvað sagðirðu? Þetta var sniðugt. Vel Hvað gert. sagðirðu? Eða með timestamp. Var þetta snarky að segja það? Nei, þetta er bara Lára, sko. Lára er með góð hugmyndir. Lára laumar á sig, sko. Sara Ég er ekki eins heimsku líka. laumar á sér. Laumar á sér. Leynir á sig. Leinir á sér. Það kemur. Fyrir ekki nýri í sko. Ha? Freaking Fyrir ekki nýri idiot. í. Kemur aldrei með mamma. The Ice Agents are gonna take you away, sko. Ha? Nei, hún er hvít. Hérna, Ha? Æs? hvar eru þið? Ice baby. Ég er bara á spáninu okkar, sko. Já, ég bara veit ekki hvað. Living life hérna, bara í algjörum friði frá ykkur. Algjörum dólgum. Emma, þú ert chronically bara föst út í raskat að deyja. Hvernig tekst þér að koma þér í þessar kringumstæður? Það er enginn að drepa þér líka núna. Það er bara vatnið er að drepa þér. Það er bara hlutlaus hlutur að verða þér að bana.
Hvað er það? Hvað sagði, dósist þín áðan? Hún var bara mjög slök á hann. Já, það er rétt. Yay! Og hún var greindari fyrir vikið. Hver? Hvernig finnst systurðinni Dagur vera? Ég held að hún þurfi, eða þú veist, ég held að hún hafi bara ekki skoðað það ennþá, en henni fannst það mjög weird, þú veist, að hann sé karlmaður og eitthvað. Hæ? Já, Byrju, wait a minute. hún er bara að segja, ég er ekki karlmaður. Hún hafði gott að hárlitarna sitta líka, sko. Býttu, hæ? Ég ætlaði bara svona að spyrja sem generic question, sko, en já, ok, ég opnaði eitthvað annað. Hvað sem ég var hérna... Hvað með, var hún bara búist til að vera lesbía, eða? Nei, ég skil ekki. bara... Mensak, maður. Já. Að þú nefndir að hanga í kringu kallmann og það bara, wow. Og er það? Já, láttum Má hvað verið sexist, maður? Það er ekki sexist ef við erum að segja það. Ég veit, ég er bara að djóka. Mæðurveldið, Það tókst bara undir. Já. Tókst bara undir hérna. Já. Ó, það er letið yfir því. Ég er búin að finna 2 báta Hvað er svona á ljóttuna í jakka? 2 mínútum. Wow, wow, wow. She won't stop. Skrýmsli. Can't stop, won't stop. Ruslaskrimsli. Já. Oscar the Grouch eða eitthvað, hvað er, oi. Þetta var svolítið erfiðist, það var mjög fram. Já, ég gerði þetta. Þeir drápu eitthvað skrimsli og bjögur til úlpu úr feldinum. Þetta er Oscar the Grouch. Hann er heldur greitt samt, sko. Ég veit ekki alveg hver Þetta sem er það sem að feldiðnaðurinn er að gera, hann er að drepa the puppets, nei, The hvað heitir Muppets. það? The Muppets. Mér veitir Múbbanum. Múbbarnir. Múbbanir, það var svona Muppets nema á Íslandi sem þeir voru svona í svona recording studio. Ert án til þess að spýtra að drulla þær í neðrið? Við erum að gera the challenge, Look maður! at this guy að reyna á sig. Múbbarnir. Já, búbbanir, minna ég, já. Wow. Heyrðu, Það var líka geggjað brúðbíllinn er back. Nei, Vissir það ekki? nei. Ég Vá, vissi það. hvar ert þú búin að vera eiginlega? Vinur minn var að leika í því, sko. Ég á ekki 6 ára systir, I'm so sorry. Vinur minn var að leika í því. Jesus Var hann Christ. að leika í brúðbílnum? Þetta er Já, hann var að leika í brúðbílnum og hann var einhvern veginn heima að mér og Fram. fór í síman og kveikt á files og kveikt á einhverju klukkutíma löngu audiofæli sem var bara audio sem spilaði í brúðbílnum og hann lék bara sinn part allan tíman. Þá gæti ég þetta að segja hann hætta þetta svona hálf tíma. Já. Það var bara eitthvað svona, halló krakkar, ég er Nilli. Svo segir hann, já ég er núna að skipta föt. Halló krakkar, ég er Úlfurinn. Ok, nú svo hleyp ég bak við hann og fer í búningina hérna. Ég er græna eplið, ég er leiður. Svo skipti ég, svo býð hérna. Ég er bananinn. Og ég bara, gauður, ok, herru, I get it. Þú ert í brúðubílnum, þú kannt þetta utan að, það er hálftími eða eitthvað liðin. Ég nenni ekki að klára brúðubílinn hérna. Að meðan þú ert eitthvað, bara eitthvað með loftið. Vá, þannig að þú fékkst, það er það sem ég er að heyra, er að þú fékkst tækifæri til að horfa á live brúðubílinn með bara aðal karakterinum og þú varst bara að segja honum hætta. Já, þetta var bara gaur í gallabuxum eitthvað, við hættum, skilur. Gaur í galla. Þetta var ekki eitthvað Nilli Abbi eða hvað sem hann heitir, skilur. Þetta var bara goon, skilur. Alex Leo töframaður og eitthvað, þú veist, ég nefndi ekki að hlusta á hann og horfa á hann en eitthvað. Ég bara, gaur, getur þú gert eitthvað annað? Í guðna bænum, sko. Bara guðnabænum, sko. Bara án að guð bara sprengir upp húsið mitt. Gerði eitthvað annað. Ég þarf eitthvað annað en brauð. Been working like a dog just to keep my friends free. Don't tempt me with a donut. Ég ætla ekki að klára donutinu og láta það svelta in real life. Ó, mig langar, oh my god, mig langar í Netto svona Biscoff kleinring. Biscoff kleinurring. Eða Jinx! svona eitthvað keks kleinring, ég veit ekki hvað þetta er. Biscoff er bara in the forefront of my mind right now. En ég er að tala einhvers konar kleinurring sem er alltaf seldur í Netto. Á meðan byrðir endast og ég hef alltaf bara hort á hann, ég hef aldrei smakkað hann sko. En ég er að kreifa hann right now. Hún er að kreifa hann right now. Jöp. Æ, út að Laura jinxið.
Nei. Ó já. Á, menn. Á, já, næs. Hún Nei, Ég þarf að segja, Hann þarf að en nú ertu segja. búin að tala þannig ég má lemja þig. Wow. En við komumst að þeirri niðurstu aðan og gerum við ekki með. nei, við komumst að þeirri niðurstöðu að winnerinn þarf að segja. Já, þess vegna var ég að Samkvæmt bíða eftir að 1973 Davíð- heimil. The old manuscript, en ég segi Lára skilur, þannig að þetta er alltaf góðu. Ég nenni ekki að hafa þig hérna mallausa. Ég? Þú ert samt, jú, þú ert samt. Þetta var góðan hátt, ekki að leiða. Já, það er ekki dagið, Fellas, sko. is it gay to like a girl? It is. Very gay. Gæst, það er sko alltaf lægi að vera simp. Shut up, Emma. What the fuck? Ég er að hjálpa þér í þetta. Það sem ég Þetta var myndið. En, Shut up, Emma. Þú ert svo Meg í Mendes. Timestamp that. Þetta fyrir beint í klipp. Klipp það. klipta. Múmin, clip that shit. Klipp það shit. Ég ímynda mér Múmin vera hérna undir sænginni sinni bara Síman á hliðinni svona. warm, bara svona að hlæja með okkur. Það er það sem ég myndi gera. Það er svo wholesome. Ég langar mér að kúra með Múmin álunum. Nei, Múmin álunum. Múmin snáði. Ekki snorkstelpunni. Eða Míu litlu. I ain't touching this one, sko. Eða Oceanlegu stelpunni. Af hverju kanntu líka bara alla múmin karakterina? Já, þú veist, Ég kann þá ekki alla utan að. Stelpunni Míu. hann er bara á sem aldrei, skilju. Míu litla maður. Þetta er bara saman furðufugla með einhverjum flóðhestum og svo ein Við lítil þurfum ekki að stelpa. hækka í okkur róminn, skilju. Við getum bara chillað. Þegið það. Ég er pínur. Jesus. Tensions are high Djóki, og við erum á bro. klukkutíma 4. Já, þú veist, ég er að segja. Er það klukkutíma 4? Já, af 24 20 eftir. Whoop whoop. Við stöndum okkur vel. Þetta verður bara gaman. Lék Terminator. Schwarze hvað? Strákar mínir. Það eru líkur á því að ég horfi mynda hana og svo bara breytist í beinagrind og svona hrýn niður. Það eru líkur á því, Á 20. klukkutímanu það bara ég hrýna niður. We're doing this completely for free, sko. Svo er það nefnilega, við erum ekki eins og þú borgar fyrir þetta. Hvað ertu að gera? Ertu bara viljandi ekki að vera partur af þetta community hérna? Er ég eini sem er að sinna þetta community? Hvað er community? Við erum að keppa. Víst, það eru bíflugur hérna fljúandi það er community garden hérna og community kindur og þú veist, hvað? Þetta er bara verknaból á Asos. Hann er aura farming, maður. Hvað sjó? Þetta er eitthvað ólimiti mæti, maður. Mér finnst þetta actually alveg nett, sko. Ói, maður, ugly Þetta er vekk. alveg eitthvað sem þú myndir mæti, Jóli. Já, eða þú veist, bara út af þetta drip, skilur við. Það er bara svo cool, sko. Ég er svo cool. Dripped out in the vekna merch. This is Vecna. Hvað er vegna þetta? Æ, Þú ert á þeim aldrei til að horfa á þetta, hvað meinaru? Ertu ennþá að horfa á stubbana? Áttu eftir að upgrada? Ég er á seinasta seasoninu minni. With salt and Salt and vinegar. no way hann sagði það, maður. no freaking way. Segðu mig líkurnar. Shit. Segðu mig líkurnar. Clip that shit. Það er eitthvað að fá gæluna þetta Max líka. Og fölurinn er Nei. Ói, þetta er ræðilegt. Það er einhver vinahópur búinn að ákveða að kaupa rauð. einn fyrir hvern, sko. Ok, ironically samt, come on. Nei, ég sé alveg fyrir mér eitthvað líður unironically Já, gera það. sko, vinahópi Bríetar og Selfoss eða eitthvað. Þetta var ekkert erlega mjög. Bríett fær Max, hún er rauðhærð. Þetta er eitthvað svona. Svo krosslegarinn. Við erum töff krakkar. Höngum fyrir þetta krónuna og bænast bestu því það er ekkert annað að gerast á Selfossi. Bænis besti, er þetta bænis besti á Selfossi? Pulsubari? Ok, pulsubarinn, Ekki. ekki vagninn. The bar of hot Ég er dogs. ekki sett saman. Hot dog bar. Hvað er þetta að ruggla saman? Pulsubarinn og pulsuvagnin. Það er ekki til að segja þetta pulsubarinn, Ég sko. held þessi pulsubarinn í Hafnarfirði. Þetta er pulsubar í Hafnarfirði. Oh my god. Pulsubar? Ái, creeper got me. Já, þetta er... Hvað?
Þetta er Mandela-effekt. Ógeðslegasta dæmi sem búið að endast í mörg ár eða áratugi. Hvar er þetta? Já, þetta er bara rétt í tiny. húsinu mínu. Ha? Þetta er bara við Já, þetta er hana, 9 years ago þessi mynd. þetta er hana bílastæðina, hana sem að, hérna, Já. heima, hana hátíðinu. Já. Alveg rétt, ég veit hvað þetta er. Ég þarf alveg Pulsu more. barinn. Er það ekki bæjarins bestu hjá, hérna, í Skeifunni sem Elko var? Þessi eini hana kofi hana. Það sem vínbúðin er. Sem vínbúðin er. Já, nei, það er ekki bara stærstu. Hvað er stærstu að vera inn í hægskóla? Hvað er þá það? Það er bara eitthvað, þú veist. Ég veit ekki, bara einhver pulsuverð eitthvað. Get on my fucking level, sko. Ólafur, It's own thing. hvað ætlar að gera ef ég sprengi upp the portal? Ha? Hvað gerir ef ég sprengi upp the portal? Ég Á meðan þú kemst, ert á nether end. ég kemst þetta á tilbaka. Hvað myndir að gera ef ég myndi, hérna, lappa inn í nether og brjóta nether portal hinum endan og drepa mig og skilja eftir stranded í nether? Þá myndi ég bara teleporta til þín. Nei, það má ekki. Ok. Það er svindl. Þú veist, ég veit ekki hvað ég myndi gera, þetta er hypothetical, skilju. Hvað myndir að gera ef að Trump myndi ræna forseta Venezuela? Hvað myndir að gera ef þetta væri vekna? This is real comedy. Þú myndi drepa hann svona. This is vekna. Hei, hún er 3:30. Guys. Já, það gerast bara 20 tímar eftir. Leiðu mér að gleyma mér. Ég vil ekki vita hvað klukkan er. Leifið mér að gleyma. This guy fucks! Lá mér að gleyma. Lof mér að falla. Já, hvað þú hugsa? Lof mér að falla. Guys. Það var alveg kól. Fuck, þetta er gott. Ef þú er part of the community þá myndir þú fá kól eins mikið á vildir en þú ert búinn að kjósa það að vera útlægi eins og Gunnar og Hlíðarenda. Gaur, þú ert bara, þú og kindurnar eru the community, skilju, það er engin annar. Er þú að taka eftir það er allar brúnar? Það er allar brúnar kind. Brúnar, shit, ekki segja Ísrael, nei. Ég ætla bara að pissa. Pistu. Pistu. Hvernig opna málið eða? Oh my god! Hvenær opna málið? Akkur þetta bara með tattoo einni, Annari hendi? einum handlegg. Öðrum handleggnum? Já. Bara ég nenni ekki að vera með báðum? Bara vinstri hliðin er tattooð. Erum við tattoo á bringunum eða? Það er ekki reyna. Hva? Ha? Ég skil ekki bara, þú veist ekki bara að spyrja Dag. Ég veit að ég er bara búið til vesen. Herri, það kallast pulló fyrir sem sagt pulsuvagnin. Sem það pulsuvagnar Selfossi. Veitu, er hann frá Selfossi? Með að spyrja. Það, já, þú ert eftir að Áttu gefa... rættur að rekja til Selfossar, mómins náði. Hvaða... Ég var til í pulsu. Hvernig opna IKEA? Ertu að pæla í því núna? Fokk hvað ég væri til í. Þeir eru báðar að pæla í eitthvað long term objective, sko. Málið, það er langt í land fyrir málið að opna, sko. Nei, ætlaði að opna ekki bara nýju eða eitthvað fyrir fólk sem vil fá sér hafragraut. Já. I'm right, I know I'm right. Just as always. Nothing's new, nothing's new. Það er þannig hvað ég veist það. Þetta volta pulsufröð. Pulsu frá IKEA. Sem voltarar eru alls líklegir, sko. Alls líka. Gætur örugglega að volta einhverja ammælisgjöf handa einhverjum vinniðin líka. Það er hægt sko. Er það ekki? Já, já. Við erum voltmenning núna. Þó að volt sé bara ógeðslega dýrt og bara kortur í svindl, Ég jafnvel. veit það. Og svo eru líka the workers ekki eins og að fá ekki bara fyrir það, skilja. Þetta er bara lose-lose situation, bara fyrir alla, sko. Sumir þessi workers eru að hafa sér þetta mjög illa, sko. Muni getur fréttinni þegar... Aha, hvað gerði hann? Hann var bara eitthvað að rífast um mig tímana því hann fann ekki húsi. Ó. The fuck? Það var í fréttunum, það var
bara einhver community geimsla í kjallarinn á einhverju blokk. Það var bara einhver voltkassar sem einhver íbúi var með sem var bara notað að geima á þvottinn sinn og Já, jú, bara eitthvað shit. Svo væntanlega er bara, þú veist, að fara hérna geima matinn einhverju fólki og hann í sama kassa eitthvað. Það Já. er ekki flott Þetta dæmi, sko. sé fucking, ef ég fucking deyja. Hvernig tekst þér að koma þér svona eitthvað klípu þeim? Ekki segja fjölskyldu já en ekki meira en það. Málið opnar 7:45. What? Let's freaking go, guys. Hann er með allt á hreinu. Já, Djöfull ok. erum við í góðum höndum. Hvernig veistu þetta allt? Laura behind the camera, Gummi í chatinu. I love það er 4 this. tímar í málið opnar. I love this Let's community, go. sko. Þá get ég fengið mig gaffl. Stríma beint á málinu. Já, kampa við salatbarinn bara í Minecraftinu. Já, má ég taka, getum við farið niður eftir að sækja nýjabörn, þá getum við tekið þessa myndi að vera með, skilur. Þessi myndal þarf að ná tölvunni, held ég, sko. Já, við tökum bara tölvuna með. Ég gæti örugglega labbað með tölvunni. Ég veit ekki sem hvernig netin í skólanum virka, hvort það detti út á milli. Nei, blessaðu vertu. Hvað meina, hvað er þið? Er ykkur expert á netina þið? Ég treysti ykkur ekki fyrir því. Við erum búin að vera hérna lengur en þú. Og hvað, ef vitið hvernig neti haga sér en að þú ert að labba með livestream í gangi í tölvunni? Ég hef bara oft gert það, sko. Þegiðu, nei. Þegiðu þeim að. Þið vitið ekki neitt hvað þið er að tala um. Við vitum ekkert. Þegiðu count. Þegiðu count. Já, þetta var þegiðu count. Ég vildi að vera betri í þessu streaming dæmi, sko, til að geta tikkað inn eitthvað svona overlays. Ég veit ekki hverju get ég bætt við inn á streami til að gera betra. Image. Get ég bætt yfir image. Hérna ætlum við að hafa mynd á Lára á streaminu, svo hún sé með okkur in spirit. Það er gaman að heyra að fólk spyr enda hverra manna ert þú? Já, Já, takk það er maður. gaman. Þetta er góð spurning. Ég geri mér það að markmið að tala góða íslensku. Dagur nefnilega að tala alveg góð íslensku, sko. Ég er oft að læra af þeim manni. Takk fyrir. Alls konar setningar og Nei! Þetta er tróða við þetta. Þú ert með okkur in spirit. Hvað meinar þau? Það er þessi dáð. Ég er bara hérna, sko. Já, þú ert ekki on camera, skilur. Við þurfum að geta gert eitthvað til þess að gefa í skinn og sér með okkur hérna. Image slideshow. Getur Með gert okkur í það. anda. Ég er það ekki nóg. Uh, Það er eftir hvaða forrætt þú ert að nota til þess að streyma. við erum að nota OBS. Tengja það við YouTube. Ég veit ekki hvort að maður getur gert svona feature í gegnum OBS eða hvort það sé YouTube. Það er þessi 4 WhatsApp. Já, það er einhver leinigestur hana líka sem þorir ekki að gefa sig fram, sko. Annarkvort þau eru ekki að gefa sig fram eða þau eru bara steinsofnuð og Já, en það voru bara 2 aðeins, skilur við. Þessi einstaklingur kom bara í miðjum Ó. hérna, ok, miðjum klíðum, sko. þá er einhver, já bara mjög klím þá er einhver bara sem er að fylgjast með. Það er bara gaman að hafa einhver sem þú ert Ég er að pæla að finna einhverjar aðra góða mynd til að hafa með. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. Cause of the power you're supplying, it's electrifying. Hvað er þú að gera það? Bird shape up. Ég er að velja aðra mynd til að hafa með, til að skreita streamið smá dúlulega. Ég er bara smá báðmátt hvaða mynd ég á að nota, sko. Ég er með svo mikið af einhverjum myndum bara tengdar þessum annálum sem ég voru að gera. Sem enginn tengir við. Það er vatn að koma úr hverju einustu hólu sem ég fyrir. Oh my god. Það er bara, þetta mæn er umkring. Úps, þetta á ekki að vera svona mynd. Aðeins var stór, minga bara aðeins. Þú sér það, eftir 2 mínútur eða eitthvað. Það er mitt að konteksti þessari mynd. Það er ekki svo mót. Ég sé ekkert hvað þetta var. Oh my god.
Hvað? Ok, hvað? Hvað? Hvað sagði? Ha, ég sagði ekki neitt. Come on, ekki gera þetta. Ég sagði ekki neitt. Hann var að setja mynd. Actions speak louder than words. Bíddu, það sést örugglega. Ég er ennþá ekki búin að sjá það. Ekki? Nei. Þú er svo langt eftir. Þetta er komið hjá mér lengur, Þetta sko. er bara svo rútt lagið. Ég vissi ekki hvað þetta var. Og svo Já, kallið mig. Oh my god. Bubbi. Bubbi. Ég er að spája að fá mér aðra eri bara. Hvað er að þér, maður? Óli, Illa það er gefin. mikið eftir sko að þessu strími þannig að hægan nei. Hauðsjús. What the fuck? Hvað? Þetta er myndin, hún er að koma. Hún er slowly creeping in. Svo mikið eftir. Þú ert reyndar bara langt á eftir og ég er fremstur, sko, svo kemur Emma og svo kemur Enderman að stela kubbum! Það er að flauta í mækinn. Ó. Það er rosalega hátt í, sko. Afsakið, fyrirgefðu, ég ætla ekki að gera það aftur. Það er gott að fara feedback. Nú veitum það að við flautum ekki hérna í frá. Ég þarf að lækka róminn líka. Ágríns. Við varum bara flautandi hérna hægri vinstri. Þú getur það. Nei. Jú, þú getur það á æfingunni. Ég veit ekki, þetta er bara eitthvað sem að maður æfir sig bara og það kemur. Ég hef bara gleymt að flauta í mörg ár og ég misti bara hefnina að geta flauta. Mistir flautgetuna. Við Alright. unga æsku. Eru menn að fara að hámísi núna? Nei, við erum ekki með skeið. Hvað? Jú, það skeiða hann. Nei, við ætlum ekki að það. Hvað? Eða hvað? Ég ætla að nota hann. Hvað er þetta? Þetta er bara skeið fyrir kaffan. Ó, Þetta er bara prik. þetta er bara trygg sko. Já, ég líka bara ekki tala um þessi prik. Þannig ég veit Já, hvað ok. prik er að tala um. Ég er að tala um skeiðina sem ég hef. Nei. Sýndu stríminu skeiðina. Hvað? Já. Við veitum ekkert hvað hann er búinn að vera sko. Við raskatina einhverjum. Lyktar eins og 8 mismunandi kynnsjúkdómar. Það er svo hann segir. Já, nei, við ætlum að nota skeið. Nei. Þessi lyktar eins og- Þá get ég ekki fengið. Ég ætlum að drífa það. Bjössi í tvíund. Bitu. Við erum bara máli opna En maður ætti ekki að furða á því að það er búið að blokka þig út. Það er búið að skipta út andlitinu, sko, á stríminu, sko. Já. Þú ert Bubbi núna. Ég er þá Bubbi. Já. Það er ekkert að fara, sko. Eigum við ekki frekar bara að bíða þannig til að máli opnar? Viltu ekki bara taka sóbrill og nota þessi skeið? Ég get ekki notað þessi skeið. Þegið Emma. Getur Ég get nota það þessi ekki. skeið. I can't. Þú bara ert að velja að gera það ekki. Nei, I cannot sko. Jú. I cannot. Þú þarft að komast yfir hún ótta einhvern tímapunkti. Hún er reynda búin að ná mjög miklu. Ég er búinn að ná mjög miklu framförum. En getur meira. þetta er stór skref. Nei, þetta er bara skynsemi. Þú ert ekki að borða af skeið sem þú veist ekki hver á. Ég er ekki eitthvað svona mjög óbúið með síkla heldur, sko. Ég er alveg smá peppi að líka. En þú ert ekki með diskasafni. Þú mútt vera að vitna hvernig ég þrýfa mig. Það er ekki diskasápa, þetta er sápa, það er síkla, skiljum. Vantar skeiðasendingu? Já, okkar vantar skeiða. Já, við erum að stríma. Þið eru ekki að þræta skeiðanótkun Ok, á ég þarf að stríminu. pissa. Ég skal koma með þér bara að fylgjast með hvernig þú líður hana á. En ég er samt ekki convinced, sko. Ég ætla að fá mér vatn. Það þarf alltaf einhverja manna streymi. Hvað skeið er þetta? Þetta er mín. Þú með skeið? Já, ég á hana. Hvað meinar það? Ég á hana. Nei, við fáum skeiðina. Býtu, það er örgulega jafn mikið búin að nota þessa skeið og þessa skeið, sko. Já, það er rétt. Ok, en þú veist, við treystum þínu slefu meira. Ég var að segja, ég var að veipa einhverju veipi sem ég fann á Dublinu, sko. Já, þegar þú varst á aldur við Emmu, það var fyrir svona 5 árum. 6. Já, 6 árum. Þannig, Já. við erum notið skeiðina, erum við að treysta slefum strax? Hann sagði, say the word, það er hægt að redda þig. Nú ert þú að pæli að koma hingað með skeið fyrir okkur. Langar alveg knús frá honum, sko. Óli vill knús með mig. Ég er þetta búið að fyrir. Hún minnir reyndar að hann búið bara að
Kawasaki. Spennandi. Ég er svo spennt. Awesome. Já, ég er svo spennt. Yngur nú aðeins. Ég ætla að googla Það smá. vantar margar. Nei, í alvöru. Uh, Það er crazy. nei, það... Þau ætla greinilega að nota mína skeið. Þú með jógurtæðir. Hvar? Mr. Beast var að upplóta fyrir 3 mánuðum. Hi, me in 10 years. Pælið því. No way. How to add features to stream. Overlays. Overlays? Bára, það hlæja. Já, læja hún. Hann er ekki að grína mér. Það er ekki verið. Þetta er klukkutíma langt vídeo. Er ekki lægi heima þér? Hver? Það er ekki gaurinn að how to add overlays to an OBS studio. Complete stream. Ég líka bara sléttur klukkutími. Þetta er nutcase. Nutcase if I've ever seen one. Við höndum væntanlega í stutt vídeo, sko. Flækjum ekki málin. Studio, complete stream. Ég líka bara sléttur klukkutími. Þetta hlæja því. Bara taka því. Og þeir eru loyal. Nutcase if I've ever seen one. Við höndum væntanlega í stutt vídeo, sko. Flækjum ekki málin. Hárið þitt er a mess. Complete stream. Ég líka bara sléttur klukkutími. Þetta hlæja því. Já, sorry, viltu að ég ljúga þér eða? Og þeir eru loyal. If I've ever seen one. Við höndum. Þú ert að skemmta þér konunglega. Oh my god. Nei, hjartaði vinstra megin hengi. Já. Og spurningin sem ég fekk daginn var byrju hver eftir munurinn á hausti og vori. Og svo núna ástu komið með. Varstu í alvörinu? Hjarta vinstra megin. Hjartaði vinstra megin. Veitu þú greilar emmuðina fyrir að rata ekki heim og þú veist ekki mununa haustu og vori? Ég veit munurinn á hausti og vori, ég var bara að double checka. Býtu gaur, Af hverju er það double checka það samt? Út af því það er flóki, skilur. þarftu hjálp við að anda líka? Kanntu það? The hell? Hvað er að gerast hérna? I'm sorry. Get a load of this guy. Ertu að horfa myndavél og svona? Já. Það farið svo illa með mig. Kawaii anime gamer logo. Þetta hvenær veistu? Já, nei. Nei, hérna... Já, hjarta er vissulega vinstra megin, það er rétt hjá þér. Ég veit að ég sagði hjartaði vinstra megin, er það ekki? Út af ég vissi að það væri vinstra megin, ég er bara að double checka. Já, út af ég er með verki hægra megin, skilju, þannig ég er að hugsa, er þetta hjartaverkir eða ekki, skilju, en svo er eitthvað neybyrðu, hjartaði vinstra megin. Hvað er að gerast hérna? Hvernig verkast Skilju, það? hæ? Hvernig verkast það? Bara aching chest pains. Hvernig líður þið núna? Æ, sorry, þetta var mín. Ekki vel. Hérna, þetta er hægra megin samt. Og vinstrað er hjartað megin. Hjartað er vinstra megin. Oh my god, hjartað er vinstra megin. Ó, ég held að vera ekkert að vilja þig. Oh my god. Ég er bara þreyttur. Ég er mjög þreyttur. Hérna, er þetta að leiða upp í kjálka í hendina? Ha, Er þetta að leiða upp í kjálka? nei, þetta leiðir samt svona smá í spöngina en ekki á óþægilegan hátt. Þetta er meira svona kýtlar aðeins. Á svona frekar kyn örvandi. Hvað ertu að segja? Ertu með verk sem sígur niður í pungi? Ég er bara að djóka, Dagur. Slaka á. Hvað er til að segja? Ertu að segja? Þetta er bæðið við streamið, skilur, sem er í gangi. Nei, Minecraft er streami, sko. Ég er bara... Já, en það er bara AFK núna, skilur, Já. þú er að vera active. Það er alltaf að skemmta sér. Farðu verkinn þegar þú andar eða Já. er þetta stöðugur verkur? Ég held að þetta tengist bakinu, sko, þegar ég er með smá haspur í bakinu. Ok, Emma. Og hérna, Óskandi. Óskemdi. hvað var að tala um? Já, og ég er búinn að vera að liggja með sitja með lélegt posture hérna. En er þetta, þegar þú andar, er þetta það meira? Er þetta exacerbated þegar þú andar inn? Nei, bara venjulega asmi. En er þetta búið að koma og fara?
Er þessi verk búin að vera stöðu sem að byrja eða er hann búin að koma og fara? Ég veit ekki, þetta er ekki, þú veist, ég er ekki að deyja, þetta er hægra megin, skilju. Þess vegna var ég bara að hugsa upp á, bara eitthvað svona hjartaði vinstra megin eða ekki, skilju. Ok. Hvað ert þú að gera grína mér fyrir einhvern heilsukriða, skilju? Við skulum ekki fara að þræta, krakkar. Hvenær var ég að gera grína fyrir heilsu? En núna ætlum við að... Hjartaði vinstra megin. Ég var bara að gera grína og þú varst að spurja hvort að hjarta verið vinstra megin. Já, ok, ég er alltaf með aching chest pains núna. Ég er stjókar, þetta er alltaf læg. Þetta var bara, þetta er smá stingur, þetta er örugglega bara hasburur í chestinu. Já. Það er svona ekki stingur. Ég fæ ekki Nei, en þetta tengist örugglega bakinu líka út með hasburur í traps líka. Þetta er bara eitthvað, Það getur leitt. ég er bara með bara old man body, sko, þetta er bara þannig. Svo er það bara það. Old Man Gunderson. Já. Gunderson. Gunnarsson. Sko, Já. núna Og hérna, kawaii stemming hjá okkur. hérna, hvað heitir hann, Múmins náði? Hvað má ég kalla, Mummi? Mummi. Mummi! Mummi. Kjóra svar, já! Hvað meinar? Mummi er ekki svona fljótur á þráðinu, sko. Nei, ég ætla að setja að spyrja hann. Það er eitthvað flutur ekki að ráðast á mig. Hvað stóll var þetta? Hvað var Stóllinn? Hvað stóllinn? Hvað er það? Maður sjóðu þetta. Af hverju? Stóllinn? Er þetta ástrík? Nei, en við getum örugglega bætt honum í stríð. Gamli góði stóllinn, maður. The clown chair. Oh my god. Wow. Wow. What a ride. What a rush. No way. Oh my god. Oh my god. Nú erum við svolítið kawaii. Oh my god. Hann er að gera anime streaming dæmi. Wow. Hvað er þetta Bríett? Hvar? Þannig að vinstra megin. Þetta er Lára. Já, er þetta Lára? Já. The Clown. Já, The Clown. Kjænst bara einhver trúður að vera bríð. Já. What the hell, man? Ég ætla að ná einu shot svo. Hvað þetta gerir? Nei, klippa þetta. Klippa þetta. Ég held að streamið sér dálítið ruglað, sko, með þetta setup, sko. Ég veit ekki alveg með þetta. Sko, já, þetta er pínu svona... I've been really trying, baby. Ég kann ekki meira. Þetta er sko kassin hérna, maður ekki sens. Hvað heitir þetta lag? Marvin Gaye. Let's get it on. Ok. Akkur er kassin bara svona? Skilur þið, þú veist, það var að hafa þetta. Nei. Hvað er þetta að gera? Hann er ekki að... Ég er að laga þetta! Nei. Hvað er þetta að Bubba að vera stærri? Hvað er Mentisort ég að byrja? Já, þetta er svona the beginning music. Shut up. Ok, hvernig er að horfa á streamið þegar hann... Hei, þú mátt ekki loka... Þú ert monitoring, sko. Sko, þú sérðu þetta náttúrulega bara sjálfur, sko. Já, en það er bara alltaf öðruvísi að horfa á þetta ekki enn síman, sko. Er það algjörð kjaftaði þegar þetta er svona... Nei. Já, heyrðu, Þetta er flott. má ég þrýfa þess að skeiða á nótana? Já. Hérna, Emma, Já. líður ekki betur að Dagur og Lárus lefa á þessu? Jú, mér finnst það samt Láru? scary. Já. Sko, við getum alveg verið fullvissum það að Lára er ekki að gera þetta á. Við þurfum að geta að sé samt hérna kommentin. Okkar manni. Liggur fyrir. Liggur í ljósum uppi. Þannig, það er bara Dagur og ég held ekki hann heldur, sko. You whore. Hvað er bodycountið? Hvað? Þú mátt mjúta stríðið, kannski. Hvað er það að kvóta mig?
Erum við quotes sem ég segi? Ó já. Strákarnir að halda utan á hvernig hann er sexy music. Hvað ertu að gera? Þetta er nafngreina hvað hvert klipp er. Það er svona heyrðist örugglega ekki í Ég þetta. bara að íta á takka. Ég kann það ekki. Nei, við kunnum ekkert að klippa for real. Við þurfum bara að fara eftir á að finna þetta. Ekki um að mummi sér dug. Flugeldi. Tjúvill er kallt inn inni maður. Úff. Kallt og tvöfnum. Ég var að hérna klára Alltaf bóln. mjólkina sko. Já. Og ég fari ekki að gæna á núna og það. Maður var að fá sér mjólk. It's sleepy time. Sleepy time for Danny. Kemst Creeper í gennum trapdoor? Stendur á töflunum. Já eða nei? Þetta er quiz for Hann all the viewers. Hann kemst í gennum trapdoor, já. En Óli orðaði þetta alltaf skringilega þannig að það var erfitt að svara þessari spurningu. Svaraði sem sagt. Kemst Creeper í gennum trapdoor? Trapdoor. Já eða nei? Do the roar. Get the roar. Get the roar. Do the roar. Það er villilega. Ætli eitthvað af hinu nefndunum hafa verið öfundsjúkir út í Joey 3 plakati okkar Já, þetta er alveg töff sko. sem teygir sig yfir skápun okkar. Hérna, hvernig ætlar að komast heim samt eftir stríðin? Það ætlaði nummið 2. Hérna, Nei. þannig. Hvað? Shut up, Emma. Hérna, hvernig þú komast heim eftir þetta stríðin? Hvernig heldur að ég komi mér heim? Þú ert neykslegur. Þú ert varla að fara að keyra heim. Jú. Emma, Eftir veistu, við erum með 38 báða klukkutíma. bílana hérna, sko. Já, já, Guð er að fara að bíma mig upp og senda mig heim á Ég er vængjum. bara ekki oft keyrt heim eftir nætuvættir. Já, þetta er samt 38 klukkutíma að vaka, sko. Hæ? Þetta er 38 klukkutíma að vaka. Við erum á vökunni núna. Shit. Fullt af dópi og eitthvað, skilur, þetta er alltaf Æ, now I feel better. Ertu að fá forðast að borða þetta við nota skeiðina? Ég þreif hann með heitja vatni og sáfið. Glóðsna. Sexy vatni, jafnvel. Ég veit ekki alveg. Veistu það? Helvítis. Nei. Þetta er exposure therapy, og að díla við það. Þetta er allt sem við erum að læra um í náminu. Þú er gott að þessu. Helvítis. Drullaðir hann. Ég hef oft kysst Dag, þannig ef hann er með eitthvað í slefinu sínu, þá ert þú með það núna. Æ, karamba. Ég er saman hellinga shit í mér. Á, það berja mig í hausinn. Gera þetta hjálpar ekki. Þetta Hann er hjálpar að reyna- víst, því þá er þetta nú þegar komið í hana út af einhverju kissir í ykkur. Oh my god, guys. Býtu, er þetta bara venjulegt gríst jógurt, eða? Já, No way, akkur er þetta svona smá... Lára, þú mátt að Ostakvöku tala. bragð. Ég þarf ekki að kvæla þessu. Vá, hvað við gerum þetta nákvæmlega. Býtu, borðar ekki skyr? Það er alltaf dýraafur. Þið hafið ekkert sameiginlegt. Jú, það er lengra. Ó. Gælur. Lára, klipp það. Ég veit. Sko, ég er í háskaleik hérna. Almáttin. Það er aldrei háskaleikur. Páskaleikur. Háskaleik með há. Páskaleikur. Ég er ekki háskaleik, ég er í háskaleik. Páskaleikur. Veitu hvað? Wow. Hvað er eitthvað að vera í þetta, Óli? Í þetta? Já. Þetta er bara amazing. Sounds good. Þetta er þetta bara, þú veist, nákvæmlega sem ég var að ímynda með. Já, er þetta basically bara blanda af þessi tvenni, eða? Gerist ekki eitthvað svona töfrar á meðan þetta býður? Jú. Það er svolítið sem hluting þegar það gerist ekki. Ha? Ha? En
þú veist, þegar kemur eitthvað viral TikTok dæmi, skilur bara oh my god, þessi matur gerði svona, þetta er svo gott, en svo er þetta bara nokkur eins og þú myndir halda þessi matur svona. Já, Þetta er, ég er með crazy imagination sko, þannig ég er vanur þessu. já, ég skilur. Já. Þú ert líka bara crazy Hey, in the head. hætt að gleysa mig maður. Veitu, hvaða áfangar eru í háskólagrunninu? Vitið það? Þetta er bara basically stúdinspróf, skilur, að við getum tekið mismunandi breytir. Þetta er örugglega miklu betri menntaskóli, skilur. Þá getur lært eitthvað meira framandi. Á einu ári eða einu hálfu. Og má það bara. Þarftu ekki að vera með einingar í menntaskóla. Akkur skippar ekki bara menntaskóla og ferðast beint í háskólagrunnið þá. Þarftu að vera ákveðin Þetta er matri. bara erfitt, þú taka mjög mikið á stundum tíma. Já, þetta er mjög mikið kjörsta, sko. Já, mjög mikið. Já, já. En ok, hér er ég búin að mála mútið í hot, sko. Prófa hvernig degi. Minni það. Já. Lækna. Já. Get a load of this. Það ert að vera með 70 einingar til að geta sótt um. Smart. Hvað er ég að gera? Ég held ekki að gera þetta. 70 einingar, hvað ertu með? 5 í hverju mannfanga eða 10? I don't know. 5. Mummi, hvað eru 3 uppáhalds Star Wars karakterinn þínir? Gaber Má ég segja Bingvoid. mína? Jinky Minus. Já, mátt segja þína. Jar Jar Binks. Ægið. Ég er bara, ég Ég Hún er ekki vissi. að er í djóka. fullustu alvara. Ég vissi að þetta segja Jar það. Jar Binks. Ég sagði Jar henni, Jar Binks. ég sagði henni ekki að hann væri hated karakter og hún var actually bara, ó, ég elska hann ekki. Hann er racist, stereotypa af Jamaican fólki eða Já. þetta er galið. Þú ert racist, Emma. Mjög. Skammastu þín. Gæðin sem léka var laður í einhelti. Já. Padme. Og... The warden! Þannig að klippa þetta. I wanna come in! Þetta var worst moment, sko. Shut Wow. up, Emma! Wow. Hann var coming líka, sko, hann heyrði í þér. I'm coming! Gefðu mig skil! Akkur þetta... Hvernig finnst þetta? Mjög gott. Má ég fá? Akkur þú maður fá þetta tilbaka svo ég ætla að fá mér eitt bita og svo rétta þetta aftur. The greed sickens me. Great sickens me, sko. Emma lætur ekki af hendi, helvítis. Helvítis biskopið, sko. Nei, hvað er að gera, maður? Jar Jar Binks, Palpatine og Darth Maul. Sagði hann Jar Jar Binks? Hver? Gamli! Mummi? Ég er búinn. Palpatine og Darth Maul, þetta er svakalegt take. Hann er að ragebaita okkur Nei, með... Darth Maul er gott take, svo. Já, hann er að ragebaita okkur með Jar Jar. Nei, ég held sér bara að reyna á emmu, sko. Í alvöru. Má ég fá water? Darth Maul, Maularinn. Hann er Aura Farming Master, sko. Tapa... Ég er ekki búin að segja Googlaðu það þetta. Ég veit ekki hvað Ertu að googla það? Darth Maul er alveg fuckable, sko. Maularinn. Ekki klippa þetta, að ég sagði þetta. Þetta er þannig starfst í kosmosin. Akkur sagði ég þetta líka bara? Fucking hell. Og þú ætlaði líka að segja heitir, sko. Ha? Þannig að þú segir eiginlega bæði. Hann er einhver svartrauður djöflamaður. Já, já. To each their own, skilju. Já, I'm skriðin típu, sko. Já. Can't take me anywhere, guys. Can't take me anywhere. Yeah, so crazy. Og rugglaður í haustum. Ég er rugglaður. Snjöðlega mongolítið.
Hvað ef að gera klukkan 4:20 dagur? Hvað ef að gera? Segja það. Ha, út að reyna? What do you mean, Jojo er Nei, við ætlum alltaf að reykja... Fallen shit. Já, það er en deep cut á hendur það sko. Hann veit hvað hann er að tala um sko. Ég tek það fram Ég vissi að það væri Star Wars maður. ykkur og fyrir öll þeir sem erum að horfa. He knows ball sko. Ég er ekki búin að horfa alla Star Wars myndirnar. Lauren Jar Jar tengist ekki þessu sem átt eftir að horfa sko. Þannig að þú ættir að vita það líka ef maður bara keep up sko. Þú með allar upplýsingarna fyrir fram að þessum þar sko. Ef við horfum á consecutive röð frá sögunni, þetta saga, þá er ég Þú reynda þarft að horfa Succession, season 2, episode 3 til að vita meira í Jar Jar lore. Já, reynda rétt. Vá, hvað það bara nörda þetta sem ég veit. Hann kemur þá í Succession. Vá. Ég held að ég myndi klikka livestreaminu núna ef ég væri að horfa. Af hverju? Same. Bara boring. Með nördafordóma. Já. Ertu með nördafordóma? Er hún með? Ég bara hef ekki áhuga á þessu. Þetta eru fordómar. Ok, þú veist, Er hún með? gera personality then, skilur. Já, kannski. Kannski sniðið. Ég er bara out in the open hérna, bara með allt stöðum mitt. Þú ert begging for it. Þetta er ástæðan. Oh my... Hey, clip that. Nei. Clip that, Lára. Þetta er out of context, ég meina Þú mátt zombie. ekki vera svona biased! Hvaða rugl er þetta? Ég hef ekki. Ok, clip that bara. Dagur með nauðgunarbrandara. Nei, ég var ekki að segja það. Ég var að tala um að... Nei! Ég var að tala um eitthvað zombie-djöfull myndi drepa hana, ekki... Guð minn almáttugur. Fix your brains, fólk. Hvað er að gerast hérna? Guð! Shit, hvað er stór hellir maður? Hellismunin er stór og veglegur. Creepy. Ok, honest review, Já. mjög gott. Ok. Það er von í kosmosinum. Er samt ekki Star Wars aðdáandi. Horfðu á Star Wars Rogue One. Já, það er góð mynd sko. Ég fíla Rogue One. Það er mjög góð. Það er skemmtileg Star Wars mynd sem gerist á Örugglega milli besta- episode 3 og 4. Já, besta sequel myndin. Er það það sem þú varst að tala um í dag? Já, það sem ég var að tala um í dag. Nei, hún var gerð eftir á, en bara hún tek Hún var gerð á sér stað þá. 2016. Hún er tekin upp á Íslandi. Að hluta til. Já, litlu hluta til. Af hverju alltaf þegar einhver segir eitthvað tekið upp á Íslandi, þá taka þetta ekki skýrt fram að það var að hluta. Það er ekki allt tekið upp á Íslandi. Jú, ég veit það, en þú veist, Bara hluta til. ég er alveg augljóst. Bara temji væntingar ykkar Íslendingar, skilur. Þið búist við því að bara öll Game of Thrones sem gerist hérna, sko. En það er ekkert satt. Ég kom með annað abandoned mineshaft. I hit the hot diggity damn jackpot. Herri, fuck, ég er ennþá að skilja eftir tölvunum minna. Out in the open. Oh. Open, sko. Can't take me. Any. Opið upp á gátt. Gjöggi borg og læti. Begging for it. Ég er að fara að fá illir maður, sko. Þetta er Biscop syndrome. Já. Biskopsin. Guys, Hvað sagður það er að koma bollidagur. Já, það er góð. Það er svo sannarlega til. My favorite day of the year. Hvað, út að fara raskilleikann að segja bolla? Jesus Christ, man. Nei, ég fæ bara bolla. Sick in the head, gaur. Hann þarf að fix you. Æ, þú slakað á maður. Nei, nú er ég ekki að slaka á, sko. Nú er Gah! það gjörsamlega óstæðan. Eina grindar íkindi. Hún farið að kenna á því. Færð að kenna á því. Herðu. Býti. Það var myrtur í kalli blóðin. Ó, nei. Fuck. Vá. Ég er spennt að fara að sofa á morgun, annað kvöld. Getum við afrekað eitthvað á þriðjudaginn? Erum við ekki að fara að vera bara KO á þriðjudaginn líka? Jú. Ég sé Já, ekki, við fáum svolítið að fara að sofa, þú veist, klukkan 12. ég næði ekki alveg, ég sé ekki fyrir mig hvernig ég mun vera á þriðjudaginn. Við verðum alveg ennþá út úr í, sko, og það verðum í svefnskuld. Svefnskuld! The Svefn Lord. He craves the sleep. Æ, hætt að stríða mér.
Ekki stríðorð. The great trap lord, he craves your slumber. Oh my god. Hvað, Warden eða? Fucking klaufiðinn. Ég er bara dator í vólu. Helvítis klaufa Dusty borður. Wally, við nefnum ekki að vera hættið við Warden. Já, skítrætti þyngdaraflið en eitthvað skrýmsli. God forbid. Skrýmsli er galið koncept. Ó nei. Já, þeir eru bara svo mikið wusses. Emma, þú ert hrætt því að dast niður 2 kubba. Það er wusses. Nei, ég datt niður svo marga. Það er wusses. Tegum við fullt líf. Hvað er þetta að tala Ég um? komir aftur upp og ég fekk mér að borða. Æ, guð minn Almáttugur. almáttugur. Ég er alveg. Það væri Missa engum glóruna hérna. Já. Glórlaus. Já. Gjör sem að glórulausinn, sko. Glórhungraður. Ykkur að hjálpa þér. Alveg snar. Herru, Ritgerð. Ég aðalega læri Star Wars til að pirra raunverulega aðdáendur til að loka Nordal-talinu starfsárs. Þá er hérna spurning til þeirra sem eru sannir aðdáendur. Hvað plánetur tegundin hans Yoda? Hvað sagði hann? Þetta er góð spurning. Hvað sagði hann? Til þeirra sem eru sannir aðdáendur, hvað plánetur tegundin hans Yoda? Ah, fuck. Ég reynda að veit það ekki, sko. Júpiter, Lára. Júpiter? Nei. Já, Emma, segð okkur. Það er... Ég ætla ekki að segja ykkur það. Ég vissi þetta einu sinni, en svo datt ég svolítið. Ég held ég hef aldrei kynnt mér The Planet of Yoda, sko. En veistu Chewie? Já, ég veit að hann er frá Kashyyyk, sko. Chewie Christ. Chewie Christ. Sagður þið það? Ég held að þetta sé svona classic spurning til þess að fá fólk til að segja Dagobah og svo segja aha, gotcha. Dagobah er líka... Það er ekki pláneta hans. Hann bara chillar þar. Nei. En ég veit það ekki. Það er rétt með mig, þú náður okkur hana, sko. Já, náður okkur þannig. Ég ætla að googla hvort ég muni það, hvort ég hafi vitað það. Já, ég vissi þetta einhvern tímann, en... Yoda species planet. No way. Nei. Það er ekki rétt. You have no idea where you... Er þetta þá... Ekki Shout in a mystery, member species ruler... Þetta er eitthvað Og Star það greinlega er ekkert. Þetta er eitthvað Legends dæmi þá. Hérna Wikipedia coming in clutch. Yoda's homeworld. Wikipedia. Wikipedia. Já, það er það Það og sé ekki canon, sko. Wikipedia. Ekki ný, nei. Hvað þýðir canon, Emma? Fattbissa. Kemur þér ekki við. Wow. Homeworld a secret. Ok, já. Wikipedia veit það ekki einu sinni. Hí á því með mig. Og þú ert actually inn á Wikipedia. Já, Ég ætla að hvað? vera að mismæla. Nei. Wikipedia? Já. Þetta er bara Star Wars Wikipedia, skilja. Þetta er bara Wikipedia nefn fyrir Star Wars. Þetta Þetta er líka til fyrir Minecraft og allt, sko. Þetta er alveg... Það er þetta Minecraft Wiki. Nei, fyrir hérna Minecraft, já. Minecraft Wiki. Sagði ég Star Wars? Nei, það sagði Minecraft. Já, ok. Það heitir ekki, Creeperpedia, það heitir bara... Ég man ekki Það heitir bara Minecraft Wiki, sko. Já, eitthvað þannig. Oh my god, guys, ok. Fucking autocorrect að stríða aðeins, en Emma víst, þú hefur ekki séð neina myndir sem hafa verið gerðar seinustu 20 árin. Hvað horfður þú á í staðinn? Og nei, það er ekki vitað þótt hann sé aðal karakter. Það er fært, það er vel sagt, sko. You cut a skutt hana, sko. Hvað sagði hann? Ég Já, nenni að að segja, lesa aftur. veitu hvað átti ég að segja? Já, hvað horfum ég á annað? Ég ætla að gera Death Count bara hér. Ertu með þetta á hreinu hvað Emma er búin að deyja? 6 sinnum. Ertu búin að lífa einhvern tímann? Ég? Við getum bara, Lára, eftir til ég að fara bara horfa tilbaka og svo til að Emma er búin að deyja. Já, bara horfum til maður hlægt. Já, þetta er bara casual 4 tímar eða eitthvað. Nei, ég er búin að deyja, ég held 4 sinni. Ok, þannig 8. Við getum farið í chatið. Nei, 4 sinni. Blown up by creeper. Já, ég er að segja það, ef þú ert búin að Shot by skeleton. Ó, já, það meinar. Þess vegna var ég að spyrja. Jó. Náður nýjan penna? Jöp. Rauða? Það var fullt af þeim. Græni er eitthvað weird. Þessi er ekki nýr. Já, er ég þarna? Þessi var ekki góð. Já, ok. Svo er annar rauður hérna sem ég náði í
Ágæðsum. Og það er náttúrulega svörtu líka. Illt í maðan, sko. Það er illt í malla Já, ef ég horfi ekki á Star Wars, hvað annað horfi ég á? Ég horfi á Friends, Answer the man. How I Met Your Mother. Hvað horfur á Friends núna? Hæ? Hvað horfur á Friends? Ég er ekkert búin að horfa mikið nýlega en oftast bara eitthvað á einhverjum síðum og eitthvað. Ég spurði Bríti og hún var að horfa á Friends á Plexinu greinilega. Hún var bara Já, að downloada Plexi því. er líka alveg solid ef ég er bara ekki með Ég veit ekki hvort ég eigi Plex samt, sko. Not anymore. Þurftur að selja Plexi líka. Selja alveg. Times are tough, þannig að það er. Jesus. Já, bara actually, sko. Nei, já, ég er ekki mikil kvikmyndakona, sko. Ég er bara svona að horfa á svona myndir þegar ég er tilneytt, eiginlega. Ég er ekki að neyta að horfa Star Wars, skilur. At gunpoint. Þið finnst það alveg gaman. Já, mér finnst það mjög Þú gaman. fílar það? Af hverju setur þú 6? Út af þú ert ekki búin að deyja 4 sinni. Ég man alveg eftir 6 skiptum og minnst að kosti, sko. Jafnvel 7. Ég man eftir, sko, Þetta er annarkvort, sko. ég man eftir 3 sem að voru svona þannig að ég misti allt stöffið mitt. Dæmi. Ok, það skiptir ekki máli, það er bara að dekka. Og svo er 1 eða 2 í viðbót. Þetta er líka tekið með í hinum heiminum. Askur í því office heitir actually Askur. Í alveg lífi. Já, út af What? það er ógeðslega oft gert með svona side character roles í sitcom þáttum út af því að þegar, þú veist, þau eru svona þekkt on the street, skilur, þá er kallað eftir karakternafninu, skilur. Þannig að það fer eftir hvort þau vilja að það sé alvöru nafnið þeirra eða ekki, skilur. Það annars væri bara Noam sem er Bob eða eitthvað, skilur, það myndi heita eitthvað annað. Flubber. Og það var með, þú veist, 2 nöfn, skilur, þannig að þetta er ógeðslega algengt að nota þetta. En ekki endilega saman með, nei? Mér finnst þetta plausible, sko. Ég heyrði að, þú veist, það var eitthvað sem sagði þetta í viðtali, ég man ekki, The ogre man speaks true. ég held að, akkur er Ogre Man? Nei, sko, ég horfi ekki á myndi bara þegar ég neytti hann, þetta er meira bara Þeirri byttu, hvað? Krotar á mig hana, gimpurðin. Það er meira bara svona, ég tek ekki frumkvæði sjálf að vera upp í rúmi og vera bara, ég ætla að horfa á Star Wars, eða eitthvað svona. En ég kannski stundum horfa á einhverja danskar myndir, ein sem heita Mango eða eitthvað hannig. Það er búð. Þú veist ekki, ég ætla að byrja að horfa á fleiri myndir. Svo veistu ekki, já, ég fyrir að horfa á einhverja danska mynd sem heitir Mango. Besta mann. Ég komst ekki í gegnum hana, vissulega, en já, ég er lélega að velja myndir, sko. Annars er ég oft bara að reyna að horfa á eitthvað sem er svona frekar. Svo þú horfur á myndir þegar þú færð ekki annað val og er neitt í það garage. Já. Já. Hann er svolítið að pikka upp það svona sinni niður. Þú ert neitt í hluti og hefur engan frjálsan vilja. Æ, karamba. Heyrðu, Not good. ég þarf að sakla munnur líka. Sækir munnur. Atvinnuleysisbætur líka. Gott fyrir því. Lífinu. Jú, en ekki stór háir tilfelli, sko. Ég er að pæli aðalega upp á sumarið. Já, ég var að pæla í Now's the time, guys. Time for the summer jobs. Jöp. Sko, ég er að byrja upp á nýtt í svona 4. skiptið. Ég er alveg að bílast á þessu, sko. Þið var næra að ráfa bara eitthvað burt frá samfélaginu. Já, Samfélagi Sko, sér sína. ástæðan af hverju við verum hræddir við Warden og eitthvað slíkt er út af því að við deyjum ekki eins oft og þú skilur. Þetta er til þess að gæta þess að maður deyr ekki. Þetta er survival instinct. Exactly. En Þess vegna verður bara aðeins að vera hræddari þegar þú ert að spila Minecraft. Þess vegna erum við með þetta í líkamann okkar sem mannesku til að lifa af. Já. Survival of the fittest. Kortisol maður. Gæinn sem var ekki hræddur, hellisbúinn sem var ekki hræddur, hann labbaði bara beint inn í eitthvað bíflugum búið og dó, skilur, því hann var ekki hræddur við bíflugur. It's a true story, sko. það var að deyja út af bíflug. Meðal annars, skilur, eða bara varúlfur eða eitthvað shit. Þetta er hypothetical. Einhverju miðaldar snákar eða eitthvað. Ó, ég heyri gæst.
Æ, karamba. Ertu í nether? Já, hann er að Ó, flýta hvað sér. erum ekki að móka mig. Ég er að sækja wood bara út af því ég á ekkert. Brór unironically að flýta sér í Minecraft. Hvað er þetta að flýta þér? Þetta er your old age. Hrættur að deyja. Herri, ég með eina mynd sem ég vil setja á, hérna, í staðan fyrir spurningamyndina eða eitthvað. Já, skjóttu. Þessa hérna. Næ. Næ. Sem þetta er ekki að fara á streami, sko. Ok, þetta er... Já. Þetta er svo smögg. Raggi var akkurat að þetta hafa þessi svipur hjá Emmi við þessi monolog. Þessi monolog? Hvað monolog? Hver var að monologa? Hvað var það að tala um? Ég er allir að þú þreytir. Hvað svip varst að gera? Ég hef ekki hugmynd. Ég held að þið verið að tala um þegar þú ert að... Þegar þú ert að skella yfir mig fyrir að hafa farið fyrir samfélaginu. Farið? Fyrir samfélaginu. Ég? Það fyrir lengur? Mann. En... Já, þetta lúkar eins og sér. Íþróttálfur. Smögg íþróttálfur. Og sko það er útvarpsþáttastjórnandi á mótnara. Hvað? Og bara svona klæðist eingöngu kvennsöna metasport. Já, hann er í metasport buxum bæði. Það er... Hvað er að? Ertu í metasport? Já. Má ekki neitt. Það er svo Æ, smögg. þú veist, ég ekki gera grína þeirra. Nei. Já. Það er bannað. Það enda í strímið. Gaman er búið. Ég er ræð. Drottin er með hyrðir. Mér mun ekki bresta. Ég elska að fólk sé drottin minn herra. Hyrðir. Fólk sé líka herra. Af hverju segir ég það? Það er vitlaust. Fólk er bæinn. Guð blessi þig. Sherlock Ósk. Takk. Vonlaust mission hjá mér. Bara ég umkringdur illmennum skrimslu minna niður í hólu Í Minecraft eða real life? í Minecraft. Það er svo flottar. Það er ekki mjög mjög. Sko, guys. Það ángar af þessum póka. Þetta er galin lykt. Snakkið? Já. Já. Ég er að finna hana. Hvað snakki? Halló? Það er hakkandi. Svo disgusting sour cream snakki í henni. Þú sagðir að þetta væri alltaf leið. Já, ekki lengri tíðina. Bara mér finnst þetta gott að bragðist því ég geti vilja eitthvað svona, þú veist, Klára þetta og svo lykta. bílalykt sem að lykta svona í bílum minn. Það var planið fyrir 420. Snarky. Ég veit ekki, ef þú ert til að koma með eitthvað pesto eða eitthvað, skilur við. Eru að tala um 20. febrúar? Það er til pesto. Nei, Nei, 20. apríl. 421, guys, við veistum af því. hvað? Sucks to suck, guys. Við veistum af 420. Þurftu að, áttu að gera eitthvað á slæðinu 420? Já, ég Reykja eitt weed þá? reykja. One marijuana. Nei, við ætlum nú ekki að gera það, sko. En spurning hvort við fáum okkur bara sópril. Ertu búin að opna hennar orkuóli? Já, Má ég smakka? já, hefur ekki smakað hann? Nei. Þetta er Ramonade. Nei, þetta er hann að passionate. Nýja gaurinn. Já, hann er góð. Þetta er bara actually bara nákvæmlega sem maður myndi búast við, sko. Actually góð. Ég er fresh alla daga þegar ég vakna, þegar ég fer að sofa. Ha. Oh my god, passa á piglins, gaur. Já, Svínlingarnir. Já, heyrðu, það minnum að það. Planið mitt. Klámið þitt. Planið mitt. Já. Master plan.
The Master Clown. Það hljóma ekkert eðlilega ominous. Það minnir mig á. Shut the genius. Ég held að Benjamin Netanyahu sagði þetta líka Já, tíma. ok, við skulum. Hann stream, sko. Minnir mig á planið mitt. Útrýmum arabum. Fucking hell. Fingur, Fingur, sko. Það var planið fyrir fór. Ég veit Er ég það. úkslega lengi að... Hvað hefðu átt að Að gera? lesa. Það er pælingin. Hefðu að gera eitthvað skrítið 20 mínútur yfir 4 nótt? Ha, Við nei, erum alltaf að koma yfir the devil hour. Það má segja það. The Witching Hour kl. 3. Er það Devil Hour 4:20 þá? Nei, devil hour er klukkan 3, sko. Nei, The Witching Hour. Ok, the witching hour. Já, kid. Já, Nákvæmlega. Ó nei, Svo eru hann að fylgja segir- einhverju reglu frá Ted Mosby. það er bara leið. Sniðustu maður Það andarinnar. er ekki reglan hans, samt. Það er bara regla sem hann hefði. Það var ekki amman sem það? Jú, Já, er það að treysta móður Ted Mosby, sniðustu manns jarðar. hann er ekki... Þetta er þetta... Amma sökkar eitthvað líka, Akkur er skilur. hann sökkaði gæi? Það var í þólunum það. Já, hann er þetta cringe. Hann er svo entitled eitthvað. Hann er pínu Hann corny, er sko. mjög cool. Ég skilji gælu. Ég skilji Robin. Gæla mín dó, ég ætla að fara að hitta Robin. Við erum ekki spoil neitt, please. Nei. Oh my god, Dagur. Þetta er ekki búin að horfa á endin. Men ég Ég horfði ekki á endin til bara fyrir náttúrulega. Ok, þú þarft samt að horfa á Succession, season 1, episode 7 til þess að vita meira um Ted Mosby, Það sko. er reyndar sko... Það er Jar Jar Binks. Hæ? Nei, hann er season 2, episode 3. Succession er alveg með a lot of pop culture. Þetta er bara mjög tengt mörgum heimum, skilur. Þetta tengir saman Já, mjög ég er mikið. að segja það, það tengist mjög mikið af pop culture. Jar Jar Binks kemur í þættinu Popular culture. og hann fer að þræta fyrir verðbólguna og eitthvað shit. Það var mjög Já, skrítið þáttur. alveg. En ég veit ekki hvað ég er búin að horfa langt í How I Met Your Mother. Við Þú er erum... búin að horfa 5 metra í Hann er hvað, 31 árs núna, Og hann er 30. Hver? Ted. Ted. Ég er með að reyna hvað hann er gamall í þáttur. Æ, Það var að koma í Við gær. vorum að pæla í því og svo sagði hann það þess vegna munið það. Það er crazy að það byrja bara 26 ára, það er bara aldrei dag, sko. Þú veist, þannig, Þess maður geta, ég er ekki ennþá orðinn 25, sko. já, Af hverju miðar ekki meira við Atla? Hann er að gamátt og Ted Mosby, sko. allir 35 ára, skilur við. Nei. Þess maður geta hann átti ekki barna, sko. Þess má geta. Atli, hann má ekki gera grín á hann, má mikið, sko. Hann átti ekki barna, sko. Allir? Nei. Ha? Það fara eins nánar í það, bara on Nei. stream, eða? Ég held að sé ekki við hæfi, sko. Já, ég Þetta er alveg- bannað innan börnum sem. Það var inside joke sem að dagur en bara með degi og það var ekkert að baka þetta. Þetta er sem ég segi, ég taki öllu með fyrir var sem að daga sér. Og ég held að þetta væri eitthvað sem Lára hefði Words sagt. to live by, já. Snarkja sammála, nothing good ever happens after 2. Hann er reyndar hérna inni klukkan 4:30 og hann streamir. Já, hann mun sjá eftir þessu á morgun, sko. Já, Þegar þarf að mæta maður. eitthvað í vinnuna eða skólan. Við líka, við munum sjá eftir þessu þegar hérna. Nei, þetta er fyrir góðgerðarmál. Já. Það er búið að framlengja. Já. Við erum að eldast það, þú veist, hvaðan að tækifæri fáum við til þess að... Við erum svona crazy. Já. Vera a little bit crazy. Það er Oh my crazy. god, guys. Ertu locked in? Ætlar að gera þetta með okkur? Ég er bara að hugsa, krakkar. Þetta er svo frábært tækifæri. Gerum eitthvað crazy og svo bara... BOOM! Ég sé til... Það var enginn að keppast við þig, Boom! Ólafur. Það er öllum drull. Það er öllum drull. 2-0-0! Og hvað? Þetta er metalíf. Við erum Hey! í keppni. Nei, Við vorum að hlusta á Mimma, maður. mumma. Mumma. Hver í fokkar með mimmi? Þú var að krafta á þér heilan, gauðir. Þú drugglaður á þig. Ég... Ég held að við þurfum að hendi ykkur lið núna til að brjóta þessu upp. Tókstu nap eða áður en þú mættir? Það þarf að hendi lið. Lið? Óli, maður verður Já. með félagi. Já. Nei, ekki þannig lið, vittlisingur eðin. Jú, ég vil vera með þér liði, en ég er ekki að tala um það. Ég er ekki að tala um það, ég er að tala um svona liður. Já. Já, já. Am I the asshole here eða eitthvað svona, eitthvað Reddit sögur eða eitthvað shit, sko. Já, já. Ekki.
Ég er mjög Já, til í bara- Reddit stories. Sko, mér er stemming að heyra eitthvað svona nice guys subreddit þar sem einhver gaur er bara office rocker að reyna að segja einhver gæla suck í dick þegar hún vildi ekki hitta hann einu sinni. Býtu, hæ? Já, nice guys, þú veist hvað það er. Já, r/nice guys. Já. Ég er the admin. Ertu það? Ég er reyndar, það sem að geta, ég er admin á hérna Flat Earther. Nei, alveg. Jú, ég veit ekki hvað þetta er. Ég er admin á einhverju Flat Earther, íslensku Flat Earther community. Af hverju? Bara út af, í fokki Bara í Það voru einhverju gaurar fokkar sem að bjöggu þetta til en svo bara fylltist þetta af einhverjum nöttjörum sem að trúðu á Flat Earth. Fór eitthvað úr böndunum, ég er greinlega inn að því, ég veit ekki hvernig ég finna því, ég kann ekki á Facebook. Hann er admin, sko, hann er ekkert inn, hann er bara admin. Já, ég er ekki. Hérna, hann er að fara að sofa dagur. Já, Ertu komið með rúm? Já, hvað er hérna? Sérðu? Þetta er basið. Thank fuck, að þú komið með rúm, sko. Thank fuck. Holy shit. Helviti Ok, speikla. nei, ok, hvað gerðirðu maður? Ekki koma á neðurinn. Hvað í fokkanum gerðirðu? Hvað meinar það? Færðirðu portalu? Nei. Jú, víst. Hvenær átti ég að gera það? Ég var ekki með portalið þarna. Ég er ekki sem með dæmond verkfæri, þetta er eitthvað rugglar á því. Hvað meinarðu? Tjekka að strími! Gerðu þú þetta? Ég veit ekkert hvað er það. Já, hvað er það að lægja þá? Gerðu Hvað er þú það að lægja? I promise. Hvað er það að lægja þá? Og því ég get ekki leið. Getur ekki Já, já, plausible story, buddy. Hvað meinar, ertu lost einhver staður út í raskati? Alright. Það er þetta bara gott að því, sko. Ok, þú veist, eftir að falla fyrir þessu með Warden dæmið, sko. Hvað meinar, hvað gerist með Warden dag? Já. Já, það. Versta prank. Það var ekki prank, þetta var bara aesthetic hljóð. Ég veit ekki hvað þetta tólka þetta sem eitthvað prank. Gaur, þetta var ekki... Vaknar á morgnana og sér snjókoma úti og segir shit, það er að pranka mig, það er snjókoma. Gaur, þú veist, hvað er bokkanum er ég? Ég sett ekki portal hérna. Þessi ykkur með helli. Þetta er galinn stað. Hvað gerður þessu í álurinu? Þetta er creepy ass helli, maður. Hvað gerður? Ég ger ekki raskat. Jú, ég sett ekki portal Ég hérna. myndi lesa eitthvað svona MRIS og tala hvort þið eru sammálaðið. Já, kom Sakki með það? Já, Sakki er komin inn í kommenta. Nei, hvað sagði það? Gummi? Snarki maður. Já, ég var að pæli því, sko. Ég ætla að fara að pissa, svo finn ég einhverju sögur. Maja var ákveð að hendi eitthvað þannig en ég held að hún ætlaði að eigna sér bara beauty tips. Þannig að ég vil leiða með henni að gera það. Ég færði þig ekki hún í helli. Hvernig ég... Ok, Emma, gerðu þú þetta? Það getur gæst að portal færast og fokkast eitthvað til. ég lofa- Það er enginn mál að vera í þessum helli. Það er ekki sem torture hana. Já. Þú veist Nei, ég veit að það er ekki... Eða þú veist... Checka coordinates, hvað ertu? Ég veit ekki hvað þetta Mínus þýðir. 230. Þú ert ekki langt frá, sko. Hvað er þú? Mínus 80, Já. 23. Þú ert rétt, já. Sko, já, ég, genuinely, þú veist ég er ekki að fara að ljúga þér. Af hverju er það svona grátt og litlaus hjá þér, Emma? Og þú ert alveg miklu sterkar liti. Hvað ertu líka að gera? Ertu að gera burðarsúlur þvers og kruss eitthvað? Hvernig fokkanum færðist þetta portal? Ég hefur ekki séð, þetta er alveg classic thing í OG Minecraft Let's Plays. Hann er að ljúga þér, ég bara heyri það á tóninum, sko. Hvenær átti, ég er að stríma shitið mitt, sko. Þið getið séð bara, þið kíkja aftur í tíman. Ég er bara einhverju caves að deyja, sko. Já, Veistu því, true. að svelta. Hvar, ertu ekki svo nálægt mér að byggja? Jú, þú ert þarna hinum minn. Já, Ég er bara ok. náttúrulega smá í burtu. Nú, hvað ertu, skammast þig fyrir mig? Sko, já, alltaf. Já, ok. Ok. Þá. Ég er bara ógíslegur. Ég fer bara að fokka mér. Ég skal bara fokka mér. Ég ætla að fara að ná í vatn. Best að skjóta, maður. Get some water supply in here, sko. Að það sé einhver í skólanum, á maður að láta vita ef ég sé einhver bara casually læra núna. Er það ekki bara svona grounds að vera geðveikur eða eitthvað? Þegar ég mætti og var ykkur bara, það voru nokkrir hérna. Já, voru nokkuð gaurar hérna, skilur, Það voru bara einhver gæla þetta, bara eina labba 11:12, þá var eitthvað liðan ennþá. En ef einhver núna klukkan, þú veist, 4:30 nótt Já, að það er læra, eins þá og eins, þarf að sko. hringja strax í einhvern, sko, að láta vita. Það er slítið, sko. Já. Já. Já, þú tekur vaktina.
Það var að fara að skilja megin eftir. Skilja eftir. Nei. Ekkert svona. Horfur hann í gegn. Ok. Og hann tók ekki eftir að vera í gegn. Berslega. Býtu. Laura er king of the castle. King King of the castle. in the castle. This is my wife. She's paying the Hæ? Ég er líka borat. Já. Sko, þetta er það sem ég er að vinna með. Prófa að horfa á skjáminn, Olli. Þetta er það sem ég er að vinna með. Já. Ok. Set the torch. Ég er nefnilega bara á ekki einn einsta torch. Nei, Á ekki einn einsta kól. Hvað eru margir að horfa á? Er þetta bara Það eru... múminsnáði? 4? What? Damn. Damn, son. Wow. Wow. Óli 2, Dagur 0, Emma 0, 8 deaths. Hæ? Hvað sagði hann? Óli 2 stig, Dagur 0, Já, Emma já, 0, já. 8 deaths. Þetta er ekki góð stað, sko. It's not a good place to be in, sko. Nei. En við höldum í lífsgleðina, höldum í lífsorkuna. Lífsorkuna, já. Já, þetta er bara gaman. Það var líka gaman þegar fólk fyrir að vakna, sko, og fyrir eitthvað svona, ég ætla að tjekka. Ja, ég veit nú ekki hvort það er sem að gera. Það á eftir að koma ljós bara. Ég er bara hissa að það verði ekki verið neitt moment þar sem ég reyna að hana, sko. Já, gríns. Það sem þú... Ég reyna viewer, skilur þau. Já, já. Ég bjóst það. Ég held að það myndi vera þannig bara nótt, sko. Já, ég líka. Það er núna. Já. Já. Já, múminsnáðin er að fíla þetta, sko. En, viltu finna Emma the Asshole? Ég er að lesa. Já. Ætla ekki Maja að gera það? Hún ætla að gera betur. Já. Það eru insane. Það er betra betur, sko, en ég ætla ekki að taka af henni. Já. Ekki taka af henni? Nei, ég ætla ekki að gera það. Ég ætla bara að búa til hús, ég ætla að hætta að mæna, ég ætla bara að láta það kjurt. Ég ætla bara að byggja og hafa hósi. Sko, já. Við eigum 19 tíma eftir. Já. Okay. Oh my god. Hann Dag spila svo skringilega Minecraft. Hann er með 27... Hæ? Já, bara svo sé hvað ég gangi í streaminu. Já, það minnum það. Ég ætla aðeins að fokk í þessu. Ó, ok, ég kemst ekki inn á. Já, ég ætla að fræðin. Ups. Þetta var ekki það sem ég ætla að gera. Ég er bara að skemmta fólkinu. Hvað er að gera? Hvað er að gera? Ég er ekki að gera neitt. Það er glotta. Ég er ekki að gera neitt. Skemmta fólkinu hér. Hvað er þetta? Sjá, tilbúin. Hvað er þessu? Heimsins ljótasti gósbrunur. Þetta er ekki gósbrunur. Hvað er þetta þá? Ég ætla að gera water gobble golem. Water gobble.
skip that. Sko, Get a water bubble gum. Hann mismelti sér. Ok. ég rak olbóan í veggina á klósettið og ég sver herbyggi hristist, sko. Ég sé offsjónir næstu því, sko. Það er smá skemmtilegt að vera Það er sleep þrifningafólk hérna núna. Nei. Já, það er einhver hana hjá innganginum á sálfræðildinni, bara einhver borga ræstingarkona. nætur taxta. Þið erum borgað 370 kall fyrir önnina. Svo er það. Þið erum dröldu saman. Ok, fuck off, af hverju er ég hér? Þetta er bara Nei, mátulegt á okay, þig. I don't trust you, sko. Horfðu á strímið tilbaka. Nei, Nei, gerðu gerðu það, ég mana þig. Mana þig, gerðu það. Það getur að road rage. En Minecraft rage, nerd rage. hvað er það? I miss the rage. The water cobblestone goblin. Ok, ég vil sögu fyrir ykkur. Yes. Okay. Hit it. I'm listening intently. Am I the asshole for Mhm. refusing to tell my wife I love her more than my dad? What the hell? Okay, this is a stupid argument. Ég bæði ekki með gleraugun mín. Það er sína brekka. This is a stupid argument, but we both think we're right, so I let Reddit decide. My dad babysat for us last night so we could go on a date. I picked him up and drove him over because he avoids driving at night these days. My wife and I said to put the baby down for the evening by 8. When we got back, my dad was sitting on the couch holding our sleeping baby. He said he was sorry he wasn't in the crib, but that he fussed whenever he tried to put him in the crib, so he just gave up and helped him. My wife was upset, and it was obvious. I took the baby to put him in the crib. When I went back into the living room, they were whisper arguing. I told Dad we should head back. He got in the car and I drove him home. He apologized for not putting the baby in the crib and said he was very fussy and probably just missed us and was anxious we weren't the ones putting him down. I said he was probably right and it was no big deal. When I got home, my wife was still upset. She asked me what my dad said about her. I said he didn't say anything about her, just apologized and said the baby probably missed us. My wife said he won't adjust to his sleep schedule unless it's consistent. I agreed with her and said it's been a long time since my dad took care of a baby, so we should cut him some slack. She asked why I was taking his side over hers. I said I'm not, but that we had a great night and I didn't want us to let something minor ruin it. She said it wasn't minor and I'm supposed to back her up, not gossip about her with my dad. I said I didn't gossip about her. All I did was drive him home. She asked why I drove him home when she was clearly upset. I asked what else I was supposed to do. She said I could have ordered a rideshare or a cab. I said the plan was always for me to drive him home. She said right, because we have to stick to the almighty plan. I asked her why she didn't just tell me she wanted me to do something different. She asked if I would have if she asked me to. I said I wasn't sure because of the cost and time delay. She said exactly. I said we could have talked about it though. She said I'm always trying to sit on the fence when I should be on her field. I said I am on her field. She asked me who I love more, her or my dad. I said that was a crazy question and I wasn't going to answer it. She said she needed to know. I said I don't wreck people I know. I love my wife as my wife and I love my dad as a dad. She says I'm an asshole for not choosing her. I say I'm not because I don't think love is a numbered list like some kind of Watch Mojo video. That's it. Ég bara misti fókus. Sko, Mér finnst það Það- fínt þessi gæin er að segja, sko. Já, Bara svona þetta er sitt mjög gott stupid konsepti, sko. minnst þessi gæja ekkert eða svo. Nei, Ég skil alveg ef þú kemur heim og það er einhver
með kannski barni Hver maður. heldur á því Já. og þú vilt ekki að það sé, þú veist, sofi með það ekki in the crib eða eitthvað, bara köfnunarhættu og eitthvað, ég skil alveg panik í því, Já. en ég veit ekki, mér finnst þetta mjög skrítið að vera eitthvað svona, hvað elskar meira, eitthvað svona. Mér finnst það bara ekki Það er passa svona- við þetta scenario, sko. Nei, alls ekki. Og það er svo er þetta pínu svona okkur búið og gert. Það eina sem er þetta að gera er, ok, versta fallega viljum við ekki fá hann til þess að passa aftur en það er ekki svo að hann getur tekið hann tilbaka að hafa stofnað. Skilur, meira bara svona, ok, þá er það bara ekki fyrir okkur eða whatever. En mér finnst það svona, já, það er alveg böndin. Veit ekki. Það er galið að láta einhvern velja með pappa sín. Já, hvað er crazy, eitthvað meira, bara eitthvað, Það er það er galið. ekki alveg það sama, eða bara svona öðruvísi. Já, She crazy. Býtu, já, Hún er það asshole þá. Í þessu samhengi er hún það asshole. já, ég er saman það. what happened? Þú hefði bara átt að hlusta, gamli. Já, ég var... Þú ert það asshole í þessu samhengi. I'm sorry. Það er það svo for going out. Am I the asshole for being Óli? I'm finding that right before everybody else and thinking I'm Þú the... ert svo jealous út af því, svo miklu betra að við Minecraft, sko. Ég finnst ég væri svo Óli. Það er Fyrst sem hún gerir er að bara farma, þú veist. Þannig þrifningadraslið, fólki menna. Nei. Oh my god. Ég meina það er tvær að vinna þannig að það er crazy. Hvað var að borga þér mikið til að þrífa núna? Næturvakt. Shut up. Það er náttúrulega að fara að sofa. Nei, Nei. Með því. ekki ríða mér. Getur þú bara að sofa? tek það ekki mála að láta Lára sé eini viewerinn. Það sem að geta verið 5 viewers. Hópið þess að Það er 5 viewers. Það er 5. Ég, sko... Hver er að bætast við núna? Ég væri nú ekki disappointed að það væri engin viewers en það var nóttina, sko. Já. Það ég var bara búast við því. Ég Get a sign out, we gotta sleep right now. Já, ég ætla að taka nap í sófanum bara. Já, bara núna, bókstaflega. Núna. Varst ég að tala um að þú varst bara að dæla í livjum og varst alveg til í tuski? Já, Hvað var Þú ætla það? bara að gera þetta alveg frá hjartanum, ást. ég hef mér spá sting í hjartan. Ok, leggst það þess niður. Ertu með kannski. sting í hjarta? Já, mér langar svolítið í annað konsert. Þið 5 sem eru að horfa núna, þið gæti séð Ólaf deyja live on camera. Þannig að ekki tune away, sko. Keep watching, því Óli gæti dáið. Stay tuned. Og þetta verður tekið niður á YouTube. Já. Það er mjög háar líkur að ég sé að það er. Ólaf verður dauðvona. Nei. Hann er með ristilkrabba. Finnst þér það? Finnst Nei. þér logical að ég sé að það er? Nei, bara That's illogical. Akkur, Keep an eye on it. Svo deyir ekki, hvað er það? já, hvað prósentum myndir þú gefa þér? Við fylgjum skrapp með þér. 2% líkur en það. Það er Nei. eitthvað. Nei, minna samt, sko. Já. En einhver prósent er samt ómikil prósenta, sko. Það er alltaf eitthvað prósent. Setur ekki prósent á líf, Ólafur. Ekki að mannski. reytagerðu, skiljið. Hæ? Fær bara fram. Hvað sagðu þið? Þetta er reytagerðu. Þetta er reypa gellu? Er ekki lægi með því? List. Hæ? Það þetta viljandi þetta Það er að reyta. Já. Það er svo heyrnarlaus. Hvernig setur þið prósent á það? Þessi gerði svona 60%. 60% hvað? Ég er bara fókus. He just fucking around. Þrifningadraslið komið. Gamli, hvað er þetta að gera? Þetta var óvart. Skrifið niður, skrifið niður. Ekki lægi. Ekki lægi. Þetta, ég geti komið hrikalega út úr þessum 24%. Já, ég hef ágjörði hvernig við komum úr þessum lagi, sko. Það er, sko, ég hætti að sé ofnöta hversu mikið... Nú erum við 6. Hæ? Já. Þetta er að bætast við. Nei, þetta er Já, Nei, 6. 6. Halló allir að horfa, endilega komið með einhver skemmtileg innlegg, einhver challenges fyrir Óla að gera. Óli til að gera basically allt, Einhverjar sko. skemmtilegar pælingar sem við getum gert á meðan streaminu stendur yfir. Höfðingi kommentarkerfisins er
mummi að þessu sinni sko, hann er hérna, hann er búinn að vera hérna mest, þannig að hann er the king of the comments, kommentkóngurinn. Ég sé það svo vel. Það sést ekki en Óli er eitthvað reiður og leika King Kong í dyrgetinni. Já, shit. Það trompast, hann er illur. Hann er meinillur. Og með hjarta vandamál. Hann gæti dáið, þannig að ekki þau eru aftur 5. Einhver fór, við fældum einhver burt. Well, Nú finnst mér þess að við séum giving svona starfsmenn í búða sem enginn er inni. Og svo leið einhver kíkir inn þá er svona hæ, getur við aðstofa? Hæ, hvernig getur við aðstofa? Please ekki fara. for real. Við þurfum viðskiptavini. Við erum ángurst þannig. Við erum ekki ángríns Danni. Þú ert ángurst þannig. Er engin skemmtileg saga þarna? Ég er að leita að þetta alltaf það. Crap. Boring. Er þetta lið bara overreacting? Nei, þetta er bara svona, ég er bara svona, það er mjög Hvern satt ég þetta? What the fuck? Ok, en samt nice guy dótið er líka skemmtileg pæling, sko. Já, þetta var eitthvað svona, það var bara myndir og eitthvað, það var eitthvað að leita það. Ó, en að nice guy dótinu? Já, ok, já, hann er myndir af eitthvað í chati. Ég skil. Það er að hérna meira vesen að hérna vinna úr því. Ok, guys, við bara vinnum við þessu. Ég syns að byrja upp á nýtt eftir að basically skriflunarskipti. Alls í lagi. Ég meina, við erum ekkert að byrja upp á nýtt, já, þú. Ég er að byrja upp á nýtt. Þú veist af hverju þú ert að byrja upp á nýtt, Emma, eða ekki? Ertu búin að læra þína leksíu loksins? Já, ég ætla bara að byggja hús okkar núna. Haldið þið nálægt samfélaginu bara, málið dautt. Það er ástæða fyrir að mannfólk sækir sér samfélagi, það eru öryggi í fjöldanum, skilur við. Já, það eru resources. Já. Það er access to resources. Já. Nei. Hvað? Must have been the wind. Ég elska Must Have Been the Wind og líka hann að It's the friends we made along the way. Hvað ertu að gera? Actually. Þú varst bara að hæpa það upp samt eins og það væri hérna út úr vírar og all in. Já, svo er ég að crasha. Þetta er alveg þetta að taka hana töflu. Taktar á töflu. Nei, takk hana. Hvað ertu að taka hana? Deja vu. Deja vu. Ég er Lululemon. Lululemon? Nei. Vantar einn stakan kupp upp í. Og nú erum við búin að setja niður fínan grunn fyrir akurinn minn. Damn. Nú byrjar the harvest. Nei. Þú byrjar ballið, sko. Nei, nú er það búið, þú ert farin að sofa. Við erum man down núna. Æ, þú veist, það er ekki að horfa nema mömmu. Nei, við erum, þetta er aftur mummi. Við mistum helling af viewer svona. Þú sagðir eitthvað. Þú sagðir eitthvað racist, Chris. Nei, þetta lið var ándjóks komið þegar þú varst í dýringkeppninni og hvarf alveg þú varst tilbaka. Það sem að geta, sko. Þetta er örugglega mömmu bara með mismunandi account, sko. The alt account. Hann er með 4 skjáin hérna. Hann er búin að vekja fjölskylduna. Horfiði með. Þetta er pure delight. Horfiði með mér fjölskylda. Það var nú betra ágært með teppi. Þú fann nú ekki að lóknast út á lengi, kallið minn. Þú hefur verk að vinna. Já, ég veit það. Sinna störfum þínum hérna sem... Hvað viltu svo lengi? Hvað viltu svo lengi? Ég veit ekki. Nú verður gott að vera með Óli sleep camera, sko. Þú getur alveg. Já, við getum reynda gert það. Emma, við þurfum að gera það. Ok. Ég bara hugsa að þá fylgist ég með hvenær þú dettur í væran svefn.
Og ég þá Það er koma kúra og Sett skilja dag time. eftir. Ha, Það er koma kúra og skilja dag eftir. ha, Skilja dag eftir. og ég kem. Hvað? Mig langar að gera, ég vil bara ekki gera þetta, já. Nei, það gengur ekki sko að vera svona margir sofandi sko. Ég veit það. Ég kemst ekki inn á ChatGPT, en þú að fara inn á chat. Ég kemst ekki heldur. Inn á chat? Já. Þú varst að nota það áðan. Já, þú gerir bara stay logged out. Ha? Ertu með sólgleru og... Nei, en ég er með svona mask, sleeping mask sem ég fann hérna. Sleeping mask er góðið sko. Er þetta eitthvað katt eða? Ha? Er þetta eitthvað katt? Já. Var þetta við pappa? Þetta er bara definitely úr kapp. Þetta er mjög kattlegt. Ég er ekki að það. Kattur. Katt, hún sem er ekki norsk. Heyrðu, ég er búin að týna heimilinu mínu. Já, Það er svo típist þú að spyrja chat á íslensku. ég Engið mér einn iPhone sem ekki stöður á minn. væntanlega tala íslensku við þetta vélmenni. Auðvitað. Ok, NDE-HX camera app, en það er að downloada því on your phone. NDEHX. Já, Já, heyrðu, ég það stundum að tala. ég þarf að downloada þessu. Nei, ég skal virkið. Mhm. Þú veist ekki að vera með þeim. Eftir hvað? Viltu vakna eftir hálftíma eða eftir 90 mínútur? Maður velja að Já, ég er að spyrja. 90 mínútur er svolítið mikið. Jú, það er kannski meira hvað þú getur gert það eftir. Á eftir? Já. Ok. Betri að gera þetta núna eða að minna fólk. Já, jú. Jú, þú getur ekki 90 mínútur núna og svo hálftíma eftir eða þú ert alveg Það að er smá læð í streaminu núna með mig. Thanks for holding on to us. Þú ert loyal subscriber sko, we love you maður. Literally. Ertu enda að skrolla í gegnum þetta? Já, Er ekkert, ertu inn á næskæstátunni? nei. Nei, ok, já. 70 mínútur. 70? Nei, taktu 90 bara og ætlar að, þá nærði full cycle bara. Já, excuse me. Ég er ekki ekkert að ná að sopna samt sko. Svo er það. Ég er alveg stressuð að sofa fyrir framann einhver sko. Akkur ég. Ég er bara hrædd bara að tala í svefninu. Það er bara Segðu stemning. eitthvað embarrassing. Það er bara fyndið. Klippum með það svona. Það er peysa mín alveg. Græna. En hvað er það? Já, ok. Ná, þegar svo eitthvað fyrir þetta, Nei. erst þú ekki svona avid nap-taker? Ég er helsti talsmaður nepsinn sko. Crazy að þú ekki næst. Ég tók ekki nepp í dag sko, það er gali sko. Tókst ekki nap fyrir þetta? Hvað með að hendi eitthvað svona would you rather eða myndu að gera X fyrir einhverja upphæð? Já. Nei, ég held að sé búin að finna eitt. Ok, við prófum would you rather og það seinna.
Þannig er eitthvað að segja. Hvað er annað? Pissa. Pissin? Æ, caramba. Dagur Deathcamp 1, Emma Deathcamp 9. Ha? Hvað er það? Snarky segir það. Var hann að telja það? Hvenær dó ég? Já, jú. The Pillager. Já, nei veit það. Það er ekki Spider. Jú. The Pillager náði mig næstu því. Það er Villager. Pillager, það er svona eins og Það Villager. er Villager. Nema þetta er vondur Villager. Hann er grár á litinn og þess að í stað þess að segja ha, og segja hann ha. Evil ass. Spurningar. Ég er ekki að gera þetta annað. Já, hendi ég eitthvað. Ég er ekki að ná þessu forriti niður, sko. Hvað var þetta? Ég er dáinn núna. Andskotinn. Snarky var að telja. Nei, Jú, þessi gæi heitir Brown, hann myrti mig. Er draslið mitt ennþá tiltækt? Yes, sir. myndirðu frekar vera í fangelsi í 5 ár Ok. eða í kóma í 10 ár? Ég held... Ég myndi velja kóma. Nei, því að sko, það... Já. Ég er ómikið... Já, ég er ómikið fangelsi til að vera það. Sko, málið samt við að vera í dái í 10 ár er að þú ert að vakna og þú bara, það er engin vöðu á þér. Þú ert bara, þið líður örugglega ógeðslega illa og þú bara ert bara að missa 10 árum af lífi þínu bara og þú veist ekkert hvað getur, þú veist, 10 ár, það breytist hellingur og það er öng núna. Heldur hversu mikið öng þú verður, þú ert komin okkur dái, sko. Já, ég hérna... En þú verður það bara, þú vilt vera... Ég er ekki orðhægt að Avengers fara í man. fangelsi. Ég held að mér myndi ekki ganga vel. Sko, íslensk fangelsi eru bara mjög fín með að við, hérna, það sem ég heyrta sem vinir þínum í fangelsi, sem eru bara í tölvunum að síma sinn og þú lendir bara í vesen í fangelsi ef þú ert vesen að gæi, sko. Þú veist, barnaníkar, það er bara að pakka þeim saman þegar þeir sendir upp á Litla-Hraun, það er bara illa að fara með þá Já. og bara gott á þá. Myndirðu frekar vera í fangelsi í 5 ár eða kóma í 10 ár? Fangelsi 5 ár. Ég get það skrítið. Þú getur valla bara sest upp úr rúminu eftir dá í 10 ár. Nei, eða þú veist, eins og með okkur. Ég held að það séu svona örugglega 3 konur í fangelsi, sko. Já, þú veist, en þú ert þannig að lifa lífinu sem er fangelsi, þá er það ekki gott líf. Jú, vorum að tala um þetta, maður getur lock-in, maður getur bara að byrja fyrir ræktina og lesa og bara... Við erum bara að tala um þetta. Já, við vorum að tala um gæði. Ég lesi söguna sem ég fann. Já. Fannst þið sögu? Já, Nú, loksins. ok. Am I the asshole for spending the weekend pointing out every time my brother-in-law eats? Borðar hann mikið? A 32 male, married my wife 7 years ago. My wife's family is very large, and none of them drink aside from maybe 1 ice-cold beer in the summer and the occasional glass of wine or champagne. For the first
5 years or so, I wouldn't want to be the only one Þegar getting chattu opið. Sorry. wouldn't be the only one getting tipsy at functions and would refrain from drinking. But as the years went by, I got more comfortable with everyone and was assured that no one had an issue with it. I would drink my beers when we were celebrating things. No issues until about a year back when my wife's brother, Jimmy, 42 male, made up name, has started this dumb habit of loudly announcing every time I open a new drink. Whoa, another one? Damn, slow down, you just had one. Did you open another drink? Hide the keys. Don't tell me that's another beer. Hide the keys. Já. Get him out of here. He obviously thinks it's hilarious, but I've told him more than once to stop and that counting my drinks and reporting them to everyone is weird. What's his problem? It's always some variation of, it's just a joke, don't be so uptight. Or hey, if you got a problem with people knowing how much you drink, that's a you problem. This past weekend, my wife's father invited us to spend the weekend at his house and grill out. Sounds like a damn good time. We're here. Jimmy arrives and he starts up with the same old tired teasing. I hadn't even bought any drinks yet. I decided to give him a taste of his own medicine. Now, Jimmy is not a small man. He's a big boy for sure. For the record, I am a fat boy myself. I spent the entire weekend loudly crying, Jesus, every time Jimmy served himself food. Goes for a second burger, Jesus. Serves himself nachos, Jesus. Fourth Pepsi, Jesus. Makes a sandwich right after breakfast, Jesus. It all came to a head when I walked into the kitchen right as he was eating a hot link. No bun, no plate, just the link. I cry out, Jesus! And Jimmy throws the link at me, calls me a few names and drives home. My wife is upset, saying I didn't have to stoop to his level. Tried to say it was different, but I don't really see how. So, am I the asshole? Nei, þetta er svo fair. Já. Er þetta ekki valid? Já. Mér finnst það bara kind of funny, sko. Já, veist það bara frekar Það er bara svona, hann er funny fyrir það, sko. Hann byrjaði. Hann byrjaði. Bókstaflega. The chat. The chat. Ha. The chat. Já. Einmitt. Ah, yes. The chat. Já, mér finnst þess að Jimmy... Hvort myndið þú fara í 10 ár fram í tíman og vera með 500 milljónir eitthvað bankabók eða verða það 10 ára aftur með vitningsskina sem þú ert með núna? Býtu, Heru, er okkar maður að segja þetta? Ég myndi ekki menna að fara Ó. Nei, Bíddu, ég hann held sagði- ekki. Snarki sagði bæði heyrist meira í Minecraft heldur en Láru þegar hún er að lesa. Á. Já, ég er væntanlega með hljóði í Minecraft í gangi, afsækja. Ég er búinn að Græða það. Ég er búinn að Við læra... erum að læra svo margt hérna í þessu Já. stream. Sko, hérna... Ég hef oft pælt í því að fara aftur í tíman, sko, og vera með vitneskjuna mína núna, sko. Já. Ég held En að... væri það samt ekki pirrandi ef var eitthvað að reyna að tala við fólki í kringu þig og samfæra þig að hafa rétt fyrir þér og þau trúa þér ekki? Þannig að það sem ég hugsa, og þá ertu líka miklu þroskar en allir sem er á þínum aldri. Já. Og þá ertu alltaf svona left behind og þá Já. ertu bara innan alltaf. Já. En, þú veist, þú þurfti bara guttar það í nokkur ár, skilur. Þú getur pælt í, þú veist, hvað, 10 ára? Það hefur svo mikil áhrif á því. Já, á aldrei þessum að vera árum, partur af sko. hópnum, skilur. Já. Það er ógeðslega erfitt. En þú veist, þú veist hvað er að fara að gera, skilur. Ég veit að ég er að fara að henda upp hérna aftur. Þetta er ekki sama líf, skilju. Þetta er bara vitneskjan sem þú ert með núna. En þú fer tilbaka og fer í sama lífið og varst í. Þið getur hendi í Bitcoin fyrir síðan tíð. That's what I'm saying, sko. Fjárfest í Apple eða eitthvað shit. Og verið bara, þú veist, ógeðslega gáfaðar kid og verið bara, herru, shit. hver var Ég hefði kannski átt spurningin? að, þú veist, æfa þessa íþrótt meira eða eitthvað. Verða 10 ár fram í tíman og vera með 500 Byrja að æfa milljónir gítar inn á eða eitthvað, bankabók shit. eða verða 10 ára aftur með vitneskjuna sem varst með núna. 10 ár fram í tíma. Ó, nei, ég vil ekki samt missa. Fyrir 10 árum varst bara 20, skilju. Fyrir okkur þá er ég 13 ára. Já, 10 ára fyrir Bara embryos. 10 árum, sko. Það er rétt. Æ caramba. Cowabunga. Já, Ég myndi fara tilbaka, vitneskjan. sko. Ég vil ekki Vitneskjan. missa
whole 10 years of my life. Já, missir maður af 10 árum hitt. Já, það bara spólast Duh. 10 ár fram í tíman og það er 5 miljónir. Hitt er allan daginn. Já, Þú ert bara, getur líka bara, þú veist, þú getur bara verið miklu gáfarn öll bully, en bara, þú veist, verið bara overpower þessi bullies með en þú getur líka vitneskjunni þinni. þú getur fjárfest í Bitcoin, þú getur gert svo margar góðar ákvarðanir, þú getur tekið svo margar góðar ákvarðanir sem það hefur ekki vitað þegar þú varst yngri, skilur. Þú veist, þú getur bara set yourself up for life. Nei, að nota það sem þú veist núna þegar þú varst með forskotið sem þú varst með þegar þú varst 10 ára eða whatever. Er Bitcoin gott investment fyrir 10 árum? Já. Já, mjög. Hvað með Nvidia, er það ekki fyrir? Jú, bara, þú veist, Jú, öll þessi stóru fyrirtæki núna í dag sem að voru ekki stór þá er bara góð investment, sko. Mac, eða veist, Apple og allt það til dæmis. En það er alveg, þú veist, þá sniðast að fjárfesta því bara 1900 og eitthvað held ég, sko. Tesla, já, það flög lengst upp, sko. Þið getur gefið út lögin hjá einhverjum hérna artista sem þið þolið ekki og stólið laghugmyndum með þeirra. Já, eins og þetta myndin þarna með Bítlamyndin hana. Bítlamyndin, ógeðslega léleg mynd. Hvað er svo léleg? Hún er fucking léleg, en þetta var ógeðslega gott koncept. Af hverju fannst þér hún léleg? Það var ekki alveg cringe mynd. Af hverju hún cringe? Hann pakkaði saman Ed Sheeran. Ed Sheeran fór að gráta. Já, það er ekki fyndið, en þetta var bara... Ég þarf alveg, ég Það var setja bara það eitthvað eins svo í einhver tveir aðrir sem munið Bitcoin fyrir það, þú veist, það var bara... Já, ég veit ekki, ég veist ekki execute það eitthvað svona. The Film Critic has spoken. Þetta er alveg sérst ekki einn. Ó, takk fyrir. Myndirðu vilja sjá 10 mínútur inn í framtíðina eða 150 ár fram? Er þetta svona, ég get alltaf fengið að sjá þegar ég vil 10 mínútur svona Þú tíma? hefur hæfnina til að sjá fram í framtíðina, skilur. Ég held að það gagnir fyrir miklu meira að geta séð reglulega 10 mínútur svona tíma. Já. Þú getur bettað ógeðslega vel. Já, bara, Já, sko. eitthvað gæðar að tekka þig eftir 10 mínútur. Já. Veistu hvað tech samt var hendi? Eða eitthvað allar búlið þig eftir 10 mínútur. Ég bara alltaf að borga sig að passa mér gagnvart búlið. Ég þessi oft verið lámið í andlitið það. Bara nokkur sinnum. Herru, já, það er live á the stream right now. Það heyrist örugglega ekkert í ykkur, sko. Er ykkur illt í bakinu? Vitið hvað dagur er gamall? Nei, tjók. Hérna, myndið þið frekar vilja vera með telekinesis, þar sem það getur fært hluti bara með hugunum ykkar, eða getur lesið hugsanir? Telekinesis, ég vil ekki vita hvað fólk er að hugsa. Nei, ekki heldur. No, thank you. Ég vil ekki vita. Ég vil vita. Hæ? Nei, það var ógeðslega leiðilegt að vita hversu margir hata mann. Já. Ég finnst ég vera með bara svona mjög gott til að segja. Hvað segir Óli? Já, þú ert alveg góður í að vita hvað fólk er að hugsa. Já. Mér finnst ég vera nógu góð, ég þarf ekki að vita meira. Ef að fólk er ekki til í að segja mér eitthvað, skilur, bara út af kurteisi, skilur, þá er kannski bara fínt að ég vita það ekki. Það er líka svo mikið invasion of privacy á þetta. Já. Hérna, hvað heldur þú sett að gera? Ég er bara að kveikja á stríminu hérna, skilur. Ég setti honum í hólu svo myndi ekki deyja. Because I'm a chill guy like that. Myndið þið frekar vilja þurfa að syngja eða dansa með öllum lögum sem þið heyrið? Dansa. Það er eðlilega mikið coververk. Já. Svo er líka bara, ef þú meiri samræði eitthvað, þú getur alveg að dansa. Já. Það er eitthvað tala og þetta grípa fram með það að syngja. Já. Það getur verið bara eitthvað lagið með búið. Já. Það hlýtur að vera að heyrist ekkert í ykkur. Okkar núna. Nú? Það er svo langt frá. Ég er að sína með skjána tölvunum minni right now. Ég er að kveikja á stríminu. Það
Bara þetta kemur bara Nathan Dagur úr The Voice Norway þegar ég reyna að leita Dagur á YouTube. Demir Það leita sjálfur þér á YouTube. Já, fyrir streamið. Já. Dagur leitar the ekki bara- Deranged úr hérna How to Train Your Dragon þáttunum. Myndið þið frekar vilja gefa upp air conditioning og hita eða svona heating restina af lífi okkar eða gefa upp interneti restina af lífin okkar? Hýta. Hýta. Ég hef hitt á Íslandi, ertu bilar? Við þurfum ekki air conditioning á Íslandi, sko. Þú En vantarlega þú myndi þarft vilja hita, hita hann. já. Þú vildi hita hann. Ég gef upp interneti frekar, sko. Ég þarf interneti, sko. Þið eru að vanmeta hversu mikið maður notar interneti, sko. Hvernig ætlaði að sækja vinnu myndi það eins og notar interneti? Hendi í eitt gott hérna bréf. Já, þú veist, þú þarft bara interneti fyrir allt. Ég er að fara að deyja á einum degi ef ég verð ekki með Þú ert fucked, hita sko. heim í mér, já. Aha, Herra, Mér er alltaf kalt. já. Þú gerir bara hvort myndið þú vilja vita hvenær þú deyrð eða vita hvenær þú deyrð? Þá var ég að missa það. Hvort myndið þú vilja vita hvernig þú deyr eða hvenar þú deyr? Hvernig eða hvenar, já. Já. Ég held ekki hvenar, ég vil ekki vita hvenar. Já, Eða hvað? nei, En ef þú veist hvernig þá bara þróar með þér eitthvað fóbíu, skilur já. og þá stjórnar það bara lífinu einu. Það stjórnar lífið einu og oft er það þannig í bíómyndum að sá sem veit hvenær deyr stefni lífið sínu í þau þegar átt að óvart deyja þannig. Það er kannski fínt að vita hvenær maður deyr og þá getur maður bara svona En er Sætt það mig, þá sagði út af við því að veita af því eða út af því að það átt að gerast ennur? Æ, ég þurfi ekki að segja það. Nei, við erum ekki á sama Það leveli. skilur ekki sama leveli. Það er svo sem high as hell. What the fuck? Þyrningalífið. Akkur fá það ekki inn hérna fyrir interview. Fuck, þetta var beautiful. Hvað er beautiful? Ég var að vinna einn leik. Hvort myndið þið vilja að þurfa að kaupa 10 hluti sem þið þurfið alls ekki í hvert skipti sem þið farið út að versla eða alltaf gleyma einu hlutunum sem þið þurftu þegar þið farið út í búð. Sko, ég hef alveg gaman að þið versla og kaupa einhvern alls konar. Nú erum við fátækir námsmenn, sko. Já, við hefum engan pening. Já, ég get ekkert verslað ef ég þarf alltaf að kaupa En 10 hvað- hluti eða eitthvað. Já. Hvað er það svo að við þurfum að kaupa ekstra? Er það, þú veist, einn lítill 100 kalls virði af nammi? Nei, ég held að þetta sé frekar bara eitthvað svona vennilega hluti sem eru sambærilegir þeim hlutum sem það varst að kaupa. Þú veist, hvað, ég gæti aflýst einhvern veginn nót fyrir því. Það valla er ég bara að fara að enda upp með eitthvað, þú veist, En einn þetta kubb eru af 10 áli. hlutir sem þú þarft alls ekki Já. í 10? hvert Ekki skilja. skipti sem þú ferð að versla. Já, nei, það er Það safnast upp, It sko. adds up. Ég á hrúa fötum sem ég þarf að losna mig við og ég bara, þetta er að drepa mig, sko. Þannig ég get ekki ímyndað mér að vera með svo mikið Silent drast. killer, sko. Já. Já, true. Frekar en þið gleyma alltaf einu sem þú þarft. Þá ertu bara meðvitað um það og þá bara bætir alltaf við einum auka hlut eða eitthvað. Þú vonar bara hlutir sem þú þarft actually. Já. Já. Hvort myndið þið frekar velja að vera með personal maid eða personal chef? Personal maid. Ég held chef. Er ekki meit að sjá um Mér allt finnst svo- annað en það sem chefinn gerir? Er hann ekki Jú. að þrífa og þvottinn á ryggsuga Örugglega. og eitthvað? Þú veist, ég held ekki alveg sagt mér það bara þurfa að elda ef einhver önnur manneskja er að sjá um allt annað. Mér finnst bara svo leiðilegt að elda. Það er time consuming, sko. Já. Ég er bara sem ekki samviskubit að vera með eitthvað designated bara maid sem að maður þarf að skipa fyrir. Þú veist, ég geti skipað það fyrir og geti bara beðið hann um að gera það eitthvað. Bara því sem að ef ég horf á Game of Thrones, alltaf eitthvað svona chambermaid sem að gera eitthvað shit og það er Við erum ekkert fix my shit, comb my hair, fix my bed, do this shit, get me wine. Það er alltaf bara svona disrespecta. Ég myndi vera bara svo meðvirk og segja bara, æ, heyrðu, Ertu svo mikið empath? fara að sofa. Mannþrætliðin. Ef ég var í maid þá væri ekkert vandamál.
Jú, ef þú verið að meit, þá verið þú bara cutting the lawn, lady, sko. Þú verið... Ok, mér finnst þetta svolítið obvious, en would you rather æla á einhvern sem hetjan þín eða láta hana æla á þig? Hvað, akkur er það obvious? Ég myndi borga til að hetjan ælir á mig. Já, væntanlega lætur hann æla á þig. Akkur er? Þú vilt ekki æla á einhvern sem þú idolizar. Ég veit ekki hver ég myndi... Með það, Ég veit ekki Hver myndi æla á mig? Ég myndi bara... Er eitthvað svona kontekst við þetta? Er þetta það bara Óli, er það bara ofurölvið einhverju tónleikum og Birnir vill svo heppilega til að standa hliðina á honum og hann kemur er þetta bara svona hvítt herbyggi? Þið spánið. Það er bara svona sensual, skilur, við búin að setja bara svona plastarúmi og bara tilbúinir. Ég var að gleyma að það væri maður að taka upp. Ég var að leiða sér að vera með mentisfundir, sko. Svona er allir mentisfundir, by the way. Það heyrist örugglega ekkert í mér. Hvort myndir þú velja að vera of heitt eða of kalt? Mér er alltaf of kalt, en ég hata að vera samt of heitt. Það er svo ódæðilegt. Já, ég held ég velja samt frekar of kalt, sko. Af því ég bara... Í alvöru? Já. Eftir allt sem þú farið í gegnum? Já, af því að... Minn góður. Af því að... Hún er vönd því, hún veit hvernig það er. Já, og ég get alltaf farið í fleiri föt, skilu, að þú veist, ég reynt, en þú veist, þegar mann er of heitt, það er bara, kemist ekki úr því að það er svo óþægilegt. Já, ég veit hvað Ég með hef alveg það. oft fengið Ég sammála. það sem ég er mjög viðkvæm fyrir hita og það er bara reglulega hitagóð, það er fucking martröð. Ég sammála. Maður getur alltaf græjað við kuldanum, sko, en sérstaklega í Íslandi, það er ekki AC, þetta er bara heating trapped with you. Eina valkosturinn er eitthvað að opna gluggann og vona sér vindur að fara að feiki einhver inn til þín. Ég var eitthvað... Það er not good, sko. Og þú þurftir að selja einhvern veginn og leiði það fyrir þannig. Sko, nei, en ég var að vísbending. Myndirðu frekar velja aldrei geta að dansa aftur eða, Ég er bara að lesa spurningar. Nei, þetta er mín. Ég er bara í þínu sæti. Þetta er sem er mjög kjánalegt posture. Þú ert með mjög kjánalegt Þú ert svo Minecraft Steve. Það er reyndar, þessi hendi er lengri en hinn hendin. What the? Þú er með mislangar hendur. Þú ert freak. Þessi freak ertu maður. Get it on the camera. Óli cut. Það er 6 viewers núna. Welcome to the stream, góða fólk. Ég er samt slegin. Þú ert slegin, já. Endilega kommentið eitthvað skemmtilegar fæslur. Við erum með hendi Would You Rather núna. Myndirðu frekar velja aldrei geta að dansa eftir að aldrei geta sungið eftir? Aldrei geta stansa aftur. Aha. Er það svo verra? Já. Það er svo gaman að dansa. Mér er svo gaman að En ég syng syngja. bara, já, ég syng allan daginn, sko. Ég er bara að syngja allt livestreamið. Þetta er besta stimmið mitt. Þetta er alveg búið að vera svona consistent stimmi að það er bara lengi. Já, ég er alltaf að syngja Það er samt geggja að geta bara hendið eitthvað emote whenever og bara hendið eitthvað little dancey dance. Já, ég lík bara að ég æði dansi í margar, það myndi ekki mega sense fyrir mig að segja hana, skilur. Ég bara, I need my little dancey dance. Nei, songy. Song. I need to sing in the car, sko. Would you rather lounge by the pool or on the beach? Hvað er það? Svo Þetta bara- auglýsing. What are you trying to sell me? Be royalty 1,000 years ago, average person today. Ég er average person today, sko. Mér finnst það bara mjög fínt, sko. Já, Ég myndi ekki nenni að vera fastur sem einhver faró vittlisingur, sko. Í alltaf miklum hita. já. No thank you, sir. Maður fær bara holdsveiki og deyri eða eitthvað, sko. Myndi frekar Það er vera ekki í gott, sko. sömu sokkum sömu sokkum í mánuð Oj! eða sömu, Nöllum. já, í viku. Vá, ég glemdi underwear á íslensku. Hvað spyrir? Myndirðu frekar vera í sömu Þetta er mynd af sokkum þessum gaur. í einum, Þetta- fuck. Myndirðu frekar vera í sömu sokkum í 1 mánuð eða sömu nöllum í 1 viku? Væntanlega sumir nöllum í viku, sko. Ég veit ekki hvað. Sumir sokkum í hvað?
viku. Nei, sokka í mánuð. Maður svitnar. Nei, þú fær sveppi okkar shit, nei. Maður, þú veist, það er vond lykt á sokkunum eftir 1 dag og það finnst síðan eftir 2 daga, Ef þú fær infection in your area, skilur, eftir viku, þá er ekki það serious. En það sem gerist eftir mánuð í sömu sokkunum, ég vil ekki vita það, sko. Þú er bara veikur. Þú tekur bara, þú veist, þú fær bara sveppakrem eða eitthvað. Já, en þú getur ekki, en svo þarfst alltaf að fara í sömu sokkana. Þetta er mánuð, sko. Þú ert eitthvað, eftir viku þá ertu komið sveppi. Og nota sveppakrem og fer svo í sveppasokk. Og fara Ég er ekki að tala eina eftir viku. mánuðinn. Eftir mánuð, Já. þá ertu bara að suffera með sveppi í viku. Nei, mánuð. Mánuð. Nah. Ég get ekki hugsað mér að vera í sem lengi, sko. Herri, ég ætti kannski ekki að chilla hlýna kindunum. Það er eitthvað galið hljóðið í þessum kindum, sko. Já. Til þetta, I hate my wife dæmi. Would you rather work an overtime shift with your annoying boss or spend a full day with your mother-in-law? Eww. Hver samt þetta? Já, viltu nutta mig? Ha? Hvað? Ég var svona að byrja því og svo bara, You can't tease me like that, maður. ha? You can't tease me like that. Þú elskar það maður, ekki láta svona. Já, Já. ég sagði ekkert annað, skilur við. Myndið frekar vera að það sé alltaf svitalegt á ykkur og þið vitið það ekki, eða þið smellið alltaf, þið finnið alltaf svitalegt af öðru fólki, bara öllum öðrum einstaklingum sem eru í kringum. Svitalegt að öðrum frekar. Já, ég myndi bara forðast fólki eða eitthvað, sko. Ég gæti ekki lifa með því að vera bara hæ krakkar, gaman að sjá ykkur. Það var bara eitthvað ský í kringum Svo væri líka svo desensitized, skilur við. Ef það væri alltaf svitalegt að öllum öðrum. Þú veist, líka bara ef allir í heiminum myndu ekki vera með svitalegt og fara eins oft í sturtu, þá væri bara vanaris, skilur við, eins og þetta var í... Ég er alltaf að hugsa Olden hvernig það var í times. gamla daga. Já, hjá frumbyggjum og eitthvað, þá var svitalegt bara hot, skilur við. Hot. Já, þú veist, maður laðast að svona, það er eitthvað pheromones og eitthvað í sig. Myndið frekar fá ekki að horfa á neitt annað en Hallmark Christmas movies eða ekkert annað en horror movies. Horror movies. Býtu, er Hallmark Christmas movies, er það ekki bara svona skýta Christmas movies? Jú, það er bara Svona cheesy, svona... Já, ég horf bara hryllingsmyndir. Ég horf bara Alien og Aliens eða eitthvað aftur og aftur bara. Þú líka eftir 10 hryllingsmyndir þá ertu bara desensitized. Já, ég er bara góður eftir kostur. Smartest man alive right Kostur here. snap, sko. Ég þurfti líka bara þetta headband á mig, sko. Það var góður. Já, ég var stundum með inn, sko. Þetta var líka óspennandi. Rookie mistake, sko. Ég, sko, Þetta þú er veist, svona bara leið og ég fer að sofa, þá byrja gaman í, skilur við. Þannig Ég er í 20 ég mínútur. þurfti að vakna aftur. Já, jólamyndir, maður verður bara depressed að horfa á jólamyndir, bara einhvern mann í janúar, febrúar, sko. Maður getur átt hryllingsmyndir alltaf, sko. Gremlins, það er jólamynd og hryllingsmynd, þannig að maður horfir það bara á jólanum eða eitthvað. Búm. Málið dött, sko. Og líka þarna Krampus. Já. Hefur séð Krampus, eða? Ég er reyndar ekki horft á Krampus, Þetta er svona fyndina. en ég veit hann, sko. Ég veit hvað mynd þetta er, sko. Myndið frekar vilja vera alltaf 10 mínútum of seinn eða alltaf 20 mínútum of snemma. Já, ég líka. Já. Ég hata að vera sein. Ég veit taka klukkutíma fyrir frekar. Ertu farin inn á eitthvað Bing MSN? Hvað ertu að skoða? Ég er bara checking the news, skilur. Oh my god, er MSN þú til? Já, Emma er með þetta on her computer, sko. Wow. Trump put in Z. How much do these leaders really earn? Við vitum það ekki. MSN veit það ekki, sko. Skoðum fréttinar. Jennifer Lopez health and fitness routine at 56. 65? Ha, 65? Nei, myndir frekar missa alla tennurna þínar eða... Nei. Ég vil hitt. Ég vil hitt. Nei, en þú getur með gerfitennur. En hvað? Ég held ekki, sko. Eða missa dag af líðinni hvert skipti sem þú kissir eitthvað. Að missa dag? Oh hell no. Ég get ekki mist alla tennuna mínar. Hvað er bara
gera í tennur? Veistu hvað þessar tennur kostuðu Þá mikið? þarf það að strikta alltaf hversu mikið þú ert að kissa út af því að... Ég horfði á Enderman, hvernig tókst mér að gera það? Hann labbaði, nei maður! Hábjart og daglega. Djöfisins anskoti, hann er on my ass. Oh my god, no. Það Nei, er enderman. þessi gaur. Var í mænið? Það er black, ég er að reyna það. Farði í vatnið. Nei, það er búið að loka það. Fucking doofus, farði í vatnið. Ég hef það Oh að my gera. god. Gerðu blokk fyrir ofan þig. Shit. Jesus. Hérna... Shit, hvernig tókst mér? Klippa þetta, Lara. The Enderman incident. Enderman. The Enderman Incident. Það skemmti storytime. Eins gott að droppa Enderpearl, maður. Skaðabætur. Wow. Þessi kollab er á ystu nöf. Þegið. Á ystunni. Þegið. Oh my god, sjá þetta. Á ystunni hefur ekki Ok. lægi, sko. Já, ok, þetta var rétt setning. Ég held að þú varst eitthvað að ruggla, sko. Ég fekk þetta bara frá degi, sko. Þetta er Kjellin. ræðilegt. Kjellin. Ég ætla ekki að... Ó, nei. Hvað? Var ég að horfa aftur? Aftur? Fyrirgefðu, hann hérna... Hann bara viljandi... Tókstu eftir? Ég var að horfa lengst í burtu. Hvað? Ég var þetta komið. Komið það. Nei, alveg. Nei, það. Er það í Enderman Incident? Þetta er númer 2. Þú var að koma þetta aftur. Já. Aftur. Af öllum stöðum til að Ég fara. var að tala um þetta. Ok, nei, jú, ég var að tala um það. Já. Hvað sást? Það var, Hvað er þú þetta? voru að horfa hérna, ekki í... Myndirðu frekar Hérna. Já, ég var að því. hérna, labba í Ó. vinnuna Og svo kom aftur. labba í vinnuna í hælaskóm eða keyra í vinnuna í bakkýr? Það er ólulegt að keyra í vinnunni í Það bakkýr. geta aldrei sagt sannleika. Er það? Ég held það, já. Það geta aldrei logið. Þú er samt ekki labba í hælaskóm í heilt Nei, ég er bara En þú veist, að heila- segja þessu raunveruleika, sko. göngutúr. Já, það fer eftir hvað vinnan er, gerir Já. það fyrir. En ég held ég myndi ekki þóra að bakka í vinnuna. Já. Fara Miklubrautina að bakka, myndi þú þóra því? Bakka niður Miklubrautina. Nei, Það er fljótt mjög erfitt, sko. já. Ég held að því miður þarf maður að taka hælaskóna, sko. Myndið þið frekar fara í, fara í stríð í 1 ár eða í fangelsi í 1 ár? Fangelsi. Fangelsi maður Ég getur ætla að spenntur í að fara í fangelsi. Viltu fara í stríð í 1 ár? Þú Nei. bara kemur tilbaka með PTSD og bara hrættu flugvöld og Já, true. bara eitthvað hunda og eitthvað, sko. Það er bara... Já. Í fangelsinu, skilu, og kemur þetta tilbaka breyttum maður. Með bara fleiri vini ef eitthvað. Dýrmætt vinatengsl sem hún er ekki fengið áður fyrir. Já. Og með alla útlimi líka, sko, örugglega. Já. Ha, hvernig útlimir? Hvernig útlimir? Oh my god! Ertu að reyna þetta eða ertu svona heyrnarlaus? Ég Vá, þetta er er actually ekstra dæmi. hérna. Já, ok. Núna. Er þetta þá kannski meira athyglisvandamál? Ég veit það ekki. Heyrðu, ég ætla að taka Herðu, Snarky segir, hvort myndið þú velja að geta aldrei logið eða geta aldrei sagt sannleikan? Aldrei logið. Aldrei logi. Ég kann ekki að... Ég held þú myndir ljúga ekki. Þegar Ha? ég er bara lígaldri nú þegar... Aldrei logið, þú þá veist. verður það að passa þér, skilur. Þú veist, Já. aldrei séð sannleika, þá getur ekki lifa vennilega. Nei. Já. Aldrei logið, þá þarf það bara að umbreyta hvernig þú lifir, en með hitt á það. Ég held ég myndi ekki þurfa að breyta miklu. Ég held að fólk fá bara fljótlega á þér ef þú segir aldrei Já. sannleikan, sko. Það er bara, það er alltaf þessi bara nutcase þá, sko. Já, það verður sem allt er bara segja, prank. þú getur það ekki. Klukkan hvað er tími? 7. Hvernig komst þið í skóla? Með þyrlu. Ég bakkaði í skólan. Bakkaði í skólan. Bara, nei, þú augljóslega bakkaði í skólan, skilur. Ég horfði á það í keyra. Nei, ég bakkaði í skólan. Gæsleita alla. Sorry, ég er bara að segja sannleikan. Ok, fyrir ykkur. Já. Would you rather þurfa hunt and butcher your own meat eða aldrei fá að borða kjöt aftur?
svo erfitt og því ég elska bara kjöt en ég get ekki drepið eina einstu flug. Ólega tweakin. What's the problem? Já, ég myndi velja að hunt and butcher my own meat. Mér finnst það bara meira ethical að drepa þetta eigið kjöt, skilur. Já, 100%. Þú ert ekki að láta einhvern Já, annan ok, gera það er það. Mér finnst true. það miklu meira ethical en að láta einhvern annan gera Það er það og það. líka bara, þú veist, að láta þau bara geyma dýrin í einhverju boxi og svo bara henda þeim inn í mígrændi, skilur. Miklu betra að drepa þau bara eye to eye, skilur. En þú veist, myndirðu hafa það í þér? Já. Það er kannski meira, þú veist, að gera þetta að segja. Standa Ég upp á frekar bara kóngulær, að sko. hefða ekki í mér að bora eitthvað dýr í kassa, skilur. Veist það með það? Ég held ég myndi aldrei borða kjöt aftur. Búin að ná henni, maður. Það er svo létt að segja samt að maður myndi drepa dýri sko en ég bara, vorum að hafa þegar maður er komin í heimildamynd þetta daginn. sko, oh my Svo, god. já, svo er líka... Það sem að var gæi sem var bara að choppa af hausinn af einhverjum fuglum og eitthvað. Ó já, þú þarft náttúrulega að taka bút og þú ert að búta það niður og eitthvað. Bara þú ert að dreina blóð úr þeim Og og svo eitthvað er sitt þú og veist, taugakerfið að bara ógeðsleg lykt. flopping around, skilur eftir að þú ert búin að... Þetta er ógeðslegt Ég sko. myndi ekki geta borað lamb allavega. Ég myndi að borað lamb, eða drepa Oh, lamb. hvernig getur Ég hef séð það, sko. kind? Það eru svo saklausar. Þetta Það er bara eru Þetta er ekki eins þarna. og kind, þetta er barn. Já, Þú shit. veist, það er svo skrítið að það sé svona öll að borða lamb. Þú ert aftengdur veruleikann ef það er Já, svolítið sko. ég hætti einu sinni smá að borða lamb út af mér að það bara Já. svo skrítið að hugsa um lamb. Það er bara, eða þú er svo lítil og, Já. Krúllega. En svo vil ég ekki borða svín, það eru svona... Þeir eru jafngáfaðar hundar, Þeir eru eða gáfaðar Ég er hundar. ekki gáður, já. Já, gáfaðar hundar. What? Og setti ég eitthvað box og bara ógeðslega mikið af þeim. hérna, hvernig ætlar að borða þetta? Ég? Já. Ég ætla bara að fara niður að hitta þetta. En það er náttúrulega ekki hnífapör. Já. Eins það. Já, genius. Var ég með gaffatunni? Nei. Nope. Víst. Þrifningarkona. On the round. Hvað hétu þér eftir að? Þrifningarkonur. Þrifningar einstaklingar. En Óli, við getum fengið okkur brauð með, hérna, burrataosti og pesto og tómatum. Baby, I'm good. Það er hryllilegt. Ha, Þetta er hryllilegt. hvað? Það er eitt Ég sé konsert. bara hótt. En mér finnst það samt flott í þér, sko. Já. Það haldur mér í góða formi fyrir... Já, takk. Skal hætta að væla. Ég er ekki svo minn. Myndið þið frekar hérna að fólk dreifði hræðilegum legasögum ykkur eða að fólk myndi dreifa hræðilegum en sönnum sögum að ykkur? Legasögum, örgulega. Er þetta þá eitthvað sem þau vita? Það hlýtur að vera. Já, þetta hlýtur að vera eitthvað svona leyndamál sem einhverju finite fólk veit. Veitu hvað er hitt? Legasögum. Já. Legasögur Nei. jafnast út með tíman. Er ekki legasögum betri úr því að þá gerist það ekki actually, skilur? Já, en og það þá líka- getur þú vita það, ok, þetta er ekki... En það er líka sko, með Þannig að- tímanum þá bara svona kemst Þetta það í veistu- ljósi það er vittlaust, skilur, og þá hættir það að vera, Þetta er líka, þú veist ekki hvernig legasögur þetta eru, en ef þú veist þetta er satt, þá ertu svona, ok, ég veit að ég er ekki búinn að gera eitthvað það slæmt. Já, þá verður þetta Að þú ekki veist, það þá slæma ertu svona, passar legasögur. bara að gera allt siðferðislega Já, rétt, skilur. já. En Þú svo veist, ég er legasögur, ekki- þá getur fólk bara haldið hvað sem er um Ég er þig. miklu hræddur um legasögur út af þá er hægt að segja eitthvað verra um mig, skilur. Já, já. En ég veit að ég hef ekki gert eitthvað það slæmt að það hljómar eins og legasaga, skilur við. Já, true. Þrifningadraslið? nei, Flutningadrasl. I never said this. Myndið þið Þetta er frekar, the highlight of the stream, sko. Nei, já, hvað kjafta er þetta? myndið þið frekar lappinn á foreldrarna ykkar eða reyfa lappinn á ykkur? Lappinn á hvað? Ég hef heyrst í þeim gera, sko. Já, frekar þau lappinn á mig. Já. Já, ertu að grínast það? Tölvöld frekar. Ég hef heyrst það, sko. Sorry. Ha, hefur ég gert það? Nei, ég hef heyrst það, sko. Hefur ég heyrt Oh þau? man, það er fælt. Dagur er ekki með okkur lengur. Hann er zoned out. Ok. Erstu í hugrúfi?
Já, hann er í hugrófi. Nei. Vil ég come back to reality, svona þarf ekki að hugsa þetta. Ah. Vil þið smaka kótsarna? Nei. Já, bæði hræðilegt. Vá, Já. ég er allt í núna svo þreytt. Ég líka sko. Þetta Nei. er easy, ég myndi ekki vilja sjá þetta. Nei. Nei, hvað? Það er ekki þreytt. Fyrir þetta Það er bara hvernig stelling, sko. hugarástand. Hvaða stellingu myndi velja? Ef foreldrar ykkar myndi labbina. Bara er að velja stellingu sem er í. Það sem er létt að henda bara sængin yfir, skilur. Já, en þau labbin og sjá stellinguna, skilur. Er það ekki, Þá viltu ekki verið Bara- missionary að tjóka, skilur, eða eitthvað þannig. er ekki bara missionary bara þegar það er svona wholesome? Eða svona? Já, en Það þau er veit wholesome. hversu fast það er og allt það, skilur. Það er svo wholesome. Wholesome? Já. Já. Mér finnst það allavega miklu meira wholesome heldur en wholesome. Ég held að cowgirls er best, sko. Nei. Ég myndi segja það. Hvað er það? Jú, ég held það. Hvað er það? Akkur ekki? Svona minna threatening heldur en ef að gæin er ofan á. Já, jú. Já, það er það sem ég er að hugsa. Minna svona shock value eða svona. Já. Fer eftir hvað foreldrið þetta er. Gælur mig alveg vera ofan á. Já, Það er ekki mál. það fer eftir Já, hvað já. foreldrið þetta er. Já, ég held að sé alveg svo. Ah. Já. Já, ég sammála. Yeah. Við veit sekundir. Allavega, next question. Ég er með klippuna, engar áhyggjur dag. Hvað? Ertu með klippuna? Hvað? Það er galið. Nei, delete that stuff, sko. Delete that stuff. Delete it Þetta er now. bara mismælið dag. Ég hef ekkert út að sitja á Það er bara sópur. þessar þrifningar manneskjur. En hvað er næst? They throw the money for their families. Þrifningadraslið. Hvort myndið þið frekar vilja ferðast heiminn frítt í heilt ár eða vera með, hvað er það, $50,000 til þess að eyða bara eins og þið vilja? $50,000. Það eru 50.000, það er svona 7 milljónir. Ég var í það 7 million. Ferðast heiminn frítt. Ég myndi bara Í ferðast heilt ár. heiminn frítt, það er miklu Það er dýrara. 6,1 milljón Í hversu langa tíma ferðast heiminn? Í eitt ár. eitt ár. Og þú ræður bara ferðinni. Alveg frítt. Maður myndi alltaf gera það frekar. Það samsvarar miklu meira heldur en 6,1 miljón ef þú nýtir það, skilur. Já, svo kemur aftur til Ísland, skilur, og þú bara byrja að vinna aftur, skilur, en 6 million, svo þetta er góður leið íbúð. Þá ertu reynslunni ríkari, skilur. Þú Reynslunni- getur ekki fengið íbúð fyrir 6 miljón. Nei, þú bara setur bara 6 milljónar beint inn á eitthvað sjóð og bara í betri málum en þú varst, skilur, en svo farast heiminn og, hvað, skoða svingsinn í Egyptalandi, Það fer svolítið Já. eftir hvernig... eitthvað nefnlaus og styttu. Já, það er kannski true. Mér Já, því að svo er þú svo eina eða sá eini sem ferðastyrkin, hann er bara ferðast einn eða ein, bara í... Já, ef þú ferði eitthvað með þér, þá myndir þau þurfa að borga. Já, nei, ok, það gengur ekki, sko. Nah, I'll take the 6 million, please. já, vilt það, sko, já. Já, þú getur niðurgreitt íbúð og eitthvað. Já, það sem ég segja. Þú bara hoppa fram í tíman. Financially speaking, sko. Það getur ekki niðurgreitt íbúð, þú getur niðurgreitt lán fyrir íbúð. Getur niðurgreitt eitthvað þjónustu fyrir, fyrir þrifningu. Þrýfingadrast. Sko, þetta hljóma svo illa ára kontekst. Já. Þetta hljómaði illa í kontekstinu. Þetta Það var bara svo mjög genuine óheppilegt. Já. Myndið þið frekar vilja vera ein allt ykkar líf eða í kringum mjög perandi fólk? Nei, mjög pirrandi fólk. Já, Bara það, alltaf Hér erum við. Mér finnst allir pirrandi á sinn hátt, sko. Já. já, það er bara Þannig að þitt þetta er bara vandamál. þinn raunveruleiki Já. already. Já. Já. En þú Já. hvað, býr bara heima og bara inn í herbygginu það er mjög pirrandi fólk og það er reyna frá að sofa og shit. Ó. Gerir ráð fyrir.
Ekki. Þannig að bara eitthvað svona... Þetta eru sikkur öfganar, skilur, þannig að væntanlega myndi vera Ég er að reyna að fara upp í með. rúmið og... Ég veit það ekki. Jar Jar Binks er bara chillandi upp í rúminu með Ég var næstum búin að segja eitthvað nafn þarna, sko. Oh my god. Lisa og Honey, skilur. Jar Jar Binks. Hann var að segja þetta. Jar Jar Binks sagði þetta. Hear me out. Engin annar. Þetta er ekki rasísk staðmynd af einhverjum asíum mönnum. Asíum mönnum. Veistu úr hverju þetta er, Lisa og Honey? Þetta er úr... Já, Ok. Engin áhugi. Ég Ég hlusta skilur. Ég man eitthvað, en hár uppi mér. hérna, ég meina Jar Jar Binks myndi eflust þurfa að vera með þér yfir rúmið eða eitthvað að pirra þig. Hann myndi líka segja Misa. Já, Mísa. skilur. Misa is horny. Já. Myndið þið frekar vera gefa upp síman ykkar í mánuð eða gefa upp sturtu í mánuð? Síman? Sturtu. Ég er búinn að lifa símalausum lífstíl hérna senustu What you take? 7 tímana, sko. Ég er bara fíll, sko. Já. Þannig Það að er actually 6. sturtan. 6-7. Ég er ekki með gleru en ég sé ekki hennar disappointing svip sem þetta gerir. Akkur ertu ekki með gleru? Ha, Akkur ertu ekki með gleru? svo ég sé ekki hennar disappointing svip sem þetta gerir. Prepare your spectacles, man. Hæ? Já. The spectacles. Þú ert ekki með your spectacles. Það er rétt. Put on your spectacles. Bubbi Morten er samt með his spectacles á. Nákvæmlega. Hei. Myndið þið frekar vilja kaupa bara notaðar nöllur eða notaða tannbursta? Þetta er bara svona tvennt sem ég vil aldrei vera eitthvað svona að kaupa. Notaða nöllur, þrýfa það bara. Já, frekar heldur nota tannbursta. Þeir eru búin að vera Ég seldi einu sinni nærbuxur í hvað heitir þetta? Ertu ekki að ruggla? Extra loppinni. actually. Fólk actually selur samt bara eitthvað bikini og eitthvað. Já, þetta var bara eitthvað Lingerie? sem ég bara, já, þetta selst öruglega. Það seldi bara eitthvað 500 kall stykki. Sko, Og það seldist upp. ég held svona swimsuits er eitthvað, minnst það er allt annað mál, sko. Frekar nöllur. Þetta er eins og bara það er þetta að leigja bara, þú veist, sundból í sundlauginni. Já, true. Já, þetta er þannig Það dæmi. gerði það í gamla daga sem er samt Nei, farlega. En svo ertu á OnlyFans Ég eða geti þú ert að selja aldrei nótið gert það nærföt, Tannbursta, skilur. þú getur ekki þrifið tannbursta, sko, það er málið. Það er, já, ég er saman. Hann er aðhelgaður, sofið hann, leik annað skilurðu. Þú með. getur disinfectað, þú veist, nærbuxur og þrifið þær bara 4 sinnum, skilur. Já. Já, jú, ég er samanlega. Það mun alltaf fylgja einhver annar hefur notið tannburstaðinn. Já. Show me the money. Would you rather have to wear stilettos to sleep or have to wear slippers everywhere you go? Hvað er stilettos? Það er Mjög háhæla skóra. háir. Mjög háir, mjóir hælar. Inniskóri er samt ekkert vesen, sko. Ég er inniskóm núna sem ég mætti Já, í. inniskóri bara Já, næst. þú ert að fara Í bara hvaða í aðstæðum var giftingu og Já, útskrift og þá er þetta bara, þú veist, ef þetta er your thing, Stilettos það er ekki to enginn að eat. furða sig á því, skilur við. Þú veist, Ó, þetta er Dagur, hann er í Þú Sparifötum ert ekki að en hann er ennþá spardýra inn í skónum sínum. Já, svo, en það eru svona ógstlega þröng hell no. Já, Og já, eða það inniskóm eru í hvað? allstað. Þá kaupir þú bara einhverja flotta inniskó. Já. Einhverja bangin Birkenstocks. Þetta eru, já. Eitthvað Gucci skó. Nei, cringe að vera í Gucci flip-flops. Má ég ekki neitt? Sorry maður. Þú mátt það. Ok. Hann er leiður. Hvað er það? Hvað er með þú? Ég er bara að gera þetta sjálf. Okkur. Er the water out? Veistu, ég ætla að fara að fylla á þegar ég þarf að... Þið verður ekki að velja vera beautiful en óksla stupid eða óksla ljót en mjög klár. Beautiful og stupid. Já. Nei. Nei. Ég myndi vilja vera ljótur og... Jeans. Já, ég líka. Aha. Já. Já. Við bara erum fallur að innan, skilur við. Innri fegur skiptir miklu máli. Já. Gilun this guy. Hvað menar þau? Mér finnst það fallegt. Takk maður. Já, þeir eru fallegir. Innra við.
Já. Mér líður smá guilty ef við séum ekki í Minecraft. Ég er í Já, Minecraft. þetta var í Minecraft. Mér finnst þess að ég bara að lofa. Viltu að fara í Minecraft, Óli? Nei, ég nenni ekki Minecraft, skilur. Mér líður smá guilty út af við sögum. Þið eru ekki að spila, sko. Já, Dagur, þú þarf deila að vera að spila, sko. Ég hef ekki, heilastar sem hana í Minecrafti núna. Það mæna Við það. skulum ekkert vera mikla fyrir okkur en þreytu. Við erum ekki búin að vera vakandi í sólarhring. Það er ekkert mál að vaka í sólarhring. Eftir sólarhring verður þetta kannski erfitt. Hæ? Við erum ekki búin að vaka í sólarhring. Eftir sólarhringi fyrir að sofa, hvað mennur? Nei, ég er að tala um eftir að það er sólarhringur liðin síðan við vöknum, skilur, að þá er þetta orðið Af hverju fóruð þið ekki að sofa á það? Ég skil það ekki. Ég hef aldrei getað sofið. Ég var svo spenntur. Ég hef aldrei getað að fara að sofa klukkan 8. Á, Bara Já, of never in my life. Já. þú varst spenntur. Já. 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 Það fyrir rættina. Það er bara einn gæði sem getur haldið okkur að Cannibal, sko, hann Snarky, sko, ef hann er ennþá með oss. Ég held Ég að er sé... actually í ræktatónum minn. Er hann available? Það er 5 watching núna. No way. Byrju. Ha? Guys! Það eru 2 auka. Lady. Snarky og einhver annar. 6 watching núna. What? Hver er að hoppa inn og út núna meðan nótt? 6 watching. Já, þetta. Hver er að hoppa inn bara núna meðan nótt? What's up, guys? Fólk er bara að vakna, Þetta er bara örugglega- early birds. Síminn er örugglega tengdur, svo tengdum tölvuna og þá er það 2. En þú veist, það er einhver augljóslega að hoppa inn og út, inn og út. Þú veist, ef þetta er ekki Snarky, skilur, hver er það bara svona að ég ætla að fara að bralla eitthvað annað og svo kem ég kannski aftur að stríma Sko, eftir. Klukkan 4 nótt. Eyrún Bríet er að vakna núna, skilur við. Já. Það er þetta rétt. Já. Eyrún Bríet er að, það styttist í að hún vakni og er bara komin í Hvað er að kalla ræktina. hana Eyrún Bríet? Hún heitir það. Ég Laura mætti Axels. samt Já, hún ekki heitir kalla bara hana Bríet. Eyrún, sko. Ég heiti það ekki. Ég bara uppnæði þig og uppnæði mér einhvern annan. Uppnefndi þig ekki. Hún heit, Ég sagði Slugum það bara ekki. eins á. Já. hún heitir það. Hún Ég er heit... bara kallið Bríet. What do you mean? Þannig, þú voru að pick your battles. Shut up, girl. Going strong, Snarky! Yay! Takk maður, þú ert Það er mestur. enginn að spila, guys. Já, það er bara Það að er spila. trekka fyrir okkur að... Hvað er í gangi? Ég er að drepast í rassinu, sko. Æjæj. Lára. Ok. Hvað? Too far. Ég er hömlulaus núna. Þetta er hættulegt. Já, þetta er ekki gott. Nei. Ég var að taka töflu og kikar eins på. Já, ég er að pælja að hafa með nokkuð. No way. Kannski eftir. No. Þú er bara búin að vera með okkur um tíma. Það er crazy, unexpected. Að meta. Var það unexpected? Að þú skildir allan að mæta til að byrja með, sko. Nei, sko, ef ég væri... Nei, ok. Hömlur, sko. Snarbremsaði. Dullir. Já, Dullir. ég pældi ekki einu sinni í þessu fyrir en bara í dag held ég. Akkur ég að taka þetta er alveg fínt. Já, ég veit ekki. Alveg gott. Bakgrunnur, hvað það Já, gera? Oh my Já, God. það er gott að baka. Ég veit ekki alveg hvað ég gera. Dullir Ó, við. jú, ok, ég Új. ætla að taka þetta og búið til eitthvað cool. Hvað er þetta? Death count? Ég er ekki búin að deyja 4 sinna, þetta er rugglaði. Þú ert að víst. Var þetta tvisvar? Já. Þú ert að minnstakosti 3 svar. Lára, hvað er að gera? Tríða. Oh my god. Sko, 3 svar þá, ok. legar. Ekki 4 sinnum. Nú, bara get ekki. Þrifningarkona nummer 3. Er bara eitthvað kommuna hérna. Ha? Þrifningarkona 4. Þrifningarkona? Nei, þetta er Emma. Þrifningarkona. Myndu þið frekar vilja festast alltaf í umferð en finna alltaf Nei, fullkomið ég vil hitt. bílastæði Ég vil hitt. eða aldrei lendi í umferð en alltaf Aldrei ógeðslega erfitt með að finna umferð. bílastæði? Aldrei umferð. Það er alltaf erfitt að finna bílstæði, þannig það er nothing new, sko. Þegar bara í verstafalli legg ég langt frá að labba bara. Mér finnst ekkert að ég að labba. Új, hvað það var lúðaleg. Ég ætla að stefna mig sjálfa mig. Ok, Það þarf að sleppa sjálfa þig. Stempa. hvað er ég að lita? Hvað er að fyrst sem er dættur í hug? Græn geimvera. Yes! Uh, Yes!
Og hún verður svona blá út af grænir. Ok, þetta game er að henda upp með peace sign og hún er með mega hat. Ég ætla ekki að gera mega hat. Ok, hún er með Charlie Chaplin skegg og henda upp með peace sign og það er hérna broken down bíll fyrir aftan og hún er á tunglinu. Getur þú gert það? Snarki var að senda takk fyrir áminninguna, Lára, að þú kýlir þig að fullu afli og það er vond. Ertu sterkur eða veikburða? Þið vill þetta heimspekilega pælingar, já? Nei. Hvað meina, varst að kýla þig? Þá ertu sterkur. Sterkur. Kýldirðu þig? En mér finnst það svo vond. Varst að kýla þig svona í Þú hausinn? ert ekki veikburða ef þú nokkast út að þið vera lamin. Það er þetta rétt. Er það samt? Guð minn almátt. Ég myndi ekki segja að þú værir eitthvað veikburða ef þú nokkast út að vera lamin fast. Hefur þú verið nokt að vera langt? Nei, nokkast ekki það mjög. Sjóma það svo ekki skóp. Vá, ég var svo erfitt með að fatta að þetta sé ég. Jafnvel að þú sko nokta á. Það er svo lítið til að vera 100 kíló. 100 kíló? Nei. Ég er 100 kíló. Ok. For real? For real? Nei. Það er ekki að grína 100 kíló. Nei, þú ert líka töluvert herri. Humongous. Ég? Og ættu að segja að þú sér 100 kíló. Nei, ég lít bara út fyrir það þessu viku. Þú ert ekki 100 kíló, sagði mér. Nei, hún bara lítur. Þú lítur ekki út, heldur! Hvað er það talum? Bara lítur út fyrir það, Davíð. Looks can be deceiving, honey. Looks can deceive. Myndið þið frekar vilja borða bara pítsu í heilt ár Já. eða ekki Ég fá veit að það. borða pítsu í 5 ár? Bara pítsu. Ekki borða pítsu. Nei, ekki. Bara pítsu. Já, ég er eiginlega ekki bara pítsu, þegar þá er líka fucking gott að fá sér pítsu þegar maður Já. fær. Bara Ég er pítsu. líka, mér finnst pizza overrated, svo... Ég er sama, ég ætla að segja hot take. Það er bara... En það er líka bara því að, þú veist, borða ekki ost lengur, skilur. Já, Og ég elskaði ost á. Það er ekki það sérstætt, skilur við, þú veist. Það er eitthvað aðra skoðun en ég! Það er lag ykkur, sko. Pizza hatarar. Myndið þið frekar aldrei fá aðra gjöf í lífinu en alltaf velja fullkomna gjöf fyrir alla aðra eða að halda áfram að fá gjafir sjálfur en þú velur hræðilega gjafir fyrir alla aðra. Ég myndi að... Velja alltaf góða gjafir. Já... Gaman að gefa. Ég vil gjafir. Ég vil gefa. Ég tek gjafirnar. Takk fyrir. En þá ertu að gefa öllum hræðilega gjafir. Ég fær bara svo sjaldan gjafir, bara ég vil gjafir, skilju. Það er sjaldan gjafir. Já, það kemur sjaldan fyrir, sko. Það er ekki bara 2 ári eins og hjá flestum eða? Jú, mennar. Það er rétt. Hræðilegt posture. Posture check. Hvað ég... Hvað var hundin minn? Var það í hinum Ég er mænglættinu? ekkert að lesa dag. Það var í hinu. Óh, Hvað segir þau? Þú veist ekkert með að sjampa að hárlæðingu eða? varstu að lesa dog? Já, sleep in a doghouse or let stray dogs sleep in your bed. Doghouse. Einu sinni. One day. Þetta er bara almennt, ég veit það ekki. Þú getur ekki Let a alltaf stray bara... dog sleep in your bed. Þeir eru með flyer og eitthvað shit, Já. sko. Það er ekki good stuff, sko. Veitu, eða hvað? Eða hvað? Sleep in a doghouse. Þeir eru með orma í rassinu og eitthvað shit. Já, slípuna... Einhver orð- Nei, ég fæ svo mikið bakverki og eitthvað yfir daghouse. Já, þegar þú ert í doghouses. Yes. Regular occurrence. Every time, sko. Guður alltaf þýr í doghouse, það er bara bakverkur sendur. Okay, would you rather öll skilaboðin þín og allar myndirna þínar líka til almennings eða aldrei nota síma aftur? Alla myndir líka. Wow. Hver er að nenna að lesa ekki hérna öll skilabóðanir? Já, real. Hvað? Nei, það er bara fundið þér dirt og þá fer það í dreifingu. Ég har aldrei sagt neitt kjánulegt, skilju, fyrir bara mörgum árum sem að vera alveg cancelable Ó, dag. jú. Já. Jú. Helling, sko. Helling. Eins og... Hvaða slurs hefur sagt? The whole lot of them. Æ. Já, ég held að við þetta sleppa símanum bara. Líka bara allar myndir,
allar Ég vil ekki myndir. einu sinni sjá Það er líka þær. örugglega bara hollt afslappa síman. Já, það verður, ég held að lífið mitt myndi bara bætast. Hvað meira af reynskil ekki? Ég held að ég myndi bara, þú veist, fá FOMO og missa af miklu, skilur, en ég veit ekki alveg með að vera svona það er bara versta martriðið mín að vera bara Við eitthvað hljótum að vera að public tala figure. um snjallsíma, Mér líka, Já, já, ég myndi já. aldrei vilja vera fræg eða eitthvað. Hvað sér No, thank you. Bara vera Það fræg. er versta Ég martriðið, var bara samt að vera fræg. Ég elska samt að fá ásökun til þess að vera með svona samloku síma. Já, Moshi moshi. Samloku sími. ég ætla að kaupa mér saman síma. One day, Hann var svolítið eitthvað 20 skall og þetta var Barbie propaganda, sko. Barbie. Hvað er netherportalið? Barbie stiður Ísrael, sko. ha, Ég veit það ekki. þú leikur það. Hvað er netherportalið? Wow. Oliver, hvað er netherportalið? Ha? Annar grein 250 questions to ask a guy. No. Oh, do it. No. Let's check Og it veistu out. hvað ég þarf að gera núna? Ég þarf að manspreada á þetta. Ha? Next time I'm feeling stuck. Út af mér? Já, Og er það eitthvað problem með það? tókst brúsa. Þetta er umlega. Oh my Þetta god, var strópuð. flash warning, man. Okay. Wow. Auglýsingarna voru flóið. attacking you. Það var crazy. Insaneness, sko. Insaneness. Insane RP. Insaneness. Það er allt umlega spurningar. Ég elska Bubbi með okkur á streaminu. Og gott smögg, sjáðu. Það er ég. Það sem... Hvað er eitthvað sem að allir halda vitlaust þig? Allir? Já. Sko, það halda allir... Æsi smögg. Já. Nei, þú heldur það bara. Sko, það halda... Nei, ég held að ég sé bara mjög fairly rated, sko. Þetta er umlega leiðst þig. Jafnvel þegar fólk hugsa á hann kemur hann smug rich cunt með fiska í gólfinu. Mér fe... Þess vegna vildi ég aldrei bjóða neinum. Holiest biggest mistake, halda ammali Ég er einu mjög sinni. þakklátt að hafa fengið að sjá hún. Já, ég líka, takk fyrir. Þetta var geggja ævintýri. Honor. Ég veit að þið muni aldrei upplifa eitthvað svona aftur. Nei, once in a lifetime opportunity, sko. Crazy, sko. Já. Já. Hvað langaði ykkur að verða þegar það voru lítið? Dirt. Hvað er það að gera? Klippa þetta. Lára, klippa þetta. Sex nú. Hann ætlaði að gera kistum þetta. Hann er orðin mjög steigður. Dagur, kista úr dirt. Hvað er ég að gera? Úr tripping. Ég var líka bara, hvað kýst er ekki að koma? Leikur líka að fókið bílað. Æj. Ég veit þetta erfitt ástand maður, shit. Sandskoti. Hvað er netherportalið þitt? Ég veit að Svaraðu mér. Ég honestly fór eitthvað... Hvað er þetta bara? Svarað. Ég hérna var kominn eitthvað langt í burtu og ég var að reyna að koma heim aftur en ég fann það ekki. You son of a bitch. En það er niður í jörðinni í einhverjum scary helli. Ég nenni ekki að leita að því. Brúsan bara í örlítla stund. En það er komin 2 núna. Ég nenni ekki að finna því. Það voru bæði Ég til. ætla að búið til nýtt. Alveg glæn nýtt Svo portal. er það hægt líka. Ok, veistu, ég er bara til í að fara í Microsoft. Let's go. Það steytist í Bríeti. Ég stóriði var samt að hún hennar húk í chattinu, sko. Ha, hún hefur... Hún þarf náttúrulega að fara, sko, á æfingu. Hún getur þetta verið með okkur í gangi í símanum á leiðinni í skólan þegar hún er að keyra.
Við getum verið her podcast on the way from Selfos. Ekki segja mér að meistarinn okkar er ennþá hérna. Má ég nota grímuna hérna? Hvað ætlar að gera við grímuna? Legga þig. Meistarinn okkar gamli, ég sé ekki, ertu ennþá hérna Snarky? Er þetta skíðabuxur? Já, svo erum við farið. Býttu, hver? Það er þínar? Nei. Það er ekki mínur. Það eru 4 watching. Hvað er kommentið? Getum við farið í gamla góða rælminn okkar? Nei. Hvað ætlum við að gera? Við þurfum að finna the end portal. Þú veist, ef við ekki að lock in það? Jú. Boy, have I been locked in? Þú bara þarft að kveikja á perunni. Komdu aftur í þorpið. Góða nótt, Lára. Sofðu rótt. Legðu þig vel. Legðu þig vel. Já. Hver er meistarinn? Var Snarky að segja það núna? Já, Snarky, þú er meistarinn. Við erum að athuga lífsmörk. Talking about you. Hvort að þú var ennþá alls gáður og allt það. Talking about you, sko. Þarftu ekki að sofna það? Er það bara fyrir weekends? Lára var að blokka ykkur út, sko. Ég veit ekki alveg hvað superpower þetta er, sko. Hver? Ég held að sé bara ignore okkur. Ég held að sé bara með ADHD. Hæ? Heyrðu ekki það sem hann að segja við þig? Vorum að bjóða þér góða nótt og svona og eitthvað. Við segjum líka don't let the bugs bite. Bad bugs bite. The bags bite. Bugs bite. Yes. Nei, ekki gera það. Herru, ég var að læra hinni helmingin af Snuggles a Bug in a Rug Er eitthvað meira? with a mug. Ég man ekki alveg hvað það var núna. Ég þurfti að googla það. En mér varst mjög gaman að læra þetta sko því ég held að segja the mug, eitthvað með hug eða eitthvað. Jólaglöð. Hæ? Það er jólaglöð. Með jólaglögg. Jólaglögg. Mörg af jólaglöð. Hell yeah. Hell yeah. Það er einmitt það sem ég sagði. Senur. Nei, sonur. Ekki klippa þetta. Það er ekkert svona gott. Hvað sagðir þér? Selur? Ég sagði senur fyrst. Ég veit ekki. Þetta er ekki svona finn. Þetta var svo genuine. Þetta var Oh genuine. my goodness. Og þetta er ekki alveg svona svínarfyndið, Lára. Það er exploding, sko. Þetta er Hún er ennþá að hlæja þér. ever. She's mocking you, guys. Já. Hvað er það? Gera? Það er gráta. Þetta er alvarlegt. Þetta er ekki svona fyndið, sko. Ég er bara að spóla tilbaka. Er það að spóla tilbaka að horfa á þetta? Hvað? Hvað er á seyði, sko? Hvað djöfull? Hei, Hei. hættu þessu. Okay.
gott. Ok, fyrir. Absa. Wow. Three watching now. Hey. Það er ekki mikið. Þetta er bara mömmu, hvað heitir hann? Mimmi. Við erum öll á rugli sko, það er eins og sé friðin eða eitthvað. Já. Ég veit ekki Bring it! Bring it! Ég er ekki með spegil. Bring it! Bring what? Það er gæst. Lífbrú. Hvernig fannst þið helgist portalið? Kvikindið þitt? Varstu það bara? Sko, Dagur, þú varst eitthvað að lofa með voða kóli og eitthvað ef ég hef verið þarna en þú átt ekkert kól. Nei, þú átt 1 kól fyrir hvern opn. Þú drulla... Þú mátti ekki chilla hann að bara ræna mig gerpið. Þú átti að vera contributor to the society. Þá farið veglega verðlaun, skilu, að þú sinnir starfiðinu í samfélaginu sem hverfist. Oh my god, okkur byrtist ég hér? I'm gonna save you, man. Ég er að búa til portal as we speak, sko, og þegar það er tilbúið þá kemstu heim. Vil einhver eignmaska? Já, takk. Augna hvað? Hvað græðir maður á því? Það er eitthvað. Ég er alveg til að prófa. Ég leysa á þetta. Augna hvað? Augnmaska. Af hverju ertu ekki með gleraugun þín? Ég? Á ég að lesa þetta? Það er bara svo erfitt af því ekki að hugmynd. þetta er gulldaði pappir með plast. Eyes that sparkle speaks more than 100 words. This innovative eye care sensation ensures that your eyes will look sparkling beautiful. Formulated with pure gold. Bio-ingredient and active elements which instantly moisturizes, rehydrates, and regenerates your eye area. This gold bio-collagen eye mask can effectively relieve chronic fatigue and diminish formation of fine lines. Hvað fækst þetta eiginlega? Þetta í jólagjöf tíma. Ok, og erum við að sitja á þetta og við munum bara vera refreshed strax? Ég er svo til í þetta sko. Ég er aldrei Býtu, að fara er að þetta sleppa til þessu, þess að, já, ok, I'll find out. Ég held að, nei, þetta lítur út mismunandi eftir, Lítur út með svona. þú veist, fólk snýr þetta mismunandi við, þannig ég veit ekki hvort er ná að vera hvar. Ok, Ég veit ekki alveg, vitið þið það alltaf leið? Ég ætla bara að gera þetta samkvæmt mínu hjarta. ég er örugglega búinn að gera þetta. Er þetta límt á? Með einhvers konar Þetta er sticky. tonnartaki? Sticky. It's getting sticky. It's getting sticky. Og það gerir bara svona. It's getting sticky. Ó, býtu, hold up. Erum við doing this? Are Right we here, doing this, guys? right Are we now. really doing this? Oh my god, there's a crazy. Can't take me anywhere. Literally can't. Okay. Let's go. Setja aðeins úr ofalæðinu. Damn, ég er excited, sko. Oh, what the Ég laði alveg til að ég myndi kaupa maska. Why is it slippery? Við erum líka með ananasin, er það ekki? Hann er svona í laginu eins og þessi augnmaski. Er það ekki eins og maður setja gúrkur á augun eða eitthvað? Jú, það er svona anti, eða svona. Akkur, what the fuck is... Gúrka er vatn. Og það er ástæðan að setja gúrku á augun. Hydrate with water the eyes. Og Er hvað ekki- ég að gera? Hvað má ég sjá okkur? okkur? Það hlæði mér. Ertu alltaf hjá mér? Það hlæði mér. Það er eins og sér með hérna Cheetos í andlutinu. Oh, man. Það var svona fólk gullita eitthvað fancy. Það er svo sem er Cheetos frá mér. Það er svo mikið eitthvað sem Dagur myndi segja, sko. Það er bara... Ah. Það er svo traps. Oh my god. Þetta er svo drömm. Veitu, get ég verið með brungu? Oh my... Já, Það ég. eyðileggur ekki brúnkuna. Ég var að fatta, ég hef aldrei hljómað svona gay. Mín er nú Að setja á þegar mig- fann. Men þetta eyðileggur tanna. Já, já. Brúkana hefði gæst. Ég er bara tannbrúsa þig. Það er gáfuð hugmynd. Það er eitthvað alveg geggja múf að vera með tannbusta. Ég er með tannbusta minn, sko. Goddamn. Ég hugsaði og svo er bara, nei, ég tyggju þetta alltaf. Svo hugsaði ég þetta 24 tímar og þá var ég laðast það. Það er samt tannbustar í kram. Það er lokað í Ha. kram. Já, ég er að tala um bara í fyrramáli, sko. Heyrðu, 1,5 tími í að fucking máli opni. Ha. Let's go. Er ykkur í skólanum?
Ha? Að læra. Let's go. What? Hvað? Hva? Veitu, hvert er ég Er það komin? rétt? Nú er ég komin inn Er í það rétt? einhverju tóma vitleysu. Er þetta rétt? Já. Er þetta rétt? Já. Er þetta rétt? Þetta er rétt hjá þér. Er það? It doesn't feel right. Má ég segja? Býtu, Emma, Já. hvað er keksið mitt? Hvað er keks? Þetta er mjög neðalega hjá þér. Ég myndi setja ofar. Hvað er keksið mitt? Heima hjá mér. These women, alltaf að finna ásökun og fá það heim til sín. Ándjóks. I'm so sorry. Ég vissi að ég hafði gleymt einhverju. God damn it. I'm so sorry. En ég skal kaupa fyrir því í kram. Þetta lyktar eins og prumpuslímu. Óli, ertu reiður út í mig, eða? Ég er ekki reiður út í Það er bara vonsvikið. Ertu bara vonsvikinn? Ég er bara, nei, þetta er alltaf leið. Þetta Býttu, svíður þetta í ykkur? Slysin gerast. Svíður, nei. Ég fæ svona smá svíða Mér finnst það bara pælingu. kalt, sko. Svíða pælingu. Já. Nei, sko, Óli, ég held þú sett neðan svo neðarlega. Þetta á að koma svona hérna, þetta á að vera svona yfir, þú veist, það sem maður er með baugan sína. Ég er samt með þetta kannski aðeins ofalega. Ég er ekki með bauga, þannig kannski er það. Já, kannski er það bara það. Nei, Hva? Hei, veitu, ok, nú er ég orðið kunnur staðháttum hérna í kring. nú. Hvað ertu að tala um, Emma? Já, þú veist, Shut the front door. Veistu hvað það er? the front door. Ertu komin að byggðinni? Já, já. Bænum á byggðinni? Já. Búðinni og byggðinni. Svo sannarlega. Byggðinni og byggðinni. Byggðinni og byggðinni. Nei, ég er með, ég fæ flesta Móðin og byggðinni. fáránlegu línu sem ég er að segja koma frá þér, sko, byggt frá þér og úr glósubókinu sem ég hef fyrir það sem þú segir, sko. Hvað fárálegast þetta er eflaust bara eitthvað mjög gáfulegt sem að þú ert að Já, kvota. þú ert að segja bara set the fuck up, skilur. Þannig ég er bara að segja, þetta er ekki verið frá þér. Hver þremillin? Coming from... Nei, ég get ekki Þetta kemur á hörðustu áttu. Þetta kemur úr allra hörðustu átt, Mr. Það er ekki að bæta við allra hörðustu. Þetta bara kemur á hörðustu áttu, punktur. Já, þú Ég er komin, Óli. Ég er komin í the nether að leita að þér og bjarga þér. Yes, come into me. We need to go deeper. Ái! Herru, það er strax verið að sækja að mér. Sækja að þér. Þú veist, Hver djöfisins. how old are you guys? Ég er að finna orkun að koma yfir mig. Herru, hann er svína auðli. Shit, hann er komin. Hann er að vaða í mig. Daily pork chop, man. Núna mig drepast mikið á getum, sko. Að fá money, nei, mat. Er þið ekki komið með farm? Já, þú ert ennþá að vera ógeðslega gráður með þessi dýr, sko. Já. Bara því betur. Drepa dýrin. Já, ok. Þetta er að fara að fuck up the whole economy. The ecosystem. Holy shit. The ecosystem er í hús. Sko, eru ekki að vinna saman núna bara ég reyna að finna places eða? Jú. Ég er tím það, sko. Ég er hérna að leita að þér. Ég er... Hvað sérð þú? Ég sé mikið á rauðu. Já, ég er ennþá í Rauðabæjum en ég fór eitthvað, þú eldir þarna pathwayið þarna, þar sem trédrumbarnir eru, ég er trailing my path. Trédrumbarnir, já, þú segir það, já. Hér eru nokkri drumbar og tré. Og svo er það eitthvað upp í trjánum, þarna. Hvað er upp í trján? Trédrumbar, hvað er þetta? Upp í trján? Herru, það er verið að smeyða þig. Nei, þetta var, ég hoppaði niður. Nú, já, já. Ég bara- Ok. Ég vona ég villist ekki. Þá verði ég... Ok. Við erum að reyna að finna... Hvað heitir þetta? Fortress? Já. A fortress. Ég prófaði að fara í Bastion um daginn í fyrsta skipti og ég skil núna af hverju þetta var svo mikið vesen fyrir Já, og þetta er þessi Þetta gæ... er ekkert mál, strákar. Emma. Þegar ég fór með þér, hvað gerðist? Ég man ekki alveg. Nei. Þetta er galið damage sem eins og gaur að gera og bara Já, en þeir þú- koma á öllum áttum eitthvað. Sko, ég dó næstu því á, þegar ég fór með Emmu og var bara, I don't give a fuck, skilu, þegar ég var komið með bara max allt. Gaur, ég fann Og þá portalið. náði ég að drepa hann í one-to-one combat. Þú dóst næstu, þú dóst samt ekki. Ég veit það, ég dó næstu því, en þá var ég með, þú veist, full
prot 4 netherite armor og Ég bara líka. sharpness 5 sverð og allt, skilju. Ég var líka að vinna með það. Þú veist, og þú deyr næstu því á þessum gæjum, skilju. Ef það koma 2 á þig, þú getur ekki unnið. En ég dó ekki, Getur ekki ég unnið, fór þú þangað. þarft að vera með bát og eitthvað til þess að festa á. Þetta er bara En galið. hvað með mig? Þetta- Ég dó ekki. Þú dóst víst, þú teleportaði tilbaka. Já. Þetta er rage bait, ekki falla fyrir mig. Þetta er bara eitthvað silly Að woman rage bait mér. að rage baita þig. Ég veit ekki hversu oft ég bara mér var hent framan af kletti sko, bara beint í lava. Ég Ég bara veit það. tapaði svo mikið drasli í neðrinu. Svo Ég líka er ennþá bara- full yfir því. Svo líka bara ef þú, já ég veit það, þess vegna er þetta svona stressful. Ég líka þegar þú drepur á, þá, þarna, ef þegar þú lemur þá verða hinir piglins reyður út í þig líka. Og ef þeir eru með, Nei, það. Oh my var það God. ekki það? Jú, Ég held Shit. það, og þegar þeir eru með boga, þá verða Þeir þeir sko. fucking, þú getur ekki verið að byggja þig. Beint í gúleiki með því þá sko. Shit. Herri, ég sé ekki kommentin á live-ið. Herru, já, þú voru að græja það. Okkar maður verður að fá aðtekli sko. Við þurfum að vita af honum. Ég held hann sé bara chillin in his bed, sko, hann er bara svona, hann bara sé alveg. Gott að heyra eitthvað status frá honum samt. Já, það er enda rétt, það er rétt. Þetta er næs félagskapur. Já. Að gera, sko, að gera. Ég er ekki að sjá neitt sko. Herru, þeir eru með spjót. Hverjir? Einhver zombie pigmin hérna. Ok, ertu með gold á þér? Nei, reyndar Ég myndi ekki. mæna bara gold í leini, svona, það breytir ekki hvort sé leini. Leini gullgröftur. Nei, eða Eins og breytir ekki, Amrock á Grænlandi. það breytir ekki, ég myndi bara mæna. Þeir eru ekki að sækjast í mig sko. Þetta svíður smá. Já, er það ekki? Jú. Ég held að ég var að fá ónæmisviðbrögð. Eina ferðin enn við einhverju rögli. Nei, ég held að sé bara, þú veist, efnin, skilju, en þetta er ekki svona vont svíða, þetta er meira bara svona kuldi svíða, skilju. Here's hoping. Er ekki hægt að sjá, okkur sé ekki kommentin? Hérna, Ég veit ekki. Ég bara veit það ekki, maður. Hvað er þetta? Þetta er eitthvað gott mím frá því gamla þetta. Já. er live? Ég kemst ekki á kommentin. Hvað með það? Akkur ekki? Ég bara, Lára er líka the computer skrollaðu niður. woman. það feature er löngu farið, sko. Ó, Bara fyrir skurðan árum sér. Ok, þú verður kannski að gera þetta í aftur. Æ, caramba. Þetta var the silliest thing I've ever done, sko. Sér þetta? Ég var að bridgea bara í lavað. Hérna. Það er ekki gálega mynd. Nei, þetta var bara silly, sko. Fyndist það að það sem líðurinn mættist. Öfrunum mínu brunnin. Tjekka þér. Fyndist. Hætturðu við að sofa? Ég? Já. Nú? Það er bara gaman, sko. Snarky Ég er líka bragð. spurði í hvað stofu eru þeir aftur og svo sagði að chillin in a bed er hættulegt núna stutt í fyrsta tíman. Hérna, Snarky, ertu að fara í tíma? af hverju, hérna, ertu bara pulling an all-nighter, eða? Já. Ertu ekki að fara í skólan á morgun? Ertu að taka þessa áskorun bara með okkur? Já, við kunnum mjög mikið að metta. Það var reynda að geggja þú ert bara með okkur allan tíman sko. En Já, the unsung hero. já. Þetta er leðilegt biome. Þetta er, Þetta er rauða? Nei, þetta, Þessi já, gæi, þetta er sko. verra, sko. Ég ætla ekki svona að reyna þetta sko. Ég ætla að jafna Nei, það átt sko. ég er sko ennþá í rauða. Ég er bara að reyna að finna fortress, það er bara erfitt, sko. Ég er að skima á svimaðum hérna. Ok. Ég veit ekki alveg. I don't know what you want from me, sko. Fuck yeah, bara í 8 tíma dagur framöndan. Jeez! Byrju, Hæ? ok. Snarky, ertu klikkaður? Hann er fucking crazy. Ertu svona klikkhús? Hann er ruggludallur, það má segja. Algjörlega út á þekju. Sæl. Og speilin en baði ekki nógu góður. Hann er, Eilspeil. En úff. já, Nú, já. ég veit ekki sem það. Æ. Æ. Æ, æ. Hann er svo blæði. Æ. Hérna. Erum við með fleiri would you rather? Við þurfum ekki alltaf að googla, við getum líka bara að hugsa eitthvað. Já. Einhver pæling bara. Would you Would we rather... Hvort myndu vilja búið í Game of Thrones eða Emma Lord of the eða Rings? Lára gefur þér hjartahnóð í neyð. Huh?
Ég hef ekki kontekst, ég er búin að vinna í umræðinni í 3,5 ár, ég bara skildi eftir námskeið. Já, það segir sér sjálft sko. Ok, drop the ego, skilur. Ég ætla bara að confirm, ég bara myndi allan daginn setja Láru frekar það verkefni heldur ég. Ég þarf að fara námskeið samt, bara svona svo ég kunni. Já, mér langar líka að fara. Þú getur gert story og taka SFHR bara. Já, ég veit ekki hvað það kostar, skilur, en ég er til í að fara námskeið að Það kostar ekkert svo mikið, þetta bara í Rauða krossinu. Já, Rauði krossin er scam samt. Já, en þú veist þeir Veistu hvað, borga símafólkinu sína það? Ég er ennþá pirraður yfir þessu, sko. Hvað meinar þau? Þeir gera alveg sumt af viti. Já, en þau borga símafólkinu svo fokki mikið, sko. Ég held að það væri bara eitthvað sjálfboðastarf. En þau eru að fá shitload af pening, sko. Hvernig veistu það? Já, bara ég er alltaf vikt sem vinnur hann. Hvað ertu fullið því? Já, ég var í áskrift, sko, og ég bara hætti samstundis, sko. Bara samdægurs. Hvað er þessi gæri að fá meira en meðal maðurinn bara? Ha, Er þetta að fá meira en meðal ljónin? já. What? Mikið meira. Kannski var ég að tala um nýjum mann, ég veit það ekki. Hvað meinar þau? Var þetta bara eitthvað nafnlaus maður? Kannski var ég að tala um eitthvað. Engin veit. Jæja. Þar höfum við það. I don't like this. I don't like this. I'm leaving. I don't like this. Getum við vestafalli hendi í hérna mappið hana, seed mappið. Við getum það í verstafalli, en ég ætla að reyna að prófa að setja portal á annan stað. Kottu tilbaka, portalið mitt er hlýna portalinu þínu. Það er alveg bara tengt í góða stöfið. Tengt í góða stað. Týndur í hiljaraneginu. Já, byrju. Hold the phone. Heyrðu, what a jump, man, what a jump. Hvernig speedrun er þetta? Hvernig finna þið bara eitthvað helvítis Þeir eru stundum bara hættaðir í speedruninu út af því að þeir fá ekki gott spawn í neður, sko. Það hlýtur að vera. Nei, ég hef séð það svona, ég fæ oft svona lives á TikTok svona speedrun. Já. Og þeir bara tjekka eitthvað svona chunk, ég veit ekki, chunk size eða eitthvað, ég veit ekki. Bara til þess að tjekka hvort það stækkar út af nether fortressinu eða eitthvað. Þetta er eitthvað skrítið, bara leiðu að mæta. Þannig að það er eitthvað tips and tricks í þessu, sko. Það hlaut að vera, ég get ekki ímyndað mér Við erum mjög óhefnir með spawn, skilur við, líka þetta rauða og soulsand bæjum. Neðrið var bara einhvern veginn miklu leiðilegra með öllum þessum biomes. Já. Bara meira hassle að komast. Já, ég er svo sammála, sko. Þú veist, það var reyndar alveg frekar leiðilegt að það var bara Bastion og eitthvað. Ég fíla þetta Enderman. Já, ég bara... Þú veist, það er hægt að farma Enderman. Þetta er bara svo mikið hassle að koma sér fram og tilbaka hérna og finna eitthvað og lava og... Þessi biomes með svona tréna sem að er ekki eins og venjuleg tré, hvað? Þetta er hræddur. Já, ég er bara mjög svona... bregður mjög auðvitað. Ertu farin aftur að sofa? Já. Hún fór ekkert að sofa. Nú. Ég ætla bara að leiðangur með þér, ég dref mig svo bara. Ég er komin tilbaka, ert þú hjá portalinu? Nei, ég er týndur. Þrátt fyrir öll þessu breadcrumbs hjá mér. Það er allan að þú finnir portalið, það eru torches hérna sem ég geta farið upp stiga og þá er hitt portalið sem ég ætla að gegna núna og vonandi er ekki að fara að koma mér inn í helliðin sem að þú uppgötaðir. Já. Nei, mitt er gott. Hí hí hí, ha ha ha, tralala, tralala. Hvað er bara hí á mig, eða? Já. Sí. Það er svona pee-pee time. Yes. Hvað, sagðir það væri einhver án þess að læra hérna? Ég sé fólkina uppi að það. No fucking way. Af hverju líka núna? Fyrir annars, sko? Já, ég skil ekki. Þetta hlýtur að vera bara eitthvað verkefnavinna og þau eru í fullu starfi og hafa ekki tíma til að hittast annars. En samt þau hluta að vakna upp, þú veist, 5:30. Það er crazy. Ef ekki fyrr.
Hvað á að vera lengi með hana maska? Ég veit það ekki. Það er bara hvort þetta er mínir. Já, það er ofta svona kortir. Eða 20 mínútur á alltaf gott að gera lengur. Það er bara málið svona vitt líka. Myndið þið frekar fara í Open Night Comedy Club og þurfa að vera með uppistand í 5 mínútur eða open mic karaoke og þurfa að vera upp á sviði þrátt fyrir hversu margir að biðja að fara upp á sviði og vera þar í korter. Og það eru allir að pirrast á því að þú ert að haka mækinn. Eða bara vera með uppistand í 5 mínútur. 5 mínútur? 5 mínútur en ég held að þetta líður eins og klukkutími sko. Já, klálega. Þetta var FBL-refsing hjá okkur sko, að vera með uppistand á Dublin er að Open Mic Night. Já, var það ekki eitthvað svona fantasy forfeit? Jú, þetta var fantasy forfeit, en við eigum eftir að gera það samt, ég held að það var Robby. Það er sko, það þurfti að vera lengi, var ekki hálftíma uppi eða eitthvað? Ég held ef ykkur gæti að verða Robby sko. Það er samt bara svo stórt samt eins eitthvað. Já, ég myndi hata þetta sko, ég gæti þetta ekki. Er þetta IMAX að gefa mann eitthvað energy eða? Já, það er einhver 100 kaloríur í þessu. Hæ? 100 Ég held að það kaloríur? sé 112 ef þú skiptir út í með 2. Já. Það er 56 í dag. Ha? What? Ha? Er það að fokki mér það? Það er bara plata sko. Það er að plata, já. Ég trúði þess ekki smá, ég var bara impressed svolítið að þú náðir að halda face-ið svona. Ég held að það sé bara því ég get ekki séð. Já. Ég held að sé bara þreytan sko, eða þú veist, ég heyri vanalega á röddinu og það fokki mér. Já, true. Ég catchaði það smá þegar þú varst að tala 56 í báði. Sko, ég veit ekki hvernig. Hvað? Okay. Ég er terrified if I die here. Nei, ég er að bridgea yfir svo mikið lága og ég fann fortressið, þannig að ef ég dey, I'm fucked. Nei, ok, ég náði locationinu, þannig in worst case, þá erum við good. Er það slæmt fyrir húðina að mála sig eða? Það er ekki góð. Það er hvað? Er það þá ekki slæmt? Það er slæmt fyrir hún að Mála sig. Já. Er ekki hægt að fá einhverju svona húð-friendly make-up eða? Jú, þú veist, það er náttúrulega verður að þú notar, þú veist, gamalt make-up sem er útrunni eða, þú veist, busta sem eru skítir eða svampa sem eru skítir. Já, ná, bara passa upp á hygiene og svona. Já, Ok. og þú veist, það séum við make-upinu eða þú verða ekki að mála að Já. svona, þannig, þú veist, make-up sjálfu sér held ég ekki annars í slæmt fyrir hana, en Já, ég skil. Var það Blaze? No way, maður. Segðu mig líkurnar. gefur leið. Oh my god, Wither. Oh my god.
Nei, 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 nei. Oh my... Ég fann Fortress. Já. Og dó út af við þér. Skeleton. Fuck this game. Ég er búinn, sko. Nah. Hei, ekkert svona. Það bara knús, það bara knús. Ekki gerast þetta. Ég skal koma með þér og hjálpa þér og berja þess að leiðilegu gauðra. Tók mynd af konans. Let's go. Takk fyrir, þurfti að láta. Ég ætla ekki að sleppa. Hvað? Þetta documenting. Svo sexist, Lára. Ég documenting. Þú er sexy, Ég Lára. er að sína... Oh my god. Oh my god. Er þetta alienið? Já. Ó, næs. Það er smá dank, mátt orða það þannig. Við erum þetta með Mountain Dew í leinahólfinu. Alvöru gamer fuel. Enjoy first game of you. Mountain Dew. Guys, við getum ekki gefist upp. Ó. Hvað á þetta að vera lengi á? Hvað? Ég er ekki reynda búinn að taka tíma, en ég veit ekkert hvað þetta er búinn að lengi. Ég setti hér. Ég er bara eins og núna þetta og ég kom bara að leika hana og klæða. Já. Það sem það er svona Ó, Ég held að okkur á það. Já, ég veit það ekki. Ég er bara þannig í þessu. Sem er líka með þetta ekki vera vondur. I plead the fifth, says Snarky. Nei. Gamli, Snarky gamli, crazy man, crazy girl. Skrifa bara silliness. The silliness. Ef við vera bara svona öllu til gull eins og C-3PO. 3PO. Shut up, CPO. Ha? Ekki þú. Ég er að leika Harrison Ford að tala við C-3PO. Já, ekki kalla Luke Kid og allar... You got it, kid. Já, kalla Luke Kid, búkstafst. I hate my life, kid. Verið svo beit á Two Sisters. Það er þetta, ég hef aldrei pælt í því, það er crazy. Þetta er alveg spoilers. Ó nei, núna get ég aldrei hort að Star Wars. Jæja, þetta. Ég hef þetta vissi að þau myndi þetta. Oh, Emma. You silly. Ég er okkar búin að brenna hóluna í einhverjum mögum. Ég veit ekki hvernig það var komið mjög svona. Hvernig sér það? Þú getur ekki zoomað inn. Þú getur bara gert það á Snapchat. Það er eins og sést það ekki. Horfðu bara á mig. Ha? Rauð sérstaklega undir hérna og yfir. Ég sé það ekki, það er rautt. Ljósin inni. Sést ekki.
Into the thick of it. Into the thick of it. Oh my god. Þetta er svolítið svo tvær lummur á andlitinu. Þetta er svona svíður þannig, þetta er svona bara hrækja. Það sem er 2 monster giant lummur Já, á það er smettinu. svona lummur svona undir augunum og þetta er svona, það slakar aðeins á undir. Ég veit ekki hvað þetta á. Gaur, kannski kollagen stytting fyrir hérna nikotín. Það var að gera svona blackface. Hafðu séð þegar Superman lemur nikotín? Það er gömul auglýsing. Nikotín. Það sem einhver vondukall sem heitir Nick O'Teen er að selja litlum krökkum sígarettu. Og Superman kemur og lemur hann og kýlir hann út í game. Nice. Og kreistir og kremur sígarettur og segir smoking's not cool kids. Nicotine sucks. Bara fun fact. Nick O'Teen. Five gum stimulates the senses. Hvað er það að gera? Ég bara, ég veit það ekki. Lára, klippa það. Þetta var ekki klipp úr því held ég. Fuck ég dó, ég var búinn að gleyma. Fucking hell. You bitch ass maður, bitch ass wither. Fucking wither maður. God damn, ég er að taka mjólk með mér. Ertu með káfar maður? Við erum bara með kindur en það er allt milkable. Eða brave enough. Er þetta mjólk og kindur? Já, það er brave enough. Nei. Nei. Það er Það er ekki kindur. ekki samkvæmt Minecraft. Það er veita okkur ull bara og... En bara svona in real life? Jú, eflaust. Já. Örugglega. Örugglega bara ekki Suck the teeth hard enough. eins gutt og annað. Menn geitamjólk er til, skilur. Goat cheese. Já, svo. Þannig að ég gerir ráð fyrir að mjólk úr kindum sem til. Það er örugglega ekki eins gutt. Já, ég fíla ekki getamjólk sko. Goat That's milk. just me. Goat milk. Got milk? Goat milk? Ertu með járn fyrir mig? Nei. Ég er já. Got his ass. Klippa þetta Lára. Nei, gæði nú að spamma klippum, Æ, sko. slaka á maður, við verðum að safna clips fyrir the compilation sko. Hver er að fara að gera það compilation? Lára. Sittu greið Lára uppi með Twitter. Jólanda eða eitthvað skilur, þú veist. Er þetta eitthvað mission fyrir eitthvað greið mentising að klippa þetta monster Já, vídeo? þú veist, about time eitthvað gerir eitthvað eins og nefnt skilur. Ég? Þú veist, Það er ekki svo langt, það er bara hálftími, sko. Þetta er 24 klukkutíma, Þú veist, sko. þetta er bara ég og Eyrún Bríet sem gerir eitthvað eins og nefnt sko. Þetta er bara, þetta gengur ekki lengur sko. Já. Ég er með gikt. What's your excuse? Já, ég er ekki að blema þig. Herri, ég fann basic, gaur. Beijo mitt? I'm coming over the mountain. Oh, hell yeah. Ég held þetta var eitthvað structure, en þetta er bara húsið þitt. Ég ætla bara að fara með steinarger og gullhjálm. Steinar Georg. Ger. Það er eitthvað vinnið þinn. Ertu ekki með járn? For Ég? real? For Nei. realsies? Þetta er þessi búin til að peninga. Ó, það er járn bara Virðist ég er undir með húsinu fiska í mínu. gólfinu mín. Hæ? Fyndið maður. I crack myself up. Alright. Y'all ready for this? Takk fyrir stuðningin. Ég fann the pink trees. Nice. Nú er basið mitt í góðum málum. Hérna, Pink, ég ætla að gera pink, pink. skarð. Pink, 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 pink. Pink, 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 pink. Pink, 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 pink. Pink, pink, Ok, pink. það er þetta scary. Pink, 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 pink. Pink, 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 pink. Þetta er scary. Hvað? Neður? Nei, þetta er hljóð sem þú ert að gera. Hæ? Hljóð.
Ég ekki segja neitt um að pain. Gaur, þetta hljóður bara skeri, skilur. Það er bara... Hey, mind your manners, son. Hey, kid. Nice shooting the Death Star, killing the stormtroopers. They had families, kid. You did good, look. I hate my life. What? I wish I never was in Star Wars. Huh? Yeah. Hvað? Average interaction with Harrison Ford. Já, true. Fucking hate Star Wars, kid. Já, það er leðilegt hvað hann er eitthvað svona, þú veist, Já. bara swallow the truth, maður. Þetta er bara heyrðu, ég fann Minecraft Gate. Real life Minecraft Gate. Hún er að horfa á mig. No way, maður. Við ættum svona að heilla hana eitthvað. Heyrðu, ég ætla að milka hana. Já, Milk is asshole. já, For sustenance. for sure, for sure, for sure. Komdu hérna Gate. Milk bucket. Nice. Ne, but what? Já, geitamjólk maður, hvað mennur? Guys, bring it over here, man. Nei, ég þarf vatn. Guys. Skítur vantilega bara wither guys í Ég hausinn. er ekki með boga, sko. Ég er með stone pickaxe. Já, ef þú væri... nei. Shit, þetta var... Shit, guð, ég dónist í þannig, sko. Oh, shit. Frostbite. En leitt að heyra, maður. En leitt að heyra. Stór hættulegt. Já. Bríðill lendi í þessu, þegar hún byrjaði að magna fyrst. Datt Nei. hún hann í snjóin og fór að reiðiskast. Segðu mér líkunar. Þær voru bara 100% það gerðist. Eflaust, eða? Væntanlega. Já. Á öllum líkindum. Ekki eflaust. Fyrir mér, sko, ekki man ég nákvæmlega hvar ég var. Það var skemmta fólki. Ok, já. Hörðu, okkar maður er að segja, ég er smá forritinn. Hver komið hugmynd að þið séu að spila Minecraft í 20 vera tíma? Það var örugglega, hvað, ég eða eitthvað? Nei. Ekki? Var það, jú, var það ekki þú? Jú, ég hugsa á Dagur. In my opinion, þá ættu ofurhetjumyndir og því tengt að vera eins og í The Boys í sambandi við munin á högg frá super-abled individuals á móti not super-abled. Já. Ég er með 3 klippur, ef ég hoppi í búð vantar ykkur eitthvað. Við erum góð í bili, Við erum alveg Snarky. stocked up, sko. geggja klippusöfnin hjá þér. Hvar ætlar að dreifa þessum klippum? Ég er forvitin að vita það. Og eru The Boys mikið að kýla eitthvað fólk? Já, ég er alveg sammála, sko. Eru þeir að sprengja hausinn á fólki þegar þeir Já, kýla þá? þeir vera þarna evil þarna með nazi-gælunni og eitthvað, það voru að drepa eitthvað. Já, en ég menna, er konceptið að þeir kýla einhvern og bara hann springur í tætlur þá því að þeir eru svo strong? Já, þú veist, það make a sense, þeir eru super strong, skilju. Er þá pointið að þá eins og ykkur öðru eins og Avengers, þegar Captain America kýlir einhvern þá springur hann ekki tætlur? Captain America með superpowers. Nei, kom henni. Já, hann er super strength. Já. Það er ekki eins og Superman, skilju, hann er stronger than average man. Ef hann er super strong, skilju, þá ætti hann Fuck. Hann er svona above super average strong eða? Above super average. Já. Crazy. Fucking með þetta svín, man. Super average man. This motherfucking svín. Good, oh, the drowned. They're Það coming. færi axlana, ég hef ekkert músarspil. Nú, Svo er afsakið. þetta bara, ekki nóg með það, þetta er hræðilegt posture hjá þér. Já, ég veit það, ég er tré. Já. Já, ég er tré, já, ég er tré. Býttu nú við. Hérna er beysið þitt. Það ætti mitt nú ekki að vera langt frá. Af hverju er portalið þetta svona skrítið? Já, það er í gólfinu. Gaur, you sicko. Skildur eftir þetta eitthvað kólina. Ripe for the taking. Já, ég er bara in speedrun mode, sko, ég nenni ekki eitthvað svona. Þó ég sé ekkert að drífa mig endilega
mikið, það var ég samt bara, did you die? No. Where is Gast? Where is Gast? Where you hide? Oh, there you hide. Bring it. Bring it. Skjóttu mig, maður. Shoot me. Shoot me. I'm fucking so Ég er alveg tómur. Hvar er þessi Gast? Gast. Where is you at? Oh shit. Það er svo perrand þessi skjallöfn sem ég nefndi að segja sem ég nefndi. Já, meinar, í Fortressinu. Já, Það er bara venjulega on the roam. það er svo sem við skjallöfn, en samt veist allir. Þeir eru, þú veist, Nei, ekki Fortressinu, nei, ég er að tala um þarna bara í bæjóminu. það er þetta voða skrítið pæling að hafa bara venjulega skjalaðingur og bara eitthvað. Já. Og alltaf þetta eitthvað Já, galið, sko. Ég rætti ekki heim. Gæti þú að campa með þér? Þetta er nú við. Ég var hinum með vatnið. Boom. Þurfum ekki torches eins og hvar fór ég yfir? Heyrðu, ég tók mynd af coordinates, akkur er ég ekki búinn að skoða. Shit, maður spyr sig. Segðu mér líkunar, er Emma actually sofnuð? Hvernig? Því að bara hún er tuckered out. Tuckered out. Já. Okay, let's go. Ég er wide awake, sko. Það málið. Þetta crash hjá mér verður rosalegt aftur. Fyrir maður, ég sko, leikur á morgun. ég fann upp á skrítin verk í hausinn sko. Erst þú? Já. Ok. Það er eitthvað svona, það er eins og sé með svona gýðingahúfun á mér. Það er svona það á því svæði, skilur við. Ég veit ekki hvað þessi húfa heitir. Já, ég skil. Þetta er á því svæði, ég hef aldrei fengið verk þar áður. Heitir þetta Yamaka? Hvirfill, Yamaka. Heitir þetta Yamaka? Já, þetta er, já, á hvirflinum, ég er með hvirfilsverk. Hvirfilsverk, já. Þessu hef ég, já, ég veit ekkert hvað ég gera við þetta, sko. Hvað hérna? Nú er komin upp á þeim, já. Come on, maður, come on. Hurry up. Ok. Ég er svo lélegur að finna út úr coordinates. I must admit, sko. Fjallageitur, hjálpið mér að komast heim í guðana bænum. Ég ætla ekki að vera fastur hérna. Saruman er að fara að tjanta eitthvað og hendi í snjóflóð, nei. Í Guðs bænum, nei. Guðs bænum? Finnið mér leiðina heim. Ó, nei. Þessi svín eru líka bara óþolandi. Up to no good, þessi svín. Þú veist, þetta er líka... Up to no good. Þú veist, ég er að tala um þessi fucking brút svín. Eða þú veist, þarna... Gold armor. Gold armor. Ok, við erum á góðum stað hér. Ætli við förum ekki bara í svona secluded area hér ekki staðar. Við viljum fara lengra, við viljum fara í 200. Hvað? Æi. Er ég rauður undir augunum eða? Ok. Það er vont. Það er gott eða vont. Bara svíður smá, ég veit ekki hvað þetta á að gera sko. Ég þorði ekki að taka þetta af mér. Anti-aging number. Aha. Já, Oh, bro. Oh, ok, nei. ég myndi ekkert að hafa ekki nema, þú veist, það var ekki íslög. Það lyktar eins og prumpuslím. Ætti ég að gera golden pickaxe? Veistu ekki hvernig lykt er að tala um?
Sko, ég veit ekki alveg hvað það meina með prumpuslím. Prumpuslím svona. Oh my god, já. Já, What the hell? prumpuslím tæp lykt. Mér finnst það alveg næs lykt svona sko. Það engin lykt af þessu. Þú voru að þjálfa lyktaskynið þitt. Sorry. Leita að prumpulykt. Þegar var það prumpulykt, þú veist. Then you Já, find ég the ekki prumpuslím. vanið, sko. Ó, heyrðu. Ertu bara good to go, ready for the day? Já. Í alvöru? Sér dugnar í þetta. Ég er minn einu. Ertu ekki stoltur af henni? Ég er alltaf sko. Það var bara creepy hljóð sem ég gerði. Takk gast hljóð. Það var gæst. Ok, heyrðu, ég fann það aftur. Hvað? Nei, það er eitthvað curse á basunniðinu sko. Á basið? Bara ég kemst ekki frá því. Ég komst hingað á hann og kemst ekki tilbaka. Ég setti curse á hann og finnur það alltaf. Ég vil ekki finna það. Ég vil finna leiðina heim. Ok. I want to go My home. bad for trying to help. Það er ekki að hjálpa minni. Það hindrar mig. Hindrar mig. My brother. Wagwanna. Ok, ég er með göng, en það er svona lítið svín hérna. Þú veist, það is not good. Ég fann húsið okkar. Mitt. Húsið þitt. Já. Það sem pillager-turnin er. Ertu búinn að skoða pillager-turnin? Ég er ekki búinn að skoða það nú. Manni ekki, er eitthvað lúti í þessu rugli? Sko, það er ekki það sem skiptir máli. Það sem skiptir máli er að þú getur gert Bad Omen Farm. Alveg rétt. Og í kjálfari getur þú gert Totem Farm. Og svo framvegis. Og svo framvegis og þú veist, þá færðu Emeralds líka og eitthvað. Ég fann svona einhverja fairies í svona outpost. Hefur þú lent í því? Fairies? Það er svona litlar bláar fígúrur sem voru svona í einhverju búri og ég frelsa á og þú gefum item, þá eltar þið og pick up svona item fyrir þig. Þau eru bara your friends. Ok. Follower. Ekki veit ég alveg hvað. Þetta er ally eða eitthvað. Get ekki alveg sagt að ég veit nákvæmlega hvað það er. Ally to the cause. Ally to the cause. Don't forget the cause. Ég er að þróttum. Fuck. Ok, ég vil ekki deyja aftur. Ég gæti þurft að leggja mig í hægindastólum. Já, bara go for it, maður. En ég ætla ekki að skilja það einan eftir ykkur. Jú, það er alltaf. Það er allt. Er það? Nei. Jú. Ég bara ætla að drepa hann til að drekka okkar shit. Ok. A chest. Diamonds. Nice. Það brjótum við kistuna. Gerum ég skildi eftir crafting table við maður. Ok, nei byrju, ef ég hoppa og það sem verður klippuna er mitt að vita þitt að koma af stað. What? Voðalega er my guy svona zesty. What? Shit, það sést að ég er bara að springa. Springa? Ég er að springa úr þreyti. Jesus Christ. Lækin á streaminu er að minnka. Þeir voru 4 á hann, svo 3 og svo núna 2. What? Það er crazy. Það er eitthvað liðið að bara taka tilbaka lækin sín. Nei, ég held að það hlýtur að resettast á einhverjum gefnum tíma. What? Eða eitthvað svoleiðis. Það er svo skrítið. Þetta er miklu betri en Nether Fortressi sem við vorum með í hinu ralmenni, sko. Það var innbyggt inn í fucking shitið. Máli. Já, það fara bara svo maður. En sko, þá er þessi gæi bara... Það er ekkert að gerast hérna þá. Já. Hann hlýtur að fara að koma sér í skólan svona bráðum, anyway. Hann getur að horta á okkur live. In real life. Já. IRL. Shit, ég... Þetta Þetta er að hitta mig, sko. Gauður, þetta er að hitta svo fucking feitt, sko.
Það ekki, Lára? Mhm. Takk. Klukkan er 7 and I'm doing good. Oh my god, það er svo good. Er ykkur að taka tímuna ömmu? Það sem þú segja, Hvað? það sem verður kleifan þar með þetta Já. þetta. Þetta var mjög zesty hjá honum. Spooky. Ég veit ekki alveg hvað ég á að gera þessar upplýsingar. Hvernig ertu bara up and running líka? Þið eru bara yngar. Nei, þeir eru það ekki, ég er mjög þreytt. En ég er líka bara, er ekki búin að þurfa að spila neitt. Nei, ég var alltaf það sé ekki þreytandi. Þú er bugaður. Viltu nokkuð? Ekki strax. Ég er með Monster sko. Ég bara... 12 mínútur á dag. Hvað? 12 mínútur á dag. Æi, það ekki með þessu það ekki. Jú, það verður bara stöndi. Æi. Þeir eru 4 watching. Hver er að horfa? Klukkan 7 morgunin. Ég er bara að krasja eftir að borða. Það var að krassa þá. Þetta er bara, ég er að borða ekki nema sykur. Já. Hún er bífluga. Ó, hún er eitthvað að fela sig. Á feimin. Dansa. Já, það var með mat. Já. Mér er rétt með nokkuð Baruba kælnum sem hefur hliðin á smitendregnum. Mánudagur. Oh my god. Ég þori ekki að taka lyfið mitt. Ég ætla að bíða með því. Af hverju er þetta ekki bara frá 12 til 12? Því að við ætlum ekki að láta tvíund vinna okkur, sko. Já, það var ástæðan. Nei, það var þetta ekki ástæðan, sko. Þess vegna 24 segi ég það. hours hljómar svo vel, bara. Þetta er bara... Já. Og svo framvegis.
Það er mjög skrítið að taka töflur með Nokko. Já, veistu. Klukkan 7 morgun líka. Því vatn. Ég er með sko. Nú, ok. Þetta var bara skrítin ákvörðun. Be the man that Hvað ertu búin að fá það maður? Hversu margir áttu drikkir á? 2, það er bara fínast að tala. En að ég finn þriðja? Já. Á samt 2 konsertum. Ég veit ekki hvað Það er konsertan ekki gerir í þessu gott fyrir þig. grand Hraðar scheme. hjarsláttin allt. Já, nei, ekki. Ekki fyrir það birtir, kallið minn. Nei, hugsa ekki. Dagur í Já, Minecraft. ekki finna birtur, það er Ha. birtur. Dagur í Minecraft. Já, hann birtir úti hann in real life. Það sopnar. Be the man Ég er svo jealous. Mér Nei, fór Emma í er illa bara sko. sokkar. Já. Farið í skynjanaherbyggi niðri. Skynjunar? Já. Það er við hliðin á jókaherbygginu. Eða svona hinn meginn við kokkinn. Með livestreama það. Já. Það er bara þægilegi stólar, slökkljós, ferð ekki að fara þarna inn eða þú ert bara eitthvað í símanum eða eitthvað. En við þurfum að taka upp streamið sko. Við erum í band að streama að fara í Já, þið þurfum að skiptast á sko. En þetta er, ef ég myndi sofa í skólu, þá myndi ég gera það sko. Talk to me. Ég fór hann daginn þegar ég var mjög þreytt fyrir tíma og bara svona rechargeaði. Já, recuperating. Já, recuperating. Talk to me, be the man that me, baby. Talk to me, be the man that Æ, ég er me, með geggjaða me. hugmynd. Geggjaða hugmynd. Þetta var skrítið. Gluggi nettiskilningu. Hvað þarf að gera? Slaga. You crazy guy. Síminn og ofi, ná kannski. Ég gera slíka. Men að tjekka hvort það síminn svo ofi, ná. Þú getur stækka standinn og haft það bara á gólfinu. Nei. Ok. Geti ítt að Nei, tók ekki þannig Já, að tók í þetta- súluna. Ok. Já, ok. Og svo kemur það fyrir. Það er eitthvað eftir Hvað ætlar að fara að leggja þig? hingra verska. Ég held að þú ert í góðu stuði. Já, það fara eitthvað fyrir að spóka þessu. Heilin minn er ekki að virka. Þar er boxið sem ég er með. Mér mikið svona hálfu. Eru ekki einu sinni hálfið? Það held ég ekki. Are you fucking... 11 morgun, 11, þá er já. það hólnu sko. Það er eftir 4 klukkutíma. Hvað er boxið sem En sko, þess má geta að hérna við vöknum Á það. á allt öðrum tíma heldur en þegar við byrjum að stríma, þannig að teknilega sé að fara dett í 24 tíma Já, eftir smá. já, já. Í heildina þetta fara að vera eitthvað meira. Maximum er 33 tímar. Úf, Þegar það er ekki mjög langt. Það er ekki mjög langt. Ha? Að vera vakandi? Ég veist, menn hafa vakið lengur held ég sko. Já, en þú veist... En það var bara bráðnauðsinn skilju, ég var fastur í Finnlandi og búinn að fljúga frá Japan eða eitthvað landi í Asíu eða eitthvað. Núna er þetta bara Emma sleepcam. Ha? Núna er þetta bara sleepcam á Emmu. Já, ég ætla að joina bara. Þar ég þá að halda mig vakandi meðan þið eru að leggja ykkur. Nei, Lára með þig. Já, ég er bara langað að leggja mig og ég ætla ekki að lára eftir eina hérna. Já, þú leggja Það má þig í ekki. staðinn eða? Má ekki hvað. Fara? Ég kann ekki það á Minecraft. Þú kannt meira en þú heldur á Minecraft. Já, en ekki nóg til að bjarga mér. Ekki. Það held ég ekki. Ég held að sko að Minecraft er annarkvæmst mest entertaining þegar einstaklingur kann ekkert á Minecraft eða kann rosalega vel á Minecraft. Myndirðu leyfa mér að vera með þínu? Já.
Núna? með Það er ofta að þetta draslinni. var medium í Minecraft. Já, medium boring. Draslinu mínu núna? Mm. Já, já. Jaha, wow, Já. ok. Bara testa Það mátti my alveg gera, sko. knowledge. Eða með hann. Ég held að þú myndir samt bara ekki vita hvað að gera og bara Já, nei, ég veit ekki kjörum neitt, sig sko. þarna í beisunu. Ég veit ekki Það er neitt. óhullt að vera, sko. Ertu ekki búin að fara úr skónum this whole time? Man, það smellir fítgur. Það er þetta alveg galið, sko. Það er crazy. Ég fór þetta bara styttur skam á hann. Wow. Letting them dogs breathe, sko. Ég er líka stóma þá eftir. Er okkar maður búin að segja eitthvað merkilegra? Nei. Það er... Hvernig er þetta? Wow, táfílan á mér. Jeez. Já, þetta er fyrir þetta hingað. Eitthvað hérna... Hvernig myndi hann? Hún er emmið 100% af því er alveg svona ekkert lengur. Ekkert lengur? Það er bara svona rétt til í Þú verður farið til lyktir vinstri, andlutinu, maður. skilurðu. Getið fyrst þetta neðar. Já. En þú verður að fara þetta til hliða líka, skilur við. Byrði það. Ég getur líka að tóa þetta alveg út að hafa þetta á gólfinu. Byrði... Ég held að tíminn til að kenna um á hvað er ekki núna, sko. Þetta er betra. Við erum að vinna í því að sjá. Þetta er svakalega angle. Af hverju get ég ekki tekið screenshot? Ég var að íta vel þessum daga. Þetta hlýtur að vera... Það er svo ólýs að Af hverju get ég FaceTime ekki? Bubba. Já. Skrifa það sína nýja. Er þetta alveg að ná með það? Já. Talk to me, þína menn. Ég er að byrja próf. Tæp. Óli, ára veit. Já. Ekkert. Ég bara skrifa. Hvað ertu að leita? Ertu skipt um tölvu? Hvað meina það? Þá get ég spilað. Já, viltu spila? Það er einhver að gera. By all means, sko. þú Skilum mátt- bara um sæti. Nei, ég fær alltaf snúrarnar. Hey guys, what is up? Welcome to my channel. Vá, þetta er alveg mín stærn en þín. Ég veit það ekki. Mér finnst mín... Oh my lord. Ég finn lyktina af skólanum. Úi, Sorry. það er allt í góð. Hvað ertu? Ertu inn í glerkubb? Af hverju? Svo engin skrýmsli drepa mig því ég var að horfa út með glugga. Beti, hvernig... Já, fyrir ég. Am I snoring? No way. Já. Æ, ég braut. Þetta er vitlis. Já. Hvað er... já. Hvað? Já, ok. Get ég ekki gert þetta full screen? Nei, þá fokkast upp streamið. Er það... ok. Þetta er að fara að ganga mjög erfilega. Be the man that I need, baby. Talk to me, be the man need. Tölvaðin er mjög heit. Hvað á ég að gera? Á ég að mæna bara eða? Það er svona alveg nótt. Ég er að fara að deyja, sko. Ef ekki þetta mæna. Ok. Þú getur grisja kindina, þú getur... Það er rúmið hérna. Já, þú ert strax með þetta. Sleep through the night. Day is here. Sleep, my children. Talk to me,
Oh, oh. Oh. Ég er að fara að eðla draslinni hérna bara og ég veit ekkert hvað ég er að gera. Hvað ertu? Hjá The Bees. The Bees. Þetta ertu ekki með torches. Nei, ég reyndar ekki með torches en ég er ekki með kóð. Jú, There you have it. You þarf already- að gera það í crafting table eða? Nei. Nei, byrju. Það eru sticks. Oak planks. Nei. Það er mest sticks nú þegar. Er það? Já, það er hérna. Hvernig tek ég þetta? Ó. Svona og svona. Haha. Talk to me, be the man that I need, baby. Talk to me, be the man that I need. Galið að þau séu að leiða mér að gera þetta, sko. Hvað var það? Svona. Svona. Mi. Hvað ég fara djúpt? Til kemur það The Dark Stone. Okay. Ég er svo þreytt í augunum. Tjá. Welcome to the club. Ok, þessir vilar fengu góðu sætin. Ég var ekki nógu gáfaður. Nei. Good. Ég var að nota your diamond pickaxe. Hvað er hitt pixaxið? Ég var að eyða því. Að klára það. Dolla on the floor. Veit ég hvað Darkstone er eða? Ups. Það er fyrir ofan það? Ok.
þetta Darkstone? Ég veit ekki neitt. Don't think so. Þetta er örugglega cobblestone. Nei, svona. Þetta lítur að vera Darkstone. Ó. Örugglega ekki. What the fuck, hvað er þetta? Já, ok. Ég er að vera að deyja. Jæks. Ég þarf ekki að vera lengur að þetta. Já, prófum þetta bara. Ó. Crap. Damn. Hvað gerir mann þá? Nei. Það er svona hátt. Ok, kannski ekki.
Já. Það er ekkert hérna. Ég held ég sé ekki nógu langt niðri. En ég þori ekki neðar að þetta er yfir hellir. Þetta er gott. Ok, kannski er eitthvað hérna. Nice. Be the man that I need, baby. Prófum þetta bara lengra. Svo sorry að alla sem eru að horfa núna. Það eru allir sofandi. Þeir eru ekki með í A-team núna. Ég veit ekkert hvað ég er að gera. Be the man that I need, baby. Take me, be the man that I need. Take me. Langar líka ekki að tala mikið af því að ég vil ekki vega neitt. What the hell? Tínust alltaf þegar ég er svona nálægt. Þetta er hræðilegt. Be the man that I need. Take me. Ég er að fara í próf í dag sem ég reikna að læra fyrir og annað á morgun. Þetta er í gótt. Talk to me. Er þetta í, oh my god, hvernig, what the fuck, ég kann ekkert með Apple Pro. Hvernig hækka ég birtustigi? Nei, ok, ég með þetta. What the hell? Þetta er eitthvað fancy dæmi. Damn. Ertu sofandi á 3 stólum?
Ooh. Need some iron. Það er bara einn. The hell? Já. Æ. Nice. Oh, það er eitthvað út. Oh. Hvað er þetta? Ekkert gott. Já, ég get ekkert byggt þetta. Can't do that. Já, veitu. Ó. Ó.
Loksins.
Hvað segirðu? Nei, ég er að spila. Já. Takk. Takk, Snarky. Já. Það getur ekki verið gaman að horfa mig spila in silence, sko. Ákveður ekki að vekja ykkur. Hvar var ég? Held ég að vera hérna nýri. Já, það var hér. Ok. Finna nýjan stað. Jú. Hvert þegar það vera? Jesus. What the fuck is that? No. No. Fuck. Ég veit ekkert hvað ég er. Oh fuck. Hvaðan kom ég? Reyna að fara svo. Oh no. Hvernig kemst ég inn? Kemst ég inn? Rúm hérna. What the fuck? Hvernig ger ég rúm? Au. Nei, ég er ekki búin að deyja neitt. Oh my god. Ég er örugglega að fara að deyja bara þeim samt. Ég finn ekki rúm og ég þori ekki að fara neitt. Það er sami litur. Ellisa. Það er ekkert rúm hérna uppi. Ég er bara á ekki í það. Hvað törnir? Ó. Vertu þarna?
Ok. Ég er að deyja samt á leiðinni. Ég fara, ok. Frick. Ok, það er að koma held ég dagur. Fuck, hver er það? Er hann góður eða? Nei. Fuck. Hvernig fuckanum, af hverju vill ekki deyja? Ég var ekki, ég var að fara í hattinn hans, ég held að það væri hausinn hans. Fuck you! Þetta er ekki að spamma takkan. Fuck, þeir eru 2 sko! Ég dó. Allt er góð. Þetta er bara að líða nú. Hvað er klukkan? Hún er 7:45. Ég sá ekki neitt. Veit ekki. Þú ert alltaf sleepy. Yeah. True the day. Ég man ekkert hver það hús er. Eða þessi turn. Það er upp í hérna. Lettist ég ætti poppin af. Nei, það var bara eitthvað að senda einskilafóð held ég. Hvað er frickunum? Það þarfst sverð. Já, ég er að ná í allt draslið. Það er vondikall í draslinu. Ennþá, það er dagur. Þeir degi ekki daginn, það er bara zombies og skeletons. Byrju, er þetta húsið þeirra eða? Er þetta eitthvað sem að... Já, það er húsið þeirra. Þeir búa þarna. Já, ég er búin að týna því. Nei, það er það. Er þetta það? Já. Ég ertu Lára að taka við streymi. Herru, fyrsti einstaklingur í skólanum kominn. Nei. Nú. Nei. Ég datt niður. Það er gaur, hlöftu. Fuck! Þú verður að taka við. Ég er að fara að deyja eftir og ég næði dótið þitt. Hlöftu nú sér. Það er dótið. Þú varst ekki inn í húsinu? Hæ? Þú varst ekki inn í húsinu? Jó. Talninga. Einu sem ég með er egg. Það er dót. Stöðu svo vel. Svo dugleg. Takk. Þú varst allt rastið af þér. Svona. Tjekka inventorið. Ertu með armorinn? Armorinn, ertu búin með hann? Hæ? Þetta er. Já? Já, ég var að ná í restina. Þetta er shift, alltaf er shift. Ok. Ég er að deyja. Já, bakka. Já! Skjóta hann. Hvar er hann? Hann er niður einhver staðar. Ok. 2 líf eftir, sko. Já. Smart. Ég veit það. Það er ræðilegt. Smell. Já. Ok. Hvar var sverðið? Það er hérna. Já, ok. Nice. Það sem getur gerst er að þú getur farið í kistuna og sett allan steinin í kistuna og tekið upp allt hveitið og búið til brauð á hveitinu. Ok. Hvað ætti ég að setja í steinana? Já, svo gerst þessi steina.
Það eru gleðifréttir, málið er búið að opna. Gloom F3 Wall í miðröð, 3 framtíðmenn. Já, það var hjálparbúllur Gloom. Já, en ég bara var ekki með því að... Nei. Nú getur þú labbað á hveitiströstin og pikkað hveiti. Hveiti þessu stundver. Það standi fólk standi. God. Veitu what? Þín myndaðaleg frosin. Ok, á sérst núna. Já. Bíddu, átti ég eitthvað að borða? Bread. Let's have some bread. Já, en ég er bara að deyja úr hungri. Ég á brauð, eða þú. Ég var að borða það. Eat it up. Bíddu, ef ég er með fullt í mat, get ég sent... Já, ok. Hvað er ekki? Hvað? Hvað er að gerast? Það verður að ráðast á mig. Það er sami gæi. Sami gæi? Hvað erstu? Ég veit það ekki. Ég er bleikutrennir hjá húsinu minni. Þetta er sami gæi. Hann er að sella mig. Hæ? Að sjá. Já. Veit það. Hvað varstu að reyna að gera? Bara að borða, sko. Sko, þú getur farið og tekið allt gula upp. Já. Og þá ættu hveiti og 3 hveiti í röð, lítið brauð. Eða þú getur notað hveiti til að fjölga kindunum. Þú getur grisja kindunum ef þú þorið í. Nei, það er þessi. Þú getur allan að það er mjög satisfying, bara brýtur allt. Skilur? Og hérna feeling extra lucky og getur þú sett seeds eftir niður. Það er í pickaxe til að það... Nei, bara hendur niður. Are you there? Truth or dare? Já, takk. Good. Are you there? Truth or dare? Mér, eða þeim? Þetta hérna. Ég veist nú ekki bara Mjög mætt í skólan. Lára. Er ég í sörunni? Já. Já, sorry. Tjekka hann líka hvort það er með pláss. Ok. Myndu það, því að ef þú tekur með pláss þá skuldir við eftir í sjónum og...
Mm, Þú ert ekki að græða neitt á þessu. ok. Good morning, princess. Þetta var ljót. Þetta er svalið í hálftíma. Nei, ég er ekki með plássum meira. Þarf ég að elda brauðið? Nei, það er að matcha á brauð. Ok. Crafting table 3 í röð. Oh, crafting table, ok. Oops. Emma er að tala í svefni. Vá, ég var að skrúta niður. Æ, byrja, what? Ok. Já. Byrja, hvernig gerir ég brauð? What? Ég kann þetta ekki. Nei, byrja. Oh, okay. Oh. What? Hvað er ég að gera? Svona. Fullt af brauðum að þér. Bæti, hvað ger ég þetta? Æ, er eitthvað... Fuck. Oh no. Okay, let's kill this motherfucker. Fuck! What the Þeir eru þrír, what the fuck? Af hverju eru þið þrír? Ég veit ekkert hver, oh my god, það er svo mikið að hverju dóti. What the fuck, hver fór sverðið? Hendi ég sverðinu? Jesus Christ. Oh nei. Fucking hell. Oh nei. Þetta er ekki gott. Fuck. Það er svona 5 creepers á eftir mér og ég henda vart sverðinu. What the fuck? Á ég ekkert annað. Arrow. Hvernig er það? Oh fuck. Shit. Hver er það? Run, please.
Ó nei. Oh my god, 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 oh my god. Þetta er ekki gott, þetta er ekki gott. Hvort á ég með það? No, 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 no. No, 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 no. No. Fuck, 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 fuck. Shit, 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 shit. Jæja. Þetta er bara fyrir besti. Ég týndi sverðinu. Ég ætlaði að reyna að drepa sko einn. Hvað heitir Steve gæinn sem er döður? Er það zombie? Svo var allt í einu bara 2 aðrir fyrir aftan hann allt í einu. Ég held ég hafi óvart hent sverðinu frá mér. Já. Þetta er ekki gott. Er ekki bara ennþá nótt ef ég respawna núna? Ég er bara að fara að deyja aftur. Crap. Sleep through the night. Jæja. Ég man ekkert hvar ég var. Ok, ég var hérna. Pickaxe. Þarna er armorið, sko. Þetta er allt hérna. Þessi var að drömma, eða? Don't think so. Ok. Og hvar var restinn? Þetta er að það svona sverðið. I am the truth of day. I am the truth of day. Sverðið. Hvar var ég? Er ég ekki bara einhvers staðar hérna? Ég er alltaf þreytt til að muna þetta. Jesus Lord. Fór ég í þessu átt? No. Shit. Hérna er það. Nice. Gekkja. Allt sem allt. Ólinn er að opna fyrir degi. Truth of day. Truth. Morning person. Eftir hágeða svett. Það er gana ennmáttið bara setja hann og ekkert að gera. Hann var að tala sérna. Ah, Það var mjög fyndið. bara caught on camera. Já, Hvað þurfum að finna það. Þetta var bara eitthvað bull sko, og bara eitthvað, Já, þetta var svo nálægt í að make a sense. Já. En það bara make a sense. Nei. Þetta er svona mjög telling, skilur, stemningu. Það er alveg ekki verið að spara túspennar. Nei, hvað? The black one er the gold. Bíddu, já. No way. Svarti, sko. What Ég þarf að the prófa. Hvað? Hvað er þetta? Squid. Ah. Little squid. Þetta er mjög innocent og ugly looking. Mjög stupid Já, looking. ég dó. Ha? Já, Hvernig? kastaði frá mig sverðinu og það var
3 zombi eitthvað. Ó, ægi. Eða þú veist, það var 1 zombi og En hún eitthvað, er ok, ég stóllið, ætlaði að ekki? drepa það. Það Jú, var ég alltaf góð. fann það. Svo var bara 2 allt í fyrir eftir. Hvað ætlaði ég að gera? Já. Veitu, hvað á ég að gera við the seeds? Þarf bara að planta meira. Það sem hún var hrædd að myndi kannski gerast rættist svo. Hvað segirðu? Já, hana. Haltu henni shift þú dreifur yfir. Snjókarlinn Haltu á sig. fæn. Hún getur... Nei, múmíálfurinn. Nei, hann er að þvæna, sko. No way. Svona. Já, duglega. What? Hann er on another level, sko. Hann er að gefa okkur hint á hvernig að gera wheat. Nei, brauð með þeim. Damn. Weed. Og hvað ég... Hvað nú? Þú getur sett öll sítin aftur ofan í drasli sem tókst upp hérna. Ofan í svona mold. Ok. Það hægri klikka. Smá skrítið að mynda alveg sé bara aðeins á vandunum þegar ég tók gríminn af henni. Þetta er sleep cam. Já. Núna getur passerby komið og gert eitthvað emote frá aftan í tíma. Oh my god. Það er svo mikið prumpulegt í þessum sofa. Jesus Christ. Slaga á. Hún er bara sleeping through the night, sko. Það myndi að vera svindla, sko. Ég veit ekki alveg svona. Klipp það, Lára, klipp það. Wake up. It's the first of the month. Þetta er svindla, maður. Þetta var crazy. Ég er að pæla í að breyta camera position smá. Setjum hérna. Mér er svo illt í augunum. Þú stendur þig svo vel. Takk. Er það ekki, Lára? More like 3 seconds. Af hverju? Það er sex watching. Hvað er aðeins? Hverjir eru þið? Segið eitthvað í chatinu, ég er að klikka, þetta er bara snarki. Búin að... Hvað? Mummi er eini gæðin sem er búin að kommenta. Ég trúi ekki að sjá annað fólk að horfa, sko. I'm going insane, sko. Hvað psychos er þetta? Silently watching us. Hvað viljið þið? Hvað er fokkanum viljið ykkur? Þarft þú lengra nepp eða? Þú bara dæma allt og alla. Ég var í svovandi. Unreleased lög. Herri, ég er enda með unreleased hérna Clubbed Up lag í files hjá mér sem ég ætti að spila einhvern tíma á streaminu. Þegar píkum í views. What, hey, you gotta cover to give me those views. Emma. Og aftur að sofa. Má hún það Rífðu á ekki? fætur að máta svindla. Ég hef meira alls annars.
Gengur ekki nú. Hvað er síðan þetta? Hann er hérna. Right there. Það var Þórhildur var hringja. Sorry. Excuse me. Fyrirgefðu. Sestu upp hann. I need to look Hvað, let her rest? Hún er að fara í prófa eftir? Við erum doing a 24-hour challenge. Hún vissi alveg Þetta full vel gengur- hvað hún var að já, gera. Þetta gengur ekki alveg, sko. Nei, minn er ekki sáttur. Ekki, en hann er að gera hljóð. Já, hann er að gera hljóð. Kannski að því ég er ekki búin að borða neitt annað en sykur og koffín í nótt. Ég er bara að galeysi ekki hann er svangur ennþá. What the fuck? Kannski eru þið ekki að læra neitt, ég er að nota hugurorkuna mína. Heili minn þarf Nei, sustenance þetta er búið að vera mjög heiladeitt livestream Þú núna. þurftir ekki að íta á hvernig þessa kuppugast haldi. Þú veist ennþá bara stuck on this. Ertu að segja það núna? Ég var að klára seinasta. Þetta er svo vel gert, já, svo dugleg. Þetta er svo vel gert. Stendur svo vel. Þú ert að carry on. Meira heldur en 7. Klukkan, hún er 12. Íst. Það er meira heldur en 7. Hvað nú? Já. Ó, er þetta mín talva? Já, ég held það. Já, Hvað já, er ok. klukkan? Þetta Ég ekki. sé að það er eitthvað vel gamla Já, ná. myndir hérna. Sýnist mér. 8-12. Oh my god, hvað þetta er gamalt. Það er ekki. Það er pappin. Já, sýnst það. Vá, hvað hann er Gústi dökkarður fín. hérna. Oh my god, hann er svo gráhærður. Ég verði að slétta hárið á, já. Vá, hvað er gaman hjá Shit, okkur. hvað er gamalt. Það hefur verið gaman líka. Þetta hefur verið gaman líka. Vá, það er svo gaman. Þetta er bara Disney Channel Shit, hvað er gaman hjá okkur. Wow. Ég vildi að ég væri þig 15 mínúna vídeo. Hvað var Shit. að taka upp heimildamynd? Wow. Stið stay, nei. Vá, hvað það er gaman. Wow, ég var búin að glemja sem ég lampa. Hvað er, af hverju er alltaf sestum við í það? Tók hún 12 Þetta er ekkert ég. Greinilega. Þetta er það gömul 12. Nei, jú. Night Air peysa. Þið eru einhvern veginn svo líkar en samt ekki líkar einhvern veginn. Já, það er mjög skrítið. Það er svona... Þetta er alls bara nákvæmlega sama tíma, sko. Þetta er mjög skrítið. Vissi ekkert líkar. Nei, út af þið Systurnar. eru ekki líkar, en samt eru... Ó, þetta lítur ekkert út eins og hann, what the hell? Já. Þetta er ekkert líkt honum. Simpler times. Þú verður Simpler ekki að vaka svo times. mikið. Já. Þetta er grinding again. Fuck! Þetta er svona umhverf hjá því. Já. Ég er bara alltaf að deyja í þetta. Banana! Þið megið. Banana. Hvað er ég í þetta? Hana? Já, svona. Þú verður að býða því að það þarf að lótast aftur upp. Autism speaks. Svo getur gert damage. Yes! I killed that bitch. Ég er að sækja hnífapör. Já. Já. Byttu Brynjólfur er kominn. Neikvæður? Já. Hvar er ég neikvæður? Þú varst bara að kvarta og kveina. Yfir hverju var ég að kvarta, bro? Hvernig rennur fólk að vera hérna inni? Hvað er að ykkur? Ég var bara going insane, skilur, því það voru ykkur... Já, þú ert insane. Ykkur, hérna... Æ, nú er bara einn eftir, snart. Brynjólfur kom og fór. Er Brynjólfur? Hann kom með eitt gott, leiðilegt Hvað á ég að gera? Hvar er húsið þitt? Það Ég er er að allt fara að deyja, rastliðið svona á neðurportalinu hérna. Þetta er Neður ekki hús. portalinu? Já, þetta er neðurportalinu, Ég fjólblá. veit ekki hvað það er. Það kemur í the nether, veistu. Allt dótið er hérna, fara að sofa bara. Já, hvar? Í rúminu. Hvar er rúm? Það er það. Baku crafting table. Ó, Silly. Það er eating time is now, held ég. já. Ég á ekkert nema hálft donut. Já, heppið þú að málið er sem sagt röfið. Já, hvað get ég keitt? Hafragraut. Þunghörn. Heyrðu, skiptu við mig. Ég er að fá að borða lága. Þú ert... Þrefstu skeiðin aftur.
gumsi. Já. Engar ágjur. Þið hvað er... Ég, Styttist í Mæju, hún bjargar okkur með beauty tipsinu. Buy her some time. Herru, hvað ertu búinn að redda? Lead. Leather. Ok, locking. Hvað fæstu leather og lead? Leeds, am I right? Klikkað fótboltalið. Absolutely sturla fótboltalið. Absolutt býta tala um Leeds. Þeir eru að spila á morgun. No way. Á móti hverjum? Gæti. Bara giskaði. Nottingham Forest. Nei, bara geggja gisk. Brighton Town. Nei, á móti Everton. Oh. Crud. Oh, right, okay, right. Alright. Ok, þessi svín eru lúmsk, sko, lók. Sér, nú eru komin upp við 5 likes núna, sko, ég veit ekki alveg. Já, ég held að... Ég veit ekki alveg. Ég veit ekki alveg what's happening. Herri, já, Maja er að koma. You know it, Maja. Maja er að fara að bjarga okkur. Herra, 9,5 klukkutími er komin í hús. Ok. Hvað er það? Hvað, ég þessi væri bara búið? Ég þessi bara sofið yfir þetta, bara málið döitt og fann heim að sofa. Aftur. Enga prinsessustæla, sko. Æ, það er ekki svona. Hérna, hvað er myndavélin? Já. Reynda að finna hana. Ok. Þetta er meira svona að sjá allt herbyggið einhver veginn. Ég held að það er svona þetta tíman. Hell yeah. Hell yeah, pimp. Hell yeah. I have found the blaze spawner. No way. The end is nigh. Literally. Já, þetta er mjög eftir á. Þetta er rosalega eftir á. Þetta er sko bara, síðan áður en ég fór á klóstir, sko. Þetta er 12 hennar Láru. Hún er eitthvað extremely eftir á. Ég veit ekki alveg hver fatt upp á því hérna djóki. Það væri alveg gasalega gott að vera með hérna. Guð! Almáttugur! Ég þarf að... Hvað er það rage quit að gera? Hvað gerðist? Nei, ertu í lava? Geturðu teleportað mig til þín? Já. Má það? Nei, ok, reynum að gera... Ég vorka niður. Nei. Þetta var tapil í drastinu hérna? Ég er ekki með shit, sko. Ég fór alltaf með gullhjálm og ekkert á. Ok. Munir á mig á. Ok. Out there. Ok. Viltu fara... Do this shit again. Viltu að við göngum með niður að hitta some food? Já. Ætlaðu að skilja mig eftir hérna. Einan. Streaminu. Já. Þú ert með the people. Mér fyndi að nú þurfa að virða fyrir okkur fólki sem er að koma inn núna. Þetta er liðið sem er að mæta bara alltaf fyrst eða eitthvað, þetta er duglegasta liðið í skólanum, sko. Já. Damn. That's crazy. Let's go. Damn, that's crazy. Já, ég er að pæli. Ég er að pæli að fá mér kjúkling núna bara. Chicken? Chicken parma. Chicken var... Já, ég fæ mig kannski hérna. Brynjólf, ertu back on stream? Takk fyrir að koma, maður. Komdu með eitthvað skemmtilega bangera fyrir mig, maður. Ég er að borða skyr. Og bara enjoying life, skilur við. Ertu enjoying life? Já, ég svaf mögulega í 5 mínútur. Það er up for debate. Og hérna... Það var svo skemmt á leiðinu niður. Að þú líka niður? Já. Æ, sorry, ég skal bara... Nei. Þú mátt fara núna, bara klárum þetta. Gunna er mætt á svæðið. Systir þín. Hvert ætlaðu að fara? Já, ok. Halló Gunna, Kemur með ykkur. velkomin í Minecraft. Ég er on my break,
núna. Það er allir að stinga mig af og fara að borða örbudjófn. Ég er hérna, já, ekki láta skilja mig eftir of lengi. Bye. Hva? Já, halló Gunna, Emma og þau fóru, þannig að ég er einn hérna. Já, shit, segiru. Það er mjög eftir á, sko, sem smá leiðanlegt. Það var með eitthvað skemmtilega uppástungu fyrir okkur til að gera. Það var í all ears. Því við erum ekki svona hálnuð og við þurfum hlutið að gera. Því að Minecraft er ekki alveg að gefa at the moment. Og þetta er bara að vera íþyngjandi. Það er galið að sitja uppi með eitthvað eitt chat hérna sem uppfærist ekki í rauntíma. Og ég veit ekki hvað ætti ég að vera að gera. Ég ætti að fara í skólan. Það er þetta að gleymist. Það er, já, skemmtur í skólanum. Hérna, það er ekki gott að missa honum, en við verðum hérna í allan dag til 11. Visita Nether. Sko, við erum búin að reyna það. Óli fann Nether Fortress og dó marg oft, sko. Við vorum með death counter hérna bakvið og það er farið núna. Já, við hendum í að endur við erum að fara að gera allt þetta, sko, engar áhyggjur. Það er alltaf að fara að gerast, þetta er bara in real time, in a good time, sko. Við erum kortir í það Ender Dragon. Hafið engar áhyggjur á þessu. Ég er bara að borða núna. Já, þetta kíkja kannski lélum tíma. Hvað tími er það? Sagfræði. Saga. We'll be here the entire day. Og I don't know. Pop off in the chat, sko. Já, takk fyrir ykkurna. Gangi vel í skólanum. Og það er hálft út örugglega. Ekki þetta eða eitthvað. Ég menn eini maður. Þetta er brekka, guys. Þetta er virkilega brekka. Ég er að vera einhver aumingi núna, sko. Þetta er ekki svo. Þetta er ekki að hálna einu sinni. Galið dæmi. Alveg galið dæmi. Hver er mættur í skólan? Ætlar einhver að kíkja við á streamið in real life? Það má. Endilega droppið við M206 til að veita hver motivational support. Við erum að verða smá klikkuð hérna, sko. Hvað er þetta að segja, bro? Ekki detta, bro. Hvað er að menna detta? Var ég að detta? Ert þú að detta? Í hálkunni? Tala detta í hálkunni. Mega sense. Það er kannski engin hálka, sko, þú veist. Ég er ekki búinn að kíkja út um gluggann, ég veit ekki hvað er dimmt úti. Ég veit ekki hvað hitastig við erum að vinna með. Og you know, it's about that time. Annars dælið bara inn. Any chat er good chat. Megi vera að segja prump, sko, það er bara að fyndi líka. Bara einhver hreyfing á chatinu er góð hreyfing. Ég elska að lesa skilaboð. Það er svona að gefa manni eitthvað tilgang í lífinu núna. Og
Ég var að sjá liðið sem að mæta inn í skóla. Þetta er duglega liðið, sko. Þetta er liðið sem nennir að mæta tímanlega og læra og eitthvað shit, sko. Ég dáist þessu liðið. Þess að fara beint í lærustofunar. Hvað er klukkan? 8:26. Djöfisins maskínur. Hann ekki með Lára. Loks, herru, já, sæl. Takk fyrir, Karen. Takk fyrir, ég er öruglegar. Og, já, við erum bara búin að vera í survival. Þetta er galið. Új, hvað var lyktið það? Ekki? Shit! Það er ónæmi með lyktinni, sko. Það er bara súr lykt. Það. Shit, já. Það er eflaust táfílun á skónniðinu bara. Myndir ekki halda það? Þetta er sem að það blanda við skýrlegt, sko. Hvað er sko? Það er snaggi. Gott að vita þér, gamli. Maður er búinn að gleyma þér, sko. Ég held að það var bara Ekki það var þetta. farin bara í vinnuna, sko. Hæ, farin í vinnuna? Já, ég menna, hann sagði að það var 8 tíma vinnuvika fyrir stefnu. Er þetta bara skóli? Já, hann sagði ekki. Maður veit ekki. Já, Karen var hérna. í skóla. Karen og Brynjólfur og Gunnar eru búin að vera chatting hérna líka. Karen? Hún greinlega kíkir. Hver er Gunnar? Systirinn Emmu. Hún þurfti samt að fara í tíma, skóli var að byrja, hún þurfti að fara. Ég sagði hann að passa sér þetta ekki í hálkunni. Hvað er þetta ekki að spila? Ég er að borða það. Ég operata með 0 næringu í líkamannu, sko. Ég er bara að þróttum, sko. Það er bara camera on everything. Já, það er ekki cool. Það er allt going crazy. 5 arfa. Ára 8. M206, gott að vita, hef það í huga. Hér erum við. Já, ég var að hvetja alltaf að koma Ok. til að interakta við okkur og eitthvað. Hvað kostaði þetta? 2 skall. Svína progress. Hvað Brynjólfur verður? Það er skýta lítið búið að gera, sko, því að þau vildu speedrunna. Ég vildi ekki. Þannig að svona halva leiðin að speedrunna, halva leiðin ekki. Þannig að það er ekkert base, skilur. Það er bara þetta. Það er bara netherportal og kista og furnace og rúmið er bara hérna, skilur. Það er ekki neitt að gerast, sko. Þetta er galið progress hjá okkur. Takk fyrir að Karen að vera big fan. Og svo ég reynda stoltur af farminu mínu, sko, sem er svona þvert yfir hérna fljótið. Mér finnst það svolítið cool aesthetic. Og svo rendi ég einhverjum kirsuberjum trjám. Og hérna eru kindurinn mínar. Og þær eru mjög glaðar. Þær elska hérna plássið sitt. Þær eru eitt stór svona kúkablettur. Bara svona iðandi blettur. Þetta er animal cruelty. Nei. Þetta er Minecraft. Svo eru pillagers hérna hliðina sem að Lára dónast út af, sko. Næstu því? Dóst út af þeim, það er rétt. Óli er einhvers staðar annars staðar. Hann er með svona lítinn hérna steinkofa út í raskati. Og hann er bara búinn að vera degi í nether. Þannig að ég þarf að fara að hjálpa honum í það nether til að fá blaze rods og eitthvað shit. Svo ég getum... Blasrocka? Ha? Blasrocka? Nei, ekki blasrocka, blaze rods. Eitthvað meira frétt á Mentis chatinu. Nei. Nú, já. Annars er ég bara með eitthvað geggjað gott kommentari á meðan ég er að borða. Ég locked inn að borða skynið mitt. Mér finnst að augun mín sé ekki meira sprungin. Augun þín? Já. Hvað meinarðu? Vala vegi svo sprungnar eðar ef ég er of lengi skilja við skjá. Nei, bara mjög. En ég sé ekki mikið bruna. En mér finnst þetta líka bara flottur linur, sko. Hæ? Ég sagði þetta bara mjög flottur litur, skilur. Á. Hæ? Á augabrúnni, Já. ég veit það. Maður bara segja yfir höf, skilur, ef það hættir hann á. Það er allir ræði líka, skilur. Já. Já, ég get alveg ekki gert húðina mín að aflita meira núna, sko. Hérna? Sér ekki það sem ég er meira rauð hérna. Og þú veist það sé yfir. Takmarkað. Bíddu. Takmarkað. Svona. Jú, ég sé það, já. Þetta er burnt. Hvað eru þau? Hita mat. Fucking svikarar. Þau mista á the boom hérna, sko. Þau píkuðu hérna, 8 komin.
Damn. Mástu númer hvað hjá þér, Danni? Herra, ég er að fara að opna 4. eftir smá. Meta hvort að ég, meta hvort ég ætti að opna núna að bíða aðeins upp á hjartaáfall að gera. En ég á ekki þessa hvítu, sko. Þessi hvítu er Óli. Ég er með svart og grænu as per usual. Og svo eru líka Red Bullar hérna sem ég gæti stólist í líka. Ég er klikkaður. Og ég girnist koffín. Ég girnist svo vel. Djúðu kallina, þetta er, oh my god. Þú þurft að ná táfélun út. Já, hentu skóna bara út eða. Sko, ég held að þetta sé ekki skónir mínir. Ég var að þefa þeim. Þú fyrst að þefa af þeim. You Bara svona freak. léttilega. You sick little Ég er ekkert freak. Jú. Ég er bara Já, hvað on rétt camera? svo, skilur. Tjekka hvort að þetta sé stingur up the room. Shit, hvað kallt maður? Oh my god, þetta er ekki frying. Það er cooling. Þú ert veik. Þú ert örugglega með hita eða eitthvað. Já, af því þér er kallt. Já. Þá er ég með hita. Það hlýtur að vera, fyrst að þér er ekki kall. Hlýtur að vera. Þér getur verið, þú veist, þér myndi vera kallt á Spáni yfir sumrin, sko. Ekki selt koffínlumir í HR. Hvað er spurning? Jú, eða ekki? Ég veit það ekki. Hlýtur að vera. Af hverju ætti ég að hendi í það? Er það betra fyrir mig heldur en Monster? Ég trúi því ekki. Kottu með eitthvað info koffínlumur, Brynjólf. Ég er forðan að vita hvort að það gæti verið betra alternative yfir Monster og slíkt. Ég er enda að fórast í að tróða sitt upp í kjaftin á mér. Því að Rúnar er komin aftur. Damn. Aftur? Já, hann var hérna á hliðina. Já. Pældi því, Rúnar sá mig þegar ég var að byrja, sko, svo fór hann bara að sofa örugglega og núna kom hann aftur og ég er bara hérna. Já. Þú er rugludallur. Já, þú ert rugludallur. Rugludallur. Herru, 8:30, hvar er Maja? 33, sko. Getur tjekkað í Cram. Já, en, þú veist, ég veit ekki hvort ég vilji koffínlumur. Af hverju myndi ég vilja koffínlumur ef ég er með Monster eða Red Bull? Meta-analýsu. Who let the fílabúki out of his cage? Herru, Þú veist, come on. veitu, haltu þér saman. Herðu! Já, ég... Það er orðbragð. Nei, ég sker á mér. Æ, sorry. Nei. Ég er búinn að vera með geggja bandirinn að halda þessu uppi. Það voru 8 viewers hérna. Gunna þurfti að fara í skólan, þannig að hún er farin. Gunna? Já. Hvað Gunna hérna? Hún sagði, Óli sakkar eitt eðla mikið. Típist Gunna. Sagði Gunna það? Ég veit að Emma myndi ekki leika við Óla. Hann er ljótur. Nei, ok, ég er hættur. Ég er svo Hún sagði ekki leggjast. neitt. Já, leggstu. Hún þurfti að fara í skólan því miður. Þú ert Gunnu. Lyktin maður. Já, sem er ekki sjálfgefið. Hvað er, Brynjólfur er að tala in parcel tongue hérna. Tjekka á meta-analýsu. Já. Right now. Nei, það stendur right now. Ég er með gleraugun mín. Já, talaðu um það. Brynjólfur, ertu að Ég er tala með þig á um mig. metasport? Hvað ertu með á þér? Ertu að gera Talaðu það. Hvað ertu með á þér? Sést, er myndið alveg nógu góð það? Hvað ertu með? Nei, ég sagði talaðu um það og ég held ég væri ekki með gleraugun, svo var ég með gleraugun á mér. Eins og algjör silly goose. Þú ert svo silly. Ég er svo silly, guys. Já, ég er aðeins vill að spila chatið. Vistu ekkert hvað er gengið? Brynjólfur er að tala um eitthvað stöf sem ég veit ekkert hvað hann er að tala um. Æ, Já, sko. meta-analysis og það. I'll take care of it. Ég skil hvað hann er. Tjekka á meta-analýsu. Right now. Já, þetta er meta-analysis. Meta-analysis, er hann að tala um það? Já, auðvitað. Á hverju? Koffínlumunum? Æ, guður, þú ert ekki að rugglaður, sko. Ég veit ekki hvað það er að tala. Er ég ruglaður? Say my name. Ætlar ég hefði hann að svara. Hvað? Hvað er þetta mynd? Þetta er bara go to myndi mín. Brynjólfur. Watch it, buddy. Watch it, sko. Ég veit hvaða tímum þú ert í, gamli. Ok, akkur er svona kallt inn inni? Já. Er þetta my Ég var- internal það var- temperature? Ógeðslegt.
En ég var bara airing out. Já, þá táflónsfræðir. Já. Hvað hérna, Það var bara svona að blanda táfílu og skýrlykt. Þetta er ekki að blanda skýrin í þetta. þetta er svona útskýrir Bætir í lyktin af súrleikum. ykkur tveim, bara svona samanblanda. Lyktin okkur tveim. Hvar er glugginn sem er opinn? Hann er ekki opinn lengur, öng. Akkur er svona kallt? Þetta var opinn gluggi. Ég ætla bara að borða heitan mat. Boraði heitan mat. Boraði nefið á leiðinni, bro. Got him. Sko, all challenge er bara að vera með ykkur í 24 tíma, sko. Svo súra lyktin kom væntanlega frá ykkur tveim sem sátu hana í einhverjum kósi undir teppi og úlpu að framlega hita hægri einslu, sko. Já. Du-du. Þetta er mig. Emos, já, ég er að tala um þig. Hvað er ég að gera með þetta? Fröken Rota. Nei! Oh my god, sleita að vera. Hvað var Óli, nei. Var það bara... Óli, nei. Ég held að það var verkefni sko því að byrja eitthvað meðan að Óli var að tala. Og svo varstu bara eitthvað, já, Já, ég er bara að bylla eitthvað sko. Það er ekkert vitið sem ég segi. Ég er bara að horfa á lífið mitt 10 mínútur setna. Nei, 10 sekúndur setna. Þetta er eins og would you rather, nú sem er. Would you rather horfa lífið 10 sekundum in the past eða borða heita mat. Það þú ert að gera bæði samt, sko. Þú ert að svindla. Ég misti skýr í bussuna. Hvernig gerum við Ha? Þú klippið það, Lára. Ha? Ertu að hlusta á drastið? Ég er að segja það, ég er að horfa á lífið mitt svona 20 Þegar sekúndur lífið seinna. var betra. In the past. Njam, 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 njam. Back in the days, the good old times. já, fyrir 10 sekúndum. Ó já, fyrir 10 sekundum. Hvað var þetta? Ó, Æ, caramba. Hold up. Hold the phone, maður, hold the phone. 9:46. góðan daginn. Nei, Maja Tipton! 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 Tipton, Maja! Tipton! Góðan daginn. Shit! Þetta er svo Kaiser Ratt var eitthvað gesti til sín. Hún er komin! Nicki Minaj. Nicki Minaj. Svo ætlaði mig. Ertu búin að skoða strímið eitthvað? Já, fann að kveiktaði morgun. Þetta er shame held ég. Það verið ekki komin. Ertu þú bara eitt af þessu draugaliði sem að horfði á og kommenta ekki neitt? Nei, Björn var sér að koma og sér kom og setti við skamma og fórst að eitthvað, af hverju ert þú ekki komin á livestream? Var vinkona ekki að tjekka stríminu? Brynjólfur er búin að kalla mig öngjana og við erum búin að eignast nýjan vin. Það er eitthvað gæi búin að vera vakandi með okkur allan tíman. Er það? Snarky Champ, já. Hann er búin að Ég vil allan... tjekka þig kram. Who is this? Hann er til mummi. Við erum búin að kynnast honum. Mummi King. Ég kann ekki út á þetta. Hvað heitir Mummi? Við erum búin að kynna. Hann er falinn. Akkur ég að hlusta á samræðina 10 sekúndur setna, sko, genuinely. Ertu tilbúin að vera með liðin? Hæ? Ertu tilbúin að vera með liðin? Með liðinu? Hæ? Liðin. Liðurinn þinn. Já, þannig að Beauty. Emma Yasso. Beauty tips. og Já, eitthvað. já. Við vorum að gera smá MVS og... Já, við byrjum M.I.A.S.O. Nei, ég finn eitthvað. En við vildum að þú myndir taka beauty tips. Ég var smá að tók svona tíma að venjast hreimnum minna Láru. Og það var svona surprisingly góður, en samt... Fucking góðan hreim. Já, ég veit ekki alveg hvaðan þetta kom, út af þú ert ekki American, skilur við. Og þetta var líka svona Icelandic American. Ertu með Icelandic Á bjóstu í American Bandaríkjunum. Já. Akkur bjóstu þar. Ég pældi ekkert í þessu, svo bara halva leiðin í gegn, þá er ég bara að byrja það eitthvað cheerleader, bara eitthvað að lesa eitthvað sögur. Já, Þetta er þetta var svona, já. Var ég cheerleader? Já, þetta var svona, já, I'm Ég from er búin að LA, vera cheerleader can I have a... Já, svo er þetta svo að því að hann er svona amerískur, en svo, þú veist, að því ég nota hann ekkert, þá náttúrulega deyr hann bara út og þá hljómar hann bara fokkin asnalega því að hann er svona, ég veit það ekki. Mér finnst það Ég ekki. næ, Já, ég tala bara um Ég skáfröym. tengi svo mikið við þess, sko. Síðan tala ég, ef ég tala ennsku, ef einhvern tala ekki ennsku, þá kann ég ekki tala ennsku. já, þá er ég bara, I went to the, and I bought Án þess að maður er bara Þá svona er það strax að ógeðslega breyta yfir í Já. ensku frá íslensku, þá er maður bara alveg Það er svona. eins og ég að vinna með þegar fólki frá annars staðar í Evrópu og það er ég bara, yes, you went to the kitchen at noon. Já, ég fór til Bandaríkjunum og síðan fór ég beint til Mexíkó eftir það í sumar. What the fuck? Og
í Bandaríkjunum og tala ég bara með mínum eðlilega hrein sem við tala þú veist við einhvern ættingja. Já. Og sér kem ég til Mexíku og sko, hello, my name is Maya. Svo er þetta svo, ég er svo, þegar streymur með svona week, skilur, og ég smitast af öðrum. Og svo fyrir til Englands bara einu svona árið, skilur, ég hitti fjölskyldum mína. Það var svona eitt og eitt orð sem ég bara... British. Já, sem þetta bara fucking astalega, skilur. Hvað í Bretlandi? Essex. Það sem allir Love Island gæðinir eru frá. Ekki Sussex. I'm Brian, I'm from Essex. Það er þannig. Æ, hvað er með liðin? Já. Hvað finnst þér um layoutið? Mér finnst það ógeðslega flott. Já, ég var að reyna að fá aðra mynd þarna upp en... Er Brynjólfur rewind á enskunni? Rewind á enskunni? Hann heyrir þetta greinilega. Já, þú getur spólað tilbaka. Við munum ekki hvenær þetta var, einhvern tímann fyrir svona 5 tímum. Er hægt að gera rewind? Þetta er livestream, maður. Það er hægt að spóla yfir og les og horfa í það. Já, ég er að segja það, en við getum ekki gert instant replay, skilju. Þetta er ekki NBA-leik. Jú. Am I the asshole? Lára, klippa þetta takk. Nei. Já. Nei, ég gerði ekki neitt núna. Bara huge dick sucking sound effects from the Dagger Meister. Já. Ok. Hvað finnst þér um streamer og layoutið Mér okkar? finnst það ógeðslega fallegt. Er þetta ekki stóðið professional hjá okkur? Jú, ég opnaði streamið á það þegar ég vaknaði. Dauð bráðið bara. Já, nei. Þetta er eitthvað jumpscare. Nei, þetta var sko Lára ein og síðan var svona, var hann sína allir var sofandi. Var hún? You son of a bitch. Það var líka, það var fólk að koma inn og ég er eitthvað ein að spila Minecraft og svo vil ég ekki segja neitt af því þau eru sofandi og Ég var ekki Þetta var sofandi. æðislegt sko. Ég var ekki sofandi. Ég held að það var að búa til rúm eða eitthvað í Minecraft. Já. Það er svolítið fyndið að spila Láru bara eftir í Minecraft smá. Gott að ná að benga smá hvíld. Smá, þú sást í sko 4 tíma eða eitthvað sko. Smá hvíld? Þú ert svindlari. Þú ert bara ekki að leggja þér neitt meira eftir þessu challenge sko. Eftir þetta challenge, þegar ekki bara heim og sofa. Eftir challengeið. You're not sleeping for a week. Eftir af þessu challenge. Þú ert ekki bara svona neitt meira. Það var beauty tips. Já. Það gleymir. Alveg ekki. Það er fyrsta sem kemur upp sko. Hvað? Er ykkur búin að svara? Nei, en það er tilbúin að læka. Ég skal læka þetta líka sko. Hún postaði þessu sko klukkan 1 í nótt. Býttu, en hvað ætlum við að gera? Ætlum við að fá... Ætlum við að prófa þetta on stream bara right now? Það er ekki ekki að Já. Ef við fáum, það var ekki. Sko, ég held að þetta væri frekar óþægilegt sko, en mér langar eiginlega ekkert í þetta. Já. Sko... Nei. Já, en ég veit ekki alveg hvernig ég ætla að fara að því sko. Mér finnst þetta frekar mikið óþarfi og ég held að það væri bara óþægilegt. Af En ég held að þetta sé skemmtilegt challenge sko. Já, ég er bara að reyna að reispita Láru. En sorry, já, ég bjóst bara við því að vera náttúrulega sterkir skilur og pröfa hér til að gera þetta, en þú veist, ef það er ekki bara minnstur, þá getur bara svolítið. Ó, ég er svo öskureiður. Hún náði þér. Á, náði mér þarna. Hún að challenge your masculinity þannig sko. Já. Nei, er ekki konur með hærra pain tolerance? Ég er líka trooper sko. Það bara að ég hef sjaldan séð meiri trooper en Mæju sko. Hæ? Ég skil það alveg að þetta Hvað með Koopa Troopa? Ég minni. Ok, Mæja. Já, hvað er ég að gera þetta? Láttu okkur vita ef ég og Dagur erum að Mentos podcast. Já, ég með þetta sem það geta séð chatti hjá fólki sko. Já. Hvað er planið? Sko, við erum að pæla hérna reyna að klára Minecraftið. Svo erum við með eitthvað svona shit í gangi. Mæja ætlar að lesa núna fyrir ykkur. Am I the asshole segment? Beauty tips. Býttu, ef ég og Dagur varu Troy og Abed, hver var Troy og hver var Abed? Væntanlega er ég the black guy. Nei! Er ég the Indian guy? Glust það, og þú er meira einhver en ég. Troy and Abed. Og ég er meira athletic en þú. Ert þú hvað? Hæ? Meira athletic? Nei, ég sa... Djúfisins champ er þessi gæi maður. Hvað ert að segja? Það er svolítið erfitt að hugsa um það. Akkurru? Þeir eru bara báðir, skilur við. Eru báðir að hluta til báðir? Já. Ég er sammála. Já, ég er sammála, I'll take it. Þetta er gott hérna dispute resolution hæðir. Já.
Okay, the What a camera boss. is set up. Þetta er bara myndal sem, já, ok. Já, þú ert núna Ég er on camera. on camera. Ok, á ég bara að fara ekki um þetta allt eða? Bara eitthvað svona skemmtilegt, skilur við. Bara whatever pokes your interest. Ok, hérna. Whatever pokes the funny bone, maður. Það er búið að kosta fullt í bíómyndateip sem er áhugavert. Þetta er geggja, sko. Ég veit ekki taka það á þér. Takk fyrir. Bíddu, hvað? Tiplan. Tips til svona ólétt. Stundar kynlíf. Er það fyrsti gæi? Það er crazy. Oh shit, I never thought of that. Nei, Damn. eitthvað í voru sambandi. Já, hvað er... Já, hún er hérna. Starting up strong, sko. Ég er bara Það ströggling er með það þetta, crazy tip, sko, ég... Mæmin er í ykkur fokki eftir... Já, ég fyrir einn broke. Þetta er mögulega besta tipið, trikki, sko. Já. Ok. Ég meina, já. Þetta er bara stað þannig sem að það voru ofnýttar. Eða nær 100. Ég vil ekki segja 100. Maður henda smá tónlist í ganga. Þetta á Tilbúin. Jita eitthvað. Það er smá Fatboy Slim í gangi í Nei, bak. ég ætla að sína ykkur fullt af unreleased lögum. Ekki of hátt, Maja er að lesa. Maður er að Það skoða, er sko. planið til Nú. restina af strengunni. Bara eitthvað ótrúlega skemmtilegt. Hvað heitir þetta aftur? Rhythm... Já, Rhythm... Is it the Reebok or the Nike? Já, is it the Reebok or a Nike? Alright, ready, já. Ok, hvað ert að spila? En áður Weekend. Ég vissi ekki að það var Weekend, þetta lúkaði bara eins og eitthvað gaur. Ertu með eitthvað? Ó, herri, ég með annað unreleased. Ok, hvernig? Hvað er þetta? Ég veit það ekki. Já, bara ekki. Hef ekki grænan. Þetta er vel hátt, Óli. Já, þú veist, það... Maja þarf ekki að Ég sagt er bara að reyna stóð. að skemmta fólkinu. Ætlar hann að skemmta fólkinu hér? Started from bottom for Rex in the safe. Walked out the lobby and walked into space. She can't get comfortable, she get replaced. Pink on my pinky. Er þetta snippet? No, unreleased. Ooh, the spicy! Ná, þetta Blaze Powder. Blaze Powder, nei, ég dó. Dear Lord. Já. Dear Lord. Ég held að Emma þarf að fara í þetta mission. Emma! Já. Don't worry guys. Hún Heyrðu, bara, takk saman fyrir hvað hún það. deyr ekki in the nether, sko. Anonymous member hérna, sko. Yes! Ég svo TikTok að fullan konu, ég veit hvað það er, ég sá það TikTok. Sem er með þó nokkuð plattform, verið að gera grín af Indverjum og gera lítið úr þeim og þeirra menningu. Mér langar bara að segja að þetta, nákvæmlega þetta, að leyfa sér að gera lítið úr öðrum menningarheimum út af einhverjum smávægilegu er vandinn að auknum rasisma með ungu fólki og okkar á Íslandi. Come on. Gerir betur, verið fyrirmyndir. Veistu hvað ég er að tala um? Var þetta Íslandingur? Já, hún er alltaf eitthvað með vesen, sko. Aha, Hver er þetta? er það The Hún heitir White House? eitthvað Unnur eða eitthvað. The White House. Þau elska racist posts. The White House? Já, Já, þau ætla að pósta einhverju... ice raids og eitthvað. Hvað var þetta svona daginn sem þetta White House hóstaði? Það sem þetta var eitthvað svona... Þau var deportað líka liðið og þetta var bara eitthvað jolly lag og eitthvað shit. Deportation Day, Það eitthvað. var ekki skemmtilegt komment. Ó, já, já. Man ekki. Já, Þú veist það illt í gómið. Já, þú varst í japp í svefninu, sko. Nei, ég er búið að vera svona... já, kannski þú ert ekki búin að busta þennar. Með þú veist þetta var... Veitu, hvað var þetta? Ég er eitthvað, ég er Það er líka, ég er komment líka, sko. Þetta er það sem Ég ég held var að sé bara ekkert skemmtilegt komment hérna. taka alltaf í uruna back in the day. Já. Bara fyrir löngu, þú veist. Áður en ég... Það var bara 2 ára eitthvað síðan ég hætti það, sko. Bara enduræfingu eitthvað. Ok, þetta var basic, sko. Þetta er svo basic. Mér langar svolítið í unhinged Já, ég stuff, leita sko. því, sko. Hérna, Lára. Þú að fara svo. Æ, Sleep. Svo maður gleymi þessu. nei, ég vissi það sig. Ok. Ok, það getur að láta mig vita, sko. Byrju, hvernig vissu að ég væri trying to Svo- escape place? Það er crazy. Það var ekki bara að damage það einu sinni eða eitthvað. Oh, achievement made.
Well, First time for everything. Þeir Hvað er myndin? sundlegaliði fæ grunnsamlega mikið af pening sko. Sundlega liði. Já, þetta hana. Já. Sundlegum ég hef heyrt sko að þetta liði græðarlega vel mikið með að þetta eru bara úlingar að hanga á sundlegabakkanum. Emma, lífa þau ef við ætlum að sofa. Þú getur ekki sagt mér að fara að sofa og svo gert ekki neitt í því. Lífaðu! ég er að sofa. Ég er líka verið að sofa. Já, við erum öll að sofa. Slík, hvað er það að tala um? Krakkar. Þýðið þeim. Í dag. Tjók, sorry, ekki þegja. Herra, við þurfum að græja þetta blaze shit, gaur, hérna. Æsi, spennandi kontentinu, sko. Já, take your time, sko, við erum með Minecraft líka í blasti, sko. Heyrðu, Já, you left a comment, sko. já, byttu nú við. Hver Kíktu á það, kíktu á það. Er þetta hún Maja Tipton? Tipton. Það er alveg greitt. Hvað er hérna, Dagur, með þetta gullhjálm? Ég bara á ekki þannig Þú kallið ert mig. víst, þú ert fullt af gulli. Heldur ekki búin til að fucking Minecraft pening? Gaur, Mikið að gera ýmslega. erum við ekki að hjálpa á stað eða? Jú. Má ekki fá 5 gull hjá þér? 4 gull? 5-4 gull. Ég þarf að tjekka í hvelfinguna og Hvar er hérna, Taka hvar er stöðuna. beysið? Veistu hvað átta er? það er þess átt. Þannig, já. Hvað er Ekki allt segja heims liðið? Heyrðu, hot take. Já. 200 comments. Já. Ok, hot take. Hver er ykkar hot take / óvinnslu skoðanir? Ok, BDSM-fólking, nei. Má það ekki verið í friði? let them be, sko, let them be. Top contributor, hvað þið það er? Að borga til að vera Nei, hún er bara alltaf að kommenta. Well, Jesus Christ. Dedication to the beauty. Get a life, maður. Shit. Það er svolítið að njóta góðs. Ég ætti að banana foreldrum aðgang að leikskólaþjónustu. Ef þau bólusett ekki börnin sín. Já. Ég banna. Banan. Þetta banana. Ég er að banan. Ég er að vera lesblindur. Ég er nei, guys, bananafóldrum. Hæ? Bananafóldrum aðgangarleikskólaþjónustu. Ég er nei. Ég segi sko að banana foreldrum. Ég segi, ef við erum að tala um bara svona, þú veist, bara fyrir, bara eitthvað svona lífshættuleg, þú veist, bara stífkrampa og holdsveiki og eitthvað. Þú veist, alltaf að bólusetja barnið. Mér finnst það svo... Þú veist það til antivax-rugl lið, skilju. En En Lára maður verður hlaupa. Sko, Hvað maður er verður þetta? samt einhverfur á bólusetningum, Æ, gott. krakkar. Hæ? Maður verður einhverfur á bólusetningum. Nei, Ólafur, þú ert að hlaupa í vittlust á núna. Já, ég Það bara, hlaupa alveg út í gulur hérna. Þetta er vittlust notað, Emma. Alveg út á gönur. Hætti að experimenta með ný orðatiltæk. Þetta er ekki- Jú, maður svo sem læru þig þannig. Já. Er þetta að kommenta þetta líka? Dagur! Fyrir ykkur sem að, já hvað? Heyrðu, en Fylgdu fljótinu maður. Ó, er þetta meðfram fljótinu? Maja, ég og Edda skilin kveðju úr hliðinu. Hvað hliði? Í Eimskip. Hlið í Eimskip sem það er að chilla í. Horfa á þetta í staðis að vinna. Fara að vinna! Er ekki einhver gáma sendingar sem að þurfa að koma sér að stað? Þetta er ástæðan fyrir að jakki minn kom svona seint. Já, út af hliðinu. Hvað Já. keftir þau jakka sem Ragnars kefti það? Nei, þetta er rugglaður. Ná, ég ætla að segja ykkur sögu. Já, segðu Við svo. vorum í ammali heim með mér Já, ég ætla að mjúta núna, sko. og hérna og Dagur er hann að chillin Já. bara í góðu skapi. Mhm. Svo mætir Arnar Ragnars, nettasti vinur minn og hérna mætir í flottum jakka og Dagur er með stjörnundar í augunum og er bara, wow, þetta er flottasti jakki sem ég hef séð. Spyr Ragnars hvar að keypta hann og samstundis fer inn á ASOS að finna jakkan Vá. og pantar hann. Nei, sko, Það er bara... ég var smá let down, sko, því að Ragnars, hérna, er alltaf að rúlla með einhverju flottum jakka og ég held að það væri með eitthvað svakalega underground síðu sem hann var að finna þetta eitthvað, sko. Og svo sagði hann bara, ASOS. Ég bara, ha? Já, ASOS? ég skil. En það er alveg fínu jakkan inni, sko, en ég keypti ekki jakkan minn á, hérna, ASOS því miður, sko. Ok. Hæ? Þú ekki berska engan sem er ekki til hann berska? Berska jakki minn var keyptur á Berska, já. Ekki ASOS. Sem er ekki til hann berska? Já, hann var ekki til, en svo allt inni var hann alltaf til, skilur, þannig ég keypti hann. Ég skil. That isn't the same one. You are correct. Ég er með Já, ef þið minnstu það áðan, kommentina.
Við segjum ennorðið að þið leggja inn á 100 skatt og sinni kvittur. Peter, the horse is here. Ok, Anonymous member 729. Já. Karlmenn eru veikara kyni yfir höfuð sem skreyta sig með stolnum fjöðrum. Einn sem þeir hafa almenntiga konur er líkamlegur yfirburðir. Nei, hættu þessu sexisma rugli. Ertu ekki feministi? Nei, misandrist. Þú ert sexist núna. Lára. Misandrist. Ok, en það er ekkert cool, skilur við. Það er cringe, honestly. Anonymous member Að láta 729 er persónulega ósammála. snúast að hata karlmenn Já, snýst ennþá ég veit ekki alveg hvaða fílu þessi er í, sko, því að það er engin það er engin óaðri neinum, skilur. Við erum öll jöfn fyrir Guði. Mér finnst skreyta sig með stolnum fjöðrum er svona besti parturinn. Já, þetta segir bara hversu fúl þessi einstaklingur er, skilur, bara, þú setur hana og ef með bara eitthvað lingóið á hreinu, sko. Þeir skreyta sig með stolnum fjöðrum og þykjast vera bara betri en þeir eru og eru bara peð með við konur. Sko, nú varstu náttúrulega putting words in her mouth. Ég bara gera ráð fyrir að hún hugsaði þetta, skilur. skilur. Stelpa? Heldur þessi gaur? Gæti alveg verið, sko. Ég trúi því ekki, Þetta er sko. svona pick me. Já, menna. Býtu, hvað var Strákar kvotið? frekar skreyta sig með stolnum fjöðrum. Þetta er svo mikið gæðið þings að segja. Þetta er pick me, dude. En Hvað- hvernig ætlar hann að vera pick me, skilur, saman með Anonymous? Hvað er hann að segja? Hann er bara að segja að kallmenn eru veikara kynið. Veikari kyni, Já. á hvað hátt? Bara Bara veikburða, við fyrir erum superior to you guys. Já, svona utan veikburða. líkamlega yfirburði. Já, En er þetta besti eitthvað pick me parturinn gæi? er að skreyta sig með stolnum fjöðrum. Já. Það er þið hægvættina. 31 likes. Hvað? Sko, ég viðurkenni sko alveg að konur hafa verð, sko, á alla vegu, sko, en hérna, I don't wanna be like a woke asshole or anything. mér finnst vera ósanngjarnt að fara eitthvað en að ásaka einhvern að vera verra kynið. Æ, getur ekki bara allir verið miserable saman, eða? Já, við erum öll bara... Getur ekki bara öll verið miserable í Nether og fundið blaze rods og blaze powder og komið okkur í end Sko, og ég get ekki kill til the að Ender mynda Dragon. Ef þú nær mér ekki, sko. Sýndu mér hvar Fortress er, Ólafur, svo ég geti hjálpað þér. Ég er með coordinates, þú ert að beða með mig til fyrsta skipti núna. Ha, akkur farður í myndavél, einhver? Svo ég get gemma myndavélina. Það sást í mæju, maður, hún er the storyteller, einhver. Já, ég er samt bara að leta að koma upp núna, sko. Fólk er með of svona eitthvað skoðanir. Bara eitthvað svona, að bræðið var ekki verið ódýra heldur en 800. Appelsín bræðst eins og lyktin af eyrnamerk. Ha? Ok. Hver segir það? 11 likes. Sagði einhver það? Byrju, íslenskar pilsur eru vippi og maltu appelsín bræðst eins og lyktin af eyrnamerk. Shut! Ha, How þetta... dare you, sko. Mér finnst þetta meira offensive síðast Ég tek undir Malta appelsín heit. Eða sko... Emma er ekki að lægi með þig. Ertu veik? Ertu veik, Emma? Ég hef svo oft reynt að drekka Malta appelsín. Hafðu gaman að lífinu einu sinni, það er guðuna bæn. Appelsín geðveikt, sko. Appelsín er bara... Ég getur ekki Malta appelsín endalaust, enda stál í hellinga frá algjörnum. Byrði ég að koma með þér? Já. Herra, Let's lock in, maður. 113, 208. Strákarnir eru clocking in. Ég glemdi mat, er þetta mat? Já. Nei, það hendur smá í mig. Já. Throw some over too. Thank you. Það er. 113. Reynum að finna hérna spýturnar sem ég gerði. Þetta er í kringum það. Það er svolítið langt frá því, en þá vitum við allavega að við erum á réttri leið, sko. Ef þú manns hvað portalum heitir. Já, það er hinn á þínu. Ó, ok, ekki með Já, hérna. fara í áttina portalinu þínu. Ó, byrju, erum við að fara í áttina af fortressinni hérna? Ég veit það, Förum í áttina portalinu, þetta ég er svona nokkur neður að það. Ég er ekki að vinna með heila frumur. Ég er að vinna með Cheetos snack. Er þetta svona andjúr svona Bacon Am I the snack. asshole eins og TikTok og síðan eru þið að spila Minecraft bakgrunn og kemur þannig upp. Það er ekki ekki að. Hvað sagður Ég er þetta svona eins og Am I the asshole fyrst á TikTok. Það er svona einhverjar að lesa og síðan er einhver að spila Minecraft. Já, basically, þetta er þannig svona. Nefnum að við fáum að sjá the narrator líka. Já. Narrator þarf að fá meira credit, sko, fyrir their work. Ég skal bjarga þér, Ólafur. Ég skal hjálpa þér. Hennar. Þú? Anonymous member 855. Ó. Klamydía er mjög fallið startup, eða þýtti ekki að sá þýr. Þetta er bara mjög vel að finna. Já, þetta er með popular opinion. Chlamydia.
Klamydía? Já, þú veist, klamma eða eitthvað. Krakkar, hvað er að ykkur? Ef þetta væri ekki með þess að Já, ef þetta er ekki með the Emma climate. klemma, the big Emma klemma. Hvað hérna... Ólafur, við erum að fara langt frá the chords, sko. Við erum komin í 91-36. Mínus. Ég veit ekkert hvar mitt portal er, sko, þannig ég veit ekki... Ég sýna það hvar það er, ég veit hvar það er. Já, ok, hvar ert þú? Í bakvið rassu Já, sinni. þannig. Já, ok, sýndu mér. Dear Lord, maður. Akkur gerur allt nema chestplate? Ég gerir gull. Já, hún er gull. Já, Ég er ekki gull nakin, ég er nakin gull. Let this be a lesson to you. Hérna, eltu mig. Hérna er portalið þitt, skaufið þinn. Skauð. Er þetta mitt? Já, þetta er ok, þitt. Já, ok, þá fyrir við hér. Nú eldir þú mig. Hvernig er tími? 10? 10. Damn, þetta er duglega og mætt svo snemma. Ég veit það. Þú far heiðursorðið fyrir að nenni sig, sko. Tugleg. Ég veit það. Dugleg stelpa. Sjá hvort ég mæti rata það ekki, sko. Þetta eru 2 tímar í dag. Crazy, maður. En bara rata í dag. Já. Þetta pælið að mæta ekki sig í hann. Sjá hvort það beauty tips er bara eitthvað poppin off. Eru líkur á því að þú sleppir tíma bara því að beauty tips er svo interesting eitthvað? Hver veit, sko. Sorry guys, ég mæti ekki tíma. Ég bara verð að lesa beauty tips. Það er alltaf að vera vitlaust. Anonymous 287 var ásaka kallmenn að vera the inferior species. Ég verð bara að lesa meira. Já, við erum ekki komin to the good stuff, sko. Ok, ég býð spenntur. Við erum öll róleg. Þetta er bara ég og Óli strákur. Ég ætti að kommenta gegja hluti, ég var alltaf að lesa í sumar, það var gegja. Ég tókst því bara break Ó, í það hliðinu, og var bara að skoða beauty tips. Í hliði. God damn. Hún Reyna, hún er alltaf með góð take, sko. Reyna. Hún er Reyna, hún er æðisleg. TikTokarinn. Nei, snap story gælan. Já, Æ, nú er ég vildur, sko, nú er ég vildur. Herru, nei, nú erum við á góðum lið. 117. Já, ok. Ok, nú þurfum við bara að fara í eina átt. Já, ok. Nei, við erum bara að fara þangað. Þessa átt. Ok, það makes sense. Hvað var svo gasping about? Er eitthvað stöff að gerast? Hvað vandrar það moment lífs ykkar? Tell me everything. Tell me everything. Og hérna er, You tell me first. trónarslóðir. Ertu búinn að lesa þetta? Já. Bruh! Það er fokki góður. Ekki fyrir ykkur. Akkur ekki? Ég las þetta bara nokkuð dög. Já. Hérna er eitthvað. Hvar ert þú? Gamli. Gamli fucking rifur. Og það sést ekki í mig. Hvað er það sem embarrassing moments? Ég er að fara yfir þetta, sko, ég veit sko það fyrst. Óli, þú ert hinum með við The Castle. Ég held að ég er ekki verið að hana. Er ég ranga átt? Já. Þessi svín eru ridiculous, maður. Þau eru svínlingarnir, maður. Þeir eru on another level, sko. Get them out of here. Fyrirlít þessar skepnur. Þú ert einhvers staðar. Ég er með gull á mér, ógeðslega svíni. Það er hægt að skjóta mig. Það er að brjóta gull. Shit, ég veit það ekki einu sinni. Ég er með bacon-snakk í hausnum núna. Já, ert þú að fara í rétta átt að? Já. Þetta er hérna að handa við hólinu eða eitthvað. Hætt að skjóta mig. Svínakvikindi. Farðu heim. Mér finnst mörgar svona vandarlega moment sem ég hef gert daglega. Hvað er þetta bara, ég rann á bílastæðinu frá skólan og meitti mig. Sko, sumir... By the way, á fullorðins aldri, er þetta með sá? Sumir eru hérna með minna þrökk. Gaur, go away. Hverju? Það er ekki að tala að þeir eru komst til bílinn sinn og þú veist, ég á líka svona bíl sem er eitur að taka. Já. Ég ger þetta daglega lókið, sko. Hvað? Ef ég sé hvítan bíl sem ég taka og íti að taka, fyrst þetta er á svona at this point. Býtu, ertu bara að gíska hvað bíl er þinn? Vistu ekkert hvernig þinn er? Ætla nóknist, nei, ekki þetta sem... Það er ekkert alveg suspicious að toga bara í hurðarhúnu eða eitthvað þangað til að þú lendir óvart á bílnum. Men stundum, veistu, ég lendi í þessum daginn, Óli var vitni, Hverju? Shit. að fara í vitlausum bíl. Það er gerst, það er einhvern sem er líka á hvítum líf sem er alltaf, þú veist, hann hefur lagt náttúrulega svona við hliðina mér eða þeir slokkur bílum í burtu. Þá er ég stundum að fara og tósa í, en þú veist, minn bíl er alveg Hvaða skappaður, hæð er Fortressið? Það skal Hvað er kallið, þetta sko. lög? Já, eða þess mér finnst 59. dagilegt, sko. Já, við erum allt ofalega, sko. Já, mér finnst það mjög... Já, það fyrir bara inn í
Já. the cave formation en á mænum beint niður. Það er ekki vandræðast moment lífstíls. Já. Þú er gott að það hefur óvandrar líf. Nei. Þetta herðið samt bara að fá vandræðilega moment. Ég fann það. Í alvöru. Let the games begin. Ægir. Oh my god, ég datt niður. Er engin góð vandræðilega moment þarna? Þú veist, þetta er eitthvað gæla sem ældi í grunnskólanum sem Já. í, sko. Sund comment? Hvað, gæla sem labbaði nakin? Ha? Read that shit. Það var fyrir neitt þetta. Er það? Já. Hvert var hann að labba Mér nakin? fannst það vera svona teim, þú veist, hún var bara eitthvað, þú veist, með sinni sínum og hún var greinlega bara eitthvað lítinn eitthvað spann og eitthvað. Hvert labba á nakin? Í álmyggsöllu. Sérðu Fortress eða? What? Full on naked út í sund? Já. Hvernig gerur það? Hún var bara eitthvað þreytt móðir, þetta var svona, þetta var ekki fyndið eða, þú veist, þetta var svona, Ó, poor girl. ok, ef þetta var bara einhver unglingur að vera vitlaust, það er þetta að fyndi, sko. Já, einmitt, þetta er alveg. Einhver þreytt mamma. Er þetta Japanese? Damn. Já. Japanese. I will never forgive the Japanese. Fyrir hvað? Their atrocities. Ég man aldrei gleyma Hiroshima. Það var Fucking ekki Japan. the Japanese. Jú, gaur, Hiroshima er í Japan. Ha? Stúdentafélag SF, how were meant you to in your Þú story? veist það var ekki Japan sem sprengdi Hiroshima? Nei, en það er í Japan. Já. Já. Your point is... Your point being... Hey, Point Ok. Dexter. Anonymous member 984 Já. var að gera verkefni fyrir skólan, þurfti að kynna bókasafnið og ég talaði aðeins um hátt og einhver gæi öskraði yfir allt bókasafnið. Haltu fucking kjafti. Tók svo tíma. Haltu fucking kjaft. Honestly bara gott á hann, sko. Þú átti ekki að vera að tala hátt inn á bókasafnið. Þetta er bókasafnið. Þetta var ekki svona inn á bókasafnið. Það var því inn á bókasafnið. Þú þurfum þetta að kynna bókasafnið. What the... Hvað? Ó, þetta yfir allt bókasafnið. Þetta var, já, þetta er alltaf, sko. Þú átti ekki að vera að tala hátt inn á bókasafnið. Þú átti No skilið shit. að vera niðurlægur ef þú talar hátt inn á Þetta fylgir þú hérna bókasafnsreglunum svona stranglega, Ólafur? Ég þóla ekki fólk sem tala inn á bókasafnið. Mér langar að lemja þau. Þau hefur ekki skilað Ég vissi- Ég er ekki að vera að fara inn í fyrst. Oh my god. Þetta er bókasafnið í HR, þú veist, í hérna, þessum bækunar eru actually, það, þú veist, hvað er að tala þar? What you Sko, ef þú ferð inn í þarna hljóðlausi herbygginn sem er bara svona með mute logoinu fyrir utan hurðina og ferð þangað með einhverjum að spjalla I wanna kill y'all, rosalegt, sko. sko. I Ég wanna fór kill að y'all. skila eða sækja ég að skila kortinu að Láru eitthvað inn á svona svæðin daginn og mér leið bara illa. Ég vissi ekki hvort ég mætti tala við hann og bara segja hey, ég var gett leik að leita. Ég var Maður á ekki að gera það. En þú veist, ef þú tala um, þú veist, eins og inn á hana fyrsta labbarna bókasafnið, þú getur farið á einhvern tíðan að spesrýmin eða inn á actual bókasafnið. Mér finnst alltaf að tala um þar. Já, þannig að ég mætti ekki eitthvað svona hópa við eitthvað tíska. Já. Og ég veit ekki hvort það... Ég fann spánir. Fann eitt Blaze, I'm gonna kill his Já, ass. ég er hjá spánirunum, sko. Já, ég bara draf Blaze, sko. Já, ok. Já, ég fann Blaze Rob, þetta er komið. Ég er farinn, Ólafur. Við þurfum ekki bara eitt blaze rock. Jú. Við þurfum nokkuð. Þetta er missionið er búið, Ólafur. Missionið? Nei, Já. ha? Missionið er búið. Við þurfum ekki bara eitt blaze rock. Jú. Við þurfum nokkuð. Eitt Heyrðu, gerir ekki neitt. Kristín Kristjánsdóttir. Kristín Magnúsdóttir. Hvað er hún að segja? Kristín Ósk, manna. Nei, Kristín Kristjánsdóttir. Ok, hvað er Hún hún er að segja? hérna. Queen. Hún er kennari. Queen? Já, sér, neina. Já, ok, já, Hún er já. einn nafni. Ok. Hún sprautaði andlita. Sprauta. Hver er Jónas? Hver var hún að sprauta í smetti á sig? Við erum að sprauta. Fyrir frá hann kúna. Fyrir á kuna? Hver var að sprauta andliti á sig? Hvað var hún að gera? Hvaða vögvi fór í smetti á henni? Við erum inn á fyrstu böfruvagninu með eitthvað. Aldrei spánar mömmu minn. Ég er að reyna að koma. Þetta er þekkir svo kúlu þar. Ég? Nei! Okkur þekki þessa konu. Hún ljópar svo þekkir. Hvernig? Það var bara í myndinni bara. Ha? Ekki lægja með þig.
Ég veit ekki hverju til. Hverju hún sprautaði í smetti. Hérna, Bluebee 1998. Fucking fuck, maður. Ég fór til London með vinkonum minni og við ætlum að nætuklúbb. Við innganginn var öryggisvörður. Hún teygði út handlegginn og, já, hún teygði út handlegginn, þá gerði hann á öryggisvörðurinn. Og ég hélt hann alltaf að knúsa mig, svo ég bara fór að knúsa hana. Oh man. En nei, hún var bara að segja mér hvernig ég ætti að halda höndunum fyrir snögga öryggisskoðun. Halló, fannar. Hello, er þið stream poppin up? Já. Ég veit það ekki. Betur að horfa held ég. Við erum með 4 views á stream. Betur getur kommentið að horfa. Ég er að reyna að komast yfir í The Blazes. Ég kemst ekki til Ég er hérna. að horfa á þetta í einskipt hliðinu. Ég er það. Good. Viltu vera með mér að skoða beauty tips? Hvað, ertu ekki að spila? Nei. Maja er það storyteller. Ég er storyteller, þetta er svona eins og því. Svo ironic að við séum að spila Emily, í þetta sko. Hvað langar þetta að trippa þig? Sérðu Sérðu hvað þetta er galið? Þeir skjóta ekki hérna lama. Ég sé það ekki. Ég fekk 10 mínúna pásu. What the hell? Svo ég kemst ekki hérna út af lava og ef ég ætla að reyna að byggja yfir hérna fucking opið, það skjótaði mig bara. Ég er fastur hérna. Þetta er, sko, við ættum að vera með skjöld sko, þetta er okkar mistök. Þetta er galið. Ég get reyndar hendi í skjöld sko. Núna. Já, því að Kristín Kristjánsdóttir var spreyta alltaf sem er rjómaspreyta. Stendur það í rjómaspreyta? Fram að kuna. Æ, það er samt, það er alltaf lagi. Þú tókst ekki nú skýtt fram. Knúsa, við finnst hún alveg pínu sweet, sko. Já, það er komið Nei, hún er evil bitch sko, ég þekki hana sko. Hver er evil bitch? Kristín maður. Kristín? Kristín Kristjáns. Chris maður. Chris er evil. Hún átti alveg skilin að rjóma í smetti á sér. Dóttir systir mömmu. Er það dóttir systir mömmu þinnar? Svo er það ekki... Þú er frænkurar. Já. Ok, beti, ég leysti allt. Dóttir systir mömmu og ég eru mjög nánar, eins og systir. Svo 4 eða? Já. Hún var nýkomin með nýja kærustu á þessum tíma. Svo sprautuðu við. Við vorum í matabóði hjá ömmu, við og öll fjölskyldan, ég og litla systir mín fórum að kíkla hana. Ok. Ég var 12 og systir mín 6 ára. Frænka mín 21 og það kærastan The Victim. Þennan 25 ára. Þú hver var að kýtla hvern? Ég og Lilla Hún fer að kýtla. 25 ára gæluna? Já, ég gríp svo rækina í brjóstaðinu. Hvað? Hæ? Alveg full on. Ég sýni samt engin viðbröð svo ég muni og ekki heldur hún. Við erum mjög nánar. Já, þau eru nánari núna. Hún er guðdættu mína. Þær eru vissum að það er búin að skilja núna. Og stundum kenni ég þessum atriðum það. Og svo laughing crying. Já, er þetta ekki vandræðilegt? Já. Ok, ég held þetta að vera bara status. Þetta er mjög vandræðilegt sko, ég var að veikina. Ég veit hver að borðinast. Þá kenni ég þetta. Ég held að vera þannig, sko. Ég er umkringdur! Ég hef ekki sagt neina frá því nema mömmu og hún hann að beauty tips. Einmitt eftir það skildi. Hún kendi mér ekki skilnaðinn. Kendi hún henni skilnaðinn? Það var ekki gælla sem var úrslega náðan frænku sinni. Frækkina kom heim með nýja kærustu og Get ég stökt á spáninu með að setja hérna og síðan gripuð brjóstaðanir. Ólafur. Og síðan eitthvað, þeir að giftast þennan frækkinar og þessi kærasta og síðan voru að skilja núna að kenna sjálfsögum út í maður. Það er ekki besta stafsendingi. Hál, vitaverðlega, skilnaði með uppsóðinni. Skilnaði með uppsóðinni? Það er með stafsendingina. Já. Þetta er fólk á báttfannar. Þetta er ekki að vera að gagnrýna stafsendingunni hjá þessu fólki. Þetta er eitthvað fólk sem hangir á beauty tips. Að deila brjóstagrípun og sögum. Þeir hafa nógu mikið í gangi heima á sér sko. Nei! Nei! Hvað, ertu döður þegar þú færði aftur inn? Gaur, við verðum að taka með okkur portal bara til þess að hafa portal bara hjá þessu sko. Sko, Herru, USB, hvað vinnur Marja? ég er að deyja og ég er að brenna til kaldra kóla og ég er með diamond stuffið og einn blaze. Kom hérna, ég ætla að cheata fyrir þig. Já, ég sagði nei út að ég vildi ekki cheata. Ég segi já, við cheatum. Það var nakinn fram í sturtunum. Emma sagði já. Það er svo meaningless að drepa eddidragon ef við erum að cheata. Já, það má vera. Dagur,
síðan hver er þú hérna, heyrðu, ég segi bara, við skulum bara... Þegar það er í hans hag, Emma, Já. þá er það þannig. Ég hef mína hagsmuna gæta. Já. Herri, að ég testa hann í að rissi mitt á þig, Óli. Viltu sjá það? Finnðu þetta Þetta er nýtt aura move. Allt Hann tilbúin. færði sig eitthvað óvart. Ég byrjaði á túr og hann var allir út í blóð og Það er ekki það slæmt. Er það orðforma? En hitt er eitthvað svona... Hann er orðforma. Hann er að reyna á mig. Ó. Ég veit ekki. Hann er svo standandi Stephen Hawking, sko, ég veit ekki alveg. Ég sé alveg í hugunni. Ég gerði þetta átó, sko, að það bara var allt vitlaust, sko. Er það? Já, betur, var þetta ekki eitthvað aura-forming day? Jú. Hvað er í gang? Ég var ekki í paník, ég látaði frá mér, er ég aura-forma? Ég veit það, ég frumkvöður í The Aura Forming Community. Það kommentaði ekki bara, hvað er upprunalega postið? Vandræðasta moment lífsins. Bara ekki, kom hann ekki með dæmi? Nei. Ok, af hverju er bara sjokki, vel gert, sér hvað ég Og þetta er nú kommentið. Líf mitt. Hlæja mig gutt. Það er náttúrulega ekki að hlæja einhvern er að láta einhvern hlæja það ekki. Hennar Sædísrönn, Rising Contributor, var einu sinni í jarðarför og gekk af aðstanda til að votta samúð mína og sagði hátt og snjallt, innlega til hamingju. Já, ég hérna, Oh my god, ég í annarkoð svona early grunnskóla sagði við vinn minn sem var að missa ömmu sinna, ég samglaðist. Það var ekki alveg mjög gott. Það er mjög ansvarssteik. Já, ég veit það. Guðsjóð. Heyrðu, þegar ég styrti, Ásthildur Alberts og Bárudóttir, ég elska þegar fólk segir mér nafnið þeirra. Þegar ég settist inn í rangan bíl og var næstum búin að aka í burtu með gamla konu sem sat í skelfingu lostin í farþegasætinu. Bíllinn var í gangi. Er þetta öll komment? Þetta er ekki öll kommentin. Nei, all comments. Já, og fyllt þeirra í... Krista fylgti andliti á stráka meðan hann var niður. Þetta er geggjað slíping. Krista einu skipti sem svona saman. Men ég vil drakka með Red Bull Zero. Það var bara gaman. Já. Stuðjað. Já, mátt það. Heyrðu, hún er rétt að mér líka Red Bull. Er Red Bull hana? Það er Red Bull Zero, ég veit ekki hvað það meira drakka. Ég er alveg að spara nægilega þannig til í kvöld. Emma, Já. það er enginn að tala um fucking Red Bull. Ó. Það er kassi af Red Bull. Ó. Sem heitir Red Bull Zero. Og er alls ekki bleikur á liti. Sorry, ég var bara threatened. Ég held að sé mér það threatened. Það er einhver Ég bjórinn keyri hérna. næst. Ég veit ekki hvort ég hef takið þetta svona, sko. Það er Í hádeginu? Í hádeginu? Já, já. Mætti forritun? Hvað var SFH var Ég ætla ekki að mæta forritun, sko. Mætti forritun? Ég hleymi á deginu. Hvað var SFH var að mæta svona stóð? Það er ekki kíkja hingað. Ég man ekki alveg hvað það var, byrju. Missing out, sko. Ég er í það. Beautiful. Já. Hversu marga forrituna tíma ertu með því? Kom inn. Hversu marga forrituna fyrirlestra ertu með því? Er ég búinn að mæta í? Já. Já, þetta var þegar við vorum að styrkja Píeta 35.000. Gerðu þið það? Já. Ég man ekki eftir því. Náðu þið nógu mikið fyrir þáttum? Ég veit nei. En þau eru bara að framlengja samt vikunni, sko. Góð gera Það viku. er aðeins að tegja þetta og það sem er mér finnst bara gegja. Til þess að svona... Sprautað í andliti á sér. Mér finnst það fyndið án kontekst og bara fá að giska hverju hún sprautað í andliti á sér. Sko, með því ég fann eitthvað hlæja, þá minnum bara hlæja vellir. Já. Ok, jæja. Mér finnst ekkert crazy að líður yfir það á biðstofu heilsugæslunni. Já, mér finnst Það er ekkert eitthvað svona... Er það vandræðalegt? Wild. Að Það er labba mikið sjaldan hefur skammað sem ég er, ekki? Já, en þú veist hérna, byggt neða að labba eitthvað Fucking nakin hjá styrsta með lace. sameiginlegan útgang í Skælingun. Ég var með svo Já. mikið brauð á mér. Vel gert. Herru, ég er til. Hvernig ég breyti hvetinu bröð að vinna á break. Gangið vel, gamli. Nei, takk. Hvað sá margir þetta fail á stríminu? Engin. Fjúkvæmt. Bye. Er enginn að horfa það? Í okkar maður eru bara að chilla eins og vannalega. Mummi. Þegar ég sendi nútmynd af mér á fjölskyldugrúppu en Ég held að Maja var að tala. Ég var bara damn. Býtu, það er vandræðalegt. Það er slæmt, sko. Þegar ég sendi hvað? Þegar ég sendi nútmynd af mér á fjölskyldugrúppu en ekki á einn aðala. Oh my god. Það er einn aðala. Hvað Það fucking hljómar gerir sem senda þessi einn situation? aðala úr fjölskyldugrúppunni. Frænda sinn. Gummi frændi, þetta er... Nei, Misjafn. kannski er maðurinn eða með henni í fjölskyldugrúpu.
Oh my Nei, god. akkur þetta setja Þegar nútmynd á. smakkið þetta einhvern mann. Já. Hugsið hérna, hvað heitir þetta nammi sem var svona... I'm a Já, gummy og bear. djúpsnum. I'm a gummy bear. I am a yummy gummy bear. Þannig að sem svona, þú veist, það svona kúla og svo ertu með djús og það er svona sleikja kúluna og þá kemur djúsin, skilur. Já, Ég var ekki hvað það svona langa tippast prikkið. Býtu, ok, Anonymous Member 997. Ok, Bróður minn var að íta mér að afgjöfum trépallin niður á grasi. ok, classic brother move. Góð byrjun. Og það er ekki hátt frá. Og ég stóð við dyr á frænda mínum með hendina á líkamunum. Og í staðinn fyrir að hoppa bara niður þegar ég var að detta, þá var ég að grípa í frænda minn aftur fyrir mig. Hvað er Og ég greip Tikka honum. fyndi punginn og tittið hans með öllum lónum mínum. The cock and balls. The pillar and the stone. Nah, that's just not funny, sko. Það er, já. Það er í gangi hérna. Ég ætla að... Já, fucking, oh my god, þetta er ógeðslegt. Þetta er ógeðslegt. Það er alltaf lægi. Það er ok. Nei, ég er ekki að tala um þetta, ég er að tala um lengi. Já, ég veit það. Ég er bara að hvetja að þetta er alltaf lægi, skilur. Takk að maður. Hvað er þetta, Matti? Mattarinn kominn. What's up? Hæ. Hvað segið þið? Já, þetta er svona bara- gerist bara. Hvað eru þið búin að bralla? Horfa á streamið. Aha, Já, kann bara vera að horfa vel. aha. Ég vaknaði við það, sko. Hvað meina vaknaður við það? Mátti vera að horfa á það. Ég var að segja hvort þið væri ennþá að spila Minecraft. Við erum ekki búin að hætta, sko. Það er galið. Ég stoppaði svona korter og reyndi að leggja mig á svona stólum en það virkaði ekki, sko. Við erum ekki einu sinni hálfnið, sko. Nei, við erum ekki hálfum, sko. Nei, við hefum alveg náðu eftir að skrifa. Lára. Svo. Þetta er galið, sko. Já, maður verður náðu klára. Já, við erum ekki að vera að klára, við erum alltaf að deyja, við erum að ná í Blaze Road, sko. Við erum að skýta á bakið á nether. Já, Maja er að lesa beauty tips posta upphátt Ég fyrir er eini sem verið að taka þessu alvarlega, sko. Ég líka maður, ég bara Þetta dó. er In the mines. Ég dó. Hún er degið nokkuð sinni. Það er einhver gæi búinn að vera með okkur í chatinu allan tíma samt, sko. Já, ég hérna. Alla nóttina. All Það er kolur. night. Ég hef aldrei hort á stream. Einhver mummi sem er í grunnnámi. Já, ég veit það ekki, nei, ég vil aldrei sé hann áður, sko. Hann er allavega stemmingsmaður, sko. Hann er hérna, haldið upp í stemmingunni. Er hann ennþá? Ég veit það ekki, sko, það er... Við erum náttúrulega búin að fá snarky komment alveg lengi. Jú, ég er ennþá hér. Hann er hérna. Eini góði hérna... Og hann er líka bara að hlusta, actually. Hann er ekki bara með þetta opið. Hann er locked in, sko. Hann horfði á tvíund hérna streami líka, greinilega. Horfður á allt tvíund stream? Já, hversu mikið horfður Snarky? Endilega segja okkur það við tækifæri. Það er eftir hún bara 2 sker. Nei, þetta er Matti. Er það... Hvernig er þetta þitt? What the hell? Er 2 sker áhugjörn út af lítið og mikið fyrir þetta? Og mikið. Já. Það er svo óglætt að skeri. Ekki Þetta er ég. svo dagur, sko. Ég hefði að taka annað sker með mér, ég pældi ekki í, sko. Ég kláraði mitt og Ég snemma. spurði þig hvað sker þú varst með og þú svaraði mér aldrei. Ég það. Já. Það er þetta, já, ég er ekki með chatið opið fyrir fram að mig því ég ætla maður að tengja inn á skjá, það virkaði ekki. Og Emma átti að vera að vakta chatið en þú bara gafst upp á því og hún fór að sofa í 4 tíma. Og eitthvað, ert þú bara að fara að hanga inn á læri eitthvað, Karin? Hvað ert þú að fara að gera? Já, ég er venjulega að læra hérna, sko. Aha, Það er ekki sólinu það. ok, þú mátt hanga hérna ef þú vilt, sko, við erum allan bara í Minecraftinu, sko. In the mines, en það er engin læri fyrir þú, skil, og veist bara því. Ég gæti bara að leggja mig í sófanum minn á skams, ég veit það ekki. Nei, gaur, ekki raumikið. Býttu, hvað, segi hver? Ég er bara fokk í þér, slaka á maður. Algjörn kjaftaði, sko. Ég reyni, sko. Það er ekki að geta skýr. Það er crazy að sjá okkur eftir bíói, sko, og að vita að þið eru búin að vera sofandi heil lengi og hérna. Já, það er bara... Það er ekki ennþá búin að... Komstu hingað bara beint eftir bíói? Nei, ég fór heim og borðaði burger og
ætlaði að leggja mig en glemdi því síðan. Og bara, Byrjuðu þið svona 10? nei, þetta er fyrir fólki sem labbaði hringinn í kringum sólina, sko. Já, ok. Við, þetta við byrjuðum 11. Þannig að við erum búin klukkan 11. Voruð þið í fokkinni? Já, það voru... 375 hringir. Það er crazy. Það er alveg crazy. Það var að tekið það bara mála. Það náðust ekki, sko. Því Hvað mér... er miklu? Ég veit það ekki, sko. Þeir reynda framlengdu vikunni, sko, þannig að mögulega gæti gerst, en ég veit ekki. Ef það kemur bara svona huge donation í hérna. Hvað vantar mikið? Þau eftir að pósta tölunni, sko. Þau í SFHR vita the number, sko. Já, láta þær svo bara vita. Já, það kemur bara eitthvað post, eitthvað story, bara eitthvað, við erum komin upp í þetta. Næsta stopp er þetta. Og Hvað tattoo er það þá eitthvað það? það hefur verið bara Mendes, tattoo, bara textin eða eitthvað. Bara eitthvað voða venjulegt og ómóðgandi. Ómóðgandi. Já, ég meina, þú veist, Ég meina það ok. ef við erum að hendi eitthvað logo, guð veit hvernig við getum móðgað þá, sko. Bara, það er svo létt að móðga eitthvað nú til dags. Oh my god. Og móður reynlegur. Næ, má ekki raskat lengur, sko. Þetta er erfitt. Býtu, hvað ef ég searcha á beauty-tips? Má ekki neitt lengur. Heldur að komist eitthvað svona Herri, já. story? Það gæti alveg gerst, sko. Hendi í eitthvað svona klúst. Má ekki neitt lengur eða bara svona kláði eða svona, Kláði. eða svona Gröftur. sýkingröftur, rass, TMI. Fyrsta sem kemur hérna. Ég er svo ógeðslega þurr á píkunni og vaslinn er ekki að virka. Eitthvað sem mæli með það. Hverju searchaðu? Ég sagði, má ekki neitt lengur. Þetta má ekki neitt lengur. Má bera vaselín á. Má það ekki lengur? Má Má ekki neitt lengur. Fussum svei. Býtu, okkur Hvað? má Akkur þetta stendur ekki. ekkert? Don't know. Hvað? Má? Kannski kemur eitthvað að gera bara má. Má ekki neitt, kannski. Hvað? Getur þú spila Minecraft í þessum leik? Já. Hún er þetta... alltaf bara að stað, sko. Þetta er ekki hljóð í tölvunni. Nei, mín tölva var alltaf að gera. Ertu á makkara? Já, ég var MacBook Pro, fyrir 2017, en þú veist. Er með M1 chip? Nei, ég var með A5 eða A4. Já, M1 chip er eitthvað revolutionary shit, sko. Ég er núna á MacBook Air M5. M5? Það ættir ekki að renna Minecraft og öll 6 mótin, sko. Ég kefti, senast við fórum Minecraft og þegar við heima í hans, með þér. Já. Virkaði ekki þá drasli? Nei, ég var ógeðslega við sem að starta því, sko. Ó. En er það líka eitthvað svona, er hann ekki svona minni til þess að, hann að forna virkni til að vera minni og hendur? Praise the Lord, maður. Nei. Hell yeah. Allan tölvan er ofitna. Ég gæti mögulega hitað upp einhverja pítsu ef ég myndi leggja neina á. Heyrðu, oh my god. Það Hvað? er hérna Fröken Safran, a.k.a. Ingibjörg. Ha? Það má henda þessu út eða það má ekki vera hérna, en er hann að gera Fröken Safran fræga, þetta er frá 2015. Fröken Sam... ok. Aha. Fröken Safran er hérna. Ég skil ekki alveg hvað pointið er. Hver er fröken Safran? Ég veit að þetta er bara gæla að posta þessu frá 2015 en að gera vinkonsta fræga fyrir að vinna Safran. Ok. Og sér að kemur hún, Kristrún Ósk, vilja allir þekka hana. Þannig að hún fer kannski á djammið og allir bara, hei, þetta er Fröken Safran. Getum við gert það fyrir Ingibjörgu? Þetta, en virkaði þetta, skilur? Ég hef aldrei heyrt hann áður. Nei, það klálega virkaði ekki, sko. Fröken Sam... Þetta er svona Gera hana fræ... concept. Hvor er þetta Mér líka? finnst þetta alveg skemmtileg hugmynd, sann, sko. Já, Þetta er cool concept. Cool concept en þetta virkaði ekki alveg. Þetta er svona Já. meira svona eitthvað sem maður postar á TikTok og En og fyrst- verið viral. þetta var fyrir TikTok, TikTok var ekki 2015, þetta var Vine tímabil. Já, þetta var musical.ly, sko. Og það sést maður á myndinni, sko, en þetta er alveg, já, Fröken Safran. Safran sökka líka. Ég hef aldrei smakað safran, ég hef enga skoðun að safran, mér finnst það bara hljóma skringilega og hljómar svo mikið að gremmeti, þannig að mér langar Þetta ekki er svona, já, það er alveg hægt að gera holla mat en þú veist, það getur líka verið góður, fattur við.
þarf ekki að vera For real. Gaur, ertu smjatting? Af hverju sendur það á mig? Þú ert smjatting. Oh my god. Er ég núna? Ó, sorry. Það fyndi að þú segir, ég ekkert svangur. Slátur skýri og svo einu prófið líka. Light snack. Ég var allt í einu svangur eftir ég sagði ég svangur, sko. Er það? Er það pick me? Sjöta. No way. Er þetta fucking, no way. Ha? Það ég fór á Er þetta stronghold? Nei, Hvað er þetta? þetta er trial chamber. No way. Ég fór í gennum 5 svona trial chamber í singleplayerinu mínu og fekk ég einu sinni helvítis heavy core, sko. Það er svo sjálfgætt shit. Það er bara varla hægt að fá það, sko. Og þetta er ekki svo jafn gott og diamond sverð, sko, en ég veit ekki alveg what's the point, sko. Já, það er eftir hvernig hún notar það, sko. Já. Ertu vissum að þetta er stronghold? Þetta er ekki stronghold, við sérðu á brekkinu. Þetta er svona aðeins meira Legend of Zelda litur, sko. Já, rétt. Casually 9/11 hérna sko. Af hverju, innan beauty tips? Í hvað samhengi? Hvað? Casually? Já. 9/11 hérna. Hvað er samhengi á þessu 9/11? Það þarf ekki samhengi. Hæ, er einhver hér sem var eða veit einhver sem að viðstættu New York 11 September 2001 sem ég má taka... ok, taka því dælu. Mynd fyrir aðtegli. Það er bara crazy. Mynd fyrir athygli. Það er insane að setja þessa mynd í fyrir athygli. Þetta er svona, já. Þetta er mynd. Svo við vitum alveg hvað þú ert að tala um. Það var þetta ekki að segja Það er ekkert eitthvað mynd. Hæ, ég er svo þurr á píkunni, má setja vaselín, mynd fyrir athygli, 9/11. Þetta bara liggur henni rosalega á. Ég þarf að vita, 9/11. Slögt á símann einu. Ah. Slögt á símann. Já, ég veit það, en ég er samt með þetta fangi, sko. Vona ég vona þetta ég sé ekki búinn að taka þetta úr sambandi. Það var nú meira uppsíð, sko. Yes! Nú eru öll locked in. Hún er bregðið fyrir hún. Ég er bara mjög... Ég er mjög demoralized, ég er bara að missa allt shitið mitt. Ég er ekki með nógu gulli til að búa til gold helmet. Já, hvernig heldur það milli? Ég er starting from scratch, sko. Má ég svo augabrúnir? Imagine how tired we Já, are. sendi mynd á Láru, maður. Augabrúna queen. Hvað er Lára eiginlega? Lítið frá aftæði, maður. I see. Þú veist þegar hún var alveg í felum, sko. Já, Það er bara fyrir svo lítið fyrir eitthvað, ég bara... tók þessi bara vídeo með eitthvað Star Wars í gangi í bakgrunnu. Hvað er þetta background? Hljóð. Þetta er ekki. Hvað er þetta? Hvað Disney Adventure stemmingana? Ég guðan að bæna þar. Stelpur er ekki fucking sjans. Grátandi. Þetta er Telma-líf. Þetta er Telma-líf. Já! In the wild. In the wild, það er crazy. Það? Telma-líf. Þetta er fyrir þinn tíma, kannski. Ég veit ekki hvað það er. Já, fyrir ykkur tíma. Ég fætt 2006 sko. Þau eru alltaf 30-aldri. Nei, 30. Það er þetta, wow, já, nú varst að gera mjög greint fyrir okkur aldursmunni. Hver er Telma-líf? Telma-líf, infamous Ég held snappari. að ég sé the cut-off point, sko. Hún var ekki svona snabbt. Hvað er þú gaman? Hún var með Snapchat í gangi allavega. Já, ég man ég var að fylgjast með. En þetta var alltaf bara hún að væla því hún var eitthvað svona í strætó í kuldanum. Ég man ekki af hverju hún var frægin sér. Þú veist, hún var bara, það vissu allir hver hún var og það voru allir að tala um hana á tímum. Var þetta ekki bara því hún var eitthvað að fara út um allt? Já. You know. En, einmitt. Þessi stream er samt fyrir adult, sko, en það má allt segja, sko. Já, ég held ég veit hvað þú tala um. Ha? Já, ekki lengur. Erum við ekki Skál fyrir því, Karin. Ha? Ég hef ekki talað við hann alltaf. Ég held honestly að ég sé með mesta deathcraftið. En ég held að sé bara út að ég er hugrakastur af ykkur. Nei, ég er búinn Ok, þannig að þegar ég er alltaf að deyja... Ok, ég ætla að stoppa þarna, Já, stoppa hana. Það er allt öðruvísi, Emma, þegar þú stingur að, hangir viljandi í myrkrinu og deyrð. Og við erum on a mission. Já. Þú viltist út í skói. Munurinn er
Emma, að þú ert stelpa og ég er strákur. Það er það sem ég er að segja, það er munur líka þar hjá þér, sko. Við ætlum ekki að koma með kynin í Takk fyrir að þetta. skilja. Hvað? Það er bara resident. Af hverju er hann... Fjárðrið eða eitthvað. Það skal ég að sjá hann. Já, þetta er fjarinnar. Þetta er fjarinnar, sko. Já. Oh my god. Fuck, ég er actually alveg búin að spila umulega í dag, sko. Er það málið? Ég skal bara að segja rétt, sko. Ertu búin að spila eitthvað þetta? Ég bara... Ég og Dagurum að vinna hörðum höndum að reyna að fá Blaze Rod. Já, sko, ég er bara ekki búin að ná að gera þetta viti, sko. Ég er alltaf að deyja áður en ég fyrir að gera eitthvað flott. Ok. Þannig að... Gera eitthvað flott. Já. Ég er svo óþólumóður, ég nenni ekki að standa í það að redda mér armor aftur. Mér langar bara að finna armorin minn í fucking dótinu. Já, hann er lengur farinn. Hvar er Peter? Komum við En að koma hann aftur. That's food. Já, hann er Peterinn. Hörðu, Gunna er komin aftur. Er í nesti, hvernig gengur? Hey. Jæja, þið er allar mætti Netherworld. Gunna? Nei, þið náðu að svæfa mig, segir Snarky. Já, Gunna er að check hérna. Er hún núna? Já, hún er í nesti. Hæ, Gunna. Halló. Já, hvað er að voice-a? Það er slime. Peter og Óli ætla að slást klukkan 5 í dag. Já, Peter hringdi í gær. Hótaði Óla. Já, hann vildi bara eitthvað tróða sér inn í þetta Minecraft stream, skilur, og bara... Hann vildi að við myndum að segja N-orðið helling og eitthvað shit. Já, ég sagði bara nei og þá var hann ógeðslega pirraður. Hann var pissed, hann var looking for a fight, sko. Já. Út af bílastæði, sko. Ég var til að sjá það fight, sko. Peter vs. Óli. Akkur er hann eitthvað... Hann er fantur, sko. Já, ég held að virki nú bara að hnerra Peter og þá hann dáinn, sko. Hann er ekki með neitt ónæmiskerfi lengur, held ég, sko. Hann er hérna... Er hann í kommentunum kannski ennþá? Peter, þú var að koma þér í form, maður. Þetta er wake-up call fyrir því, sko. Veitu hvað, er hann ekki með hérna... með stóðkerfi? Ég held að Peter drakk seinast vatn 2005. Já, ok. Þannig að þú veist, Já, ok, það segir allt um hann, sko. Ég er bara núlhræddur, þá. En þú veist, ef hann er í á vökunni, skilur, þá... Er hann ekki með experience? Jú, Peter er basically on the street, sko. Veitu, hæ? Þannig að hann er búinn að læra street fighting, örugglega. Er hann afbrótamaður? Nei, en hann er örugglega með sand í vasanum, svona... Já, svona kastar í andlitið þér og fights dirty. Hrækir í augunum þér og eitthvað. Fights the dirtiest. Emma, þú vilt ekki lenda í honum, sko, þú færð eitthvað þá. Hörru, þessi svinglingar eru að drepa mig trekk í trekk. Þetta er ekki gaman. Oh my lord. Hvað er gott prompt fyrir beauty tips? Tippi. Tippi? Já, tippi. Getur eitthvað sagt mér frá góðu tippi? Þú ættir að vera svona útastáttistöðum. Af hverju? Ég sé að fyrir mig skilur, þú veist það virkar ekki. Hversu margir hafa sagt þér að byrja podcast að þér? Hvítur maður with a dream. Hver eru ekki pælt í að vera með podcast? Hvítur miðaldra maður with a dream, sko. Það er allir, ég held að allir hvítur gaurar pælt í að vera með podcast. Nei, ég veit að verði létt. Ég er meira self-aware en þetta, sko. Það? Já. Nei, maður, þú var að trúa sjálfur til að koma þér. Nei, stundu þarf maður bara að vita að maður er ekki sérstaklega. Þú ert að brjóta þér niður for no reason. Nei, þú veist, þetta er ekki eins og að brjóta mig niður. Það er eitthvað gast bara að pinna mig niður og ég kom ekkert upp tippi, Maja. Hi beauties, ein spurning við hvort að einleika karlkins tvíburar sem ég haf stórt tippi, spurningamætti. Why? Þetta er Google spurning, af hvernig viltu spyrja beauty tips? Já. Segir það ekki svolítið sjálf? Þetta er Væntanlega bara saman. Nema þrosk. Nema ef það er eitthvað svona, einhver hefur verið vanrættið eða verið með átraskunni eða eitthvað. Einhver fór í tippastækkur. Já, það er bara eitthvað svona environmental factor að það fengi ekki næringu þannig að það er eitthvað svona þroskinn. Eða svaf mikið á magan þessu krakki, skilur, og tippi fekk ekki pláss til að stækka. Ó nei. Mér finnst að hi beauties hjarta byrjun á þessu spurningu og enda svona XOXO. Mér er alveg best. Já, þetta er alveg svona... Hver er pælingin, svo skilur? Þetta er Klara sem sagði þetta, sko. Já. Þú sagði Klara Sif þetta? Klara sem Magnúsdóttir sagði þetta. OnlyFans skjálan? Hæ?
Hvernig veistu að hún er OnlyFans? Þetta er hinn OnlyFans-skjálan, skilur Ekki láta þess að sé eitthvað fræg OnlyFans-skjála, skilur Það var Soli Fitness er ein og svo Klara Fitness hinn og hún var í lagi með herra hnetusmjör. Nei, Bríett er mætt, maður. Þetta er alveg reasonable. Halló, Bríett! Velkomin. Ertu búin að fylgjast með? Þú ert bara keypti smá í morgun. Not today, thank you. Ó, þú ert hér. Oh my god, hæ. Hvað hélst ég að vera að segja? Ég held bara að hún væri bara túnin til þess. Viltu ekki segja Brynjólu að við séum að strjúma það? Ég hefði það. Viltu ekki greiða þér hárið? Herru, ég stiða, byrjaði podcast, segir Gunnar. Hvað er planið, guys? Þetta var snett. Hvað sagðirðu? Varst að móðga Bríetti? Já. Klukkan er fucking að vera 10 morguninn, Ólafur. Já, sorry. Ég been up, sko. Ég been up og ég er hömlulaus. Hvað sagði hann? Ég sagði ekki greiða þér hárið. Guys. Já. Shut up. Best forláts fyrir höfðun hans. Ertu að mæta í tíman? Ertu ekki með okkur í Radó, eða? Ég man ekki lengur. Jú, ég er með Radó. Ertu að mæta í það? Nei, ég ætla ekki. Það er einhver annar tími. Sem ég mæti í. Ég er bara hundir annar tími, skilur. Ég veit ekki neitt lengur, sko. Ég man varla hvað ég bý, sko. Ég er búinn að gefast upp á þessu neðurmissunni. Hæ? Það er ekki gefast upp. Ég bara kemst ekki. Ég er ekki með verkfærin í þetta. Never give up, never surrender. Andlega geta mín er á þrótum. Hvað er þetta, Maja? Þetta er danska krór, eitthvað sem þetta ritgerð á hana. Hvað? Hvað er streymið? Hvað er það? Það er bara hérna. Það voru að koma upp aftur. Oh my god. Skuldir hana. Já. Látum við vita. Af hverju, Emma? Svo getur við með gott posture. Það er bara, welcome to the club, maður. Það er engin með gott En posture. er þið ekki líka með í tölvunni? Jú, það er hægt að sjá mig á þrótum hérna en hægt að sjá mig líka á þrótum þarna. From afar. Yay. Bara bæði posture og Bubbi Mortens hérna líka. Wow. For Er það inspiration. að horfa á þetta? Nei, ég er örugglega ekki. Oh my god, er Lára þarna? Já, Já. hún er þarna. Hæ. Sér maður views. Ertu líka búin að vera þetta Já, ná? 6 að horfa. Ha? Besta. Hello viewers, endilega hérna. Tveir að horfa. Já, ok. Það er ég og einhver annar. Ég held að sé, án þess að ég og þú þá bara sko, gæti verið að mummi sé loksins farin sko. Hvað er prompt? Bara þú veist, eitt orðið fyrir þess að svolítið að finna... Er ekki prompt fyrir AI? Lýst ekki hvað? Jú, aðeins líka fyrir leitar eitthvað, held ég sko. Hvað er það ekki bara search? Eða er það prompt? Kannski vandrar bara. Ég held að sé bara eitthvað svona orð til að koma ykkur á stað. Ertu búin að hafa? Já, orð til að... Veitu, hvað var að koma núna? Hvað er planið, guys? Jú, ég bara... Veitu, hvað er margir að horfa? 3. Yay. Við píkum á hann, 8. Heyrðu. Það voru 4 þegar ég var að horfa. Það er crazy. Þetta var að bara Gunna hérna að segja að mér að byrja podcast og spyrja hvað planið var og svo glemdi ég að svara. Oh my god, þetta er geggjur hugmynd. Þú að gera podcast. Nei, ég held Þú ekki. getur talað endalaust bara við sjálfa þig, hann að það er geggjur. Það er að byrja þessu núna. Ég er að þrótum, Bríett. Sko, ég er bara fresh happy vex, sko. Ég er, þú veist, bara að vera sofinn. Oh my god. Og fyrir ræktina. Þú veist að ég vaknaði undan þér, sko. Þú vaknaði líka í gær. Já, ég vaknaði undan þér. Já, í gær. Í gær. Já. Morguninn. Já. Fyrir sólarhring sen á vaknar. I've been grinding, sko. Þú veist svo aldrei, sko. Já, ég er missing out. Ég er búinn að græða helling í Minecraft. Ég kom með farm. Sko, þú ert náttúrulega ekki að sinna þessi farm hér. Veit ég hvað lava er, kannski? Lava, það er svona hraun. Hvar Kemur að... lava er? Hvar? Í iðrum jarðar. Emma, í iðrum jarðar. Ég veit hvað. Shit, hvað fyndist það er? I know what to do now. Búinn að horfa á Knight's Tale. Oh my god, hvað gerði ég? Nei. Hvað, okkur ekki? Knight of the Seven Kingdom, maður. Já. Hvaða tíma hef ég í það? Ég veit það ekki, þetta eru 40 mínútur. Úff. Bara close up pásuninni, eitthvað, ég veit það. Oh my god, hvernig hitta Þetta mig? er galið gott, sko. Já, ég horf ekki á þetta, þetta er bara búið. Það eru svona galið kantir. Ég er að horfa á Love Island. Ó, við höfum átt að gera það. Nei, ekki það. All Stars. Jujutsu Kaisen Season 3. Ó já, Ég er ekki einu sinni búin að byrja að það horfa á hérna. Hvernig datt mér það ekki í hug? Gauir, þú ert failing at life, sko. Ég er að gefa það með hérna litlu systur. Já, meinar. Hún er ekki líka lítil, sko. Hún er jafn stór og þú, gauir.
Víst. Litli sis. Já. Hljómar í svona sé sko 5 ára. Gæti kallað Jökul líka sko litla sís. Sís kallar maður. Já, litli bro. Já. Litli sís og stóri sís. Hann er alveg 24 ára. Hætti því, þú ert líka bróður sem 20 að vera 24. Þú ert gammal. Þú ert ung, Matti. Uncle with a funkle. Hvenær fær ég mental crisis? Það styttist í það. Það er löngu Er það byrjað. ekki núna bara? Ég á ekki sér wood. Hvað ógeðslega kvikindi er ég, maður? Ég broke in Minecraft. Old guy í háskóla, það getur að vera. Ég elska það svartgríma. Já, hún var notuð sko. 7 tíma inn í strímið, þá var hún notuð og Emma fór að hrjóta á sófanum. Veistu, já, mér þótti betur að gera það þegar fólk var ennþá sofandi, sko. Gerðu það. Það var aðeins eitt lúr. Þú veist, þú færði samt ekki að hvíla after the rest of the stream, sko, þú svindlar. Þú náður alveg 2 svefnringum með eitthvað, sko. Nei, það var ekki eins og klukkutími, sko. Þú er svona Þetta var miklu meiri klukkutími. Nei. Jú, genuinely, þetta var meiri klukkutími. Classic woman að gaslighta saklausan hvítan mann. Þú veist, við getum bara... Taylor's oldest time. Check the tapes, skilur, check the tapes. Já, við erum núna með tapes fyrir allt sem er að gera You þér can't lie to me, you can't lie to me. Allt sem á sér stað. Það er sko rétt fyrir 7 held ég. Heldurðu? Það er rétt eftir 8. Heldurðu? Ég held það. 2016 er meira crazy, sko. Hvað er að gerast 2016? Þegar það var verið að skýra leysisystem mín og fyrir utan kirkjuna var geltandi hundur og ég öskraði þegar presturinn var að tala þegju skrattin þinn og það stoppaði allt í kirkjunni. Ég sagði svörtum manna bara í bað þegar ég var 2 ára. Nei! Það er 73 likes. Tinna Marín. Undir nafni. Það var undir nafni. Já. Þú getur ekki verið það. Get ég ekki hvað? Neymdrapa fyrir öllum 0 viewerunum okkar. Já, ég heldur sérst að ofmynda það. Við erum ekki Kaisenat kallið minn, sko. Það er enginn að horfa hérna, sko. Þetta er ekki mjög public information, sko. Besta falli að heyri Peter auðvitað og hann er jafn sigur, sko. Bara sigari yfir eitthvað, sko. Ertu að veita fiska? Ertu svona rugglaður? Hvað meina? Times are tough in Minecraft, man. Það er ekki mál að við að Ég fiska. var ekki komið yfir TikTok. Ég er búinn að vera símalis í 11 tíma. Oh my god, nei. Ég veit ekki neitt hvað gerist heiminn, maður. Kannski ætti ég að lesa nokkar fréttir. Holy shit. Hvað er að gerast í fréttaheiminum? Lítur að vera lava hérna. Bjarni Ben gat nú við nýr framkvæmdastjóri sexual assault. Fuck off. Samtök atvinnulífsins. Ó, það málið. Það kemur ekki óvart þetta var Sexual Assault Society eða eitthvað sko. Fáklædd í fimbulkulda. Gugga í gúmmíbát. Bríet og Pálmi takast á fyrir dómstólum. Ha? Hver er Pálmi? Er það Rólegur Kúriki? Nei, það er Dóri. Tónlistarfólki Bríet Elvar og Pálmi Ragnar Ásgeirsson hafa stemt hvort öðru fyrir dómstólum. Af hverju? Heimildavísir herma að málefni snúist höfundarétt. Bríet og Pálmi lagahöndar og pródusent hófu samstarfsið heimildavísir herma að þeir hafi nú stemt hvort öðru. Er ekki verið að taka fram af hverju? Alveg sama hvað Bríet er. Af hverju? Nú getur sko andalega. Ok. Er þetta ekki bara einhvern hérna rétt á einhverjum lögum eða eitthvað? Jú, og ég sé fyrir mér að Bríet hafi verið eitthvað no offense sko. Snobbið á því sko. Já, það Ég er mjög offended. Já, þetta er nafnæði sko. Já. Það er náttúrulega bara basically ég, sko. Ég finn alltaf til fyrir öllum dögum sko. Sko. 50 dögum, mánudögum, jóladögum. Jóladögum. Allavega kemur ekki óvart ef hún vildi hýrða credit fyrir eitthvað lag sem hann tók þátt í sko. Það er mjög satt. Hún er svo smög sko. Ég er. Umdeild gistihýsi í Skaftafelli. Ég er að tala frægu Bríet. Er ekkert að gerast í umheiminum? Var ekki stríð að hefjast aftur eða eitthvað? Þú veist, getum við ekki lært eitthvað spennandi?
held að ég sé jafn ótengd umheiminum og þú. Stór, okkur. Ég bara... Býr á Selfossi. Já. Býrð á Selfossi. Morðið á pretti gagnrýtur öllum áttum. Eða sko handbolta. Nei. Aldrei stríða heilu landi. Óvinur Íslands. Sænski handboltaþjálfarinn Andrés Stokkenberg. Er Viktor Gísla á lausu það? Nei. Man. Hann bara fyrst að frekar lengi, sko. Er það það sem allir að tala um á TikTok? Markmaðurinn í handbolta. Hann er bara mest venjulegsti gæði sem ég séð, sko. Ég var að æfa handbolta með hann. Aha. Nei, í alvörunni. Var hann svona góður, eða? Ég brókaði hann einu sinni. Brókaðir þú hann? Nei. Var það ekki öfugt? Það var ekki hann sem brókaði þig? Bríð. Ég er alveg þögg, sko, í den. Ok, hann sem alveg 205 cm, sko. Hann fæddist ekki þannig, Bríð, þú veist það. Hann var sjokking. Hann er líka alveg ári eldri en þú, en hann hefur örugglega stækkað undan þér. Bríð, hann var ekki, þú veist, í öðrum bekk árið 250 cm, sko. 205, hann er ekki 250. Whatever, sko, þið bara, hann deyr á undan mér, sko. Meira álag á hjarta, sko, ég er ekki, þú veist. Við dreifum skæðis í saman tíma. Ég er að microdose, sáu ekki byrjunin að stríma? Microdose. Sáu þetta ekki? Nei. Ég skal endurtaka þetta fyrir ykkur. Ég byrjaði að stríma mitt á léttum microdose á smá Monster með skeið. Með skeið? Monster, já. Nei, það var bara áðan, sko. Microdose með Monster, skilur. Ég er að skamta, ég var að segja frá því að Japanarnir þeir skamta alltaf. Þess vegna verður ekki feitir. Af hverju farið þið til koffínlumur? Hvað, er Brynjólfur mættur? Af hverju ert þú að tala um koffínlumur líka? Á þjóðhátíð, það var ég á koffínlumur. Shit, þess vegna varstu út úr rugluð. Shit. Hvað, þetta er ekki dóp? Af hverju ætti ég að fá mig koffínlumur? Að ég tróða þeim upp í mig ofennjulegum lumum? Er þetta ekki verða fyrir tennunar að draka þetta svona hægt? Ég er að skamta, hver. Hann er ekki... Hvað er líka hrukkur svona? Nei, ekki svona. Hann hallaði svona aftur á bak og hallaði beint ofan í Já, það má ekki snerta á tæna, sko. Ha? Hann hallaði svona aftur á bak og hallaði beint ofan í kokið. Og ekki bara minna Hún í kokki. Kynntu sér. Að ég koma... Já, þannig að það Drop. fari betur með tennuna þínar. Ok, hold your horses. Ég er ekki að segja að það þurfa að setja skeiðir alveg til kokið á þér, sko. Ok, ég ætla að reyna að testa þetta theory hjá þér. Nei, bara láta þetta detta svona. Spoonful of Monster makes the medicine. Það er rétt, Bríð, þetta er miklu... Er það ekki? Nei. Nei. Með tennunar? Nei, ég ætla að fá samt í tennunar. Það átti að geta villist. Varstu ekki að tala um þetta? Jú, ég var þar. Sjönd. Það hættu bara. Rör, nei, þá greinilega lukka eins og ég fá hrukkur. Karen, þú fær hrukkur við að bara vera lifandi, sko. Rör sem er svona... Já, svona rör sem er Já. svona útbreitt í endan. Já. Ég er bara glad vakandi. Eldhress. Eldhress. Herðu, hérna er Súsanna, ég skal ekki gefa mig hérna. Svo Súsanna var komin líka. Í fyrsta skipti sem heitir stjúppabbi minn, þegar ég var 4 ára, sagði ég við hann, ég ætla að ná í haglabyssunars pabba minn og skjóta. Shit, hvað er unhinged? Það er alveg pink badass, sko. Unhinged. Vinnubráður minn er alltaf að segja þetta við vini sína. Hæ? Nei, Ég er bara... er korter í tatúið? Shit. Þannig að opna SFHR storyið. The council has spoken. Hvað? Má ég sjá. Býtu, þetta er alveg grunnsamlega mikið, sko. Ég held að ég gæti verið komin næstu í, hérna, 700 skall, sko. Nei, það vantaði í... Þetta 35 skall pluss 40 skall pluss 100 skall. Þegar við mættum hingað, það vantaði 270 við þáttum. 270 skall. Við erum ekki alveg, við erum not quite there. Þetta er Minecraft. Það er ekki búið. Ég vil ekki eins og ég vita hvernig hæðir en þú ert með, sko. Þetta er alveg Sko, já, þetta kom á... Endilega tjóðu þessu. Þetta beit mér í rassinn, sko, núna á föstudaginn. Nei, laugardaginn. Ég vil ekki vita þessar upplýsingar, sko. Ég var sko neyri í bæ og ég vildi skemmta mig lengur neyri í bæ en ég þurfti að fara heim að kúka, sko. Af hverju fórstu ekki bara á átó? Getur gleymt því. Getur gleymt því, sko.
Þarna kom skýrið að haunta mig eftir 2 árs abuse. Þá var það hefna sín hana þegar ég vildi skemmta mig niður í bæ. Hvernig er þið komið leið á þessu? Þetta er a young man. Ég er einhverfur eða eitthvað, ég bara elska rútínu. Svona elska ég að vera í 20 klukkutíma í Minecraft. Já, það er svo mikið rútína. Það er rosa rútína, sko. Þetta er rússíbani. Ok. Og ég elska rússíbani. Not. Sko ég er alveg vakandi en mér líður bara physically ill á því að vera að horfa á tölvuskjána svona lengi, sko. Ég er með svona UV-gliru. Í alvörunni? Ég var einmitt að hugsa að ég hefði alltaf græða. Ég er nokkuð sem er með, Má ég fá? Já, ef ég er með þau. Ég skeit svo mikið upp á bak að byggja ekki um UV í gleraugun. For free, það var for free. Ég? Á hverju baði ég ekki um það? Þetta sé svo mikið skema. Það er ekki fokkað. Já, þú þarf ekki að vera með þetta alltaf en ef þú ert að stríma í 24 Ég veit það ekki, er það ljótari? En þetta er eitthvað svona... Þið ennþá bara að glæða. Þú veist, þú símanum á klósið. Þetta er ennþá glært, en þú sérð ef þú tekur flashmynd, selfie, þá sérð það svona að þá verður endurspeglunum blá. Það er eina sem gefur til kynna sér blue light í því, sko. Þú skipta við Gucci-gleraugun fyrir UV-gleraugun. Ertu refreshed? Svona eins refresha er hægt að vera held ég. Það var að sofa. Sko ég ætla að bíða þetta með þetta eldast. Ég ætla að sofa sér stundum. Ætlar að mæta tíma? Það er próf, sko. Það er próf. Nei, prófið. Wow. Þessi jólasveinn er ákveð að vera hérna. Bara með fullri meðvitundum að það er próf. Hvernig er ég? Nei, þá var ég ekki hérna, sko. Próf miðvikudaginn. Sem ég eftir að læra fyrir. Ekki nördalega. Það verður bara eins og þess að fara að pick up this. Hvernig er það að þrótt? Já, það er smá eins og sé að fara... Það er að koma, sko. Ég finn... Úlingadót. Þetta er seinasta skipti held ég sem ég ger eitthvað svona silly úlingadót, sko. Svo núna er það bara cardigans og fullorðin. Þú ert bara byrjun í old allegations. Ég held að ég sé hann alltaf gaman til þess að geta einhvern tímann vakið svona lengi. Ég man Já, þegar ég ég gerði er þetta bara bara ekki svona lengi, sko. Ég stundu vakti, sko, 2 sólarhringa jafnvel, bara þegar. Amma, þú ert líka from the nether regions of Mosó, sko. Það er... Nei, ég var ekki að gera neitt, skilju, ég var bara heima. Já, hún reyndar in the hood of Mosó, Þú veist, það er bara constantly svona reykur og vera að kveikja rusli hann á horninu og bara... Það er ekki... Ég skil alveg að getur ekki gert greinamun á degi og nóttu til. Jafnvel sumrin, sko. Það er bara smog og þoka og mengun. En ég skil eitthvað alveg að þú rugglist og vakir út í 2 daga, sko. Af hverju þú þetta á clutching up? Þetta er sjokki, maður. Ég skil bara ekki, ég vildi að ég gæti þetta ennþá, núna er ég bara... Vildir og gætir þetta ennþá? Jinx? Gætir hvað? Vakið svo lengi, skilju. Þetta er 3. jinxið mitt. Innan við 8 tíma. Yngsta okkur öllu. Fyrir þetta mæju. Nei, ég er bara að segja, það væri næst einmitt núna að geta tekið svona all-nighter og verið bara unbothered. Af hverju myndir þú vilja það núna? Maður hagnast. Við erum að taka all-nighter. Þetta er fyrir fólki sem er að drepa sig, skilju. Við erum ekki að gera þetta gaman. Þetta er business. Strictly business. Ég er að segja bara, ég væri til í að geta gert það. Nei, en þetta er góðgerðarstarfsemi, sko. Almáttur. Ég er bara að gera þess að bjarga mannskjöfum. Já, við erum hetjur. Ég er bara, takk. Við þurfum ekki þakkir að neitt, sko. Heitir. Self-proclaimed? Nei, við erum að bara. Posta story, Maja. Ég er hetja. Bókst að mynda mér, Dagur er svo mikil fucking hetja. Hann bjargaði trilljón fólki sem var í sjálfsvíðshættu með að spila Minecraft. Trilljón fólki, wow. Já, trilljón manns. Ég skal finna þetta ekki annað. Hvað er það að finna út? Hvernig séu þið eitthvað á skilja? How many people could kill themselves? Bara mjög margir held ég, sko. Þú ert að bjarga svo 700 til 800 ári. Damn! Yeah, I know, right? Það er bara... Það er reynda overpopulation í Bullandi. Já, kannski sleppa það. Já, ég veist það. Ekki á Íslandi. Nei, ég reyndar ekki í Íslandi. Við þurfum alla sem við höfum hérna, sko. We need all the people we can fucking get. Er það sant? Þetta fólk er að nýta vakir. Hvað er því? Já, name one. Bara, þú veist, Bjarnabein og eitthvað, skilju. Hann er ekki á leiðin að drepa sig á næstunni, sko. Hann er bara mjög sáttur. Þeir vissu alveg hvað að gera, sko. Í stæðan þeir gáðu að skrifa samt ekki aðeins. He's laughing at us. He can't keep getting away with it. Benarinn. He can't keep getting away with it.
Þú mátt setjast. Já, ég væri til að koma í hund, sko, ég alltaf ekki hund, en... Er hump að gerast núna? Já. When and where? Þetta er svo óþægilegt nafn á. Þetta er mjög óþægileg skammstöfun. Það er ekki gett erfitt að segja þetta. Hund. Já, mér finnst það bara alltaf Hump. Þetta er ekki orða hund, þetta er bara svona hljóð. Humpt. Humpt. Ert þú þreytt, Karen? Say that to my face again. Já, ég var að taka mig svona blind. I dare you. I double dare you. Ég ætla að skammta mér smá monster. Það er annars skamt. Já. Just like the Japanese do, sko. En ég mun aldrei fyrirgefa það Japanese. Þú fannst lága. Fyrir Hiroshima, sko. Já, ég finnst svona rabatú. Situr uppi með nöppkjöss núna. Ég held ekki að segja mér. Hérna? Gamer headphones fyrir þig. Vá, hvað ég er með Nei, takk. Gengur ekki. Svo call center hérna á tóli eitthvað. Já. Michael Scott hérna að hringja út og selja fólki lyf eða eitthvað shit. Day. Já, í einum þætti þá fyrir hann að vinna í call center þegar Jen er að klára alltaf peningin hans. Hann er að selja fólki eitthvað diet pills og eitthvað shit. Hann er merkilega bara mjög lélegur að selja hann. Já, það er það. Já. Vikram maður. Það var goated gæi, ég vildi að hann kæmi oft. Vikram? Nei. Michael? Nei, hann hætti. Já, Vikram, hann var góður. Hann var Indian. Já, nema þú veist, Michael spurði hann, where are you from? Hefur ekki séð þetta? Michael sagði, where are you from? Og hann sagði bara, Philadelphia. Originally, where are your parents from? Minnesota. But you're black. Æ, ég man ekki. Það sagði eitthvað racist. Michael Scott er racist. Hann er Fortnite, ég er að pæla að kaupa Fortnite skinna hans. Hvernig er Michael Scott? Hvernig? Já, Bara- það er confirmed. Confirm, það er komið út, sko. Actually. Dwight Schrute líka, já, hann er hana. Það er bara Office Pack að koma Þú líka þetta Skarn. Oh my god, þetta er verður að gera þetta. Halló. Hei. Jú. Núna? Það var mitt að að senda það með. Demin, maður. Wait a minute. Þið það færi ykkur fram. Það er sólin á liði. Það er livestream í sólinu, sko. Það er ekki Já, sko, við erum að taka þetta hérna. The stream is moving places, sko. Það er svo mikið drasl hérna. Shit. Herðu, tökum ekki bara sneim í rakki. Nei, ég ætla ekki að mæta í rakki. Lára, ætlaðu að fara eitthvað hinga aftur? Sko, Marcus er að koma hversu meira kl. 12, Við þannig erum alltaf einn bara þegar Marcus er búið. Já, Hvenær er það, sagður ég? þau byrja kl. 12. Já, easy. Ok. Viltu eiga þetta eða hvað er það? Þetta var utanum þessa snúðana. Þessi komið skjámum. Sem virkar ekki. Ég er með svo mikið drasli. Innskotinu. Þetta má alveg taka örlítið skítið og fyrir Já, þetta er smá vandræðilegt, sko. Þú mátt að reikna þessu. Helvítis, álfundafjöða ég er búinn að. Þeir eru vissið að tala? Hvað er Óli? Hæ? Óli, hann fór að rúpa þessu saman. Já, Óli. Keep it true, eins og maður segir. Bara grún. Já, hann þarf eiginlega bara að koma.